That's what I'm saying. It hinges on that. Because they picked Icebox. Lotus, I think these teams can go blow for blow. The bind, I think, a little bit more yet to be determined for Gen G as far as what their overall strength is going to look like on that map. But PRX, well enough first on it historically. So if I feel like they have a slight edge here. Yeah. Why are we still on this? Are they like, are you sure about this? I'm picking this Oh, aside. yeah, okay. I thought they were like, are you sure this is But it takes a your while final because pick? you want to be very careful about which side you start on, especially against a team like PRX. On bind, too. That's the thing is, and Gen G electing to go for attack side first on bind. So I'm really curious what น้องพี่สวัสดีครับมาช้าแล้วพี่เกมยังไม่เริ่มเลยเฮ้ยเท่เกิน อีกเกมสวัสดีครับวิชสวัสดีครับบิ๊กสวัสดีครับวอสับเด็กไกด์ไนส์คือwe would have both but the Korean คิมคิวสกินี่ว่าสวัสดีครับผม We only have one copy. พี่สวัสดีครับ These things look so มาดีน้องเชียร์ใครเป็นประเล็กอยู่ไว้เฮีย Really, yeah, they're great. And they're on display เนี่ย downstairs. เป็นประเล็กว่าแป๊บนึง The fans can We have go up to all 11 teams. Man, on display. jam We ku decided king to steal the 2 teams that are playing at any given time and split them amongst the analyst desks. That's right. That's cool. This is really cool, guys. And if you want to see เมื่ it อ up ก่อนลิค close, วิด you นาวิน can แบบวันลิควิ buy ดชนะยังไม่ได้แต้มขึ้นเลยอ่ะใช่อ่ะได้ the เดี๋ยวแป๊บนึง bundle, แจ้ง and then นะ you can stare at it. What about And the Gen G one, we have And to the be Gen G. bipartisan here. Absolutely. ขอเซตอัพ Which is also a great bundle with the tiger and everything. เพิ่งตื่นเหรอพี่ใช่แล้วพอดีเลยไม่ตื่นมาสักพักหนึ่งแล้ว What's it gonna แต่ว่า be? กินข้าวอะไรอาบน้ำเรียบร้อยข้อกิ้วเดี๋ยวผมขอแป๊บนะขอแป๊บ This is a very เปิดแทงให้ได้เดี๋ยวเปิดแทงให้ได้ Because สิ่งโอเค we have ป่ะวะ had some pretty landslide predictions in the past couple. มันมีเดี๋ยวกูใช้ไม่ได้แล้วกูก็ไม่รู้ First map that really is a 50-50 at a really high level. So why Gen G? one sec chat เปิดแทงให้ก่อน I mean, it just I think strictly because of just recency bias. They've been able to best in the most recent times that they scored off against each other. Yes, Jing does come back in, and overall, I think that the team looked good. But I think that they have way more catching up to do compared to Gen G. Both teams just recently got back from travel. Gen G only need to focus on resting for the most part, whereas PRX need to focus on both resting, having พี่จัดจะเล่นเปล่าสงกรานต์พี่ได้เล่นเลยพี่จัดเมื่อวานกูเพิ่งรู้วันนี้ว่าสงกรานต์เลยเว้ยมึงว่าไงวะ So I think that they have more work to do with way less. กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสงกรานต์แล้ว pure faith ไอ้ pick, เหี้ but ย also I feel like PRX คือ is a team เปิดใน that บัคเก็ตวัน would ที่ push 11 up ใช่ their ปะ sleeves, so I'm kind เรา of ลงสตรีมกัน hoping ประ to มาณ see that, but I'm a little bit more เที่ยง curious คืน for Kilios after seeing แล้ว this กู map ก็นั่ง pick, ตัด after คลิป seeing ถึงประ Icebox มาณ coming in. 10 โมงเช้า You know, kind of flip flop a little bit. แล้วกูก็หลับทั้งวันเลยเว้ย The fact that they, don't กูหลับทั้งวันของ that they go to Icebox, I think it does lend itself to thinking that PRX have something up their sleeve that they're สง going กรานต์ to วัน do แรก something กูลืม incredible. ไปเลยว่ามันสงกรานต์ But I'm still going to go with Gen G. ก่อน I ขอบ mean, คุณ they นะผม showed their perseverance. I think เดี๋ยว again เปิดแทงให้ได้ that เปิดแทงให้ได้ Lotus is a little bit of a toss-up. I think it's a bold choice. เมื่อกี้มันเลื่อน Okay. แมปไปแล้วกูดูไม่ทัน I want you to finish your statement after we invite Coach Alex Gen G up here with us. So you can explain By yourself. Right here. So let's welcome Coach Alex from PRX. Yes, please. Our I was favorite coach. Getting ready, dude. เปิดแทงละ Welcome back. You like the Icebox? กล้องเอ้ากล้องหลุด Yeah. มันกล้องหลุดวะ Um, หายละ was that a troll pick? Like last เต็ม time จาน we picked คู่ it นี้ was a ใคร troll คู่ pick. นี้ Was ให้ it Like last time, I promised Cloud that he's going to play one game, practice for 5 weeks, and then they told us Icebox is leaving the ยาก map pool, so we had คู่ to นี้ pick it. ใคร Okay. It's a integrity thing. It's still PRX staying in the or map Gen pool this G? time. Just ยาก so เกิ you น know. So now it's slightly better prepared. Did you know at that time ค่าสูต that ร when เดิ he ม played Gecko คือ there คือ that จะ it เป็น was ประเด็น going นะ to แต่ end กูว่า up being done that on No, Icebox? but I mean, ดูทรงแล้วมัน yes. Yes. There you go. We're Nah, Gecko, like, okay. we You're a love Gecko. genius. I'm- You're so smart. Not me, actually. It's Cloud. It's Cloud. He's Okay. actually the one that's created the Gecko meta in the world, right? That's Just true. ไม่เป็นไรอะ He's Only only- Gecko main. That's true. PRX. Now, thoughts on Achilles' Gen G prediction? ไอ้สัตว์ You know, I'm a superstitious guy, so. And I'm not a stats guy, but I need to know your hit rate. Look, I have to go off the recency, and I think that you guys have had your hands full with needing to reintegrate Jing into the team. One of the things we talked about last time you were on the desk was, can we expect anything new? And the answer was no. We've had 5 days of practice. Yeah, now we have there's not พี่จะ that ใช้ much โปร time. อันไหนล่ะครับ Nine โอ้ยแปลกๆน้องชายพี่ Yeah, ไม่ได้ now ใช้ it's โปร 9 นะ days. So I'll be curious to see if there are going to be some overarching changes in the comps and strategies and whatnot. But เรียนจาน I ก็ think ดีครับ that แป๊บนึงนะโปรแกรมกล้อง it's been ดั a นมัน little จะหลุด bit อะ easier ขอ for แป๊บ them to นึง just kind of hone in since they got back from For Madrid. Icebox, you mean? Oh, just In generally. general? โอ้ I ย mean, they didn't have much time either, like all of us, we both came back like 1 day apart. So Yeah. I mean, as far as I'm concerned, if they took a short break, it would have been 9 days of practice as well. So เดี๋ย it's วเปิด quite อันนี้ให้ fair. ก่อนนะ In fact. ดีจ้าดูดิครับ I วัน want นี้ to ทุกคนนะ ask มิสเตอร์บีสวัสดีครับ your results in Madrid. เดี๋ยวเปิดแทงให้เปิดอันนี้ได้โปรยู you ทูบ guys ก็ได้ got third, which was awesome. But I think you guys seem a little bit unsatisfied with those results too. What were some of the learnings from Madrid against Gen G?
อากาศร้อนมากมึง I'm quite มัน satisfied. เกินไปปะวะ Okay, I was mistaken. No, I mean, หลังจากเปิดไหนมาเก็บวันโดคุณรามีเข้าเลย I think เอา we ดี went there a little bit low confidence, you know. คุณรามี And มันไม่เข้าหรือเปล่า we were trying to fix our mindset mostly. So I think getting the third, we managed to get match practice in, you know, Okay, get so this is stuff out of the way, open. like discuss with each other, try to Diba? make sure that we are aligned ก็ again. deactivate I think ก่อน we ก่อนไม่ took ใช่ก่อน the right a step in the right direction there. So as far as I'm concerned, very satisfied for whatever happened in Madrid. Do you think GENG's improved since Madrid, got- based on the performance you saw last week? Yeah, you can already see them adding things in their ก็ Lotus. เปิดอันนี้ ปิดอันนี้ In Madrid, some teams are using specific Viper mollies to control Oh, aim กล้องมัน from defense side. As soon as they came back, I can see their molly in their game against Talon, so I know they're actually still working the map pool. And I think if they pick Lotus against us, I think they know that that's the strongest map. แข่งมายังครับเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว Lotus, but I do think that picking Icebox is like 200 IQ genius move. But if there is anything to watch Bring out back for old Gen, webcam what home, would yeah. you say that is? Like, what's On their Icebox strongest or in thing? general? In general. I mean, Is it back they're coming off like W full กลับมาได้ confidence, เฮีย you know. โอ้ Sure, ร้อน you lose the มาก finals, โอ้ but I thought it was very close. ขอทุกโต๊ะเลยครับ พี่แจ๊คคิดว่า it's แบบแรก not จบเท่าไหร่เหรอ the น่าจะไม่ push me, you know, ไม่ to รู้ say, เหมือนกัน okay, I'm ครับ coming ยาก back เกิ to น my region. The game What should be easier. 3 stream And streams we beat the W PRX twice, you know, so อัน I นี้ think- ขอบ I คุณ think สำหรับซับ we're 28 gonna เดือน play ค against รั a บ very ขอบคุณ confident ครั GG, บ and I'm hoping that we do สบายดีไหม we Thank you fight them, นะ you know. I hope there's gonna happen ร้อน like a ตับ brawl. แตกไอ้เฮียเอ้ยร้อนจริงไม่มีใครไม่อยากตายอะ มีใครได้ไปเล่นสงกรานต์ไหมเมื่อวานมีใครได้ไปไหนกันมาบ้างไหมจัดนอนทั้งวันเลยรอบพุทธบรองท้ายอยู่โยโย่อุ้ยน้ำมากินเกลือมากล็อบ Make sure everyone's ไอ้เฮียเอ้ยเกลือเหมือน So กู far, so เลย good. So far, so good. Doing good? Any stress eating so far today? ขอทุกโต๊ะเลยครับ No. Okay, good. I'm on diet now, you know. I'm trying. I'm busting How are you? That's great. I love to hear that. มีแรงจริงร้อนมากเจอ Well, หน่อย thank เก you จัดเหรอ so เจอหน่อย much, Coach. All the best. Bye-bye. ไปกินมาม่าดีไหมกินดี แต่โอ้ยอย่าเลยร้อนเกิน So much respect. I love it. แปลหน่อยเหรอไม่ได้ฟังเลยวะ I did want to ask about Jing, but you know he's got to go down and coach. And I'm curious how Jing's แบบอะไรบ้างวะ performance time. I think Kilios you made a great point about Jing's โอ้มาม่าแห้ง performance. ได้ While อยากกินมาม่าน้ำ phenomenal, เลยสั่น there ร้อน were เกิน shaky moments in his gameplay. Yeah, and I think, you know, I think that we expected that whether it was a roster change or not, given that the teams were traveling back from Madrid. But, you know, I think that roster ยังไม่เริ่มมาเริ่มไปแล้ว was just kind of วันนี้มีบิงโกป่ะวันนี้ไม่มี what would have been fairly normal shakiness that you see. เอ post อ event. So I think that it ไม่ได้ is ไป going ไหน to be เล a ย stronger team นอน going อยู่ into กาแฟ this. นะ I like ขอบ Alex คุณนะ talking about Lotus right there, น่ารัก saying จ like, ริง okay, you know, we do have to จัด feel เจิม good ใครเหรอ about this, จัด even though it's a ให้ very comfortable map for us. If Gen G are going to be picking that into us, they clearly feel very confident แต่ on it. And I ถาม think ว่า that เชียร์ใคร those- ดีกว่าเชียร์เปเปอร์เล็ก the แต่ถ้า opposite กู side เจอ to แบ that บว่า Icebox pick. So this could just end up being รอบที่แล้วที่เราดูเปเปอร์เร็กคือวันไหนวะ I very well could see that happening. เปเปอร์เร็ก would ล่าสุด love to คือต kinda อน see เจอ that กับ happening. I feel like Gen G's Lotus is really เจอใครนะ strong, but I am curious about what the agent picks would be because Icebox coming in then Jing is it going to be still that เจอ range กับ or T1 back ใช่ปะ to Sage a battle Sage what's it going to be Well, we're gonna find out ซึ่ง really ตอนนั้นกู soon. รู้สึ We're กฟอร์ม gonna ยัง go ไม่ down เต็ to ม the ถ้าเป็น stage ฟอ to ร์มอันนี้อยู่ welcome อะ the กูว่ายังสู้เจน players. จีไม่ได้อยู่ดีวะกูว่าเจนจี thank you Sammy ถ้ารอบที่แล้วทำพิษไป 5,400 บ่อยวิเทีย what's up brother how you doing I'm doing good but so fucking hot how you doing เสียงโอเคป่ะแชมป์เสียงโอเคป่ะเสียงเบาเสียงดังโอเคไหมขอกินน้ำเลยพี่แปลกๆไม่มีใครไปเที่ยวไหนสงกรานต์เลยเหรอวะมาถึงจุดที่กูแต้มเหลือ9 ล่าสุดแล้วจัด It's the rematch, the pride of Pacific, Gen G and เสียงโอเค PRX, จัด two แต่ไม่ไปครับ teams that were at the อยาก top ไปนะแต่ไม่รู้จะไปไหน 3 of ดี the world recently at Masters เฮ้ย Madrid. thank you for the 16 But another months bro side to the holy story shit is W PRX going Thank you, through thank you. the never-ending 15 Korean เข้า gauntlet สาย to try to น่า buy สน back ใจ the hearts of the เปลี่ยน Korean fans once again here in Seoul. My name ไป is สยาม William, ไปหัวหิน joined by Paper Thin, and we'll be bringing you this first match of the night. It's And fucking boy, what a way freezing to day, start. damn. No, I mean, this It's is like so a day hot, that you dude. had It's to have had smoking. marked on your calendars once Kung you saw len the game, stage len schedule game. come out. พี่คิดว่าไงคู่นี้ This could be another rematch ตอบ coming ยาก into ว่ะ our stage 1 finals. You know, today could just very well be like what จั the ด semifinals ว่า could be. I mean, จัด like เจ it's น such จี an มี exciting สิทธิ์ช day นะอยู่ overall. ไม่ So, 2-0 นะ like, ไม่ you รู้ want ว่ะ to see some interesting เช stuff น here ขอบ from คุณ both ครับ teams. เดือน With ครับ Jing back, it's ทั gonna ก be ไอจี interesting จัด with ไม่ได้ PRX มีอะไรให้ดู pretty much ลองทักใหม่ได้ไหม Yeah, and that's เดี๋ยว the ดูให้ว่า interesting มันขึ้น part หรือไม่ here ขึ้น is that this Tama Gen mai, G tama mai. squad, obviously individually they've done it before, but as a team they've actually never played พี่ against ทักก็พอ the ดี Jing เลย version of ว่า PRX. พี่จัด Right? ไม่ They ขึ้นส never ตรีม met หรอ each พี่จัด other กำลังขึ้นเลยตอนนั้น during the off season, and now they'll have to go through this new ไอ้ยั iteration. บเมื่อวานเข้าสาร So จับ I'm คน really นะเว้ย curious, how does that affect Gen G, and of course, how does it ระวัง affect นะ PRX as the ใครไป best? ทำอะไรมั่ว Was สุมอะไร discussing กัน that, อะ but now it's time to see how all the players are looking
getting ready for their match today, trying to get a couple more championship points, and of course, leading their group to try to secure their spot into the playoffs. ที่มาเล่นสงกรานต์บนเตียงผมมาเฮ้ยปล่อยน้ำเหรอน้องแปลกๆสุขสันต์สุขสันต์วันสงกรานต์นะผมสุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับทุกคนกันลืมเลยก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยใครไปเที่ยวไหนใครไปอะไรยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเที่ยวก็เอาให้สนุกแต่ก็ระวังตัวนะครับสาธุเห็นกูเป็นพระอะไรที่แปลกbut GENG, in my opinion, does a pretty good job managing ไม่เล่นสงกรานต์ไหนแล้วพี่ชายไม่เล่นไม่เล่นมาหลายปีแล้วอะร้อนก็ร้อนตัวก็เปียกมันต้องเปลี่ยนทั้งวันจะเอานายป้าเก็ตเปิดได้รีคอนครับแต่ไม่ใช่เป็นท่อมทำไงดีถ้าเราคิดเป็นรีคอนก็เดี๋ยวเป็นรีคอนเองจะให้ใครคู่นี้มีแต่ว่าจริงๆว่ะคู่นี้เชียร์ใครไม่รู้แต่เชียร์เสร็จแน่วันนี้เซนแข่งปะหรืออะไรอ่ะเอเมย์ป่ะวันนี้ถ้าเป็นไปได้ชนะคือมันเล่นจัดปะ tomorrow ไปเที่ยว is it tomorrow oh it's tomorrow how do we figure out our own meta do we even follow the regular meta etc they've always been able to at least put up great numbers on it win or lose of course most recently ต้นสวัสดีครับสบายดีไหมกูไปสงกรานต์10 นาทีโดนล้วงกูกลับมานอนเลยแปลกๆYeah, and I think you're going to see a lot of that today. Most likely, definitely something is very comfortable on the Gen, very comfortable on the raise, and they're good enough and they're smart enough that they can make those kind of things work. So ตอนแรกจะไปเที่ยวพี่จ๊ะแต่ไม่สบายน้อยเลยก็ดูแลสุขภาพก่อนจะพาจัดไปให้คนล้วงไม่ชอบเลยแล้วล้วงกลับเลยได้ปะจัดเป็นนิดเหรอได้ You can expect the jet raise and then some other things to follow. And that other things do kind of change from time to time. Sometimes Forsaken does move away from the Cypher. It all just kind of depends on what they're able to cook up and make their first about, right? Haven't had a ton of time here for Paper X. I would expect some pretty comfortable agent picks. สงกรานต์นี้อยากโดนพี่จันล้วงครับและพี่โดนล้วงบ่อยไหมคือเขาเห็นที่แบบน่าจะทำโอ้ว่าล้วงเยอะอยู่แปลกพี่จันก็ดีครับสวัสดีครับสิงโตเน็กซ์สวัสดีครับไฮไอ้ยังมีคนเกลือกูอีกเหรอวะเจี๊ยเขียว4 ใบทอง2 ใบแดมเหรอวันนี้ไม่มีโกเป็นพี่วันนี้ไม่มีแต่ถ้ามันหนืดให้ได้แค่ไม่ไหววะเทนไม่ไหววะล่าน้องได้คืนแล้วทำไงได้คืนอ่ะ Because we saw a lot of hits of their old colors in that first week. Yeah, exactly. And I mean, it's funny. Jing was watching all the matches. Obviously, he was co-streaming matches with Madrid. But then I was talking to him, and he said even when he got into the games, like for the practice again, he said already Paper X was playing way different than he was expecting. He was still taking his time to get into things. So it's easy to watch it, even though you've seen it. พี่คิดว่าถ้าเป็นเปเล็กมีผู้ช่วยทั้งโค้ชนั่งข้างๆมีโอกาสอะไรจะเปลี่ยนแต่ทุกตบมีเลยก็เลยไม่มีคนนั่งข้างๆได้ไงแต่ว่าวันนี้จีสันน่าจะหายป่วยแล้วปะอาจจะมีสิทธิ์เล่นดีขึ้นนะหายป่วยเพราะรอบที่แล้วป่วยด้วยที่แข่งจะทำที่บอร์ดนี้ไม่โอก็จริงการเรารู้สึกเหมือนเฟนโน่opping things like that. Yeah, exactly. I mean, it's really exciting to watch. เราก็ไต่ขึ้นไปใหม่ไงเราทำได้โฟกี้ดีครับสบายดีไหมแพ้7 ตา Yes, Songkran, happy Songkran, bro. Damn, people, it's so hot. I don't know how people are playing outside. It's like so hot. It's like 40 degrees. Because of that combo, because of the ability of Ilya, and he also changed up his guns, right? You've seen him take the Judge and things like that. The Shorty, very, very powerful on some of those corners. And it's a lot of divide, oftentimes setting him up for those close quarters engagements. We'll see GENG outwardly prepare against it. Coach Alice gave them credit for already adapting the things they had picked up from Masters. ซื้อของทารอนครับผม Destiny พลาดไม่ได้เขาบอกพิซซ่าได้จริงว่าจริงครับผม183 37เหรออ๋อแม่งร้อนเกินอะNo doubt, the duel of the fates, it seems to be like for 2024, so very excited. แต่จ้าบอยซื้อของเซนอีกไหมซื้อของทารอนก่อนไปซื้อของเซนซัสซี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมป่วยแล้วทำไมเล่นไม่ดีครับผมเราเรีแอคชั่นช้าครับถ้าตอนเราป่วยเรื่องปกติปวดหัวได้ผมซื้อทุกสกินเว้นเฮ้ยน้องต้องซื้อครับ
เดี๋ยวโอเปร่าบอก into 37 the paranoia, the blast packs, the smokes are really well placed by Karon. ตามมาว่าตลาดเกลือรอบนี้ใช่จ้ารู้สึกว่าตลาดเกลือรอบนี้มันแย่กว่ารอบที่แล้วมีใครคิดเหมือนกูไหม I mean, he's really grown into one of his own, and it's going to be a read, but Jing's going to get the first shot. จ้าเป็นลูกครึ่งไทยลูกไม่ใช่ครับจ้าเป็นคนอินเดียครับผมเป็นคนอินเดียเป็น with ไท the ย counter paint shows coming out, slows him down. มาเริ่มแล้วดูก่อน Will reset to explore other parts of the map. Now rotating over to Mount, they would have control of the revolving door as well. That's huge. They get the heals off as well. ดีอันนี้ก็ดี So yeah, Mind Freak taking แต่ quite ทาง a เรา bit ก็ of ดีเหมื damage อนกันนะ there. เดสตินี Able to get him up a little bit. แชทเดี๋ยวจบพิดตลาวปิดโพปิดแทงนะอย่าลืม Highly considering a full-on C exec. Yeah, but เปลี่ยนเมาส์แพดทำให้เก่งขึ้นไหม of course, not all topped up just yet. Munchkin ก็ can't ถ้า get ใช้ the shots โอ in เค through. The poison cloud comes up, but Forsaken, he still somehow crouches through, continues moving รอดมา forward, ได้ไง dodges วะ the bullets, and now Texture. I mean, it's a 2v3. เฮ้ยเห็นเหรอ No real เว้ย point of ตี win นั่น for น่ะ backup. He's got to dwindle the numbers, but he's been checked out through that one way. Meteor now on the backup, and PRX, they've taken their post plant มี positions. แท็บ three ยังไง spread ไอ้นี่ apart โง่โดน with แท็บหรือเปล่า crossbars all the way through. อุ้ย But a เย nice สแม่ headshot from Meteor, kicks เฮ้ย it out, and before he catches the trip, he's got to get the second down to a 1v1, and Texture already wrapping around. GENG will recover the pistol round for a 1-0 lead. Yeah, I damn Paper X is going to be kicking themselves a little bit after that one. damn โคตรสับ Unaccounted for. คือถ้าเปลี่ยนเมาส์ให้ทำให้เก่งขึ้นไหมถ้ามันเป็นแบบเมาส์แพดธรรมดาแล้วเปลี่ยนไปแบบพวกคอนโทรลอะไรเงี้ยก็ช่วยเยอะขึ้น ทำไมนักแข่งชอบซื้อfancyโกงนะเว้ยพี่เต้าลาวอะ Certainly, Mind Freak trying to do what he can, but และไอ้ฉันเห็นไหมไอ้ที่ทิกเจอร์พูดอะเลไอ้จริงอะเก่งเลสอันนี้ต้องยอมรับนะผมแต่ even though they're able to heal him up fully, ผมเก่งกว่าจริงครับผมเพราะจริงเก่งแค่เลสผมเก่งทุกตัว shift their weight over to that C เย็ด site. มา So clean on this ไอ้ map. เฮียนี่ He's so devastating. Post plant. He's so smart with his timings. He's so accurate. จะได้กี่เปอร์เซ็นต์จะเปิดไม่ได้ของดีสักอย่าง Exactly who PRX เลย is going to be ดับเบิลแอ meeting เท่าไหร่ up ไม่ได้เปิดหรอ in เปิด round เลย two. Taking that ult door รอบนี้ได้รีคอนแฟนทอมแกร์แวนโดโอ้โห just yet, of course, have their own one way for a little ดี bit อะ delay. Of course, Alert กูซื้อ already 165เฮิร์ตเปลี่ยนจาก PRX as 75เห็น well. ผลต่างกันเยอะแต่ยังเล่นไม่ถนัดใช่ต้องรอนิดนึง Alarm bot tripped, กว่าเราจะชินครับผม gotten rid of. ไม่หนามาก Took a little bit of damage on the side of Pepper Lake. Forsaken, but of course with the sheriffs, they're just looking for these one taps. They've pushed C, they've pushed B. Now setting their sights onto the A side, pushing Karon back on a timing. And he's going to have a smoke back up in a second. Let's see if they can take advantage of that. They're going to try to make an entry of it. And Karon, ข้าไปเลยช้าผมซื้อบันเดอร์สมัครสมาชิกพี่จุ๊ดจัดไปเด it's ซิ really นี่ smart of him. He knows that Yes. this is likely a death ball coming at him. Yeah, I mean, especially with the eco, especially with PRX and Texture, not going to greet it สวัสดี either. ครับ They เจ้าออม recognize สวัสดี the ครับ push สวัส has ดี come ไหม through. Karon just going to look to hold close คิด quarters นาน with a เปล่ามึง Spectre ดี stuck พูดจริ on ง tree. But look at this, GENG already aware of the possibility of a rotate back into B Meteor. He's been blinded, but now he's got his sights back. สวยได้อยู่ 2 for 2 trade for PRX, pushing heaven, picking up weapons. Texture recognizes the danger, has to keep them at bay. อันนี้เล่นดีว่ะ Now it's all three members of GENG pinching onto the site. Karon takes care of one. The double of PRX. เยอะกูหมดเอาไม่หมดแล้ว Keeping them at bay until his teammates are able to pinch in. อุ้ยเหี้ยแต่ว่ายังคม Gets a kill on the drop. นี่ก็ตายเลยวะ Karon นะ hoping for backup from Texture, and they'll both get a kill each แต่ได้ at ซี the โค same อะ time. ได้ Recovering ซี the โคได้ anti-eco. ซีโคได้ซีโค Great patience at the end from GENG. ได้บอมด้วยตัดไป Something 3 that แล้ว has made them so successful Team this is going year to play off that Gen G rarely TS not attacking To believe together. Pepper's Yaris, Talon, DFM, Okay, bro, you're saying all the teams, bro. What the fuck? That means the communication is really, really good for Gen G. A great ดอ paranoia ทจริง from ใจ Mind Freak ดอท to มัน bust ดี this นะ open and a ใช่เป้า couple ถึง great แต่ว่า shots มันดีนะ to back it พี่เชีย up. ร์ทีมไหนครับเปเปอร์เร็กซ์ครับเราเชียร์ใครครับผม Meteor very ถ้าเป็นเปอร์เร็กซ์ชนะ comfortable there. Karon there working that Spectre very ผม nicely เป็นแฟน against พี่ the ได้ไหมครับ Guardian, not giving it really much มันไม่ opportunity เกี่ยวกับชนะไม่ชนะดิน้อง find ชาย an easy headshot from that ไม่ผม angle. ซื้อเปเปอร์เร็กซ์เซนทาราเดียแต่ถ้าเปเปอร์เร็กซ์ชนะผมซื้อสมัครสมาชิกพี่จัด150 บาทจัดไปครับบีม They get the expected win, but still a decent amount of damage. ซีคอร์ส down สวั here สดี by ครับ PRX สบายดีไหม leaves it on only a couple Guardians, some Ghost and 2 Sheriffs. Yeah, I mean, แล้ว you lost จ้า the เท Bulldog เซอร์ and ดี a ครับ Guardian, เป็นไง right? บ้าง Triple Guardians there to try to ใคร really ที่เพิ่ง slow มา down ก็ things แฮป forward. ปี้วันสงกรานต์นะครับ Trying to have a bit of a skirmish to control Rubber. It's going to be a late Oh, delay for good GENG. setup. We've seen a lot of teams adjusting to this. It's going to be a high low Setup from Karonมันดี as well, สัส off of all the util masking the sound. And that is Rubble taken ผม over. เช็คเป้าดอก No แต่สายตา weapons สั้น dropped to the มัน side. ยากเลย GENG กัน just นะ said upgrades ผ coming ม through. But เจสัน Forsaken, โฮม we've seen him lurk through so มาดิ early once again เอาอีก from Baby Door. มาดิ Triple. ไอ้ Can เหี้ he ยไม่ get ไป yet ไม่ another ไม่เป็น ace? He ใคร seems แล้ว to โค do ต it รค every มอ่ะ time here on Lotus. And now GENG spread apart, having to fight solo on either side of the map, while PRX, they'll be grouping up as 3. They don't want to make the same mistakes. They want to make sure that they're there for trades. But Meteor
has led them on a bit of a wild chase. DFM to Shanghai, damn bro. Texture gets spotted by the cam. Looks like, I mean, Gen G, แต่ form they น่า may กว่าจริ not ง have นะ time to แผน really มันน่าก activate ลัว anything here. เดซี่ก็ดีฮะวันนี้ไม่มีบิงโกวันนี้ไม่ได้ท You're able to upgrade the gun. Cannot win the duel against Devi though. And it's just Meteor who doesn't Kalon actually king have a back, weapon and he either, is so go they have journey to go lane for na. whatever damage he can get, trying to isolate the 1v1s. He gets one. Oh, I thought he might be able to get two. Of course, the spike's still ticking down. It's ให้ going ไป to เป็น be เรื่อย a ๆไอ้ round บอก win for กระสุนตรง PRX. กลางตอนนี้ This is ยิ a งไม่เห็น really เป็นอย่างนี้เลย interesting execute here. เขาเรียกว่า Not an execute, บัฟ like โอเพเยอร์ครับคุณ a space take for Gen G. Let's put it that way. They did not Oh, do เกียรติ anything ศักดิ์ quite โคตร like พ่อ this โคตรแม่ when ผ they ม played Talon. This is a very different look ไม่รู้ there. เล่นน้ำไหนดีกว่าจัดเล่นเกมอยู่ห้องดีไหม Right, กัน a ดี lot of that delayed แต่ retake แถว of บ้าน Rubble. ไม่เล่นกับ No, แถวบ้าน exactly, จัดมีเล่นบอกว่าแถ So วบ้าน this จัด was ไม่ like มี something they weren't really doing, and the combos they used here are a little bit different. Karan was rarely getting up on top of Rubble. It's usually allowing Texture to work the backside of Rubble while Karan smokes for him and ใช่แต่ก็รู้สึกว่ารอบ Paranoia พัก for him, หลัง and ๆ then ไม่ the ค่อย fake is ดู there to ตื่น grab a haunt to try to get a reveal for Texture. Very different look. This is much more like what they Wait, is usually that, do on these takes. You can Oh, see a ตั้งใจ move on this smoke time นะ to clear that space. Really well read Smoke here กันเลส by ไม่ตาย PRX. This was something Talon never really addressed, and Karen's going to go to try to get up top again. PRX doesn't want to mess with this right now. They're going to wait things out, spread the map. Munchkin tries to reposition on a timing there, and something will get the peak. I mean, Munchkin recognizing that he didn't really have an exit, want to get close to one side or the other, but he will be picked off. That forces Gen G to reinforce their B site, and that's just going to leave something here as a distraction on the side of PRX. They'll even open the door to make sure that backup does not arrive onto the C site. Meteor, can he hold on to the solo, but it's going to be perfect paranoia, and he's been surrounded. He's just trying to stay alive, but it's too many members, and now the flood of Gen G that used to be so perfect has been broken apart into just ผมว่าจะ a ช couple วนฝากมาเล่น drops. น้ำที่ห้องอ่ะ PRX ผมว่าพี่จัดจะชวน all ฝากมาไหม alive, จำไม่ spiked เป็นอย่าง down, นั้น and looking forward to a flawless round here. พี่จัดไปเล่นที่สาวในห้องสาวแทนฮะ The speed and aggression of PRX and the อยาก combos ดู of หลัง all มา that ก็ utility พรุ่งนี้ไหม flying in there. I mean, time and time ก็แต่พรุ่งนี้ again, นะ every team in the world that's had to face them พรุ่งนี้มันมี has ดู had แข่ to ง deal with it. And you never quite know พูด what มา to ดีฮา expect. ให้ Timing's สวัสดีครับ always ผ a ม little bit different. They're always a little bit ทำไมเวลาดูโปรเล่นจอเขานิ่งดังตอนยิงพอเล่นเองเหมือนเปิดสกินเช็ค how and when things happen with their utility. Like That the paranoia bro, what's might up, come a little bro? bit later. The guiding light might come a little bit later. Things like that make it really Sorry. difficult. You can see Meteor there just had no idea Oh, to yeah, go to launch- C-site. launch He's good just trying to by find one. some kind of Oh. safety, and there was none. Yeah, and I think a lot of something that PRX has กู learned โด as เล well จน is ปลด that มือ Gen G ยัง will ไง often ก็ไม่ไหว be หรอก prepared for จริง those มันมี trades, ทริ right? ค So อะไร they don't ไหม wanna take any chances. เล่นให้ They ชิน gotta กู go ก็ into เอา the จริง site. ว่ากูไม่รู้เหมือน Might กัน as นะ well กูก็เล่น dump เลนไม่เป็นเว้ย everything we have. Make sure that we are เป็น coming ประเลง out แพ้ผม on โดย top. ที่ This 1,000 has เอาดีน้อง played them both times พันบาทเหรอ where they made up against Gen G so far ไม่ in เอาเป็นประเลงชนะดีกว่า 2024. Take a look at some of these replays as they just barrel into the C site. Now, as we see the adjustments coming in on both sides, it's going to be พอจริงก็มา Gen ซั G มติง who's ดู going to be ใช่ไง looking ก็ for แบบที่จะ credits. เคยพูดอ่ะ Well, ว่า still ซัม have ติ a งเล่นเหมือน couple เดิมไม่ได้ rifles. เพราะไม่ They're มี going จริง to อ่ะ force up แล้วมันก็ไป to a ตามนั้นจ certain ริงๆ extent, เว้ย just towing that line for a half armor by, and of course a ฟ้า marshal อยู่ for ห้องเปิดไหน Meteor. ครับจะไม่ได้เปิดแอร์เลยจะเปิด Not พัดลม going เนี่ to ย see any builds come line as Texture, of course, already sent to Showstopper. Never count out Meteor with the Marshal. He's one of the best in the business with that gun. The deeper paint shells this time. No space taken off of it. Just trying to bully them away a little bit. Although the cam did go up here for PRX, so they พัดล know มยี่ห้ออะไร they ครับ can push a little bit อา further. ตา They ลี can ครับ take advantage of this site, which maybe Gen G is expecting them to have backed off a little bit. Now, ส่งการใครเขาเล่นกัน Forsaken over เล่น towards me as well. Really ใครเขาเล่นกันใช่ไหมจาน I mean, จริงครับผม PRX, they recognize that if ต้อง no ดู one's เกมเมอ pushing ร์อย่าง Rubble เรา after that utility, ดู somewhere แข่ง else เล่น there เกม has เว้ย to be more info, and they're going to start to combat for that space. And ร้อน Forsaken is going to กู have ก็ a ไม่นึกว่า great พัดลม time มันจะร้อน taking ขนาด over นี้ B side as the rest of the main force is starting to pressure A, drawing out a lot of utility from the defending team. During this, Forsaken on the minimap, checking out the entry points into B. Will he have a timing? Meteor has his eyes set, but PRX, they just want to pinch in. They realize with the number of utility flying into A, it's going to be a safe bet. Now, Jing goes all the way far back, perhaps way too far ahead of his team. No backup there. A rifle dropped for Gen G to pick up. This could be a bit danger. PRX recognizes ใช่ that. ถ้า They'll ก้ม start หน้า to โด push ด out. อะมันจะขึ้นไปข้างหน้า tough there for Jing. Couldn't แต่ถ้า quite แบบ get ว่า his เง aim ยหน้า under แล้วก็ไม่ control. กด W Seeing a หรือแบ little บ bit of that rust on him. ถ้าไม่เล่นมุมมันต่ำอะกระโดดสูง Line อะ for this retake. 3 gonna แต่ส่วนใหญ่ pressure. ที่จัดเคยดูนะแบบว่าถ้าแบบไม่เข้าใจหลักการชัวร์ว่า โดดแรกมองพื้นโดดสองมอง Before they ขึ้น go in, and look at that, a triple peak, high-low crouch as well, but now it's back to a double from the side of PRX. They're not letting this go. แล้วใครบอกไมค์พีไม่เอา ขอโทษได้ไหม And Texture all alone with a sheriff can't make the magic happen this เก็บไป time. สามตัว PRX will be taking over the lead, 3-2. อันนี้ไม่จริงเอาไม่จริงเหรอ I mean, ดูแข่งไม่ดูจัด really อุ๊ย sharp ก็ here ไป today on this Omen. Not only with his utility, น้องจริง but กลับ his มาแล้วครับ shooting. กลับมาแข่งแล้ว
crisp as heck. 7 kills so far. กินไอติมแท่งไหมครับ Showstopper for Jing. แท่งเล็กๆไม่เอานะ
Jing just taking a little bit to get into it. We've already seen that after a couple maps, he felt pretty comfortable in the first go around against T1. So ตาดาวไปฉีดน้ำหมายถึงว่าแบบปืนฉีดน้ำใช่ไหม one of those quintessential off the rip fast hits. ดูพอร์ตแทบชักเธอไม่รักแทบช็อต Yeah, exactly. The double satchel into the showstopper. Definitely something to be considered for Gen G for sure. Yeah, PRX, they've already taken him out. They're not masking any sound here. It looks like they're going to be ready for a boombot scent as well, trying to make sure that Meteor cannot combat ผมชอบพี่มากเลยครับมาแต่งงานผมเลยน้องชายhere for backup. Munchkin as well. Open the door. They actually get fired back upon. Mind Freak is just continuing the spree. As he takes one down, and that opens up a timing here for PRX to enter the site. Meteor, can he hold on to it? No, the flash is too good. The paint shells will keep him tied up, and the showstopper will make sure no one else from Gen G can approach. As Caron eventually gets taken down from the lurk of Forsaken as well. Forsaken didn't have his gun out, and still Caron couldn't quite get him in time. ไปว่าของเขาเล็กแต่ตัวเองเล็กกว่าไหมติมก็ไม่เอานะ Forsaken's already lurking on your back line. The ding through the wall there by Texture. หาเพื่อนเล่นสงกรานต์ครับเดี๋ยวออกค่าห้องให้ทำอะไรกับห้อง Lakia will still be able to fire back against Jing, but a lot of that time การเป็นเกย์เหรอครับทำไมมีคนจ้องจะเล่นกูไม่ได้เป็นแต่มันก็จ้องจะเล่นกูอย่างเดียวเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมกูไม่ได้เป็นโดนสวยโอ้ทับศึกษาเขาชื่อคาร์ลอนหรือการอนคาร์ลอนครับคาร์ลอนเขาฝ่าย on the hunt. He knows that he just has to try to go for a running gun, but will not greed for it either. Stabilizes at a 4-2. Yeah. มาห้องผมไหมครับเย็นแน่พี่ It's really interesting because normally you expect PRX to kind of just come at you off the rip, when Jing's got a showstopper and things like that, but they're slower with it. They're not quiet about it because the footsteps were being given away. It's almost like PRX is trying to bait out Gen G a little bit to see what their reactions are going to be here early. See what they can get away with. When that double door opens, Mind Freak is so crisp right now. He's just ready for it. Gets one, doesn't find damage to another. ลุกไปแอบยิ้มไม่ใช่แถวลุกไปเอารีโมทพัดลมรีโมทแอบร้อนเกินไม่ไหวแบบแรกใครพี่ครับเจนจีครับ Still, the ideas for PRX are really, really good. อยากเล่นน้ำบนตัดยืนนะเฮ้ยยี่ทำไมมันมีแต่คนจ้องจะเล่นกูวะ Understanding that Gen G will always have a plan to provide backup. If not, the site's going to be left empty, right? They had things like the lockdown. So PRX not wanting to take any chances of dumping things into the void and then getting flooded upon. Really understanding the habits of Gen G, and I think this is one of those maps where Gen G is starting to get tested all the way to their limits. How much deeper does your kind of baseline fundamental playbook go, right? It's not about the set plays anymore, it's about how you're adjusting to the tempo of the opponents. We'll have to see how much their homework has been done as we take a look at round 7. The Icebox ของเป็น broken on the side of Gen G, just the lone Vandal carried over, and Meteor will be relying on a trusty old Marshall once again. Up on the other side for something. เป็นตาจีหวานๆหน่อยครับขออัพพี่จัดสเปคของพวกชายแท้ไอ้เหี้ยมันหมายความว่าไงวะกูกลายเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนไหนThey're not able to really get like the nightfall there. The last previous round, able to find any availability. เป็นไงเป็นตอนนี้น้องแบนนะอันนี้แบบแรกอันนี้แบบแรก So nicely in PRX's favor. And by the way, this is a map where both teams are really good on their defender side. Usually, ตาสนใจทีมเปล่า has been really stalwart in their defense on this. ตัดไม่ไหวเกินไม่ไหวละร้อนเกินหันตูดซันนี่ทำดีๆน้อง Onto Meteor and his positionings. Yeah, but backup all arrived, right? And this is even with that snake bite to try to break them out away from A site. It's going to be Texture who's trying to get He's a little too scared to fire the first shot. Wants to line him up, and that gives time for Jing to turn around for a double. กูเล่นทุกตัวเก่งไงโดนยิงไปดิ of the star duelist of Gen G to hesitate on the trigger. Let the round slip away. Caron, the rookie, last one alive. Forsaken, continuing the jiggle for another round win. เดือนนึงแล้วมั้ง It's just incredible, the timing and the coordination you can already find here. You're just going to dive in with the short dynamic then you have Jing up on the box to cover you as well. So this execute so good. The late paranoia right on top of Munchkin there. Even if he had ผมชอบพี่มากครับแต่พอพี่เปิดไลน์มาเก็บผมก็ไม่ชอบไอ้น้องชายพี่ยอกเล่นกันนั้นนะให้มาเปิดรอบกลับไปจะได้สนุกขึ้นนานนี้ฟังกันเลยบุกดีกว่าพี่บุกดีกว่ามันเป็นแบบ3ไซส์ไงเราโรเทตได้บ่อยเราเฟกได้เยอะสนิวดิครับ
trade. Oh, จัด Meteor พี่พักไหนตั้งสินเหรอไม่พี่พักอยู่บ้านไม่ได้ไปมาเดือนหนึ่งแล้ว goes down and PRX they choose to stand fight. Forsaken บ้านไม่ได้อยู่ wondering ตั้ง if สิน the Prowler would spot him. แต่ว่าอ Does ยู่แบบ eventually. ห่าง When จะม he's อง on duty now, he has to lead the forces as something แต่ still มอน sticking เย with ชั the วร์มัน operator คง for ไม่อยาก the นั่ง time ดูเฉ being. ย Both trying to open up the right side of the map. Targeting B site and rubble. Something's going to make a lot of noise, waiting for Forsaken to gain something to the middle of the map. And GENG, they don't want to fall for this. They're trying to make sure they group up all the way in defender's spawn. อย่าให้เปิดนะ Make มา sure เก็ต they แต่ส่งไม่เคย don't ทันก็ let ต้องกดติด Forsaken ตาม know ไว้ of their whereabouts. Spike ใครยังไม่ plant กดติดตามไว้ก็จะพลาดกิจกรรม Going อื่น to ๆ try ด้วย to นะ drop, and it looks like it's just going to a pinch, even There's with the only- nightfall to make sure. โอ้โหโดนเหรอวะ Does get tagged right at the end, has no audio. A little bit of that decay as well. Still has the Blade Storm. That back pocket lockdown. อันตีด้วยเลย Invested.เอาชัวร์จัดไอ้ They เหี้ย really want to make sure that they don't get pinched from the flank as well. They are prepared for everything, and Lakia with a snap on, but something with a flick to answer back. And now the lockdown goes through. Still No not time, enough nice time try, though. dude. The defuse already started, so some heroics from something, but a desperate round win for เล่น GENG. บูด้านหลังคนแล้วมาเปิดกินได้ไหมได้ครับ Consolation prize, I suppose, Can't for black PRX black- is you got to whoa, use 2 big ults in a 2v3. That's like a huge win in my book for PRX. Yeah, you lose the round. ก็หมา but แมว really พี่ตากินข้าวหรือยังครับ กินแล้ว great idea, รับกิน great ยัง change of tempo for GENG to just kind of push out, and it looked like ไปกินแกง PRX เขียวห might วาน have มา been somewhat ready for it, at least on the C side, but the B side caught him enough off guard. It was able to be a punch through for GENG, get a much needed round win, especially with rifles in hand to bank up a little bit of extra combat เบื่อแล้วโอ้ยก่อนอยาก it โอ้ย is จับ deep pockets for PRX ทำ right ดีๆน้อ now. งไอ้ They've ซั got ม some มี่ ults again. Showstopper ไอ้ที once นี้ again. ยิ่งร้อนเฮ้ยไอ้เหี้ยพวกมึงคืออะไร มันยิ่งร้อนแล้วยิ่งแบบบ้ากามเหรอ Wants to use it, but he's going to be a little bit คือเหี้ยอะไร patient. วะ You want to make sure that you aren't going to be cleaned out early. ไม่ Maybe คุ้ม they กับ get ที่ a ครับผ spot ม on you and the showstopper in the right place. Yeah, generally, GENG, one of those teams ใช่ไหม that does บอกว่าอะไร like to แบบยิ่งร้อนยิ่งแบบ for a little อา bit การ of มัน a ออก surefire way to เฮ้ย set เอางี้เลยเหร that อ ultimate, even if it's on a timer near the end of the round, something like that. คุณลิเล่ We'll have to wait ขอบคุณ and สำหรับ keep 23 our eyes เดือน on นะครับ Munchkin. Like ส you บายดี mentioned, ไหม GENG's ult economy, a Happy little bit วันสง mixed กรานต์ up, นะครับ whereas ผม PRX, they've got their options พี่ even โดน with พวก the ผมแน่ operator. Now Texture with แรก the ๆ C ขำๆ side หลัง for ๆแข็ง GENG with his own operator that พี่จับ allows ไม่ his ได้เป็นเว้ย teammates คิว to be กู ready แม่งมัน with a จะมึงจะ trap ต่อ play กูอย่างเดียว near baby ทั้งที่ door. กูไม่ได้เป็น Paranoia already spent though, so Charon just gonna have to wait for the ไป crossfire. เที่ยวไหนไหมสงกรานต์นี้ Require คุณเล็ก sense, no reaction for Forsaken trying to bait this out. He knows คา that รอน this พี่ door สาว is เจ็ม open แจ่มมาก for a คารอน reason. สาวน่ารัก Now ทุก the คนส execute ตรีมเมอ on ร์ through the ทั้งชาย revolver ทั้ง door สาวน่ารัก and ส wow. วย Jing sends it, uses the เฮ้ยเห็น showstopper ปะ as an extra boost to move forward, dodge all the bullets, and the และ sight ยี่นี่ has เล่นมุม just เหลี่ยม been ไง broken open. So we do see a bit of a trade near ไอ้นี่ baby เล่น door, มุมเหลี่ยม but จัด something is the guard. Can you get through him? อ้าวปืนใหญ่อะดิ No idea. Lakia still hidden right by it. They sniffed something, but not how close enough it was. And now the retake. GENG, 3 members ready for the flood. Lakia just trying to ตัว draw ใหม่ a ใช้ lot แข่ง of ในตอนไหน aggro อันนี้วีค towards ส that อง baby มั้ door ยอัน side. นี้น่าจะ Draw อาทิตย์ them ส out อง into ใช่ the ไหม open, find น่าจะ free หลังอาทิตย์นี้นะ for a bit มั้ง of นะ a Hail Mary with the shadows. Meteor going to stabilize the shot first, but now the pinch. Oh, GENG, they no. hear his Oh, shots. no. It's going to be a Oi, peek out home. from Texture, but he gets taken down. Mind Freak still going for it. Half already done by Munchkin. The defuse, they just want to try to stick it. My. The spam's coming through. It's ticking down. You have to ส stick it วย down. ไหม And พี่ it's pinpoint on for the headshot, and Dubai will clean it up. A 2v2 victory for PRX. จริงกลับมาแล้วจริงกลับมาแล้วครับผม By Mind Freak. Been พี่ so, จำไม่ได้ so ห่าง good เก for ม PRX on this ไอ้ app. ยี่นี่เพิ่งกด Using ฟอร์ his กู ult เฟิร์สไทม์ perfect แชทด้วย time. Putting ต่อไป himself right at drop. An interesting spot to go. You might expect as GENG that he goes a little bit deeper with it. มูเมนต์เซตโกไม่เหมือนกับวาโลครับมูเมนต์เซตโกจะเป็นตัวลื่นครับผม But the crossfire good. มันเลย bunny hop ได้ Texture น้องรู้ just จักไหม quite able to bunny find hop that shot with the picked up มันต่างกันหมดนะ operator ตาม off มา of ยูทูบ something. พี่ Now ของ something ดีเนาะ is going to ยิน grab ดีต้อนรับ that ครับ judge. ผม Finally, probably going to invest the blade โย่ storm good as morning well. อากิซาวมอร์นิ่ง That ครับ three-man กินเนื้อย่างกับ execute เพื่อน towards rubble for GENG, but อุ้ย nobody หิวเลย from PRX is even going to be in that ไปจับไปเล่นน้ำไหน destination. ไม่ได้ไปเลยครับ Love this from PRX. Anytime ไม่อยาก GENG ไปไหน is มันร้อน on their เกิน buys, it's อุ้ย going to be Meteor's อุ้ย targeted, but you can't count this guy out with single สัตว์ shots. เล่นกากกด He'll 3 ตัว take down 2. It's going to be the Rays and Sky down. Something also taking a เอา big ไปเลี้ยว hit. ดิครับ That will slow down PRX. So Meteor, a bit of an adjustment there. Instead of waiting in the site, pushes out towards Mound to challenge them early. สาวสวยไป Allows ชอบ his ชอบชาย teammates ส to วย come for backup. And now B and C site have been flooded. They will พี่ไม่รู้ว่ะพี่ไม่ได้เป็น bound. ไม่รู้ว่ามองพี่เล่นน้ำหรือเปล่าสารยาเล่นน้ำเป They're ล่าพี่ going ไม่ to รู้ change ideas. Saw too much pressure. Try to make it work onto B. Forsaken looking วา for โล the pick จำ up, เป็นต้อง but counter not quite strafe able to แต่ find CS มัน himself that kill. Plant going to be able
able to come down. บางทีจังหวะพีคมันเร็วกว่า Switch to the อุ้ย Vandal. อุ้ย Oh, ไรคิววัน Classic.
ตามมา Oh, takes him down. That's rifle upgrade. Now Forsaken's lurk. Are they ready for this? They have no idea. Forsaken. ใช่ให้เอาไปเล่นน้ำดูแลสุขภาพด้วยนะอย่าลืมทากันแดดเยอะดื่มน้ำเยอะด้วยร้อนเกิน 1v3 and he won't be able to connect to the second one. Munchkin picking another with the sheriff. And it's going to be the thrifties of GENG that return. Yeah, the classic. So good at this, and Meteor ยิ่งแรงสูงต้องยิ่งทำ further ahead than maybe PRX was expecting. They got the ping off the flash, and I could see some level of เกมพี่ไม่โดนเมื่อคืนก็ตั้งหินเหมือนmaybe somebody would be at that mound, but ตามมาดูครับผมสวัสดีครับทานอยินดีต้อนรับสู่บ้านพวกครับ Clove OP Clove is OP but I don't know when they'll be allowed to play I think next week that he's still going to be trying to pressure that angle. So nasty from Meteor there. I mean, you can see they're firing at him. They're pre-firing, trying to get to him. Meteor's just too quick, too good. He's been in that position so many times before. การหันหลังหน่อย Insane, man. I mean, with those, like you said, the one-tap อยาก weapons. เข้าบ้านข่าวมีไหมฮะ better. มีบ้านข่าวฟ้าโอลิแฟนเฮ้ยไม่ใช่ They were trying to look for one, but little did they know PRX didn't invest in another in that ผม previous กดไลค์ไป round. 2 ทีครับพี่ทีเดียวพอต้องใช้ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะใครมาใหม่อ่ะยูทูบอ่ะยินดีต้อนรับนะผม 6-4. Something dashes ahead of Rubble, takes all this space, and he's ไล่ยี่ ready ที่เดิ for ม it ไม่ as กลัว well. เฮีย Sees อะไร the เลย tag, บ้า sees เปล่า Lockett getting hit right through the toxic screen. No idea what hit him. And now 2 members of GENG still on the A side. But a lot of risk, tries to take the shot, but he's a little too late. Oh, it's the Trailblazer, and another swing out, but Texture, good for another. Oh, that's going to be the double blast back. Completely draws the crosshair away. And PRX seems to have good control of the C-side once again. The reaction protocols from PRX are so good. Right on the ว่า back เรา of ต้อง that ทำเรื่องสเตป Trailblazer จะต้อง to หันหลั try ง to มาหน่อย set something up. Yeah, he dies, ผม but จะไปเข้าสาร immediately กาแฟเนี่ยปรับแป้งสาวทำไงครับ the operator, knowing that he's นี่ stuck ครับ in place ปรับ without แป้ง using สาว satchels ใช้ of his own to get out. มือแรก So quick out for Texture there. ป่า And ป่า Jiggy ของแฟ Forsaken น take perfect มือ advantage. ต่อไปเปล่าสาว Yeah, คน I อื่ mean, น just absolutely an honest moment of, was it a bird, was it a plane? No, it was Jing. But Yeah. by the time he figured that one out, Texture was down and out. Now it's going to be อี10 แต้มผมขึ้นอีกมาผมจะขึ้นได้ป่ะพี่ขึ้นได้ดิวะ Finally มันจะไม่ bringing ได้ some good old meta balance to the เดินไป attacking ขอ and เบอร์ defending สาว win ส่ง rates กระ to เป๋าตัง Pacific. ค์ให้ทำไงดีครับวิ่งสิ Yeah, ครับ it's รออะไร about อ่ะ time. I mean, We haven't seen this in no, I quite know. so often. I know. Lotus has been a super defender-sided map, ส but วย he's going to be the team ace for จริงมันแฮนด์มอน PRX. เย็นครับ The 7th round, at least a positive half. กดธง no แฮ matter กแปล what ก happens in the last one. Let's see if กดไล Genji ค์ can 3 make ที it เลย 7-5. สวย3 ทีได้3 ทีได้ Just there. I think, not exactly sure for Genji. Gonna need to Mostly, see I another think look. so. Yeah, I think they have just enough to get through with the buys. I mean, So โอ้เกือบ nasty 2 ตัว for แล้ว Jing. What do you do against this? yeah, and then he still gets ขโมย Kieran ใจ as ไม่ได้ well. ขโมยตังค์แล้วกัน Kieran trying to figure out where he needs to provide backup, but it's just too fast. จะใช้เมาส์ซุปเปอร์ไล Well, ท์ Jing 2 has to ครั adapt บ a little bit. Oh, ที่จะไม่อยาก yes. ไปเล่นสงกรารเพราะจะ All มา right, หาผ so ม we're และขึ้น gonna go for แปล a กๆแล้วอันนี้ Sheriff, แปล a ก Bucky, and a Spectre on the ๆจริง side ไม่ of ต้องไปแล้วครับ GENG. น้องจริงเหมือน All to มี make sure โร that คประ Texture จำ can ตัว get an operator. Just so ก็ we're เลย clear, he หลุด hasn't พ้นค fired รับผ too ม many shots with that weapon No. in this first half. No. It is quite มันกลับมาสไตล์ mixed เป็นเล็กแบบ bag โถ here มเร็วเลย for เว้ย Gen G. Try to see if they can shut this down. And look at PRX kind of ping-ponging here, and it's so fast. วงปากแป้งสาวลวงไปเจอไส้กรอกเยอรมันเฉยทำไมเขาไม่ใส่กล่องดีๆมันต้องถือเยอะไงใครว่าใส่กล่องก็ต้องถือ Right, the force แบบ up, นี้ต้อ saying งถื that อ the weapons probably all over the place. We just ก have ด to ซับ make ให้ sure แล้ว we นะครับ don't run แต่ into ไม่ the ขึ้นนะครับกดไป operator 2 ทีกด nor 3 any รอบ of ครับลองกอง the amazing ultimates on the side of Gen G. Nightfall ผม gets กด100 ที used. เป็นไรไหม Members will dash out, อุ้ย but something gets ahead of it. ยึดมาก Doesn't need audio when he's up in the air, and it's going to be the showstopper trying to keep the rest of PRX at bay, but Jing เฮ้ยเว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 ้ยโอ้ย gets ยื a นเดิน lot เปิดทุก more คนเลย kills, and now just Meteor มอนเหรอ left มอนนั่งอยู่ alive. บ้านแล้วเนี่ย Picks up the operator. He's always เม้ been นยั good งไง for 1, but can he be good for สวย 3? ที่แปด Not ปี even เหลือ a single kill, as it will be an 8-4 half for PRX. I mean, this is starting to look like 2023 PRX for sure. สาวมาขอเบอร์ผมถอดซิมยื่นให้เลย อยากจะรู้ว่าเขาจะโทรมาตอนไหน Kind of baiting utility, trying to figure out exactly how Gen G was going to ดี play ด้วย things. ครับสบายดีไหมเหมือนไม่ได้คุยนานเลยนะเนี่ย แมปเท่าไหร่แมปแรกครับ Either เพราะ from Gen G towards Rubble that they were doing time มีจังไงว่างตอนนี้สวัสดีครับตอนนี้เพิ่งเริ่มแมปแรกเพิ่งครึ่งหนึ่งเองแต่4เป็นเล็กน all taking that Rubble control early and then using that kind of box talent in. However, PRX was kind of like waiting it out and they ำพัก say ครึ่ okay งคุย we กับ can โค้ด send ได้ไหม something forward a little bit. Okay, they don't like what they see. ได้ They're going to pull ใช่บอก back ว่า and they're really brutalizing Meteor on that C site early and often. And that kind of ได้พักครึ่งคุยกับโค้ดได้ off kilter for Gen G. It didn't really feel like they were ever comfortable. And then a lot of times เป็นเล็กกับ Gen เซ G's น been พี่ really ว่าใครจะ good ช so นะ far อุ้ย this year with anticipating like some of those deep อันนี้ pushes กูใหม่เซ after นนะกู the ให้เซน plant นะเว้ย goes down, and they did a really good job absorbing เครื่อง that มาไม่ pressure ทัน against, มี like, ด้วยดีครับ talent. มีบิงโกมาพี่วันนี้ไม่มี
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้ because they stagger so many things at ลื you ม so quickly. It's so tough to do. ลืม And โก the tempo changes as well from round to round. It's not just the old W gaming all the way through, right? Sometimes you're baiting out the ultimate. Sometimes you're trying to พี่ get ถ้า ahead ส of มุนล่อง it. หนได้แล้วตอนหลับตาเราจะมองทะลุ Definitely starting to creep into เฮ้ย GENG's head a little bit. เรื่องคำเดากูไหล Now GENG will have to clear their minds as เฮ้ย they now take the พ่อ initiative มึ on ง the attacking half. Toxic screen set up on the default screen to help take control of Rubble. And it's going to be 4 ghosts, just a half armor for Charon. Looking to stack towards B. They will meet each other once again. This is looking just like our previous pistol round. It's just different teams on different sides, but it's like almost the exact same setup. So you're going to rely on Forsaken for Paper X to kind of lock down the A site, get the info for a retake potentially, but it looks like it's going to be another brawl right at the front of B. And they'll run into each other right away. The guiding light, and it is going to be antied, and there's a paranoia, counter paranoia as well. Do they recognize where it came from? No, they're going to spot Mind Freak a little too late, and their crosshair is shaken up by the boombot as well. Double kill for Jing. The answer back from the door from something as well. The backup is there for Paper X. Now a 3v2, but of course the battle still 2v2 as Forsaken awaits the approach on the A side. It's a pretty good read now for GENG, moving towards C. Seeing if they can get it, but of course, อาจารย์ใครเล่นของกู Paper X not letting go of those W keys and just going to keep ก่อน right เรา at their ไม่รู้ heels, right ครับ behind them. Now Laki is watching it. นอน He's เป gonna ล่า be able to get it. ไม่ Nope, รู้ that's เมื่อวานกู spiked กดไป down too. 17 ชั่วโมง Not quick enough, and Munchkin, he's afraid of the flank now, recognizing that they're pushing him from behind. You gotta be afraid of แต่ where ไม่ is เรื่อง Forsaken กำเดาไหล coming มา from. Because surely it's going to be a pinch and a wide 4 ปี swing. แล้ว Something's been loving those here at VCT Pacific as they continue to lead. ไอ้ยาใครเล่นของกูหรือเปล่าเนี่ย I mean, many try to brawl with Paper X. Few succeed, and I like it. อากาศร้อนแรงขึ้นน้อยๆนะจ๊ะ Confidence win here. See if you can get a ใช่ boost. เพราะว่าก็วันนั้นที่สตรีมเปิดไหนมาเก็ต Ever really นอน able to 10 deal โมง with เช้า that boombot, not quite cleared. Causes some serious เรา problems จะคิดถึง as นาย well. นะ So จูดขอบคุณที่ again, ไอ้เหี้ย the แปลก slight ๆกูยังไม่ delay ตาย in เว้ย some of these util timings from Paper X. They're playing off of contact with their utility. This is something they do so well ระวัง time เป็น and หี time again. หี that สโต๊ก A lot หี of สโต๊ก teams don't really มันก้าว understand สี or เลย anticipate until they played against it, especially with Jing in there, because Jing is full on confidence. He does อัน not นี้เกม care อะไร at ครั all บ what ซื้อ you're โทร doing. ศั He พท์ is ใหม่มา going จะ to โหลดมาเล่นครับ take the fight อัน to when นี้ he feels like it's ชื่อ time. เกมว่า I mean, Jing ฟรีไฟครับผม is quite frankly overheat incarnate, but Paper X work ไอ้เหี้ยกู really ว่า well เพราะ with มัน it as กิน an แน่เลย active เล่นไวเปอร์ throw. เนี่ยเอากูบ้า And it หา also เหี้ย gets a lot of kills at the same โอ้ใหญ่ time, ๆอะ so it's a bit unfair sometimes. ตาหัดมืดเป็นเหตุ นั่งตาถึง 10 Not โมง going to be เช้า this อะ round ไร as นะ they are just sitting on a singular sheriff, but can they stabilize in the upcoming rounds because they don't have too many left. แค่จมูกแล้วเลือดไม่น่านะ Been ไม่ได้ seeing the แค่เล outlaw ย a lot from Jing. He misses the first, he misses the second. He's in a bit of danger Oh, now. He's that's got to run so- away, oh. but something is there with a vandal. Oh. Genji, you did not account for this one. Oh. The big shells will knock Jing out. As Jing wanted to greed for another off with the reload, but now back ไหว up ไหว arrived ชิว from ชิว Divine. อันนี้นอนมาแล้วพัก Genji ผ่อนมาเต็มที่แล้ว otherwise set on something. He's trying to draw เล่น aggro. เราจะคิดถึงนายนะพี่จัดขอยพี่ไป Just เจอ checking. แปลก There's the ๆ jump ไม่ peek, ตาย but it's going to be Divine who swings out first. And now just trying to spray down the close members. The classic comes into Sweet. play as well. And Divine doesn't need the Dale, Paper dale, X que buff. lo He'll hable. just get the kills himself Sin alongside nada, Mind Freak. Yeah, there's just nobody else in the world that does these setups. I mean, Paper X just does bizarre stuff, putting the Outlaw up on top of the rock there, and thenลืมน้ำ you've น้อยเลย got something just holding the ไอ้ angle เหี้ย out กู in the นิ่งหน้าคอม open. ขึ้นมา Jin นี่ sits หาย around แล้วมึง just a little bit longer, and that's intentional. That's to buy some extra time there. 2,300 Make สัตว์ force kind of the hand of Gen G, where they say, okay, maybe ก็ we ว่า can ทำไมลง isolate คลิป Jin. ไว้ Maybe he overstayed his welcome. ไม่คือ Like มึง you เข้า were ใจ just ว่า saying, พวกมึงจะ sometimes บ้ากาม he กูอ่ะ overheats, เป็น sometimes เลยเป็นสาเหตุเว้ย he kind of goes for those extra big แค่นั้นแหละ plays ไม่ when ได้ he อะไรหรอก doesn't need to, but it's พรุ่ง all นี้ just เลฟ bait เจอ for เซนพี่ดูไหม something. ดู Even though he whiffs the shots, there's an extra layer there for Paper X. I mean, of course, also the fact that they're double duelists, right? Both of them having that บ้านเลข mobility ที่ไหน to เนี่ย continue to extend that fight until Divine or หิ Mind ว Freak, other members แค่ of นี้ the เอากูไม่ลงหรอกไอ้ arrive. เหี้ย And Gen G, if they can't พี่ get จัดมีอะไรด้านหลัง the หันไป kill หน่อยครับ right away, if it's not a Yeah. headshot one tap, you gotta question whether you want to continue the fight or not. As Paper X, they หน้าตบไหมครับ love to ส่ง drag it ส่ง out. เบอร์แม่งมาเดี๋ยวกู That mud fight. เล่นแม่งเอง Now it's going to be texture planted in อ๋อ rubble กู for ต้อง this ไป round. แก้ Gen G, they've อายุ taken กูในไบโอ over that space, but at the What cost something of said I don't what's a know big util like the ไอ้ข้อ paranoia แท้เจสัน already มัน being ก็เปลี่ยน spent นะอันนี้ข้อแท้ by อะไรก็ไม่รู้ Charon. อะ Now planting the lurk into B as well. Classic Gen G เพื่อนผมมันก็พูดเหมือน coming พี่ out อะตอนนี้มันส classic ลบไอ้น้อง default with this ไม่ใช่ composition. แล้ว Spread out the lurks across the map. โดน See if you กำ get ใช่ a โดน reaction. กามใส่จนเลือดกำเดาไหล They still haven't คิดดู cleared the ข่าวหน้า cipher หนึ่ง setup นี่ though. ฮาเลยนะ See, that's going to be their next obstacle. พี่ Yeah, ดู it's อะไร gonna ที่ be ไม่ the ใช่แข่ง kinda เปล่า go ครับ signal for พี่ดูอะไรที่ Paper ไม่ X ใช่ to แข่ง start เปล่า
pushing the rest of the map. หมายความว่าไงวะน้องชาย really tried to hide. They're set แปลก stun. พี่ดูแข่ง They got him. Trying to creep forward, ที่เหลือ but ดู it's ตอนนอก just ส not ตรีม enough, and something clears that. And Gen G, they wanted to rotate back. They wanted to จัด plant อายุเท่าไหร่ some จัดอายุ seed, but 21 now ครับ they'll have to just start to walk in and clear all these traps. They have no idea where Forsaken might be. They're creeping forward. They thankfully will clear out the cipher, and now taking over the site. It's going to be a quick พี่ surround ควันข้างหลั by ง PRX. พี่ควัน Revolving door หาย and something now from คน defender หล่อ spawn หั as น well. Trying to clear the มันต้อง angles. หันกูก็ He หล่อ draws the sight of one, and that's going to be the cue for the rest of the team to start pinching it forward. Divide พี่ trying มัน to โดนได้ draw ก่อนนะ aggro, but he goes down. Now a 2v2. Gen G, can they win the duels? It's going to be Munchkin who wins หมาย one. ฟีก 1v2 Now a 2v1. Mind Freak, he gets one. Can he get the second? The spray down not quite landing. เกือบแล้ว And Munchkin เกือบแล้ว finally gets one more on the board for Gen G. He almost had that. Almost. He almost had that. I think he got a ding through the wall there. แมป Absolutely นี้ของเจน bonkers จีครับ stuff. แมปต่อไปเป็นเล็ก I mean, he is playing some of the best Valorant we have seen. This Omen stuff. This is a เลือด huge ออก win จมูก right ได้เหมือน there. พวกมึ If งอะเบิร์ด Forsaken gets มึง one ดูแล before ไอ้ he's เบิร์ด traded. Now, if you want to fault PRX at all there and say that Forsaken gets a little bit ahead of things, but Forsaken just trying to see if he can catch him off guard a little bit. But fortunately for Gen G, they know they're wise to the trickery of PRX. จัดนึกถึงหนุ่มกล้ามใหญ่ๆในวันสงกรานต์ Never ใช่ know ไหม when one player is going to be รู้ได้ไง pushing วะ ahead of the rest, trying to see if they can find that extra value. Texture out ahead. Be grabbing that รายการอะไรครับ board มัน early เป็น again. รายการ Man stack here. Pacific League นะครับผม Jing, Divide, เป็นรายการคัดตัวแทน ready to rumble. ใน Pacific เพื่อไปแข่งที่มาสเตอร์ครับ Now, are they ready for the close hold though? ใช่ได้ครับตกคันเรา So ช audio น may not matter as much. The DK is going to be เอ something อ they're ใช่จัง looking ก็งง forward เหมือน to กันนะ trying เป็น to เล็ก hold ไง them, บอก bottleneck them in tree, and so far PRX ผม succeeds นึกว่าราย just การ a ชิงร้อย bit. ชิงครับ Divide trying to bounce back and forth. He gets sighted Oh. first, and Texture with a nice flick Oh background. He my clears the entire side God. on his own alongside his trusty Boombot. And that should be a quick round for Gen G as they look forward to a 6th round win. Only 2 members left alive. What the PRX, Bulldog, fuck? and Vandal in hand. Yeah, gonna have to be a save now. Although Forsaken has taken a position, he's gonna try to find cheeky exit frag potentially. Something going on a bit of a look about. Just seeing if anybody's gonna come through there quick, see if he can get a freebie. Not gonna be given over there. Great 16 ว่ะ execute from Gen G on the back of that Nightfall. I mean, I like what Divide did there, where he kind of sidestepped the Boombot and was gonna hold the angle, but Texture just so fast. Then the transfer over onto Mind Freak as well, absolutely nuts. He's ready for the third, and that's เขา round ไปกี่ over. ทีม So, มาสเตอร์เช่น I mean, ไทย see จะ the เลือก time โซ and นละ time again this 3 year ทีม that ครับรอบนี้ Texture can pick up these big multi-kills for you and just completely turn things around, get Gen G back on track to potentially make this a competitive map. 3 That's ครับ something 3 that really ตอนนี้เพิ่ม carried มาเป็น Gen 3 G แล้ว forward and impressed a มา lot ส of เตอร์ people ทั้งหมด around the จะไป world was that they 12 ทีม could ครับ take turns มอนซิลิ having โค those ครับ moments. เส้นแข่งอีกทีพรุ่งนี้ Very มันมีคนลง truthfully, ใน we แชท haven't อยู่ว่าพรุ่ง seen นี้ too many yet here on the first ถ้า half of พี่ this แข่ง best of ถ้าพี่ 3. แข่งเจสันจะได้ Texture ครึ่ง will พี่ put เปล่า one into the highlight reel to make sure that Gen G's not out just yet. PRX not close to map point, Yes, only boy. 10 rounds. ถ้า They พี่ can't แข่ง sit เจ on สั their นจะได้ครึ่ง laurels พี่ yet. เปล่า And there we go. The ยากเลยว่ะ replays are ความ coming โห back ม่ for ง Texture. ความโหม่ง Trying to เป็นส loosen กิลพิเศษ himself กู up. เลยนะเว้ย Yeah, he's getting the feel of it now for sure, and that'll help. พี่ว่า He's โซ like, น oh, จีที่ yeah, ไหนได้บ้าง where's that? Oh, there's the tone. Here we go. This is how we start that song. He's back in tune. I just love Texture, man. He's so funny on camera. He's just always singing. จัดแมปแรกป่ะใช่แมปแรกครับ He is. He เซน is. It's great เจอ to เล see. สแต่ So, เช้าเลย now ตี you gotta สี่ kind of เหรอตีสี่ที่จะถึง rethink นี่ what เหรอ you're doing here because that extra space you're giving up at Rubble hasn't really worked out. It's intentional for sure from PRX, holding back, trying to see if you can again get มี these 10 2 contact นะ reactions. ก็คือตีสี่ But the Nightfall ได้ is แต่เจอกันดู really กัน challenging, even with the paranoia and all those flashes and stuff that PRX throws out. Isn't enough to really stop the momentum of Gen G when they're doing that execute. So ปกติไม่ใส่ปะ I แว่น think we're going to see some more Rubble control. I think that's something that obviously worked Sunday out April in their wait 14 eco โอ round เค win. ก็คือตี They สี่ had ถึง the extra advantage of having an นี่ครับ outlaw ET and สวัสดีครับผม a Vandal for PRX when it was just the weaker buy for Gen G. So จริงที่ใส่แว่นแล้วหล่อมาก certainly you got to be thinking about that. You also got to be thinking about these alt orbs. One away from the showstopper. Yep. Blade Storm and the other thing not as มอน important. เย็ด but จัดใคร that's something you gotta ค consider มกว่า here มอน as เย็ด Gen กับ G จัด that, ใครคมกว่ากันใช่ไหม the mount hit. มึง I ต้อง think ถาม this อ will ย่าง be นี้ showstopper given order to Jing. Yeah, What he's happened, quick Pompeo? and easy orb, and of 7-10 course this allows you to set up Forsaken. นา A bit of a จะไม่ trap on A with the eco win Cypher เนาะ setups. Now, really just trying to make sure that they cannot take ซัม over ติงมาซื้อ backside มา too easily. ซื้อมา Trying to 3 look คน for แบ the บฮาร์ปอ่ะ the คง picks คิดอะไรอยู่ rather แหละ
upon the เพราะจริง entry. ก็มี Now ตี PRX ใช่ไหมล่ะ will try to ขึ้ funnel น them จะไปได้ towards the A side. It's all going คู่ as แรก planned. คู่แรกแบบแรก Whether ครับ they can arrive in time is the big question. โอ้ไม่โดนแท็บ Sure goes in. Does he send it? The showstopper. It's อุ๊ย not check ไม่ and ยิง drop แบ็คไซ just ด์ yet. เกมตัดนิ่งเลย He's not wise to it Stefan at Ning all.เลย His teammates are going to start to funnel in. One gets seen. It's a burst, Oh, but he only should have gone one. two, dude. As Forsaken wonders where the double peak will be. GENG thanking their lucky stars on that one as they haven't taken too much damage just yet. Texture holding close from Evan, but I'm not sure if he was spotted by the Trailblazer. Not at all. He's hiding right behind the tux screen. He counts for one. That's one down. Tries to hide back into it. Jing goes way far. The showstopper not finding its target. Texture's still alive. He stabilizes for another round. Bringing the short. He won't find its targets just yet. The Nano Swarm keeping them at bay, and GENG, they've got the post plants, they've got the angles. The Nano Swarm will be cleared by Jing. He's quick on that, but they have to push. They have to get kills. It's a 2v3. Nice try. The spike is ticking down, and they are just getting pressured as Meteor gets yet another kill. The paint shells, but Jing only 8 HP. Gets one kill. Can he at least drop all the weapons? No, it's going to be Lakia who will get the last kill, and GENG ไปได้ทำท่านี้หน่อยเหรอ I mean, this is ใช่ป่าวะ again texture with just Oh. positioning this time, not just great entry, มันไม่เห็น great มัน gunplay, เห็นจอไลน์โค้ดมันไม่เห็น just a positioning thing that isn't accounted for. พี่จะเล่นให้ทีมไหน You know, ตอนนี้ you พี่ can จะเป็นส see ตรี on มเมอร์ให้ the ทัน map, รอน watching Device sends a flash จัดฝึกอังกฤษไง your accent is so good เหรอ Then they throw the จัดฝึก Trailblazer, โดยการดูหนัง not see texture. They're ฟัง trying เพลง to แล้ว set ก็ up พยายาม Jing พูด to ตาม find ไม่ that เหมือนเขา player. It's a little too โค้ช close. เขาพูดอะไรบ้างครับ Blast ให้ back ผม into อ่านปากให้ไหม get ครับ that เดี๋ยวอ่าน free ให้ pick ซัม onto ติงรอบนี้แบบไหมครับ one ตอนนี้เล่นดีนะครับคุณ One player that สวัสดี probably ครับ would เบลล่า like to have knocked out of that round. Left unaccounted ได้อยู่ for. ได้อยู่ Great stuff there from GENG. Oh, and Texture finds sight of at มึงก็ least ปั one, ดให้ maybe เขาหน่อย both members as he's ไม่ targeting กู themselves ไม่เป็น as คนอย่าง well. นั้น He's กู trying มี to แต่ make สา sure ระ that ไม่ they มี don't สา have หร่าย an ในช่อง exit. นี้โทษนะ Now Baby Door broken ดูกี่คู่ open. สองคู่ So they have an idea of where the exits ไว้หนวด might มานานไหม be. GENG ไว้ตั้ง now แต่ stabilizing as Meteor เธอ clears ทิ้งเราไป ground. On the other side of the map, จั they're สมึงสัญ really ญาไว้แล้ว spreading นะว่า their ปิดเทอมนี้ control มึง of จะเร this เดียน attacking ถ้า round. มึงทำไม่ได้กูจะพาเก้ Taken 25 though, ล้านคน just ไปถ waiting ล่มมึง for contact แปลก off ๆ those 25 ล้านคนเหลือมึงเอามาจากไหนวะ Camera on the other side. ก็จะพยายามมีอยู่ Something 5 เดือน sliding ก็ over. พยายามเร There's เดียน been no pressure at A, so ถ้า they ได้ kind of start to assume that maybe C โค้ดต้อง might เคี้ยวหมากฝรั่ง be thought ครับ about. จะได้เก่ง Spike's ขึ้นจ still ริง in ๆครับ spawn ฮะ for GENG, so they're trying to figure out exactly what Paper X's bigger change up after that ว่า timeout ทำไม was ตอน gonna เด็ก be, มึงสำ right? เนียงเหมือน Previous YouTube round was ไป a ครับ little bit ใช่ of an ใช่ eco, so you expect ก็ that this is the ดูแล้ว round พูด that ตาม really, you know, maybe there's going to be a response. ไหนจัด Maybe เต็ม there's แม gonna ก be เนติ a ก crunch out of Baby Door แป or ซิฟิก something จัด like ดูทุก that. คู่ใช่ Instead, แปซิฟิก falls จัดจะดูทุก towards คู่ C. พยายามดูทุก Yeah, คู่ but I แต่ถ้า love วันไหน that ไม่ไหว from อ่ะ Devi, right? ก็จะ They're พัก aware that GENG could พี่ไม่เล่น rotate น้ำหรอก to ไม่เล่น either ครับ side, บูชี so มันร้อน on a เกิน time, since the Trailblazer, that brings Jing over อะไร just ยิง in ยังมายิ้มยัง time ครับ before the จนกว่าไม่ execute ชนะไม่ happens. ยิ้มครับคน Is เนี้ย 3 going to be enough for Paper X as we do see the spray coming in through the smoke? พิ Nobody ชนะสวัส closely ดีครับ set ผ up ม the second trip, but it's โอ้ going ย to be จะสั่ง something คมไป that สัต draws ว์ the aggro first. Forsaken good เดี๋ยว for ตัวล่าง Jing เดี๋ยวตัว still ล่าง alive on the site. เดี๋ยวตัวล่าง Something trying to bounce back out as Jing flies forward, but Texture, he's Nah. just going in through aim training as all these targets fly at him. 1v2. Can he get the clutch? He's already been spotted. He's going to plant with the help of the paint shells. Nah. Doesn't have time though. He has to stick the plant. Will he have it? He stops it. Divine knows. And he goes for the peak. What? Texture with the ace. And once again, he drags GENG out from the depths of hell in this map 1. What are you Oh supposed to my do against God. that? That's unfair. He's just insane. Paper X does so many of the right things here. Forsaken, something, Jing, all there to try to cover for this. And yeah, he gets Holy Forsaken. fuck. You know, Jing does a good blast pack. Try to buy a little bit of bait. He gets up on top of the box. Texture's just ไอ้ better. เชี่ยโต๊ะระเบิดอ่ะตอนนี้กูบอกเลยอะไรก็ Divide, you know, you kind of have to think that Divide might be trying to push you with the timing. God after that. damn Fired up. that was I mean, insane You see Lakia's face there too. His teammates can't believe it either. I mean, yes, he's your star player. เฮียลั่น But สัตว์ this is not normally Texture. And then he just chuckles it off. Just ไม่ยิงไป another ห้า round, หั just ว another that was a day 1v5 for the Korean duelist. มันวิ่งไม่ทันเลยดิมันพยายามถอยหลังแล้วแหละ Mind blowing. I'm the way he muted, plays Hub. that time at the end of it too, What's just up, bro? absolutely brilliant. You can see Defy a little bit that was befuddled. insane that was Not maybe actually fucking expecting insane that last repeat. holy Not fucking quite shit reading เฮ้ยอเล็กดูนิ่งอยู่ time นะ situation คุม as อยู่ well as he คุมอารมณ์ could. อยู่ Maybe คุมอารมณ์อยู่ rethinking that one, but ไม่งั้นเดี๋ยวโต๊ะ you หัก know, จริง you ไอ้ want สั to ตว์ try to push him, but there just isn't enough space there when he starts planning right before นักแข่ง that เขา 4 เคี้ยวหมาก seconds ฝรั่ง break. ฟันไม่ดำเหรอครับ 4 seconds เคี้ยวหมาก plant ฝรั่ง spike. ไม่ได้เคี้ยวถ่านเลยสัตว์ And you gotta, Even you gotta back. kind of wonder, all right, what's he gonna do? All right, well, I'm just gonna try to go to a different position, I think is what Mind Freak is thinking. I'm gonna let him get the plant, and I'm gonna
reposition from That was behind that insane, pillar and dude. try That to go was somewhere actually else. insane. Somewhere unexpected. Texture just reads it perfectly.
Now he's up to a positive KD after that ace. ดูอย่างจานเขียวดีเหลืองเขียว So far in Lotus, but he's back on top, and now Meteor finds a pick on C as well. จริงสงกรานต์ใครไหวไปก่อนเลยร้อนมาก They have options with the Cypher down. They can go anywhere. The immediate call ใจเย็น comes out. They've been spotted. And โอเคไม่ต้องใจเย็นเอาอีก You have to watch out for this. PRX, when they see an opening, they will not let go. They will drag you back. Wait. But Meteor says, welcome right หมา into เพื่อน my arms. 2 down with the Outlaw. Tries to peek ใช่ไหม around the boom bot. Not going to find an opening. Now he's just trying to play for time as the rest หมา of ทำไม the team วะ is เนี่ย creeping into the site. Guiding light ใช่ comes out. GENG has to make a decision. The call comes out to try to reinforce, but Meteor may not need any assistance as he gets another. Still only half armors on the remaining members of PRX as well. Yeah, this is not the fight you want to be taking with just stingers in hand for PRX. So now they're going to back off and try something a little bit different, but GENG hot on their heels, opting to try to take a little bit more contact. Love these outlaws coming out from Meteor against the egos of PRX. That was A weird. little bit of extra cash, able to cover the โดน flanks หลอก really โดน nicely สวน with it กลับเหร as อ well. So this little 14-20 adjustment ก็โคตรร้อนเอาน้องชายยังไม่ร้อน มาเจอ caused 40 ที่นี่มา PRX quite a bit of grief. 30 seconds left. This is just so good. They know that the Cypher was gone from C site, but instead of waiting to see if the rotates have already happened, you แล้ว don't ปืน know น่า if รัก PRX กันเชียว split ส or ติง not. เกอ They ร์ decided to just deathball it into the site, playing with the advantage of numbers. 3 inside tree, Meteor holding from afar next to rubble. Mind free. Try to cause a bit of a ruckus with the shrouded step. They definitely heard it through the wall, but are they aware of where he might have landed? He won't get a ลงปุ๊บ reaction. กูโดดเข้านะ พร้อม They นะ are just patient. They know they are so close to trying to tie this up on Lotus. Their map pick. This best of 3 in stage 1. Tapping the spike, mind free. Recognizes the members, but Meteor's there for the flame. โอ้แม่งจะเอ็ดอีกคนแล้วมั้งมันเก่งมีทีออ He'll try to do what he can, but it's only got 1 shot left inอะไร it. He can't go for the double, and อะไร Munchkin will clean things up. That's an interaction I didn't really ever think about with the Outlaw. But Yeah. it's a rough one for sure. ไอ้ Yeah, he had to เชี่ย gamble a bit there, right? It just did. I don't think it quite clicked with him. Realized he's looking for the headshot, โอ้ but โห Sure. yeah. I mean, กิน still ตู่ Meteor ๆเลย goes เหี้ย so แล้วนะ good with it. 4 kills in the round for him. กินตู่ๆเลยกูบอกเลย Out of that Marshall. And that gives ไม่ you ไหว a ไม่ไหว little ไม่ไหว extra bank to utilize as well. Now you've got a lot of ults for both sides. Both sides have showstoppers. โดนไป5 ราวติด Neural Theft and the Seekers. The Vipers bit in the lockdown. So a lot of counter utility play. GENG this time going to be taking mound control of the TP in the back. Paranoia out, but he's not going to land the shot. Rolls Devon out. will stop it, and Let that should him stop in. the advance from PRX อุ้ยคม entirely. เกิดแล้ว As Jing will slow Wait things what down Jin just enough for something something he's thinking about peeking out of this revolving door. Off of the guiding light as well. The team comms are right back and forth for PRX as they will get another round. And I do just want to let Achilles know on the desk that PRX finally got a round back once they bought the Odin. So, I don't know. Causation, correlation, not quite sure where it lands, but it's there. It is a very powerful gun in Forsaken's hand. เอาไปเลยครับขนมจัดมา Didn't matter, but it was there. That's all. Yeah, exactly. เดี๋ยวนะครับ10 บาทบอก That Jing 2,500 there ไม่ใช่หรอ gets so much air. Yes. And then the fact that he's able to again, nobody ไม่ recovers เช็คอยู่ว่าหยุด faster ยัง from เผื่อแบบ landing มันเหลือหรือเปล่า after blast packs than Jing. He is Absolutely. just unreal at his ability to stabilize his นัก aim. แข่งเขาใช้เท่าไหร่กัน It's tricky บ้าง to ครับ do. ใช้ Now อะไร we're ครับ gonna ผ see ม that Odin come into play as the doors being pushed by GENG. Forsaken somewhat aware of it, but not able to find any. He found a little bit of damage on Hector, maybe. Okay, Meteor. All right, Meteor. He's definitely had to play Jing a couple times before, but Charon goes down. So much โดนมา damage ดี on เหี้ย Texture. Took a big chunk earlier as well. ไม่อาบน้ำก็งี้เลย Now you ฝาก wonder is it even worth pushing for this Odin. They're going to try to draw that aggro over to the B side. This is all Hey, set up keep- for Texture. keep- yeah, yeah, yeah. They They can in, they in. immediately rotate back as well, but it's just going to be the neural theft, and Texture knows there's no way out. You have to สง push กราร the เล่น B น้ำมัน side. ไม่ได้เล่นเราได้เล่นไหมครับผม Post-Madrid, they'll have to worry about that afterwards. โอ้โห They will look to push everyone out. The pit used for one side. Texture takes over Heaven. The rest all choosing to stay inside the pit. So Texture's going to have to buy a lot of time before the retake happens. This is tricky for PRX because แต่เวลากูยิงกูกดแรงมากจิ้มแบบติดดิน เมาส์อันนั้นจะพังไวไหม gonna have to fork ก็ over มี that สิทธิ์นะ Odin. Jeez, he knows กด these ไปเลย angles so well. Yeah, แต่มันรู้แองเกิลวอลแบง barely เยอะจังวะ just scrapes the cap off of Raze's head. But overall, GENG, they get the read that with the Odin spam and no approach, that this might be a save. They read the credit situation here for the potential No Odin. time that's a save Want to do some damage.
course, not entirely necessary. Lockio, of course, has his Nightfall as well. Other members sitting with enough to buy into the next round. So GENG สงกรานต์เขาเล่นน้ำกันกี่นัดเขาเล่นน้ำกันที่ไหนมึงว่าหา Let's take a look how this impacts the next round. As พันน้ำรีคอนใช้แล้วดีป่ะพี่ดี I want to ask you. พันน้ำรีคอนของดีเลย Did you feel like PRX was going to try that retake anyway? Like, did you have it in the back of your mind? ไม่รู้ยังไงมีกล้ามปลาอยู่แปลก I really saw Mindfreak really sit at the other edge of the map. I'm like, well, they might. Yeah. It's in your mind, right? I mean, because they've done things where it's just Forsaken แล้วถ้าเล่นในห้องต้องเล่นกี่น้ำ masking their audio. Like ขั้น they've ต่ำ done สอง some เอ้ยฮะ crazy things with ต้อ weapons ง they should เล่น have ยังไง had. เฮ้ยไม่ได้ดิเฮียเล่นห้องไม่ได้ Never มั count น them เปีย out. ก I think that's why GENG was a little cautious. อิเล็กทรอนิกอะไรอย่างงี้มีคงอะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง GENG continuing with their พี่จ๊าบส่วนมากนักแข่งใช้ท่าไหน PRX, they want to ท่า punish นั่ง him this เหรอ time. It's นั่ง gonna ตรง be a ต fast ก push อุ้ out. ย Meteor, he's good for one. He makes the dash go away from the other. And now the backup has arrived for GENG as well. They've cut off the forces pushing out of B-Main. And Meteor, if he can get that kill, if he had gotten it, the map opens up for GENG, but something will back off. that was close for something. He's going to have just enough แม time ต to ช์แรก get ครับ out. แม He ตช์ still แรก has no help. Everybody's leaning towards A. The read a little bit off kilter. Finally, with that problem coming through, now they're starting to shift back over, and it's immediate change in direction from GENG. They're working the map so nicely. Yes, still a full minute as well. Now the big benefit is, of course, Cypher set up on A, and Mindfreak understands he can't give up too much space on B main. They need to get that ไม่ information คำ nice ถาม and คือ early. ว่าถ้ามันโดน So แท็บไปตรง PRX, they will hold สแตน 2-1-1 ไอ้ตรง spread เม out น across the map. Trailblazer no clear mount โอ้ on ยัง that ไม่มา timing. ทันกด It's เล going to ย be the Odin pressuring, seeing if there's a reaction to smoke to help hit the tripwire. The Boombot will take the hit for that one, but the Nightfall, it's going to force Forsaken now. Does he stick around? He tags one with the cam. Makes sure that they don't approach, and that buys him just enough time to try to get away. Still no audio, and he has no idea that the rope's been taken. Busy with the reload on the Odin. Mindfreak takes over draw. alright. Spike already planted though, and GENG set up for the Post-Madrid texture. With a bit of a curveball, the wild card. Something might have seen him because he catches the barrel, chases him down, and immediately swivels for a second headshot. And now it's just going to be Meteor and Munchkin 2v2, but the health not on their side. Nanoswarm buying time. The second one has to be launched right away. Damn. It's a lot of time bought. They couldn't clear it in time. Half not done. นัตตี้บ้าเมื่อกี้นัตตี้ Switching up กำแพ that ง position, trying to push it. They actually just get it with the spray, and if Munchkin can't get it, it's going to be Meteor, who's just buying time. Still enough for Mindfreak. He tries to turn away, but Munchkin finds a sliver of an angle. They are tied up 11-11 after what seemed an insurmountable 10-4 lead for PRX. Yeah, I mean, PRX trying to get aggressive early, trying to see if they can win some of those duels, but it's actually Meteor. โอ้โหนัตตี้กำแพง Sidestep something with an impressive double, but still, GENG able to get into those post-plant positions, hold those เฮีย angles. เป็นเท่าไม่ดีสัตว์เลยว่ะเฮีย Trying to play a little GENG bit of อ่ะ game of tap the spike and dance around.มึง as เล่นดี PRX สัตว์อะ doesn't really fool GENG too much at all, but it's all that early game kind of anticipation of the pressure, dealing with it, then working the map nicely. Here we go, fast hit now out the open. Oh my god! Picked up a triple. PRX, they tried to adjust, and Mindfreak's holding on for dear life. If he gets a third, it's a totally different story. Now a 1v2 for Forsaken. What? Can he do it when PRX needs it most? The setup all the way on C site, but the lurk from Meteor, it's faster than Forsaken might โดน expect. เลิกไง He ไม่ has มีใคร no น่าเดาได้ idea, and it's going to be the kill. น่า 12-11 map point for GENG as the crowd goes wild in Seoul. I mean, again, วันนี้รู้ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับผมเวลคัมทูโรตีแกงครับโรตีแกงใส่นมด้วย The texture is so ready for it. ข He อ gets บ enough คุณครับผ comfort ม with that initial hit, and no real bothering by the utility there. He gets ahead of the Sky Flash. The reveal from Fucking Locky is so insane. good. And then Mindfreak gets even deeper than GENG's ready for, so he picks up 3 huge kills, but still the round win comes from GENG, so it's either going to be match That's GENG insane. or overtime Actually forced by insane. PRX. This attacker side for both teams has been really good, but so far GENG's maybe just slightly better, especially with this showstopper coming into Texture's hands. Yeah, and they know PRX, they failed the fight on Rebel the previous round, so GENG just calling them out on it, trying to pressure it once again. Takes the orb as well, sees if there's a reaction. It's a classic setup. แปดราวเลยวะ They might have to go for a bit of a Hail Mary here. Just make sure that you stick to your guns and say that GENG, they will try to push and pull us, but they are set up on Rubble. That's the current call for PRX. And now you're worried about some kind of counter trap
developed by PRX in between rounds on this A side. I think something's looking potentially to get not just a pick, but maybe get an orb as well. Get that blade storm going. Nice clear on the side of Mound though. So now PRX they know for certain as his door is open. วันนี้ไม่มีบิงโกนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีให้ Does he look for a timing? He creeps in. He hears the Cypher case, but that's just bait from Munchkin. The absolute 200 IQ play baits out the Cypher. Jing trades for something. But they've already lost quite a few. Divide trying to clear the site. Spike still not planted. The showstopper will have to be used by Texture to make sure they have enough time. 3v2 for GENG. Munchkin holding from afar by Rubble. Tries to cover their bases. The showstopper sent to cover drop. Wait. Now Spike planted. Why did you do that? Used Cox screen against them. The smoke to see if there's a peek, but not quite just yet. It's going to be a pinch from PRX. Mind Freaks creeping up, but the barrel shows as Lotus turns his head. Texture gets the kill onto Jing, and Mind Freaks knows he has to get it, but not in time. And the IGL of GENG will close out an insane 13-11 map on Lotus. It's unbelievable, and the comeback here from GENG, it's that determination they've had all year, that never give up attitude. So many of their games have gone to 3 maps. They've gone the distance. They have played an insane amount of games already here in 2024. You can see that they are not breaking. They are holding. One round cost the map actually, dude. What's up, Papa? Both teams really good. Something I want to mention. It's been the defender side of this map that's been really kind of their bread and butter this year so far. Both teams having some great adaptations. Absolutely. PRX came out swinging with a lot of new ideas, with a lot of good reads, but they ran out of steam near the end. เดี๋ยวแป๊บไปเอาน้ำแข็งมาประคบก่อนแบบนึงได้ไหมเดี๋ยวไปเอาอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปีหน้าเอามามึงปีหน้าเลยเหรอ And just when you thought maybe GENG was gonna lose their map, they said, no, this is our map pick, Lotus, and they bring it back. But it didn't look like it was going to be that way. It looked really dominant in the first half. I think like all of Wars fought with deception, and Forsaken was a shadow. Like, he was lurking around. GENG sometimes they just wouldn't expect him. When they do expect him, he's on another part of the map. It's just so confusing for them. It was an incredible run back. It felt like the insanity of that Texture GENG case, won. which was effectively a 1v5 is what really cemented it. I will say though, for William, making a bit of a note towards me on the มันไปลาวตั้งแต่ไอ้โดน 1v5 คือแบบอินเซนอะไม่อินเซนไอ้ยี่ 1v5 I seem มั to นอะ recall that GENG didn't use the Odin too much, and they happened to win this map. So maybe the Odin just causes you to lose. I don't know what it is, but this was a hell of a bad opener. And this is what we can expect from Icebox as well, with the confidence of PRX to pick that map again. Oh boy, it's going to be one hell of a series. Yeah, both of these teams definitely did not let us down. 12 first kills on both sides, and I think you're right, Achilleos. The moment Texture got that insane kill, everything started to turn around. That's when you start to see GENG's confidence. Coach Alex was saying that just now. Once GENG gets that confidence, that's actually the most unstoppable thing about them. ถ้ามันเป็นนักแข่งอะไอ้สัตว์ confidence for sure. แต่เล่นไม่ชอบดูช่องไทยเว้ย You know, they were starting to struggle a little bit. PRX started to push out against ไหนอะจะดูได้ไงอะอยากได้ลิงก์อะ start of the second half. But slowly, GENG started to, switch up the pace a little bit. They got into the มันทำจริง Texture started to go in for, those triple kill rounds. ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย where you got triple kill onto A site off of Lakia's information and support, and then the entirety of PRX couldn't retake anymore. After that, GENG started to pick up momentum, and that's where the confidence starts to build up. Yeah, I mean, the turnaround from Japan What? Nah. to where he ended up is นี่หลุดไหวกูชอบไอ้เหี้ยบุลลี่ดีเอ็มได้ยี่เหี้ยจัดเลยยันแม่ consistent the whole way throughout. It felt like Meteor and Lakia were really the ones holding on by a thread. We weren't seeing that impact from Garon, from Munchkin, from Texture at all that we're really used to seeing. แชมเปี้ยนมาเดือนสิงหาครับ Destiny. That rallying cry from the Texture Ace is what really just got everybody on the same page. But I got เขาไม่เก่งกันเลยครับเรื่องปกติครับผมบ้านเราถ้าเป็นโค้ชกันครับ the whole แต่แรงคือแบบไอรอน was absolutely on point. จัดเลยเอาไว้นี่วะไอ้เหี้ยโกลเด้อร์หลุดมากเลยคนเหี้ยเลยโกลเด้อร์ a lot of spots sometimes even in those clutch situations like that one that we just saw he's able to pick up a couple of multi kills here and there just to bring his team back to the break, and that really gives out คู่ต่อไป T1DI คนนี้น่าจะรู้ผลนะ sometimes
คู่นี้น่าจะรู้ว่าเดียอีกกินนะคันนี้ although everyone from PRX แต่คู่นี้น่ามีสิทธิ์อยู่คัมแบ็กได้อยู่ quite see that same kind of like แล้วตอนเช้าใช่ไหมตอนเช้ามีอะไรวะ performance from someone that we expect like perhaps Jing for example there are great entries there are great performances great team plays but nothing quite as like magical or as highlight เซ็น worthy 7 as what โมงเลยเหรอ Texture ไม่ใช่ did. ตี4เหรอ Yeah, and I mean, again, I think that that's just something that's going to take a little bit more time for PRX to get back ถ้าไหว into ก็ that จะ flow มาตั้งแต่ state, คู่ get แรก back to having ถ้าไหวนะ just the hive mind gameplay that we were seeing from them so consistently throughout last ส year. กิลแชม And เปี้ย I น think จะเป็น that ปืนอะไร that's ครับเขา perfectly ไม่บอกนะครับ fine. สแนป All ready for them to come in. ตอนเจอไม and ฟิก then, เล่นเลส you เป็น know, เกม Alex, he was saying that, okay, it's 9 days for both teams ถ้าเรา to แข่งวันไหน widely เนี่ย get prepped. He thinks that it's mostly even. I do kind of disagree, just given that GENG didn't undergo any changes. It พี่ was ว่า just ช่วง them นี้บลี going ด to ดรอป the ไป event เยอะมั้ง playing พี่ with this 5 ดรอป and มานานแล้วน้อง and then coming back and ดรอ practicing ป straight up ตั้งแต่หลัง Lotus อ s เซนชั่น one. ก็ดรอป So I รัวๆ still เลยครับ would give them the edge in preparation for that. So for PRX to อัน still นี้ make พรุ่ง that อันนี้ as เหนือ close of an opening map อันนี้ as อัน it นี้ was, พรุ่งนี้ I think is a clear indication that วันที่ PRX is 15ครับ back. แข่งวันที่ They 15 are going to be one of the teams contending to be top dog here in Pacific once again. But is it going to be Making enough for them Yao to Sam win this this series, though? I think that's the biggest question on all our minds. I'm still like a Okay. little bit bummed out from this first map ได้ loss. แชทเดี๋ยวมานะ ขอ Well, ไปเอาไอ้นี่แบบ if anything, I think GENG gave PRX a ที่ taste ป of ระ their ค own บอะ medicine. น้ำแข็งอะ Coming back with a hero play like that and this turning things around ว่า when ไม่ everything รู้ว่า falls ต้องประคบ into ไว้ก่อน sync, เผื่อไว้ก่อน becoming เนาะ their own version of their hive mind. And I know Mind Freak definitely has a girlfriend buff right now. She's here in the audience. เผื่อไว้ Yeah, you can see her with Auntie Jing's mom. เดี๋ยว Now, มา Icebox. แป๊บนึงเล่น We ฟ้า have ดิครับ not seen PRX play this in a long, long time. And GENG, the last time เริ่มยังครับแบบแรกเริ่มไปแล้ว notably ต่อไป played แบบ 2 ครับ Icebox was against Sentinels. It was the map they dropped to Sentinels when ใช่ they เพิ่ง were เริ่ม so เกม close แรก to เพื่ getting อนกู that ดูเก่ง Master's ไหมกูดู Trophy. เก่ง GENG has เอาหมัด played กู this เป็นประคบ an แทนเหมือน immense กัน amount, เดี๋ยวก็ and เจอ I'm กูสวน actually กลับหรอก I was a little bit surprised to see that they were leaning into it as a pick as heavily as they had been, because it hasn't been the cleanest map form. It's similar to like Zeta with Ascent in the past, where like you go to this map, you get wins on it, but it's always a struggle. It's always so damn close when you're able to get those wins. But with PRX, I mean, clearly they have a lot of tape that they have studied, that they will have studied coming into this one. So for them to not show it for the longest time and then feel comfortable enough to pick it into GENG, they have to have a very solid idea about how to counter-strat this team. It is a bit worrisome, though. I mean, still, everything that we know about PRX, they prefer some of these like wider open spaces. They prefer to be able to work around the map. Icebox, it's like a little bit execute heavy. You might be able to work around mid a little bit, but other than that, mid has been opened up so much more because of that tiny little window around tube. And yeah, PRX, we don't really know what kind of composition they're going to run. We had Jing with the Battle Sage before in the past. We had CGRS with the Gecko. What's it going to be this time? I mean, so far, 9 days of prep. Is Jing just going to stick to Raze, I guess? You could. I mean, there's still solid entry paths on Icebox. I think that, and there's probably even more. I can't really think of any Raze performances that we've seen widely on Icebox since the changes came in. So there's probably a lot more that you could do. There's probably some crazy lineup you could do from mid and just completely land in window. You come straight up and then hook your way left into the window and just annihilate anybody that's there in kitchen or two. But I'd be curious to see what they are going to be putting together. If I had to guess, I think it is probably just going to go back to things that they had done before. But we'll have to just wait and see, I suppose. I think you're right, though. I would be surprised if we didn't see something a little bit crazy, a little harebrained idea like we saw in Sunset with that Sage Wall and Monyet going up on the Omen. Little fun things that you see the rest of the Valorant ranked community start using afterwards. I'm sure we're going to see some of that in Icebox. You probably could find decent value running something like Sunset Comp on Icebox. I think that you could just implement that, go no duelist, just add some more control and initiators into the mix there, have something play the Gecko instead of playing the Jet. And I think that you can actually find relative success with it on Icebox. I feel like they still probably, I want to keep that Jet in, especially with something playing. But, that's the thing. You got this idea of a Gecko now, but still. We have a game. So, before we talk about that, we're going to talk about agents. Like, there's more to talk about agents. Our ranks. But we got to do our game where we will adjust our ranks. You saw this at the beginning. I'm currently at Diamond. These guys are gold. This is not our in-game rank, but our Pacific rank based on this question. I feel like we need to clarify that. Because these guys are definitely not gold. Ooh. They're better. They're much better. Which player will record a higher kill count? Yeah. So Texture or Jing will get the higher kill count on this. I think this is a... Do you want to talk to the process, or do you want to share your vote first? Yeah, I'll just go for it. Let's just go for it. Okay. I got mine.
I got mine too. You guys ready? วันนี้โปร่งใสมากสตรีมเหรอแชท Show it, show it, show it. All right, you guys are all picking texture. How can you not? ได้ดูแข่งฟนาติกปะเอาไฟเยอร์เล่นเลดเหรอใช่เหรอ We're gonna PRX. Come on. No, look, we like GENG and we like texture too, but โอ้ why do you actually Quack? You should explain it. ร้อนเกิน How can you not? After watching that ace, how smart, how like calm he was, how zoned in he was. จริงครับน้องจริงครับ Say everything. กู But แปล what ง if he's ร่าง playing ไอ้เหี้ย sensible? Then we're screwed. เจอ Well, กู no, because he was ไอรอนแมน dropping big value ใครเลี้ยง kills หน้า on สัตว์กูปล่อยเลเซอร์ใส่ได้ GE มึง last year. So even if Texture goes to play Sentinel, I think it'd Well, be he's totally playing an fine. Omen. But เกมมันก็มันเหมือนกันนะเว้ย Jing is My on God. stage. ขม Okay, so we're not seeing a double duelist. Okay, so this is ไป kind of ว่าย what I น้ำหน่อย expected ครับ from PRX. ไปว่ายน้ำหน่อย This is not what I was expecting from GENG. กี่แมปครับเพิ่งแมปแรกเองครับผมแมปต่อไปอะไรไอบ็อก So they're doing, We're not diving in anymore. yeah, they're same? doing what I said PRX could จริง do. เศษว่ะ Well, that's a bit of a curveball, perhaps from the coach. Yeah. โอเมน Both มัน sides วั are ดเปอ trying ร์ to cook for each other. I'm not gonna lie though, this I kind of mess with this a little bit because we have seen a lot of players just be able to ปรึ shift กษา over ได้ playing มัน moment จะไม่ได้ and ปรึก looking ษาได้หมดครับแชทนี้ absolutely deadly on เอ it. อ I mean, เขาไม่ Tens แปลก is the สัตว์เลยว่ะ biggest คอมแรงเลย example. เหี้ย You get somebody that is very smart about their movement, about their decision making moment พี่ to นัทสตรีม moment. ค่ายแดงกับ They ม่วง can ครับสตรี absolutely มสอง fly. ที่พร้อม And กัน GENG starts on defense. All right, we're going to go to Icebox. First time we're seeing from PRX in a long damn time. Let's go to our casters, William เอ and อไม่ Paperman. มุมเท่าไหร่เห็นมึงค่อยดีกับจริงๆป่าเอาจริงเปิดมาดีแต่กันน่ะรั่วเยอะการรั่วเยอะเพราะไม่มีกอดไม่ค่อยดูแข่งครับปัญหาเลย Picking up the Omen, and the desk has talked แต่ about ไอ้หมาเดินหมาก็ shift. พลาดเลย Yes, ก็ we've จริง seen it. Obviously, Omen จัด oftentimes คิดว่า used เกม as ไง a แบบ sub-dive Asian ท้ายไม่เป็นไร as ครับเฮ้ย well. ยังไม่ท้ายเก But ม a นี้มีสิท very ธิ์คัมแบ็ก new อยู่ look ไอ้ from บ็อก GENG, where they've always เรื่องมา had ทั้ง some ทีก็ sort คง of คิดอะไรไปแห hard ละ dive ปรึก as ษา part ได้ of แต่ their สาระไม่รู้สาระ composition. This is อะไรซีเรียสเราก็ Truly สาระ shocking ให้ in a way. อะไรไม่ซีเรียสกูก็สาระ Denver is ทั้ง so นั้น good at Jet. Typically, Map behind, map very by,ครับผม reliable ใช่ with ใช่ an แบบซ้าย operator. Probably still going to see him pick it up anyway, but you can always shift it ฉั over น to ดื่ม Meteor น้ำพอ as ดีเยอะ well. นะเว้ย But แล้วก็อย่าลืม on แท the งอย่า defender ลืม side, กดโพลด้วย really นะเดี๋ยว taking พิ a ส ton ตอล of เอาปิด space, leaving the A side open. Just a little bit of the KJ utility cleared by PRX. They're going to have a free plant. Now, let's see if they can hold out for this retake. Going to clear the nano as well. So อยากดื่มน้ำ everything แบบ open แปล here ก for PRX. Using that wall. ๆอะไรมันสแต็กบีเหรอเออมันเล่นมิดว่ะ GENG สแต็ก trying บี to เล่น figure มิ out ดเอ้ย exactly แดม where they're going to come from. Looks like mostly from their ไร้ side. สาระหมด Yeah, อ่ะ they're all just going to cycle back through ไม่ screens สัม now. นี่ Something about the stage, well, obviously very good in the pistol, but in general as well, it should be very good against the double flashes of the Gecko KO, as you still won't be able to find Okay. it through all the angles. Something just going to get a blind kill through the smoke. That'll dwindle down to numbers, and a lurk already in action by Divide. We'll keep our eye on that on the middle of the map, as he's already cycled all the way through, but the wingman's still going. Oh. That snake bite ain't Oh. taking away low Oh. pro anytime soon, and we've seen this too many times for it to happen again, as GENG will get the defuse. Yeah, I mean, just PRX, they're able to get what they wanted, get into their post-plant positions, get the lurk, but Munchkin just too good on point. ทรงแป He's so ลก confident on this map in the KO. He's ๆ just อย่า going to take that space, บ trying อก to get into อย่า your ลืม lines. บอกพวก YouTube ด้วยว่าอย่าลืมกดไลค์ It's ซับ very สไคร difficult ต์ to get those เอ้ย post-plants ดิสไลค์ you นี่ wanna get ไม่ set ใช่ It's อย่า gonna ลื be มกด texture ไล with ค์ the กดซับ alpha. สไคร In ต์ด้วย fact, ครับจริง here's exactly เฮ้ยจะ what he was 40,000 gonna ซับ grab. แล้วนะเว้ย Maybe ไล่ some of that แค่ long-range sniper เท่าไหร่วะ weaponry. อีกแป๊บเดียวอ่ะ Yeah, อี it's กไม่ going to นาน have some good จะ value 40,000 แล้ว too, นะ though, as this force spike comes วัปเปอร์ out. ใช้มอลลี่ไปแล้วล่ะครับ ใช้เพิ่งใช้ครับผมแต่ว่าไม่โดนครับ They suspect an outlaw Wingman when จะ it's ไม่โดน GENG มอล with ลี่ไวเปอ Texture ร์ครับ and Meteor. So we'll see what ideas they have. It's going to be กด a นะครับ high ผม pop flash from the KO. Texture just throwing out the paranoid to buy บ่อย more กดไลค์กับซับ time. อันนี้กดถง Allows him to reposition a little bit. Something with the hard dive in. With the Okay. dash, but Munchkin already there from behind the side. And Texture gets another with the Outlaw. Mind Freak's already close with the Stinger. And he's going to be able to kill Texture. Not able to stabilize in the smoke. Spike planted. And the spike will be planted. It's surrounded by the walls. Lakia finds Ay, the man, scope of liu one. chang Mind wa. Freak going down. And Jing all alone. Stinger in hand. Judge and Bulldog to work with for น้องจริง GENG. เหรอ It's going to be the Dizzy that's used to clear away from Heaven. Now creeping in from Karon. The Judge actually gets What? the kill from about medium range from down below. โอเค And we will see Lakia pick หนึ่ง up แสน yet ซับ another ได้โล่ point ไหมถ้า going หนึ่งแสน towards ซับได้ his โล่ thrash. แบบแรก I mean, ฉัน it's- ทำหมด it's จะ an ไปนั่ง interesting ดู idea พี่จับ from เปิดในมาร์เก็ต You แบบแรกจ said ริงๆชนะครั I บ think just had a ghost or something. It สวัสดี wasn't ครับ one of โฟ the ร์ other เซต upgraded SMGs โฟร์ that เซต the อิน rest หรอ of ถูกปะโฟร์เซต PRX ซิน opted for. สวัสดีครับผม He just loses out to หวังว่า Karon. จะชอบคลิปนะ Expecting some early aggression.
intermission.
able to use that against them. Pro player buff is insane. Really revealed until they get onto site, but it's not managed very well by Paper X. Jing doing a good job avoiding the dizzy, trying to set himself up. ผมกดติดตามมา3 รอบไปครับ Fortunately for him, it's a judge that he's going to be facing in that situation. So now it's Stingers and a Vandal and half buy. So this outlaw could get a ton more value as well for Texture on this A site. I mean, the outlaw, the judge, it's all going as planned for GENG. They'll even take the ult door very อะไรประคบ nice. นี่ไงมันเป็นแบบอันเย็นๆแต่มันเป็นที่ประคบตา Now อีก they อันนึง will มันใหญ่ back up เกิน utility, letting GENG know that this is an อีกอันนึง execute มันแบบเป็น onto the แผ่น site. ใหญ่ Texture's ๆเลย close. He gets spotted by the dash. He's gonna have to buy เย็นเกิน time as Munchkin will take out one, and the paranoia for support, but it's going to be Paper X that just absolutely overwhelm GENG. So he will go for another plant. This time, no Sage left alive, so no wall to block off the lines of sight. Meteor takes advantage of the long range, picks off the Viper, forces away something with the Nano Swarms, ready for the trade as well. Forsaken eventually went down, but that gives time for GENG, the rest of the forces to push through. The Thrash will clear out all the areas, finds him, and he is detained. And forget any sort of disrespect, they will just be going for the defuse. Slugya barely lands in time to get the kill without taking any damage. It's going to be the third round nonetheless. เร็วสัตว์ Yeah, I mean, Munchkin's so devastating with the Guardian. Saw it a lot in Madrid and in kickoff. Able to find some value early. Yeah, Paper X gets the plant down, but losing ผม some บอกน้องจันทุกแพลตฟอร์ม pieces น่า of รั the กที่สุดเลยครับ puzzle พี่ชายขอบคุณครับผม It started with the rifle in this round. That's Alright, that's a 3-0. You're so good with that gun. It's not even fair. Damn. There's good trades here for Paper X. บุก but A weaker 3 ตาติด weaponry certainly แพ้ hurts. 3 ตาติด And a good start. Yeah, let him know, Lakia. It's a good start. Hello. For sure for GENG. Hello, Of my course, friends. Of course, making How that are you doing third today? round Hello. much easier. Lakia pinging the orb but not going for it. จะไปเล่นหนามันไม่ไปเล่นเม็กซิกันไปเล่นปะร้อนเกินอ่ะ Doesn't want to take that risk with the slow orb and the utility coming out as well. Paranoia at the ready. This is a trap play set up by GENG. They're going to push forward. The Dizzy tags him as well. They're ready for belt push, but Texture not able to get the kill just yet. So down to 4 members, 4 rifles for GENG. A dash in, but something he's been surrounded. Nice. Lakia tries to push him, but something's just waiting for that opportunity. And that allows the rest of Paper X to try to swarm the site. Munchkin and Meteor holding true in the back of sight, trying to isolate the 1v1s, but they can't get it, and the node command will just go down at the back. Karon not able to res as Munchkin eventually gets taken out. A 3v1. Karon, the rookie star, quiet in the first map. Can he find an opening in the second? Gets timing set against him, isolates one. Ready for another, goes for the repeat, but can't find Forsaken, already waiting wide away from the corner. Well, tempo of this match certainly feels ได้อยู่ You wouldn't think so without a duelist on the side of GENG. จริงกลับมาแล้วเหรอจริงกลับมาแล้ว They're ค happy to รับ try to take space. They're trying to catch Paper X. You know, กด over-aggressing ติดตาม on ทุก those แพลตฟอร์ม orb YouTube touches. เป็นรูปธง Twitch เป็นรูปข้อความรายงาน This time, it's going to be Lakia who goes for it. Wise backs off. I don't know how something wins that battle, but then something peaks an angle. There's 2 players at GENG there. He gets taken down. But on the other side, the trades are much better. เฮ้ยแพลตฟอร์มคิมิสึน่ารักมากเลย Able to get some nice kills. Able to lock เฮ้ย it ฉัน down. มีใครดูมาฮีโร่ปะซีซั่นใหม่มันออกมาแล้วนะเว้ย Very chaotic พูดถึง so far. เมะ Obviously, we haven't seen Icebox from Paper X in quite some time. This push out Forsaken, good for 1, and out we go. Munchkin is nuts. How is he always so good with these guns? He's one taps. Especially on Icebox as well, right? There's something about him. เครียดแต่แค่เสร็จตอนแรกตอนรีแคปพ่อมึงกูนั่งดู20 นาทีรีแคปขอบคุณนะ Texture will recover that weapon now, and that could be the deal breaker. But no, Jing just shuts down right away. And GENG, despite having a 3-1 lead, forcing very low, Munchkin gets the kill from afar as we see extra damage coming in from Karon with the right click. Now just trying to retake some space, but with the rifle recovered, when does GENG call for the save? Try to bank up some econ once again. He's ready for it. Sees the leg. Yo! Nah, fam. Clear both corners at the same time. That might be the opening they needed. Karon eventually goes down. Munchkin, does he get the call that someone's close? Oh, he saw that. A glimpse of him, and he's going with get 4 on for the ace. But he needs to defuse the spike as well. Not sure about the position. Waiting for Divide, who's oftentimes lurking, but not going to find him just yet. Divide will tease him with the timer. Munchkin just wants to take away the weapons one last time. But Divide will secure the round. 2-3 for Paper X. I mean, what a round กระ for ดาษมัง Munchkin, งะ though. เซ็นไปซื้อ Yeah, you get to win as 1 30 Paper เมตรเริ่ม X, 3-4 you don't get much else. Lose a มัน lot กิน of น้ำ players. โอลิเวียเซียโกเลยเหรอใช่เหรอไม่เหมือน The นะ spike there at the end, so this is a great opener. But Munchkin's just so good. That's a nasty shot.
Jing there using that wall to get up top. And just barely, they're able to get through it. ไม่มีครับไม่มีครับน้องชาย Was แปลก playing on the Sage a lot, so kind of going back. เหมือนหรอเป็นท่านหลอดอ่ะ Here for Paper X. No คุณ divide. จะเป็นน้ำไอ้แล้วกับเป็นน้ำโอนี้ซึ่งก็บอกเลยดีโอนี้ See a repeat of it, but certainly in this current meta, Killjoy able to. แต่กูบอกเลย My Hero ซีซั่นนี้มันแน่เลยวะ on your defender side. Keep so much information under your controls. Meteor to be the Killjoy on the B site. Be tasked with that. มันน่าเป็นทำได้แข่งมาอันเดียวกันว่าที่เราใช้ปะครับมันชิบหายบัฟนักแข่งไม่คือแต่ก่อนอ่ะมันดีตอนนี้ต้องเข้าใจว่าหลายทีมมัน counter strat ได้เยอะแล้วครับผมแต่ก่อนตอนมันดีเราก็ชมเราก็อวยใช่ไหมล่ะเชื่อไหมเดิมทีมมันเวอร์จัดก็ใช่แต่ก่อนมันเวอร์แต่ว่าเขาแต่เขามา counter strat ได้ครับเจอ counter strat เข้าไปทีนึงเนี่ยล่วงซีซั่นใหม่มาแล้วแต่เพิ่งออกไปตอนเดียวนะต้องมาไปไม่รู้น่าจะออกอาทิตย์นี้แหละมังงะกำลังโดนดราม่าหนักทำไมอ่ะน่าไอ้สัตว์จะยิงแฟดโดนพิชเชย Little bro tries to go for it and Lakia swings out to assist the little bro and it's going to be Wingman going for the defuse once again 4-2. I mean, so much damage done on the way in. W. They don't have much for this post plant, so they're going to send Divide on alert. He actually does find a kill, but by the time he gets there, the pit's already in. ใช่เป็นรถถังแก๊สกูชอบไปจัดเป็นรถถังแก๊สก็ดี Makes it so challenging for them. Okay, you get the 1-for-1 trade earlier. Meteor. Why JJaz? Footwork. Did you watch One Piece? No, I did not. มันยาวเกินดราม่าเหรอดราม่าในเรื่องคือไงอ่ะมันตัดเร็วเกินเหรอแพ้นี่ตกรอบเลยเหรอครับไม่ใช่ครับอันนี้เล่นเป็นจับคู่ครับมีทีมหนึ่งแข่งประมาณ5รอบมั้งแล้วใครชนะเยอะสุดก็ได้ไปต่อเพลย์ออฟครับฝั่งงงเลยจัดงงเลยในเรื่องของดราม่าดราม่าเนื้อโทษทีคุณรู้ว่าคนดราม่าเรื่องขอโทษได้ไหมเล่าผมกดไลค์ให้ที่2 ทีแล้วนะครับส้มตำไก่ย่าง3 ทีได้ไหมครับพูดถึงส้มตำไก่ย่างแล้วอยากกินกว่าจะเข้าใจขอรู้ได้ไหมอ่ะใช่มันแบบว่าทีมนึงเล่นประมาณ 4-5 รอบแล้วก็ทีมไหนเยอะชนะเยอะสุดก็ท็อป 6ก็แข่งเพลย์ออฟแชมเปี้ยนมาเดือนสิงหาครับมีประมาณสิงหาAnd it should just be able to clear that lockdown now. But still, so much utility used by PRX. GENG were respected. Paranoia early to retake the site. Something should be wary of this. The wingman clears the corner, and Lakia swinging around already. Gets one kill off the top of Nest. And that's the forward position for PRX cleared out. Forsaken now wrapping around. They want to protect the pin. And it's going to be an all-out brawl right outside the pin. As we see GENG continuing to get the kills. Forsaken not able to pick up an upgrade to the weapon. Only Mind Freak left, spiked down outside of his comfort zone. And it will be defended by all 3 members of GENG. Hail Mary push out as the pit goes down, trying to recover, trying to isolate the members. But Lakia is still around the corner, no time left. And it will be the round for GENG as Mind Freak will get a consolation kill onto Lakia. แชมเปี้ยนจะเอาปีนี้จะเป็นปืนอะไรหรอจะบอกว่าเป็นออเปอเรเตอร์แต่ให้เดาจริงๆคิดว่าเป็นเชอร์ลีฟว่ะ That's a tough one to get sometimes because it has to land so perfectly. There's only a small circle that the fragment can clear just by itself on that lockdown that's right next to where it lands. So really nicely done by him to get that. Having so hard just a phenomenal map for GENG is Munchkin in so many different ways. Setting him up really nicely there. ดูทรง And แชมเปี้ยนแห่งนี้เกาหลีใช่ไหมครับใช่ครับส้มตำ trying to get them back on track, but with all those ultimates used there will มันบอกแล้วกำมือมันเข้ามาปุ๊บทุบเลย even in a round แรกฟาด you feel like you've got that opportunity, you can get that pit down, you can use that lockdown, okay, it gets cleared, so what?
แชมเปี้ยนมาเดือนสิงหาครับสิงหานะคลาสสิกแชมเปี้ยนเปล่ากูว่าไม่ได้นะแชมเปี้ยนปีนี้อาจจะไม่มีคงไม่ทำซ้ำสันนี่แบบว่าเพราะมันมีแวนดอลมีแฟนทอมไปแล้วแล้วมันให้ขับมาทำเป็นแวนดอลแฟนทอมอีกคนก็คงอาจจะไม่ซื้อวะใช่ไหมลองคิดดูดิถ้าสมมติแบบมึงมีแล้วอ่ะมึงแวนดอลแล้วมึงแฟนทอมแล้วอ่ะมึงก็คงอาจจะไม่ซื้อ The trades always เชื่อมันจัดเอ้าลงจินจีเอ้า But as you mentioned, the ult's ซื้อหมดนักสะสมไม่คือแบบว่าโอเคคือแบบนักสะสมการซื้อหมดแต่แบบในใจก็คงแบบ Meanwhile, Karon still happy to put up the judge here as we've seen that PRX is going to keep up the pace to 11. Really push the sides in. ด้วยดีครับสบายดีไหม Trap play set up here on green. ส่งการไปเที่ยวไหน Allows Karon to set up close by the ฉัน door. เป็นโอดิน Caught a glimpse of it on that jump, but not quite the weapon just yet. He's just going to be holding that angle. Actually, he's going to try to push it. Oh no, so the pop flash. Okay, and he baits out the weapon sound as well. So gets the information he wants. Meanwhile, Mindfreak was already all the way up tube. Meteor takes a bit of a hit. Divide there. They didn't quite suspect two members in mid already. Munchkin wanted to get him on the exit. And that gives PRX the idea to try to push back up. Meteor's wise to it though. Dwindles down the numbers, and Mindfreak now another curveball going under tube. Planting Forsaken back in tube as well. PRX are continuing to keep control of mid. To allow for Lockett to hold a little bit safer on the side of yellow. Resurrection by Jing. Yeah, and you got to be real careful here. You're a real big piece of this puzzle. Well, never mind. Say that the caster Chris strikes, and he'll go down without much of a fight. And PRX now have control of this site, but Meteor trying to defend his own lockdown with his life. Can anyone get here to make sure that it's going to be PRX trapped into this texture? Will clear the enemies, but something pushes out just in time. Kitchen taken over by Devi. And Texture, it's too many angles for him to try to clear with an operator, but he's still going to go for it. Already posted up in Snowman. Doesn't catch something up top. Doesn't catch anybody else up top either, and Devi will swing out on a timing. Take Texture with a headshot. That's going to be the operator in something's hands. Yeah, showing us quite a different look after this. Putting some mid pressure for PRX. Get a trade. Meteor with a good frag there on the switch there with that lockdown, knowing that the operator is there to cover it. You know, Meteor aware that they're going to have to try to push that angle. At least able to take a couple down with him, but at the end of the day, advantage too strong. Not exactly sure what happened with Lakia behind yellow, but he got taken down quickly by Mindfreak. เขาไม่เปลี่ยนเขามีแล้วแชท Old puzzle. ทุกอย่างที่เขาทำอ่ะเขาซ้อมมาหมดเราต้องเข้าใจนะเขาเป็นทีมระดับ Trying to see if they can professional ของ Pacific เลยนะเว้ยเฮียเราคิดว่าเรามาพูดอะไรแบบโอ้ทำไมเล่นอย่างนี้วะทำไมเล่นคอมนี้วะทำไมเล่นสดอันนี้ก็เราก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าไอ้เหี้ยมันก็คงไม่จับมัวทรงมาหรอกลองมาแหละซ้อมมาแหละ But generally, oftentimes it's one of the least looked upon areas because it's so hard to get full control, right? If you can still hold on to Kitchen, something like that on the defense, GENG might be happy enough for that. So just saying. Perhaps แต่ก็วิจารณ์ได้แหละแต่ก็อย่านัวพอเอางี้ Yeah, there's so many angles you got to worry about there เล่นปกติที่คนเราจะวิจารณ์เราดูอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่านัวเหมือนช่องไทยนะไม่เอานะใครนัวแบบช่องไทยกูแบนเลย Those angles they just kind of took that space and worked with it because they're just that confident that good that you know everybody's going to be holding the proper space อย่าด่าวิจารณ์ได้เลยอย่าด่าต้องอย่างเงี้ย Meteor so stalwart in his defense time and time again on this Killjoy now something going to be ด่ากูแค่นั้นแหละ snake bite it takes a lot more health จบที่กูพอ That's true that armor gone forever though We'll see. It's going to be Sheriff's nonetheless. Professional Pacific จะแพ้จริงๆแล้วก็ต้องเข้าใจว่าการที่เรา Professional อ่ะ We've seen GENG rely on this ทำตลอดไม่ได้ดิเราต้องเข้าใจว่าคนอื่นเขาก็มาแข่งกันเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆนะ They know PRX would check the corners, but they won't find the kills. And it's an attempt from GENG, but it's going to fall flat as there's the aggro drawn by something great. คิดว่าปีหน้าต่อ540 เฮิร์ตแข่งไหม Wall goes up, spike goes down. And that should be the round as Munchkin sitting solo close to the wall with a Sheriff. See if he can get a cheeky kill or two. อีโคลาวคืออะไรเหมือนเราเนี่ยไม่ได้ซื้อปืนครับซื้อปืนแต่ซื้อปืนพกอะไรอย่างเงี้ยซื้อน้อย Restraint from PRX.
Rare breed indeed. Oh my gosh. Attempted the 3 Attempted it for sure. เอาตลอดเลยเฮีย Well, go big or go home there. You know, เงินรางวัลนี่เป็นกี่บาทล่ะครับจำไม่ได้เลยวะtake away from แสนหรอ as much as possible. A change in angle เดี๋ยวเปิดให้ดูให้นะจำไม่ได้เหมือนกันวะ The player on his left switched over to the right from the bait, setting up for Seiken. Get that second kill. Really nicely done by Paper X, but now operator invested for texture again. ขับตัวไอ้เหี้ยจะไม่เล่นแค่กูคนเดียวจะเล่นทั้งแชทอะไรเงี้ยพี่ซื้อเข้าถึง VCT กี่ทีครับพี่ซื้อ2 ทีมครับทารอนกับเซนติเนลครับผม 0 point should tag Lakia as well. So in a little bit of trouble. No command immediately to make sure that there is no utility for backup. And Lakia trying to make sure he goes for the anti-flash. They actually just don't check it up top. Munchkin cross the angle first, and it's going to be 3 members down on the side of Paper X. GENG only taking damage on the side of their Gecko. So that takes away the Thrash, but it's going to be enough for the rest of GENG to clear out a site and take another round win. Yeah, it's just a player unaccounted for there. Paper X just พี่ระหว่างทางเซนผมจะเอาเงินที่ไหนซื้อครับน้องก็ถามถูกเหมือนกันครับเป็นพี่ก็คงขโมยตังค์แม่ครับผมจะไม่ดูเทนจนกว่าเลิกหลอกเด็กมันจะยังจะบอกว่าหลอกเด็กได้อยู่หรอเราชนะถ้วยมาสเตอร์มาเลยนะเว้ยของมึงดีเลยไหมไม่นะดีเลยหลักไม่ดีเลย There, so what do you do? GG go next for Paper X on that round. Just how much you can say other than oops, we forgot to check pipes. แข่งกี่โบครับโบ3ครับโบ3 Remember that one. Now something going back to what worked a couple rounds ago, just pressuring mid, trying to draw out some of that pressure on the side of the map. But they'll still have to deal with Texture's operator if they choose to go B. As we can see on the mini map, Texture trying to decide which angle to hold, trying to back out further towards Snowman. อันนี้เล่นปกติแต่มันไม่เคยหลอกมันไม่เคยหลอกเลยกูหมอยกูยังไม่เคยโดนหลอกเลยกูที่ไม่เคยได้ไปแข่งกับ2 Gonna be used to check mid and it's not gonna find anything, so right back towards Locky's ตั้งหลอกเด็ก hands ไหม it will go. ไม่เคยครับไม่หลอกครับ All 4 other members of Paper X หลอกแต่ผู้ใหญ่ Yeah, texture นี่ครับแบมสวัสดีครับสวัสดีไหมแบบสุดท้ายแล้วใช่ไหมล็อบเต้นเพิ่ง64เว้ยเอ็นตอนนี้กูต้องบอกเอ็นอาร์จีอ่ะตอนนี้ทีมเราเด็กนะเว้ย With the pit as well, what's the answer? Is there still alert from Divide on the A side? See if that finds a good timing on the side of Paper X. Meteor sitting in the pit, waiting for see some pressure everyone else out as Karon has eyes on the Killjoy. Kept him locked up in mid, and now GENG, they go for the retake. The Thrash comes out, trying to funnel everybody out of the pit. It's going to go land with the Paranoia out as well. Did they even hear the defuse with the Paranoia? Not quite sure. And now it's going to be Paper X who has to flood the pit itself, but it's going to be the defuse that already goes through. Not aware of the half being done. Paper X lose absolute control of their own Viper's pit. เคาน์เตอร์สแตทโคตรดีอ่ะ Here for Paper X is the whole time Divide is just watching from spawn down mid to see, you know, if there's any lurks or any flanks or anything like that, but it's never even attempted. มันอ่านขาดสัตว์ so good for GENG that they're ปล่อย able to อ่ะ clear the pit เคยเลยเปิดมาสีใช่ปะวางบอมปล่อยตีจังหวะแรกไปกดแตะบอมยังไม่บุกเลยเว้ยแตะบอมแล้วถอยเลยเพราะจ่ายของทุกอย่างภายใน40 วิที่บอมจะระเบิดอ่ะ20 วิแรกคือของหมดแล้วอะมอลลี่คิวจอย2มอลลี่ไวเปอร์2 It's gonna be a lot, and they check the corner, but not quickly enough as Karon gets 2, and that should be enough to slow things down. ไม่มีอะไรจ่ายแล้ว Lakia already under tube, wingman เราก็ใช้อันตีของเกโคไล่พื้นที่จังหวะไล่พื้นที่คนหนึ่งกู้ไปครึ่งหนึ่งไล่พื้นที่เสร็จปุ๊บใช้วิงแมนดิฟิวต่อแล้วก็อีก5 คนสู้เลยโคตรฉลาดอะ But it's a double stack. Lakia Munchkin will clean things up, leading 8-4 at the half for GENG. Yeah, trying to use the Rez as bait there, but it doesn't fool them at all. Munchkin too crisp, too clean. Really solid half with a slightly different look for GENG. You know, even not on the GENG, man, no cap. 84คุ้น but really, this is like Munchkin and Meteor just shutting these rounds down. พี่ว่าผมขโมยเงินเมียมาเติมเกมที่ว่าจะได้นอนโรงพยาบาลหรือนอนวัดนอนห้องที่มันเนาะ Good information control. Making sure they're checking mid, making sure that they're being a little bit more diligent about one of the few rounds that cause them a little bit of damage. Otherwise, you can see Paper X
Looking a little bit คู่ dejected ต่อ after ไป that first half. คู่อะไร I วะ mean, so many stinger buys as well, right? But not คู่ much ต่อไป fruition from them. The idea is there. T1 Sure, you have a sage เกาหลี wall เจอ as เกา well. หลี You can force the plant. You can cause some close quarters combat to go ส crazy. วัสดีครับน้องชายเดี๋ยวพี่ชายวอตสวัสดีครับผม Not quite seeing it. Lots of parents bringing รี their เวอร์สเปกเตอร์ kids คุ้ม to คุ้ม watch แก่การซื้อไหม Valorant คุ้ม as ครับรีเวอร์ well สเป as กเตอร์คุ้มครับผม Valorant's really been taking over kind of the younger ของดีของดี generation here in Korea. Of course, with all the Korean teams playing tonight, a lot of Every fans out moment in of the VCT is audience. possible Yes, actually though they it might hit a was comeback getting raucous in คู่ the ต่อไป crowd สเปอร์กับ when นิวคาส Gen G เซิล started stringing those rounds together on Lotus. ไม่ได้เล่นแรงเลยไอ้ Those เหี้ย texture aces ไม่ได้เล่นแรงมา certainly 5 วันแล้วเนี่ย lit them afire. I mean, surely around like that, everyone around the world, right? No matter who Yes. you're เล่นไม่ cheering เป็นเลยเหี้ย for, some good Valorant. But Lotus, both teams really swinging at it. Whereas this time, PRX still have to find their footing again after the reset at the half. They'll look for the defense. Killjoy set up on A. A triple stack on B. Could even go for the Sage Wall on the Ult Orb, something like that. We'll see what type of control they want. 0 point at the ready for Forsaken from mid. Well, it's going to be ใครมา YouTube ก็ฝาก very กดไล similar ค์กด again. ซับกันด้วยนะแชท Teams kind of nearing each other in their มันช่วย pistol ในการ rounds. การเปิดมองเปิด Just การ like มอง we เห็น saw in นะ Lotus, so Gen G 60 ไลค์ละสัก100 ไลค์ไปเรามี400 คน150 ไลค์ไปคนละทีนะผมช่วยๆกันด้วยนะ Last time it was the defenders who were able to get this, but it's a much faster retake attempt here. PRX already finding one. Munchkin ไม่ down รู้จะ the แอดสองเลย trade. ทำไงดีดูโอครับ Mind Freak as well. Yeah, the flank coming in very fast. Genji wasn't Duo quite ready guys. for that. They were peeking out, but it seems that they were a little bit caught off guard. But a good angle from Texture. He'll still alive with 27 HP. See if that's the deal breaker. As Oblig น่าซื้อไหม swinging around, he โอ้ finds one. Lakia is gonna pick up the kill. Goes Oblig for the ได้อยู่ trade อุ๊ there, ย and Jing. คม Everyone solo. Mind Freak's actually gonna pick up the headshots onto two. Lakia and Karon goes down. Texture Nah. still at 27 HP. Devi at 89. Oh my He gets God. spotted up top. ไม่ได้ยิงดรอป Texture hear the drop, but he can't land the headshot as there's a slight ramp down. And เมื่อแล้ว Devon กดไลค์ will อยาก get กด the จับ kill and the defuse. Yeah, Hello? as much as the beginning part of that round looked kind of similar, it was a much faster retake from PRX. As soon as that spike started going down, they were just like, all right, let's go. Let's do it. The late flank there. Come back, from Bao, Mind come back, Freak catches a ton Bao. of value. Once again, having a phenomenal map. I mean, even though ลูกพี่แข่งวันไหน he ลูก has พี่แข่ง gone เช้า PRX's นี้ way 7 โม so ง far, Mind Freak has been shining star today. Devi able to just get enough in there and just a yip. Yeah, Devi's been very calm today. It's all Yeah. being ไอ้กล้องหลุดอี yips กแล้วอ่ะ and อ้าว ahas กล้องหลุดอีกแล้ว and- อ่ะ yeah, all Yeah. the way through on the replays. คุยเลยวะ Obviously, I mean, เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแก not too much to cheer for yet for PRX. They got close, but no อ๋ cigar on map อ one. สายหลุด And ใช่ปะวะ now, อ๋อสายหลุดสายห quite ลุด a few rounds to string Okay. together if they want to get back the lead on Icebox. ไม่ตั้งแต่ที่เอาไปใช้ที่หัวหินนะสายผ่านการทรมานมาเยอะนิดนึง Normal, but Munchkin, these tricky positions, are they going to be accounted for? He gets hit through the Rating, กดให้ yeah, 4 ทีเลยเหรอครับ 5 ทีไปครับ just barely stays alive. Had to go for the left แล้ว clicks ก็ as ขอบ the คุณ right นะขอบคุณ clicks ทุกคนที่ also would've just ช่วย hit กัน the กดนะ green ครับผ as ม well, but it's going to be Mind Freak. Swings out อยาก well ดูแต่ aware เก้า of the อี้อะ lurk จัด in เก้าอี้ from สวย here. And Wingman not หาย even แส gonna บ get the ตาเลย plan, and it looks like Gen G perhaps losing a lot of that value. Wait, Texture will wait, pick wait, up a wait, kill. wait, Mind wait, Freak wait, not wait, even wait, wait, aware wait. of Karon's position. Tries to regain a bit of an angle. Texture gets another at long range around the poison cloud. It's a swing out from Karon. He waited so patiently, and he's able to try to hold control of the site. And Texture with 30 on the Sheriff makes the crowd go wild once again after a few quiet rounds. It's brutal. PRX just, I noticed Hello? that on the other side What of the is coin, this? they were Hello? being a little bit more diligent about checking for some of those cheeky positions that Munchkin might take. Like, if you give up A space เย็ด early, you แม่ saw this ยิ at ง Masters โอ้ Madrid เย็ where ด Munchkin แม่ was right towards ยิงใครไปสู้ด้วยวะสัตว์ underneath belt. And this time around, he hides a position that does a ton of damage. ทำ but เฮียอะไรได้ on the ดู other มัน end, ยิงงั้นนะ So Sheriff singing their song for Fucking Meteor check and PC, bro. Texture, doing a ton of damage, and yeah, just sneaky positions. Something that Gen G has been so good at on this map, using just those little micro timings to get ahead of your งานคมแบบนี้ทำไงครับกูก็ไม่รู้คำตอบเหมือนกันเลย cost dearly for PRX. We're now in Sheriffs of their own. เพิ่งรู้คลิปเปิดไหนมาเก็ตมาเปิดมากดไลค์ให้คนดู Spectre and a Bulldog as well. ถ้าชอบก็นั่นแหละครับผม กดไลค์กดซับ PRX is trying to โลทู40,000 ซับครับ guess จะ correctly ถึงกันแล้ว where this is going to go. Gen G's been very quiet, very slow. Stack is there. All the sheriffs, like you mentioned,
3 already on Evan, 2 by Boiler. They should be a quick backup as well. Flash drives at the ready, so is the frag. When the toxic screen comes down, they were waiting for this moment. Divide picks off one, and GENG, they might have to reconsider things as we It is that just enough? No, Lockya can't get the spray down through the toxic screen. Something will pick off the kill. Now Nano Swarms at the ready, but PRX, they're ready to push things out. It's going to be the Cloudburst, try to draw out a reaction. There's the Sage Wall, they have to break that quickly, but the swing swing something once again. The works its magic, and that's all the time Forsaken needs for the DPS. PRX answer right back with a thrifty. Ah, yes. We're right back to kick off. Both teams just kind of thrifting each other all over the place. I mean, this again, these timed retakes from PRX, where they're going to wait for you to start getting into position, and that's when they strike. And it makes it so difficult to recover because they're happy to play these scrappy games. They're happy to play like trust in your own instincts, trust in your own reaction type gameplay. ผมมีคำถามถ้าผมไปทำตาชั้นเดียวผมจะยิงไม่ขึ้นไหมครับ GENG's done a pretty good job overall handling it, but this time it does get the better of them with those guns. So now Thrash going to be used early by Lockya. Get a little, and it does get the detain onto Mind Freak. He has no help. Yeah, they're trying to chase through with the Shrouded Step as well, and Texture barely lands in time to get that kill. Mind Freak, all he could do was turn around and crawl away for his life, crying for help. The fuck? But help was too far. Now Mosh at the ready, so is the Paranoia. It's a brutal trade, though. 2 for 2. Now, ไปแล้วใครอยู่ที่นี่บอก everyone is here. Meteor โอ้ already โหแล้วดูมีทีออดิ sense มีทีออเหลี่ยมจัดเลย don't think they would have heard him just yet. It's going to be. I look at the positions. I mean, Lockya holding. การอนนี่เป็นแรงเพลย์ที่คนในทีมไปเจอแล้วเขาใช่การอนคือ trying to hold on to mid. Now hasn't quite checked out the window just yet. Forsaken and him. They will. Okay, now they'll be aware of each other. Lockya. คารอนคือคนที่พวกในจินจีไปกดแรงแล้วไปเจอแล้วก็ he has to clear them out. He gets one onto Lockya. He's looking up above tube, but now with Texture already แล้วก็ชวนเข้าลองแบบลองมาเทสแล้วก็ไม่โหดจริงก็เลยเข้าทีมเมื่อไหร่แฟกเจอร์เฮเว่นจะกลับมาพี่จัดน่าจะอัปเดตหน้านะหลังไปทำผ่านหมดอ่ะก็น่าจะเร็วๆนี้จะใกล้หมดแล้วปะ The real question is จะมี3แบบไหมน้อ10แล้ววะ little bit of time. Things coming down for GENG. Shots ring out. ทำไมเขาไม่ค่อยจับกล้องไปเล็กเลย Knows that he has to be tucked behind that bridge. จับแล้วแตกกันดิ Watch it. The turret coming out. Though not going to be able to find the kill. I love what GENG does on this round. First of all, they read that there's just going to be เขาเหมือนคนบอกว่ามีเฮเว่นมีเพร์ลมีแฟกเจอร์ใช่ปะแต่จะมาหนึ่งในนั้นอะไม่ได้มาทุกอันโอ้ไม่รู้เหมือนกันวะ They're able to use that. โอ้ยโอเมนบนไอบ็อกโกงนะ the Thrash to get that pick. โอเมนบนไอบ็อกโกนะ It's just they read the rest of the map แต่คือตัวเมนยังไงก็ต้องเป็นไวเปอร์ต้องมีไวเปอร์แน่นอน There's only 2. We have an Omenal over to A we go. And then from there, there's just no hope for PRX. They're trying to do what they can, but ใช่ครับสกิน VCT คลาสสิกจะอยู่ถึงแชมเปี้ยนครับผม just a spread out. Normally, we kind of speak against that. Obviously, trying แต่ to เมื่อไหร่มึงจะกดแรงเจอเซนแล้วเขาชวนเข้าทีมวะ PRX would have to clear เอากูขึ้นเลยดีกันเหรอ to เนี่ย approach the retake. Now GENG pressuring A site once again, and this time แต่ PRX เหมือนเขาก็ยังไม่บอกปะว่าจะแบบไหนออกเหมือนว่าสปิดอาจจะเอาออกไอ้บล็อกเอาออก scrambling towards A. GENG ก็มี though, สปิริต no อาเซน lurk, just a turret to watch their อาเซ flank. น So they don't have too many options to rotate out, no matter how much time is ไอ้ left. บล็อกแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ Just going to be a set execute, but an immediate clearance of all the utility makes him think twice about this one. The Paranoia to allow Texture to dive Last in match with the you Shrouded go in Step. one He's with already me. under, Last, but he gets you got spotted. this, The bro. slow arm keeps him W tied that up. shit. He will go for the trade for Forsaken with a quick double, and another from Divine and Jing each. ใช่ชวนแล้วแต่จัดไม่เอาเพราะแจ้งเป็นสตรีมเมอร์พูดถูก as they hold on to 3 members. well, now you can see kind of part of the โคร game วัน plan เว here for หน้า PRX. ม่านบุกเอด่าโล Understanding, ตัด yes, ได้ we ปะ talked about the fact that they're really good at finding these timings when โคร GENG วันเว wants to บน make their เอ executes ไม่ and ได้ shutting แต่ them วัน down. เว We're ตรง seeing ซี it here ได้ again. But part of that is also because of the fact there's no jet. It makes it a lot harder for GENG to take space เขาสันเซ็ here. ตเอาที And จริงเลย PRX เฮีย has recognized that. แบบ They're นี้ shutting กัน it นะ down. They're ส hitting แต them ท at กัน the ดี point กว่า of บุก attack, ครับ knowing that GENG has to rely on ใคร those น infill dumps. You called it. They're clearing a lot of GENG that นำครับ utility when it comes out and sidestepping it and taking really good angles, really good crossfires, making it really tricky for GENG. So สกินมือต่อไปที่จะมาขายคืออะไรอ๋อขายซ้ำเหรอมันจะมีอะไรวะขายซ้ำมันออกมาแล้วนี่ชื่ออะไรชื่อ their utility to clear these angles. See if they can get a plant down. Divide does find one. ลืมไปแล้ววะ Towards mid, a lurking meteor accounted for. Yeah, Lockya took a hit through his own dizzy as well. Forsaken still holding on. Wasn't ออฟ quite ลีเวอ ready ร์แฟนทอม for โอนี้ Texture to swing out, but he will get out safely. Jing finds the lurking Munchkin. PRX starting to get a pulse on to
ลืม the ไปแล้ว opponents สองสาม and their สามสี่ส abilities กิล to ที่จะมา rotate กลับมา and ขาย lurk. Now, stuck in that garage area. yeah, not much to do on this round. Just trying to see if the opponents approach them for a couple of cheeky kills like that. Oh my god Well, it's just trying to dodge all that fire, but eventually Jing is going to find him. What the fuck On texture, did pick up a phantom in the midst of all of this. 61 HP. That was Not insane ideal, and turns just at the last second. Mind Freak, good for the final kill. It's Paper X up to 8, starting to catch up towards GENG. Oh, we've seen this before ไอ้ already เหี้ย tonight. Yeah. We'll see if Paper X can make the same magic ออฟลิเวอร์ happen. แฟนทัมโอนี้ใช้ลิฟไอออนเอริสต้นไม้โอ้ยออฟลิเวอร์น่าสน Their ใจ games อะ even since last แฟนทัมโอ year. นี้กูก็มีแล้วใช้ลิฟโอ Trying นี้ to กูก็ get มีแล้ว that side of the arena, bearing up a little bit of that energy, get them something to cheer for. As they're now only แมน 2 เดล rounds สกินไหน away to คอร์ส tie ดีจัด things up. แมนเดล Trying ส to กินไหน make คอ this ร์ส go ดีอ่ะ to a map 3 ต้นไม้ของ blind. พ่อ That green bar. เตาแก๊ส That's so scary now as GENG, you finally get into a โอ้ buy อัน round. ตีฮาน There's so much available. They're just going to go. What the Oh, fuck, it's the wall WA? I've been waiting for something like this. Paper X, there's never just Ah. a clean game of Sage. It's always something Ah. tricky. And it's just a push Ah. out across the entire map. This GENG just dropped like flies. Flawless. All near their Flawless. spawn, never able to leave เพราะว่า home. ไม่มีคนตายไป And เลยทุก Paper คนมา X ดีกว่า shuts the door in front of them. Yeah. You only have to use one ult there. That's the res. คัมแบ็กวะเนี่ย You get your guns back. คัมแบ็ก You ไอ้ keep เจ๊ your ก็ขอ economy คมจริง great For Paper X. I mean, Now they Time do the same window, thing with the actually, the Dokkan prime Man, is the res best them up window again. out there. Exactly, No why cap. not? Time out เป็น GG You อ่ะ got reses for days as Time out. Paper X. I mean, it's just เยี่ยมแค่ที่แบบเดียวนะเนี่ยตะฆ่า it's น่ะ crazy what they do sometimes, man. I mean, I'm just like trying to like talk about what happened previously, and I'm like, forget it. They're just gonna rush them. I mean, yeah, this is just a tempo change, right? Catches GENG entirely คุณ off ล้อ guard. I mean, probably something that GENG thought about at the start of the map, but the fact that it has not happened at all the way up to round 19, โอ้โหจริงเกือบ makes แล้ว them a little lax, and that's when Paper X strikes. The boost up, the elevator. It's just such, great timing, great thought processes that Paper X is able to figure out. I mean, สกินเครื่องบินเฮ we ล see เหร this อ all the time with Paper X. They ราคา lose เท่า a ไหร่ map หรอ or they go down early in a map, and something changes inside of them. Not just talking about the player, just the มันน่า team มี in บอกอยู่ว่า general. จะดีอ่ะ Their thought processes, their mindset, they're so unflappable is Paper X that they're, they just they're still in the game and they're not getting overheated, in the traditional sense where they're, starting to push. They find the right timings for these pushes and they can make them work because of how good they are. They've got these plays in the back pocket that can start to change the momentum without needing a timeout or anything like that. These ideas that Forsaken, typically the IGL is going to be calling some of the bigger ตะกี้ขนมแมวเหรอ picture ตะกี้ plays โอริโอ has in his mind เช่นแบบแรม worked เบียบ in a short amount of time. They haven't had a ton of time to มัก practice เกี้ยไหน this ขอ much, ดี just a ครับ couple แปลก days. ๆครับมักกี้ขอ Yeah, and it's just going to be the early pit as well this time. Right outside of Pipes, doesn't want to risk that pit getting caught off guard just a little bit. So making sure that he เอาจ denies ริง him ๆก็ 2 ดี point, gets the high-low as เราช well. อบ That นะแต่ยังไม่ allows เคยได้เลย Mind Freak to set up a toxic screen for his teammates here. And it looks like there's a cheeky Sage wall going on somewhere near the Everybody's B here. nest. Everybody's here. Yeah, oh, the flash gets a big ได้ค่าลิมิ tag. ตพามค่าลิ Now มิตพาม just คนซื้อ going ครับ to ผม be ดู a เป็นกัน hold ครับ here onto the B site. Now with the pit up in A, unless GENG อย่าเห็น takes ประวัติ over some Google part ดั of ง mid อย่า for เล a ย pinch, not going to have too many options. Yeah, they're trying to get to the corner so they can get the Vipers pinned down. เป็นตาเชียร์ใครอ่ะเชียร์เป็นไปเลยครับ Before the แมป flash, 3ไหม a มี bit สิท of ธิ์ a mismatch. This is not something we used to see from GENG in the beginning of the เริ่ม year. รั่วแล้ว But จ now ริง with ๆเริ่ม the รั่ว open แล้ว up the mix, they haven't quite cleaned up the timings just yet. And Paper X will punish that mistake like there's no tomorrow. Wingman trying to get the tag, but it's just way too many members. Locky will do his best something impersonation, but it doesn't end with a Bro, kill. try to pop in that As we shit, see bro. Meteor Oh, flash from Jing! Not able Let's to land it go. onto Jing. It's just right now, Paper X is starting to read the map really, really nicely. Starting to understand where, GENG isn't having success on A, so they're going to start moving their attention over the Vipers. Don't try to be something, bro. That gives you a lot of control over that space, and they use it nicely. But GENG never really shows any other look. They're able to just kind of plant their feet here. The flash But came wow. just I a mean, little bit look. too late, perhaps, from ไอ้ไม่ Munchkin. ใช่แฟนเราแฟน And ช้างเล Texture ย wasn't able to get through that from the shadows correctly in time, where something had got a glimpse of him as he got flashed, was able to get the kill. So you also may be seeing a little bit of this new comp change Separation from on top, GENG, though. kind of showing a little bit of polish that is lacking. Oh my god.
Something just looking for an early pick. Now, PRX should be wary of this. They've already pushed him out of B with the 0 point. Something won't quite finish a kill here. Karon down to 5 HP. As GENG, they will still relentlessly try to go forward with this. Wingman getting spammed on the wall. He cannot finish the plan. The lockdown already committed from GENG. PRX has slowed down the onslaught. And GENG, they will have to recover the spike and still battle through this retake. Along with a lockdown, a potential no command, everything in the arsenal of PRX, and it's going to be the classic aggro draw as Forsaken gets the trade, swings out for a third, and he goes for a fourth, and that is PRX taking over the lead for the first time here on Icebox. KO เต็มทีชื่อไงมันสกินครับผมมันสกิน The quickness that PRX makes decisions to do things. You know, they stick around a little bit for the lockdown. They don't have the fragment to clear it, so they're just looking for a few picks and other things. What? They get those, they back off. As soon as it's done, it's down. You know, it's just going to be something charging through. Forsaken immediately holding another angle off the different direction. Protocols there so good for PRX on this retake. And looking where they need to, doing the right things at the right time. Don't even have to invest that counter lockdown that you mentioned, Will. They were able to hold on to it, so they've still got it. They've still got it on command. Something's got to blade storm. Maybe he wants to switch to an haven't seen one here with all this extra money, but you don't need it when you're that good. Yeah, God damn, I've even heard that one. Texture trying to scout it out. ใครคมสุดใน Something แข่ง just เหรอ too good on the ใน swing. Pacific เหรอหรือว่าอะไร No, the flash used from Forsaken to try to put extra pressure onto Garage. GENG has to keep clearing all of that. Meteor tries to take it upon himself to open the map a bit further in mid, but it's not there, so they continue pushing. Green, something still here. Whiffs on that first shot, not able to stabilize. In now Pacific for GENG. You've still got the Thrash. You've still got the Dizzy, one more flash drive Who as did well. God They do have did? the tools. If they can catch Divide here in mid, if he can pick up that kill, and Divide knows, as long as I stay alive, the backup's there. Munchkin takes a lot of hits for his trouble. Yeah, and they're going to try to split the map, see if they can confuse PRX, but PRX is fully committed towards A. Especially with that knife there, that's got to be your thought that it's going to be that. Now the Thrash on the other side, so you're thoroughly confused as PRX to which side of the map this is actually going to be. You do get the detain onto Forsaken. Going to use the Dizzy as well to check if he has any cover, but Jing is just arriving through Kitchen. Yeah, they weren't able to capitalize on that kill just yet, so that means Munchkin, while he's rotated all the way back over for his teammate, trying to make sure that they have a bit of a numbers advantage. Now to capitalize on that, and now it's all up to Wingman. The swing off of the flash drive. Jing not able to stop the plant. This might be the best chance that GENG has had. The drop, the oh-quite check for Avlakia, looking for another. Can he get a second? No, and it's going to be Jing and Forsaken. The duo. เพื่อนยังเป็นกองมาเลยอยู่ไหมครับเป็นมาเสมอครับผมเป็นมาตลอดและจะเป็นไปต่อไป I already โดนหนึ่ง thought maybe that was going to be the round when you lose that lockdown. ถามว่าใครคมสุดจะก็ต้องตอบเจ็ดเอ็ดปะไม่จะเล่นถามเลยว่าในไหนถ้าเล่น Pacific อะ So on point, something now getting aggressive on B, something we haven't seen from PRX yet. Now they're starting to get really deep into their playbook. You're starting to see why they like this map. This defender side has been nearly flawless for them. Just a couple rounds drop. Now that operator is in hand. Blade Storm in the back, still the lockdown, the no command available. Forsaken have a whale of a map. Both KOs really showing up, especially on their defender side. You're going to leave Jing. The lone man on some of that KJ utility. Oh, excuse me, I just saw something now. Oh yeah, doubled up. I didn't see that earlier. He was buried underneath Jing's icon on the map. I mean, they are oftentimes all stacked up against each other, waiting for the trades. So we shall see. Lockdown and no command, still in the pockets of PRX. Like you mentioned, something now peeking out. Side secured for PRX. A solid 2-1-2 default as it's just going to Forsaken. Going for a jiggle. Now calls for backup. Device still watching mid for the team. The Poison Cloud not activated yet from Karon. Util dump coming through. Still have that Viper's get it down this time. He's trying to hold close. He doesn't want this pit to come up. He wants to strike when the iron is hot, and he'll try to swing out. They're trying to make sure that GENG dumps all their util before they have to do anything. Forsaken trying to go for a long-range trade, but it's going to be GENG who still just wins out in the numbers. More angles covered. The smoke eventually dissipates. There is the jump up onto the wall. Malakia eventually gets the spike down. Now something trying to join Jing in the verticality. As we see from the shadows from Texture.
lands all the way behind PRX, and they have to jump into the smokes as Lakia sprays down for 2. It's all to something. The Blaze Storm is so tough to try to clear this Viper's pin. Skirts around, and Charon will answer back. We still go yet another round. Okay. I mean, again, these cheeky positions, both teams just finding these nooks to hide it, and this time they're going to use a smoke to cover Lakia's spot. Device just bunny hopping through there. Jing's like, okay, this is safe. I'm just going to drop down, and all of a sudden, that's 2 members down. Pushing through on the site here, Charon. เดินหน้าไปเป็นหน้าให้กำลังใจนะครับสู้ๆครับดานี่ Big part of GENG's gameplay เป็น is กำลังใจให้นะครับผม other teams have been talking about it in some of their interviews when you face ไหน GENG. ๆก็โดนแล้วตอนนี้ It ก็ feels อย่า like ไปเครียด there's always another player there. There's always มัน that อาจจะ trade. ไม่คุ้มค่าก็เอาไปพัฒนาตัวเองเราไปเรียนรู้อย่างอื่นแบบว่าใช้เวลานี้เรียนอย่างอื่นบนเน็ตดีกว่า Now they're using a lot of utility. Starting to take some space. Something not going to invest in that up. Not quite enough money in the bank. I guess. Well, they could have done it, but they didn't. They didn't opt to. I look at it. Choosing the mobility, it seems, throughout this entire map. It's going to be the site execute once again. PRX, are they ready for the 5-stack? It looks like it's slow orb keeping them at bay. The null command used as well. They still have a lockdown for a potential retake or another pushback out. Mind Freak the opportunity now to cover for mid. แบบแรกใครชนะเจนจีครับ They don't see anything yet. A ping comes out on the B side for GENG. They have all the intention to rotate over. Now with the poison cloud going up, Mind Freak gets his job to hold the line. One Nano Swarm to disrupt. กูไม่รู้เหมือนกันกูไม่เคยแข่ง Of plant. ถ้ามีคุณต้องอั้นนะตอนนี้ It's not going to be catching the killjoy just yet. Forsaken takes down the KO, and Mind Freak just trying to drag this fight out as long as possible. A wide swing from Texture, but Jing gets yet another kill. It's going to be a long-range hold from something, and now it's all down to Texture as Jing takes him down. 13-11 once again, but on the other side is PRX. They finally answer for their own nightmares on Icebox, pick up a victory, and take this on to Vine. On Icebox of all maps. ก็ขึ้นดินไปแล้วฮอปเก่งมาก You know, just trying to limit test a little bit here on this map, just seeing what they're truly capable of. And yeah, the attacker side has some things to be desired, but this defender side was nearly immaculate. I mean, so many good decisions, so much disruption of GENG's timings on their exit, things like that made it really, really tough. And it seemed like every time that GENG maybe it finally found a little bit of extra idea, it was countered the next round by PRX. PRX after 8 bans in Icebox in 2024, the first time they pick it, they'll bring home the victory. Let's take to the desk to break down how it all went down. ขอให้พี่มอบรอยยิ้มให้ทุกๆคนต่อไปนะครับ อุ้ยอันนี้มันจริงจังว่ะอุ้ย We almost thought it was over. We almost thought it was going to be a 2-0. ดีใจนะที่ช่วยน้องได้ก็แฮปปี้ไปเรื่อยๆนะผมอย่าไปเครียดเรื่องอะไรแบบนี้เลยอย่าไปเครียดนะก็ขอให้มีความสุขไปเรื่อยๆนะครับผมแฮปปี้ไปเรื่อยๆขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้าชีวิตครับ Anyway, we're going to a third map, Achilles. อุ้ยคุณเกิร์ลขอบคุณสำหรับกิฟต์ซับ2กิฟต์ซับครับใครที่กิฟต์ซับอย่าลืมขอบคุณด้วยนะคำคมเวลาอันThings look a lot rougher than anticipated. ว่าต้องต่อกับเรื่องเมื่อกี้เลยว่ะเฮ้ย Struggling a minor attack, a chance at trying to extend that into that overtime, but just barely falling shy. ต้องพูดว่า a little bit of a จริงไอ้เหี้ยเขาโดนเน็ตกวนตีนจนกูหล่อนนะอันนี้ก็จริงนะครับ a little bit now. Texture getting shifted over onto the zone. It's the first time that he's ever played it. First time he's ever played any controller, mind you, in his career. He just has never done that before. แป๊บนึงกูคิดอยู่หน้าซีเรียสกูคิดคำคมอยู่ถ้ามอนอยู่เกมเปลี่ยนเหรอเนี่ยพูดไอ้คำเดิมจริงอยู่เกมเปลี่ยนมอนอยู่เกมเปลี่ยนทำไมแบบไหนแบบอะไรแบบบายแบบบาย disturb PRX's hits very, very often. Every time PRX tries to dive right in, you know, you got something going through. He's right up there. Texture is able to throw out the paranoia. Lakia with the Gecko Dizzy, of course, and it's just that attacking half. That's why they ended in a 4-8. And there were so many of these moments where sometimes trying to rush in, going with that aggression, but corners weren't quite checked. It's only down to the second half where GENG were still able to come up with some pretty good rounds. They actually won the subsequent round after the pistol. However, credit to PRX, I think. What was cool is, you know, you started to see some of these set plays, some of these ideas. คิดว่าจริงโจ้คิวจอยไปจัดเมื่อกี้เครียดเลยเฮียเห็นสภาพแม่ง where the whole team just rushes down A belt.
เกือบแล้วเดวาย I mean, having like a a tiles crunch basically. พี่ชายโอ้โหเบิ่มเลยดิ That's the PRX creativity that we've come to know and love. Just all right, I'll just Sage Wall boost us all up on the belt. We rush them down. We just pick them all apart in like 10 seconds. มันคล้องจองตรงไหนเอาเต้ากับเด้าอย่างเงี้ยไม่คล้องจองหรอวะ Here in this map, and I am very happy to see that this is going to be going the distance because now the pendulum swings back over to GENG. How do you look going into Bind versus PRX where they're feeling? แบบนี้มันลั่นแบบนี้ไม่เอาละ I mean, they had a 14-12 against T1 last week. It does feel a little bit more comfortable. It's where they're แต่เรื่องแรงลมเป็นเรื่องปกติอันนี้ก็จริง as well. But they have shown different compositions before. In GENG, they've mainly stuck to their texture on the raise. You got the brimstone, the Gecko, and everything. So you kind of have to wonder how that's going to go. I mean, is either team prepared for it? Because GENG does. ยูทูบใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกันกดไลค์ก็กดซับสไครป์กันด้วยนะผมโลทู40,000ซับเว้ยกดไลค์กันเลยจะ100 ไลค์แล้วช่วยกันหน่อยครับคนละไม้คนละมือดีจ้าด้วยครับลุยส์สวัสดีครับผมอ่านถูกไหมลุยส์กราสีI am That's like the PRX that we've all come to know and love. It looked like that. It looked like a lot of what they had prepared was for ก็ไป2 รอบแล้วแม่เพื่อนมาถามชื่อผมแสดงว่าแกมีใจปะเขาจะรู้ว่าเฮียคนไหนเนี่ยที่พาให้ลูกเขาเฮียเนี่ยเขาจะอยากรู้ชื่อแค่นั้นแหละฮัลโหลโบว่าซับโบห้องน้ำแบบนี้ PRX is pretty notorious for changing their comps at the end. I mean, yes, in the past. We were talking about this when they did go up against T1, opening series for PRX here, stage 1. I said I think that they are going to have to lean on strats of old, not the Yoru setup or anything like that, because that one's a little bit more complicated. That's going to take some more reps to really get into the... They play Yoru, I'm going to laugh. I mean, hey, at this point, it could happen. I was not expecting Texture to play Omen. That was one of my bingo card for the year, let alone this series. Right. So they could just go back over to it. But I think leaning on that Reina raise is going to be a bit more recent, a bit more comfortable for them. But maybe they do want to change up and go to something that they haven't shown as recently. So we'll have to see. For GENG, I think I'd be curious to see if there's also going to be adjustments from them going into it. Well, there's another thing we need to discuss, and it's our rank. And it looked like, it was going to be a 2-0 and we would rank up, at least with the GENG pick with texture. Well, okay, so I think, so overall, here's the issue. Okay, what's your argument? I was fairly confident that Jing was going to be playing Sage. So I said, okay, well, texture on Jet, likely to have more impact. Yeah. I had no idea he was going to be playing Omen. Had I known, had we asked this question after I saw the agent select, I would have said Jing. How do I predict the future? I can't win any points. I'm Achilles. Imagine if you could argue your way out of rank to argue your rank. That would be like, Seth would be like Seth radiant. Would win, though. He would be radiant. But you know what? You're right. I was totally kidding. Seeing texture on a different role, then he plays the Owen. It's like, oh no. Anyway, I go down to plat. Here we go. No, I'm so sad for you. Yeah, you're right. Silver is worse. It's a nice color, though. It's very flattering. That's fine, but you have to. Where's Wingman? That's the problem. Wingman is the audience. Wingman goes up. Oh, the audience got it correct? That's what's the most frustrating to me. Whoa, they knew. And you know what? Wingman. I hope Auntie Pearl's not watching this because she's gonna be like, how dare you not pick Jing? She is watching. She's in the audience. But look, on Bind, if this was a Bind vote, I would 100% pick Jing. โอ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับคุณซิซี่ Icebox was a little bit hard to ขอบคุณครับผม Welcome to Roti Gang ครับ ขอบคุณครับ Texture just wanted it. He was just screwing you over specifically. All right, but Forsaken and Munchkin. พี่เปิดไหนมากี่ครบ3พี่เปิดแค่100วันนั้นน่ะเปิดได้ขนาดไหนพี่ก็เปิดเท่านั้นน่ะไม่ไหวเปิดมากกว่านั้นคงตายพี่ใช้บูโน่ไหมหน้ากูเหมือนมันขนาดนั้นเหรอ The calls and the attempted executions from GENG were pretty lackluster and counteracted really swiftly by PRX. They did have some really nice retakes on the defensive side, but overall, this was ไอเดียเป็นประเด็นคือใครอัพดวัยครับพี่ปาเต้แต่ว่าเป็นประเด็นจะต่างจากทีมอื่นตรงที่ว่า
whatever it was amazing. But จะคอกันหลายคน5 คน Is this FNS yeah bro it's me bro one of the who's big bro reasons why that first half was so dominant was I am him okay He's securing a lot of these like impactful พี่จะจำลาเส้นได้ไหมจำได้มันจำไม่ได้จ้ะลาเส้นบน Twitch เบ่งไบเซ็ปโชว์หน่อยไม่มีแล้วดิไม่ออกกำลังกายไม่กินน้ำหนักกันลดแล้วเนี่ยพี่จันไม่ไปเข้าสระไม่พี่จันไม่เที่ยวสงกรานต์แปลกไหมมันร้อนด้วยแล้วตัวกูก็ไม่อยากเปียกด้วยคือกูโอเคกับการเปียกนะแต่กูไม่ชอบตอนกลับบ้านคือมันเปียกแล้วมันไม่ได้เล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านแบบครึ่งชั่วโมงนึงอะแล้วมันต้องเปียกทั้งทางอะกูแบบไอ้เหี้ยมันแบบยี่มันรับไม่ได้นะมาเกมผมมีรีคอนมันท็อปกับมาเชลเมดพังเอาอะไรดีครับแต่มาเชลยังไม่มีหรอรีคอนไอ้แฟนทอมซื้อสกินใหม่ละก็ซื้อมาเชลก่อนก็ได้แล้วถ้ามันอยู่20 วันอะแล้วหลังๆมีตังก็ซื้อเพิ่มอ๋อลาเซนเองสวัสดีครับลาเซนพี่หน้าเหมือนอาบาตาคัมเลยครับอัมบาตาคัมเฮ้ยเป็นจอห์นคิวดี้It would have been neat, but seeing that, I was just like, oh, he's just like me for real. ใช่คือตาเป็นคนที่แบบว่าถ้าแบบว่าเล่นน้ำหรืออาบน้ำหรือว่ายน้ำอ่ะก็แห้งเลยไม่อยากแบบชั่วโมงกลับบ้านพี่วาโลเน้น CPU หรือการ์ดจอเน้น CPU ครับ CPU แต่ดูดิคุยแล้วสัมติงฮาร์เบอร์อุ้ยคอมเดิมว่ะI mean, I don't mind this at all. Just give the ใช่ไอเดียเป็นจิงโจ้ จัสครับแม่เพื่อนผมชื่อยายน้อยแกอายุ55แต่หุ่นยังแจ่มผมชักกับรูปแกทุกวันเลยครับแต่แขนชักยืนชักจนกระจูผมแดงบวมผมมีแพลนเร็วๆนี้ผมจะลองตีสนิทเพื่อนผมเพื่อจะได้ตอบยายน้อยสมศักดิ์ทำดีๆสมศักดิ์เดี๋ยวเจอสูตรยายน้อยเข้าไปนะเดี๋ยวกลัวนะระวัง I'm really curious to see how this is going to match up with that in the brim going up against the brim Viper which ตั้งแต่เอา Windows 11 มาเฟรมอย่างดรอปใช่ไม่แนะนำครับวาโล Windows 11 ไม่ดีครับเพื่อนจะก็เป็นเพื่อนจะปกติเฟรมแบบ100ปลาย200อ่ะอัพมาเหลือ70ไม่แนะนำนะลอง optimize Windows ดูมันก็กลับไปเป็น Windows 10 ถ้าได้เธอจอมีผลต่อการยิงไหมครับผลต่อการยิงไหมจะตอบว่าไม่ขนาดนั้นละกันมีแต่ถ้ามันมีคนเล่น60 เฮิร์ตซ์ขึ้นเรเดียนขึ้นเรเดียนได้แล้ว60 เฮิร์ตซ์อิมก็มีเยอะก็จะพูดว่ามีแต่ไม่เยอะจนเกินไปแต่มีผลต่อเงินในกระเป๋าแน่ๆนี่ก็จริง How you doing I'm doing good ครับ How about you ครับผม What's up ใช่60 เฮิร์ตซ์ก็240 เฮิร์ตซ์240 เฮิร์ตซ์เห็นตัวก่อนแน่นอนก็จริงแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่การเล่นของเราด้วยแต่มันก็จะไม่ทำให้เราเก่งขึ้น 100% แบบว่าซื้อมาปุ๊บเราจะเก่งขึ้นเลยก็ไม่ใช่อ่ะไม่เป็นไรชนะกูเรียงไข่จัดถามกูยังมึงfor potential TP as well. The teleporter, they're thinking about it. ใช่มันเห็นไวกว่าแน่นอนครับอันนี้ใช่เลยแน่นอนคือมันมีความต่างอยู่แล้ว60 เฮิร์ตซ์กับ240 เฮิร์ตซ์มีความต่างไม่ใช่ว่ามีแต่คือมันจะทำให้เราเก่งขึ้นไปเลยไหมก็ไม่เราเห็นก่อนแต่ถ้าเรายิงไม่คมอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์อะใช่ปะHe's now just holding Evan. They know that people are missing. He's just trying to buy time as everyone's missing their right clicks, but Munchkin will finally land the shot. Something trying to hold on to the site, and eventually it is just going to be the round ending here as PRX gets to defuse. No, all according to plan. I take it back. That didn't fool PRX at all. This was all according to plan. They're going to overcommit towards that B side because everybody and their grandma knows that it's really hard to retake B. แต่กล้องจับมันแปลกๆอยู่จริงทำไมต้องโรตีแก๊งคิดชื่อไม่ออกแล้วมีคนคิดชื่อให้แล้วจะก็ว่ามันเท่ดี
I thought they get the เข้า plant กับจันได้ down ดี and then ก็เลยเราตีแก๊งเลยละกัน and kind of the back part of site towards คิด short. ชื่อไม่ออก And they don't. Instead, they just commit deep into A, and they don't account for mine. What happened now what I don't fucking know right click don't hit bro มันเหมือนไลค์คลิกเราเลยเมื่อกี้ and that cost them 60เล่นวาโลได้ไหมได้เพราะอยากเล่นวาโลน่ารักอะ60เล่นได้ครับ you're going to be on เข้ากับจันได้ดีครับ for the side of GENG เหมือนเขาแบบก็เนาะ ถ้าเขาได้ดีๆมันก็เลย it's going to be a share of one of those guns you can one tap with but he's come around a little bit of info gain Yeah, great flight path there. Sends it all the way through the window as well as they had โอ้โห already เหี้ยแม่งสแต็ก Okay. Place that's missing. Divide just going for a spray off of the drop. Knows that they have to be somewhere near the smoke. He'll wait for a little backup and just reset onto the headshot against Texture. The spike will get PRX win JJaz goes bald hell nah bro waits for them to flood it and the stinger good for 2. Meteor not having his sheriff out just in time. It's going to เคยกินไหมอ่ะพี่เคยกิน for อร่อยไหม PRX. ก็อร่อยนะ yeah looking good แต่ถามว่าส่วนตัวชอบไหม Even ก็ though ไม่ they ข give นาด up นั้น space, PRX knows how they want to react to that situation. The hawk to confirm, great timing from Divide. Gets the first กาก one อี for คนพิ free. จัดแปลก Whoopsies there from Texture when he stuck his gun out of the smoke, but yeah, I mean, what do you do against that? Forsaken so fast with the stinger, mows 2 down, even though they're trying to obfuscate ๆเดี๋ยว that ดู position. ราวนี้ดูราวนี้ For GENG. ถ้าได้ราวนี้นะแหลมหลอมๆอยู่ Good old Uncle Abe. He's very good with it. No doubt about it. Man, พี่ดีจีบอกว่าตานี้จะไวโดนเล่นอีกจะเผามัน orthodox play style here from PRX. Nobody plays the maps the way that they do. เล่นเจ็ตจนโดนเพื่อนบ่นแล้วเหรอ Like that. Almost ก็ลองเล่นตัวอื่นดูวันท Sure. ริกมันก็น่า Yeah, เบื่อ it's นะบาง just ที a lot of what is this wall? awareness. จะถามว่ากูเปลี่ยนไหมกูก็ไม่เปลี่ยนแต่ก็พยายามเปลี่ยนนะ แต่ก่อนพี่จัดวันทริกแบบเลน่าวันทริกอะ But of course delays any push into window. พี่ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับเข้ามาดูโรตีแก๊งครับผม thank you bro แล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะยูทูบเลย picked กู up อะ against their previous opponent's T1 who had a deep wall allowing them to push out of window every time on B แปลก short. Yeah, No, no. Now PRX with their own version of it. Now GENG จริงๆมันมี alert ด้วยนี่ป wait กติอะ for that high tide. แบบนี้กันครับน้อง Device พี่ just waiting for its sights trained. เลยครับผมดูพี่ไม่ค่อยบ่อยแต่ชอบพี่มากเลยครับพี่บัตพี่ Texture การ not พี่การ getting ครับพี่การ attacked by it, but PRX Bro, well chicken aware tikka masala the that best, GENG has no not moved cap. an inch. Just cutting audio. Texture now been spotted. He has to pick up the tempo. The rest of the team has to come through. The thrash is จะ going ซื้อ to ถ้า tap ล a อน bunch กับ of people, and Jin's เซ็น gonna go อุ้ย for the clean ถ้าลอน up. เซ็น And ไป Texture just has to จะ hide ซื้อ himself เป็นเล็ก and เหมือนกัน hopes เป็นเล็ก that สี he มัน can สวย recover อะ the แต่ชอบ round. สีม่วงอะ But PRX, they back-to-back flawless GENG, and this is a one-sided start to map 3. Again, it's the reactions from PRX. ขอบคุณนะผมขอบคุณ That สำหรับ early เมมเบอร์นะ space taken control of by that high tide.พี่ Works นา a รัก treat จัด with the thrash already available for something, and he shuts that push down. You know, an attempt at a pretty decent-looking execute, I thought, with the stake bite and the paint shells in the back to clear the tube area for GENG, but it's just immediately countered by PRX. They're reading this every step of the way so far, but Sheriff's in GENG's hand. These are the rounds where they can really turn a map on its head. We see this time and time again with them. They start picking the pace up after they get a thrifty. Oh, the boombot timing is very good from Jing, though. They sense the Trailblazer early. Going through the high tide. Texture will track him through the wall. And that will give him another orb. That's the Just did what's up, showstopper bro. online. Mind Freak. Is he aware of that possibility? He gets Oh my past God. the trap เพิ่งมาเป็น wire. เล็กเป็นไงเป็นเล็กดีสวยอยู่ Not sure if he was spotted on the 3-0 แล้ว cam แบบ yet 3 either. อันนี้ Meteor still waiting for it. He's not Timing. aware of it at all. Mind Freak somehow enters the Matrix and goes by all the Cypher setup. Showers back in ไป control. ไหนก็เจอเจนจีทั้งดีน่ารักที่สุดเลยขอบคุณนะครับผม Something has wrapped around for the B side. GENG is just trapped. They know they have to go. They'll send the showstopper, but they won't find a target. They have เป็นไป not เลยตั้งให้ actually คล้องกับ gained อ any เล็ก more ไหม space until Munchkin finally gets a kill to clear out อันนี้ Shabazz. อุ้ย Something with a nice answer back. Spike still not ผมรันไอเดียไว้แล้ว40-50 ปก waiting ติไหม to see if they can gain a little bit more control. แบบว่าเปิดวาโลทิ้งไว้ในแบ็คกราวด์เหรอ Munchkin, he's got a weapon, but something spots the barrel first, and that's GENG's numbers dwindling. 40นี่รอขี้อะไรอ่ะ Still not planted as Karon just cannot figure out the exact angles to hold here. No weapons in hand, just a sheriff. It's been a
pistol that's really ก้อยก็สวยนะ one GENG can trust แต่ว่าเป็นปริสิทธิ์มันสดดี Spike finally goes down wants to isolate the 1v1 โอ้เป็นฮาร์ดแมเนเจอร์ but 40-50 unaware ไม่ปก entirely of ติ something's position as he was last seen น่า to จ be ริงๆทำอะไรได้ short. เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาให้เล่น And Karon has เดี๋ยวว่าเอามาแลก no แต้มเอามา clue. ทำอะไรได้อะไรอย่างงี้ Forsaken gets the defuse. Yeah, this is a big win. แล้วก็มันมีเอาไว้พนันเอาไว้แทง PRX. แทง It looked แต้ม like ไง it was gonna go ปาเปิด Genji's แท way, ง potentially getting the ถ้า showstopper เซ็นให้พี่เป็นสตรีมเมอร์ available, พี่จะไปไหม it's โอ้ these timings that ไม่ไป PRX ไม่ได้ is so ปะวะ confident to take. Even though they lose a player, they know If that they PRX can wins, have I'll do 20 push-ups. I think W. you just push. You gotta record that shit, You bro. expect maybe that there's Set it a on player Discord. watching this, but nobody needs to. You know, you would think, ใคร okay, จะไม่ we ไป can วะ just ถ้าเป็น counter เอ้ย we ถ้า got our เซ็นให้ไป showstopper, we're good to go. There's no way พี่ they're จัส gonna ครับ try ผ to ม chase ไม่ that ไหว down, แล้ right? ว You saw ผม some แอบ Lotus ม a อง lot พี่อยู่ too. ข้างบ้านทุกวัน Where they would ผม just เห็นพี่ when ผ there's ม the ได้กลิ่น rotates โร coming ตี through ถ้า from ขอ GENG, แค่ที่หันหลัง PRX is so แล้ว ผมจะ confident เข้าไป that เลี it's ย gonna be a ได้ไหม pull ครับ off. ที่จัสของ They ผ can just ม go right ไม่ใช่ through, ของมึงแล้วจังหวะนี้กู get วิ่ง those แล้ว kills, and that breaks the round open. Something with a great ตา lurk, ตีลัง doing a กา good ส job. ทีมพอยต์100,000 Oh, the flash catches Munchkin. Gonna have to back off.กู This is what ตาย I'm talking about. They're just happy to start กู taking ตี the ลังกาไม่เป็น space. I mean, it's the entire left side of the map pretty much pressured through. Now they haven't quite taken control. ใช่ใช่อันนี้แมป of 3 ครับ but they do เป็นแมป have เหลือ a buff on the side of A อุ้ย short, เกือบ by ไป the เหี้ way, ย held by the sky rather on Divide. And น่า so จะทีม if คุยเล่นกับเราเด็ก GENG ด้วย ever ไม่เคย chooses หล to อก rotate, that's going to be a rude surprise for them. As PRX is now stabilized back onto the B site. Munchkin fairly aware of a potential lurk here in window. But will they get the clear? It has to be a double swing. Munchkin and Meteor, they were so good on map 2, but they isolated to the 1v1s, and something swings out for the second. Munchkin and Meteor shut down. Thrash used to continue pushing out, and now they all group up. They don't want to let the fights get into the advantage of GENG. The TP as well, as they look to protect the spike. Run down เฮ้ย the ใจเย็น clock, ใจเย็น lock ใจเย็น down. ใจเย็นใจเย็น A nice peek out against the operator, but still so many more to go. Mind Freak's position unknown to GENG as he creeps on the rotate. I'm expecting Jing to เมื่อไหร่จะมีตัวเปิดสายมาใหม่ครับ Some เบิร์ดเจคเกอร์เลส to try to deal with it, but he's gonna hold the position on top of the เฮ้ย box. ไม่เห็นหรอ Not spotted. Finally, they get an inkling of My where feet. he's at. They did pick up the คม spike, but they all คม ran in. สวยแล้วไอ้เหี้ย Texture barely getting away with his life, but he's got 20 seconds. nice raise the 5-0 W Jumps backwards off of the opponent's สมาชิกกี่บาทวิจูด69 มาบน YouTube อันแรก On map 1, one of the best to land back on his feet. He's unbelievable. When his aim gets broken, when he gets punched, 65ครับ he's so quick to recover. There's nobody else in the world that I think does it. 50 ว่ะเฮีย nearly as well as him. มัน Some great ชิว races ไปป่าวะ off, no doubt about it. Second, of course, absolutely phenomenal as well in those situations. But time and time again, พี่จัสครับบางกล้องยาวอ้าปากหน่อยครับ1 2 3 เสียวมากครับผมได้ปล่อยน้ำเข้าไปแล้ว กูไม่ได้ทำเลย Not the very previous round, but 2 rounds. If Valorant has 50 agents, would it have a ban pick agent like MOBA? I think there will be. ถ้า50 agent ก็คงมีแหละว่าแบบแบนพิกันแบบแบน agent It's things like this. It's these mental protocols. This huge IQ that PRX actually has. ใช่ผมใช้สกิลจะเป็น VCG แล้วก็ P You know what are you gonna do? They make confidence. ทำไงเป็นน้องรักพี่ครับทำไงเป็นแฟนแปลกๆน้องรักให้เข้ามาเจอก็น้องรักแล้ว that they have of the utilities abilities ไม่ทำกูได้นะมึงเอาขอโทษนะถ่ายสวัสดีครับผมสวัสดีไหมใครดูรั่วๆบ้างวันนี้วันนี้เล่นดีอยู่นะแต่ในวัยมีรั่วๆอยู่แบบสองจริงเอาจะทหารแล้วล่ะครับจริงไม่ต้องไปแล้วครับแรงต่อไหมถ้าวันนี้จบเร็วก็แรงต่อเอ้ยไม่วันนี้จบเร็วอาจจะเล่นคอนเทนต์วอร์นิ่งไม่แรงวันนี้คอนเทนต์วอร์นิ่งพี่เจ้าสวัสดีครับไอ้ผาสวัสดีครับรักกูบ้ารักทำไมจะเป็นรักเพิ่มใส่ไข่ด้วยเหรออุ้ยจัดปะพี่ใช้เมาส์อะไรพี่ใช้ซุปเปอร์ไลท์2กับแผ่นหลอกเมาส์โลกา Xไมส์มอดครับพารินี่สวัสดีครับสบายดีไหมแล้วสมัครกันไหนถึงจะได้เป็นแฟนพี่อันสุดท้ายเลยถ้าผมซับพี่ใน YouTube พี่จะได้อะไรบ้างครับแต่ที่แน่ๆผมต้องได้กับพี่นะครับ มึงจะเอากล้วยได้เลยใช่ไหม Good camera placement here by Meteor, knowing that they've been pushing space all over the map, and of course they're going to try to reaggress it. Who did God did ใครเป็นคนพูดคนแรกเหรอเหมือนสตรีมเมอร์คนไหนไม่รู้อะหรืออะไรไม่รู้อะ You know who did God did แล้วส่วน W in the chat มันมีมานานแล้วเหมือนกันขายมันไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า God damn Filing out from TP.
They were not aware of the re-clear from Mind Freak. And GENG is Holy! starting to lose a grip of this map one piece at a time. It's You know so who fun to did? watch. The way Mind that Freak PRX plays, did. It's so different. A good dizzy setup there for that Ah. corner. The cabin is a Ah. bit late. It comes through that teleporter. Iceman, bro. Iceman. GENG that PRX could be out there somewhere. It's just those cabbages kind of take a moment to turn that. เฮียไม่มีใครกระชากอยู่แล้ว Mind Freak's already ahead of you. Now, a little bit of space being taken through short A this time, expecting an A hit, and it's just Forsaken all alone. Oh, because I forgot to put Thai in one, actually. Again, the protocol so Thank you clear for reminding me for that. PRX, where this lone player Thank isn't you. overcommitting, trying to take a trade. They're waiting this out. Now there is a spam, and somehow Forsaken gets one. Oh, and the code to keep himself alive. Good evening ครับสวัสดีครับมินิ Good evening ครับสบายดีไหมผมไม่ได้คุยกันเลย Gets the one-to-one trade. The Seekers now coming out from PRX. มีใครซับพี่ใน YouTube ยังหมายถึงเมมเบอร์เหรอ Does quite a bit of damage. Something all on his lonesome. It's going to be a 2v1, but W counter. and all of this picks up a kill as well. หันหลังมาพี่ หัวจัดใครวะเนี่ย carries him through, keeps the pit at bay. ซีเยอะมากดีแล้ว rest ส่งการไปเที่ยวไหนกันไหมครับเนี่ย He's already entered the pit. Munchkin has to be aware of this. Is something snaps on. So something is already down to 1 HP from the decay, and it's all up to Karon, and he cannot get there in time. มีแล้วครับ member มีแล้ว for PRX. It's just brutal. ถ้าเขาใช้ตัวใหม่ได้ยังจำว่าเดือนหน้าเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าอาทิตย์หน้า I mean, อาทิตย์หน้าเล่นได้แล้วไหนคอนเทนต์วันนี้เดี๋ยวนี้วันนี้เล่นคอนเทนต์วันนี้กับเพื่อน It's the one kill. Uses that cove brilliantly, like you mentioned. And then it's the Seekers out, and they're able to trail that Seekers to get another kill. That Dizzy is so insane. Something throws it at his feet behind him as he's jumping away to buy himself just a little bit of extra time, cause a little bit of extra confusion. And again, it's those instant reaction plays that PRX has. Such brilliant knowledge of their agents, the way to play them, how to react, this deep understanding of the game that they actually have is just incredible. Peeks out right as Bro, it's Joe over, chat. It's Joe over. Can I? Can you what? This has been a recurring theme even since Icebox. PRX knows that GENG, if they're able to clear the site where they're util, they are near unstoppable. Wants to get one. Yeah, send me one lady. มาดิ As an advantage for PRX now. Audio cut. พวกนี้เล่น2 มันเธอก็1 มันเธอต่างกันมากไหมครับในด้านการเล่นเกมไม่ชัวร์เหมือนกันครับแต่ยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม Forsaken again with another kill. Meteor with the trade. Something spotted. Karon swings back out, regaining some of that confidence that we saw from the rookie. 2v2 Over during kickoff. 2v2. ไอ้เหี้ยแล้วไมฟิกลั่นจัดอ่ะเย็ดแม่แล้วไมฟิกลั่นจัดอ่ะ เห็นตูดจัสไหม ไมฟิกคนลั่นอ่ะ They haven't had a tough map like Damn, this in a bro. long time here in 2024. Everything's just going PRX's way. The luck as well. Mind Freak Shia. found the perfect moment to cut through out of a link there. He had it under control. การรู้ได้ว่าสกิลอะไรจะมาในหรือในมาร์เก็ตจะมา Now that they have set อ๋อ bench มันมี outside of A shower, วาโลลีกอยู่ครับต้องไปดูในนั้นวาโลลีก his smoke, and that's when Mind Freak cuts in. It's so well timed out here by him. And he's even Forsaken starting to pop off. They smell the Hey, victory yeah. right at their doorstep. It's been a tough going for both teams, but PRX, they haven't lost a single beat here on ไปมาไอ้สัตว์ at 12-3-3. Back at championship level for sure. As we see Munchkin โซลุดเลยจริง PRX วาโลลีกขายขายเด็กลีกไหมเอ๋อ and an immediate Broke up rotate big in the strong, bro. works. The smoke's coming วา out โล from ปรับ Brimstone. สุดวิ่ง 150 Just ถึง to 180 buy เฟรม time. พี่ว่าถือว่าแหลกไหมพี่ Just ไม่ to ครับน้อง allow them to โอ้โห make sure เกีย they ทะลุกำแพง regroup. พ่อ Device มึง gets to spam through the wall, gets the kill onto the sky. The showstopper ไอ้เหี้ย won't ดาวาย find ยิ him งทะลุ just กำแพง yet. And now GENG playing เติม some A ครับผม numbers down. Something will have to hit โว้ the โว้ trigger แมนโก eventually. โว้โว้ But โว้ during all of that, PRX setting up and look อีก at ตัวไป this. อีกตัวไป Silver อีกตัวไป Spam booster once again. ฉันเห็นเพลงใหม่ VCT Pacific ยัง GENG, they're เดี๋ยว not มาฟัง quite กัน sure where to hold for Oh my post-plant. God. And there's a guiding light. It draws their crosses away for the anti, and Forsaken swings with it. There's a high tide. Now all down to Karon to try to Well, hold imagine on it's a into the site 13. as Oh, the Tony's are damn. busy with the flanks. Karon gets one. Meanwhile, the Dizzy pushes Meteor away. Munchkin with a trade, but he goes down. Shit. Meteor holding on, but Forsaken's there.
We still got it. Holy fuck, they're insane. Yet another for 9 They're on the board. insane. I mean, this is so incredibly well thought out here by PRX. They get the space early. They send the long lurk again. เคยซักไม่เคยอันเก่าแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมจักก็เลยไม่ซักแล้วจะพยายามเช็ดเอาดีกว่าตอนนี้ตอนแรกใหม่มาไม่แนะนำให้ซักคือถ้าซักก็เอาผ้าแบบว่าวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือใช้น้ำแบบอุ่นๆกับสบู่ธรรมดาแบบไม่ใช่สบู่ที่มีมันจะมีสบู่แบบไม่ค่อยมีสารเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะสบู่แบบเหมือนขี้เด็กสำหรับเด็กนี่อยากฟังเพลงอยากฟังจัสโมนอยากฟังโกโบนแล้วก็ใช้สบู่นั้นนะแล้วก็ถูนิดเดียวห้ามขัดห้ามอะไรแล้วก็เช็ดออกแล้วก็ใช้น้ำอุ่นอ่ะเช็ดแล้วก็ปล่อยให้แห้งเองไอ้แจ็คก็เหมือนเจนจีทำได้แค่เอ็กแต่ไม่ได้แชมป์ไอ้สมาร์ทน้องชายว่าเราปรับต่ำสุด FPS วิ่ง1-2เร็วได้มาตรฐานที่โอ้เร็วมากครับวันนี้น้องชายเร็วมากเลยและถ้าสบู่ตกทำไงจ๊ะเตรียมตัวรับแรงกระแทกตับto watch PRX's game plan for this. GENG has not been able to find answers. It's always these stacked pushes that PRX is willing to do because they're happy to scrap with you. They're happy to take those big death ball battles and see if they can come out and just rely on their individual mechanics to get them over the line. And then for when they give that space up, whether it's an Odin or just good play, good cautious play by Mindfreak or Forsaken, all of these things working so well for PRX. So GENG this time, perhaps trying to use the timeout as a bit of a mind game, making sure that they don't actually lose the tempo. They're going to pick it up just a little bit. They've already tried to clear Hookah. They take a headshot, but it's going to be an answer right back from Munchkin. So Texture low, but something down as GENG leads 5-4 in numbers. Texture lands right outside of that link all the way to defender spawn. Now they'll get the spike down. They have the orbital strike. They've got the tools to finally get around, but the Cove comes in and tries to kill it again. It's ready for it. One step ahead yet again. The Reckoning will tie up Lakia. It's going to be the pop flash. You'll be good for one. But it's 2-3. Cascade vision now blurred away from GENG. Orbital strike has to be used to buy time. The spray to ensure allows Divide to close the gap. 2v3 for PRX. Divide. Can he get the kills he needs to protect his teammate? No, it's going to finally be a 3-man win for GENG. They put their first win on the board. Good tempo change here for GENG. No longer playing cautious. And the fact that PRX doesn't take Hookah control early this time cost them a little bit. ใครแตกเลยเฮียเดนนี่ครับสวัสดีใหม่ไม่ได้พูดกันนานเลยตอนจัดขับเกินเขาถึงตลาดจะล่อจับหมดแล้ว93เปล่าไม่มั้ง I want to sub you bro but how you see like the member it says สมัคร member like or I don't know มันเขียนว่าอะไรภาษาไทยGet into a much more comfortable. สมัครสมาชิก or member in YouTube is member. Not sure if he got spotted or not. He still gets one. That's the best that GENG could have hoped for. So now a 1-for-1 trade. You heard all the TPs. GENG, what's the plan here? They're trying to push the defender spawn. ไปจำเป็นวิธีแก้แบดเดย์ไหม He's caught unawares away from his teammates. There's the flash. เฮ้ยโหจริงไรเซฟ Will be the one to secure. อ้าว Noted as well. He's tied up ไอ้เหลี่ยม crossfire between 4 members of PRX and Jing grows the crosshairs, gets to kill himself. ครับเอาแล้วซ้ำแล้วพี่เชียร์ทีมไหนครับเป็นปริสิครับผมReally interesting watching Forsaken's perspective on A. He gets that kill, swings the box, can't steady his aim. Over on the other side, my OnlyFans, goddamn bro. And he pulls off. You will see yourself in there, bro. So he swings back to the box. Trust Jing. พี่ว่านาวิลิคุยแบบไม่น่ามั้ง between these two players. เจนจีไม่เท่าไหร่นี่ Been playing together for so long. Just the bromance there between Forsaken and Jing coming through. I mean, this is unbelievably. OnlyFans พี่เดือนเท่าไหร่พอพูดถึง OnlyFans แล้วมึงตื่นเลยนะไอ้เหี้ย
These are just soulmates now. ใครของมัน Informed ไอ้สมาร์ trying to เฮีย care about the link. ไม่คิดได้ไงวะ Now goes down. อุ้ยขอบคุณครับเมมเบอร์ครับคุณไอคิวผมต้องดูโรตีแกงครับผม He finds a sight briefly of Meteor. Now just trying to keep him tied up. Something will continue to push away. Spike still not planted just yet. The site surrounded by PRX. Something trying to throw a curveball, going all the way around. พี่ไหนช่วยได้เผาเชียร์ไหมอ่ะเฮ้ยถ้ามาสเตอร์น่าสนใจอยู่ Putting some numbers back on the board. เป็นจับไม่หวานแต่ยากมีละครับ Keep the hope alive for GENG as all 5 remaining members will hold on to dear life here on the site. Mind Freak gets one through the spam, but it looks impossible. As cold as he can get, it's just too many targets. 12 ว่ะเฮ้ย 12 ว่ะกูไม่ค่อยชอบเลนอยู่เท่าไหร่เลยครับ PRX leading with a the only real success กู GENG ไม่ค่อยจะชอบเลนอยู่เท่าไหร่เลยวะ is those fast B hits. Everything else just didn't really work. ทำโอลิแฟนตอนไหนรออยู่ครับแปลกๆอันนี้แบบเท่าไหร่แบบ3ครับผม Making their own reads off of the information and the space that they're gathering. Just absolutely mind-blowing stuff that PRX does in that half. Every step and turn, it felt like PRX ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่เลย incredible. It felt like the discipline and the protocols that they prepared for this map were really good, especially when there was pressure on that lone player who was left to a site by themselves, whether it be Forsaken or Mind Freak or Devi or whoever. They're able to play it really cautiously, buy some time. 90 curse make those long flanks. แม่หมอบอกมา 13-4 cut players off, get them in unexpected positions. That's something that PRX could do better than anybody else. ขอพิทเตอร์เปิดมาแล้วคืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยเท่เกิน Lots of fans from all across the entire country here เชี่ย in Korea coming to watch. We had a fan earlier from Daegu, about 4 to 5 hours away to watch this match. And what a match it's been so far, but win or lose, the fans would surely hope for a bit more fight from GENG here in map 3 on Bind. Well, it is their defender side, and certainly Bind a defender-sided map, even in Pacific, so work to be done by PRX for sure, and a must-win pistol for GENG. Or else they're going to have to go for a force buy of some kind. Let's see what they want to do. Looks like some kind of hookah pressure is going to be established. Maybe Devi setting up Jing on the blast packs. Something like that. Although there are no blast packs to be found. I take it back. Jing's got the boom bot and a... Yeah, just a ghost. Yeah, just a ghost. So hold that thought. Sometimes looking to see if there's going to be any aggression here. จะไม่หวานใจจะไม่แต่ใครหวาน VCTP จะมีคู่ที่มารีแมตกันปะครับไม่ต้องรีแมตก็มีสิทธิ์รีแมตตรงนี่ครับผมเพย์ออฟครับไก่กับพี่จ้าไล่เกิดกันครับพี่จ้าครับผมเอาดีเมื่อกี้ไม่ได้มองรูปเฮ้ย that the stack is on the B โอ้ยขอบคุณสำหรับเมมเบอร์นะครับผม I don't know who I'm missing Snakebite at the ready Thank you ครับผมครับโรตีแกงครับโบร Thank you man ดู2คู่ครับเธอเฮ้ย The Snakebite has to be good but it's a wide swing out but the flash actually gets everybody โดน Karen alive he's going to be hit by the paint shield สวย actually has no exit but time bot มี VCT มีครับปีนี้ยังไม่มีครับดู2คู่แล้วก็น่าจะคอนเทนต์วอร์นิ่งต่อครับ Noted multiple people in hookah, but they're still not aware. เนี่ยทำโรตีเก่งไหมกูทำไม่เป็น Now re-clearing main, only 30 seconds. มีบิงโกไหมครับวันนี้ไม่มีครับโกลเด้นเอาเวอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้นะขอราวนี้เถอะกูขอน่า Okay, there you go. I feel like PRX actually read this pretty well, but you know, Munchkin just well prepared with that snakebite, shuts down that push through hookah. It was a good idea from PRX, but not really able to find that value off that flash from Devi that they would have liked. It connected, but they weren't able to get the kills. Then full blind gets 2 through there, and okay, a good hold. Now PRX, mostly classics, a sheriff for Devi. It's going to be the only purchase outside of utility. Let's see what can be done by PRX. See how much damage they can get. วันนี้ผมยิงไม่โดนมีวิธีแก้แบดเดย์ไหมครับ Note this here. เปลี่ยนเกมครับพักก่อนถ้าถามพิมพ์ฝนตกปุ๊บไฟตกเลยวันเดอร์ฟ็อก
realizing no more checks to Cam. Realize the shower has been let go by PRX. They send the reinforcements over คู่ to ต่อ B. ไป T1 เจอ DI ครับ It's a เธ little อ bit of push and pull. They put the pressure onto showers. Now going back to main. But เจอผู้ this DI is หน่อย a DI full 2-0 เลย TP. They could rotate back to น่า the spike ชิวๆอยู่ on the A side DI any กะ given moment. Seeing if maybe they could get รอบนี้จะเป็น VCT แบบ Sino Hunter วันรอบนี้ไม่น่ามีสกิน VCT ครับน่ามีสกินแชมป์อย่างเดียวมั้ง But they can't quite. Oh, Karen does find sight right through the toxic screen of his own, and now the high tide comes in. Meteor's ready for it right outside of showers. Can he get the T1 kills? He's trying to go through. แต่ Waiting Excellent for มัน the เจ็บข้อมืออยู่ด้วยไง time. Will push them away with the paint shells, trying to just make sure that they clear the plant. They do. And Meteor, he's gonna land the first one. He lands the second and the third, and it's quad for Meteor. As they now get สกอร์ใครนำครับ 1-1 ครับตอนนี้ yeah, great ไอ้ก้อนเลยเกิน from GENG. Nobody over aggresses. Great พลิกไหม anticipation. ไม่น่าเอาราวนี้ได้ Texture perfect with the paint shells makes it ราวนี้ได้ต้องได้ down for PRX. Meteor using that high tide against PRX very, very nicely. Something again, every once in a while. เสียงระเบิดไอ้เหี้ย They don't check angles, they don't check corners, they pay the price. Now it is the eco, so not too much to worry about just yet. But you still have a fearsome buy to come up against with GENG. A judge in hand for Karon, a bunch of bulldogs and rifles. This is a big round now. Can GENG start to turn this map around? Oh, we've seen this at the Grand Finals kickoffs as well. There's the Dizzy. He doesn't quite find it. It bounces right off the wall way too early. But now they know about the judge. So PRX not looking to deal with that today in Hookah. That'll force him back away. Already trying to take control of showers. Senses the cam. Destroys that. And this is where GENG will start out to Camera no longer giving them free control of showers. Munchkin fills it. Forsaken goes for a swing. Actually wins the duel out. And that's the cue for PRX to start pushing in. A long-range kill on Heaven. ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะน่าเร็วต่อเร็วขึ้น He has to make sure that he clears สวย it, but he can't. ได้ Over as well. And PRX, they swarm the site. High tide out to secure even more. Jing past it. This one it's counter map. Stopper as soon as possible. Finds the angle. Notices it's Judge. ตอนแรกอีกเหรอ So tough. Although Lakia แปลก bypassing something there. So Save lah, damage save still lah. could be done. He's only got a bulldog. Fishing to see if he can get that gun upgrade maybe before the round is over. I mean, they'll take 11 anything right now. มันบ่ายใช่ปะ They need to scrap together everything possible to try to continue here. So many teleports coming in. Lakia's a little scared มา about เป็น this แก๊ง one. เลยสัตว์เอ้าเหี้ย For it. Chooses to go for the จน double โลสึกตาย triple, but only good for one kill. No gun upgrade, and Karon will die to the spike as well. Yep. Now it's starting to look rather dire for GENG. Thought maybe with that buy they could get something done. ในแชทวาโลเดือดจัด Really nice anticipationกูว่า of เลย that นะเว้ย position กู by ไม่ได้อะไร PRX. นะกู Having ไม่ in ชอบ the ดู back of อะ their minds that sometimes there's a player behind that box with the judge, and the Dizzy notes it. When they pull off and they start winning 1v1s, Jing gets into that angle and U-Haul, but really ยิ้มแล้วปะเอาให้จบไปเฮีย makes things จ so บเลย much easier because that showers control lost. Then you're เฮ้ยใครเปิดประตูไม่รู้ who opened the door I don't know actually don't know this is a defending map นะ so good and so confident in. Every team in the world struggles against that. Yeah, it's going to be the same cam here for Showers once again. I mean, obviously, gets him a lot of information right up until it's cleared, so we'll see if it ever gets pressured this time. But it looks like just a straight set execute from PRX in the works. Mosh will ไม่มี land ดาบ in ด้วย front of Showers. แต่ก่อนยังมีนะ Trying to push แต่ไม่มีแล้วตอนนี้ wait until the poison cloud is about to diminish. There goes the Dizzy. It's going to be the blast back in over the truck. Uses a cove for cover as They know well. that? And he lands safely into Lamps. The left side of the site taken over. Waiting to see if there's a peek out. Meteor not going to bite the bait just yet. Just waiting for backup to arrive as Karon already goes down. Tags one. That gives Meteor the first kill. In Showers, Lakia good to cover on Lamps as well. Spike still not planted. It's going to be a rush to TP over. Munchkin's ready for it. มันไม่รับด้วยใช่ปะ Coming in from the เช็ด north. That แม่ first one. Can he get the second? He wants โอ้ to สวย buy ได้อยู่ time. Cannot 2-3 get the เหรอ kills, but dwindles the numbers down. 3v2 for GENG. อ่า PRX double swing out from Hookah. They will continue to charge forward. They don't want to miss a single beat. Something ได้ actually ได้ gets one winnable kill. winnable No, winnable 2v1 winnable on the site. Meteor has แล้วว่า to you come got in healed for เนาะ backup. They need to get this crossfire right now for GENG. Lakia gets one. Dizzy noted. And something มีอันตีแล้ว wants to isolate the angles, wants to group them together. He's going to go for the far wraparound. Despite planted for him an elbow, he'll wait to see if a push comes through. GENG, not quite aware. Wait, they don't know? Where he's exited. Neither of them checking elbow. He gets one, realizes he's not going to get มันไม่ได้รู้ได้ไงวะ Thrash at the ready.
Sends it on a timing. Doesn't matter if he's. ตาย Jumps over it on the box, and Meteor heads up play over the thrash. no way The absolute read to keep GENG alive. holy Brain counterplay from Meteor. Knew the เชี่ย300 IQ ไอ้สัส gets above it. That's something that you expect Paper X to do, that kind of play, and Meteor outdoes him. I love เชี่ย it. มาก Up right before the thrash even activates, right? Just knows it's coming, given that something hides away. Knows that something's not one to shy away from a fight. And something for once punished for trying to play it safer in a ไอ้ round. เหี้ยสีเหลี่ยมให้เกาหลีวะ Love it. I mean, I thought something played that great. He couldn't use the thrash in the 1v2. I really like that execute from Paper X, even though it doesn't really work out, where they use the high tide in the cove so Jing can safely blast pack to make sure that they can set up a crunch into U-Hauls. Didn't really come ตาม to อัม fruition มิว in ครับ that สวัสดี round. ครับ Execute was cool. You don't น่า see รัก very ที่สุด many เลย teams quite do it like that. So nice little กูจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละ opening โอ trade for เค Meteor. Oh, there's the showstopper. Can't get เมื่ away อกี้ from กูรู้ว่า that, มันจะหลบได้ though. นะ Meteor was trapped in back of sight. Now GENG still trying to hold on to the back side. They will have control of it for now. As Paper X, they try to push through, but Texture and Munchkin are good with their shots. Something trades for one. ไม่คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเข้าใจเว้ยแต่แบบในจังหวะมันสำคัญอย่างนั้นนะการคิดได้ภายในเสี้ยววินาทีอ่ะมันบิ๊กเบรนนะเว้ยแบบกูเดาเลยว่าเราทุกคนในแชทน่าจะคิดไม่ถึงอ่ะกูคิดแล้วว่าพร้อมยิงอ่ะพร้อมกดทั้งแม็กอ่ะโอ้โหชิบหายโอเวอร์ดาวเดี๋ยวผม Okay, stabilizing a little bit as GENG. Starting to look really good. ซัมติงมีแฟนเป็นคนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นนี่เรื่องจริงมันจะไม่รู้ว่ะ Kind of weather the util storm that gets thrown their way. ไอ้ยี่นี่เกือบฉลาดนะเมื่อกี้พยายามดูบนตี Taken down by the showstopper, but that makes it a lot harder for Paper X to push หก space. แล้วนะเว้ย On the เข้าไปอีโค backside มั of นเนี่ย this plant. So calm, so ไอ้ collected. กูมาแล้ว first kill มาครับ It is finally going to be Let's time go, for bro. Paper Next X one, to take M2, time bro. out of their own. Try to see if they can dial up something a little bit special, a little bit เฮ้ย unique. ไฟดับอ่ะไปเปิดไฟแป๊บ I think the money might be a little bit wanting for Paper X in this round. Yeah, we'll see if there's any type of force up. Of course, quite a few rounds ahead, but not quite at match point just yet. So Paper X will have to make some of the tougher decisions. If they want to go for a bit of a Hail Mary, or if they will choose to let this one slide and regroup. As we see GENG regaining some confidence. You saw some laughter on the side of GENG during halftime, despite the scoreline. Impressive, just having faith. พวกมาจากประเทศอะไรมาถึงซัมติงเหรอครับหรือว่าอะไร On fine, waiting for that half to switch. Alex, looking a lot ใช่ more ใช่นึกว่ามันจะหลบ confident เฉยๆมันก็แบบ as well. กดยิงทั้งแม็กอะไรอย่างเงี้ย We'll see how But nah, bro. It wasn't earlier, that's true. And กรีซสวัสดีครับ I feel like there's probably ไม่จะเล่นกีตาร์โชว์ว่าจัดเดี๋ยวปิดเทอมแล้วกูจะพยายามฝึกโอเคปะสักเพลงหนึ่งอย่างน้อยกูต้องทำให้ได้เว้ย They're gonna be เริ่มเมื่อกี้ได้12แล้วเหรอ right จ้าเราเป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยครับ It's gonna be Destiny Sheriffs or Paper X, but you know we see it all the time with these two teams. Thrifty buys, they're actually for going to sure. downgrade to a Spectre, but Thrifty buys are something to be feared, no doubt about it. And Karan does have that orbital strike in case things get dicey for GENG on the post plan or something like that. But I mean, anything to buy time. Yeah, exactly, Right? You got the exactly. pit coming โอ up เค soon the as trap well. oh You no want Paper X, they're close to another โอเค thrash. มาดู So เพลงอะไรสปอยเดี๋ยวยังไม่รู้เลยคิดอยู่อย่างน้อยก็ได้สักเพลงหนึ่งอะ Seekers this time for it to ซื้อมา fly. ตั้งนานแล้วเล่นไม่เป็นเลยเฮีย And they plan เพื่อแบบว่าถ้าเริ่มเล่นเป็น Now, ก็เอามาเล่นใน Meteor สตรีมอะไรอย่าง shifts เงี้ย his น่าสนใจ doesn't wanna lose control of showers too early. แต่ต้องเอาให้เป็นก่อนนะไอ้ Finally สัต gets ว์ taken out though. Realizes the lurk from Jing very deep. Gangsta rap Paper X as well. how do I do that with fucking guitar they're bro either thinking about สอน trying to เพิ่ง go for some kind ส of อน hit. ฝึกพูดภาษาอังกฤษหน่อยจะเริ่มจากอะไรอ่ะดูหนังฟังเพลงแล้วก็พูดตาม Didn't really get แค่นั้นเลย necessarily accounted for เพลง by อินเดียได้ไหม GENG, as nobody was in that position. ให้กูพูดได้คล่องก่อนตอนเนี้ยไม่ได้พูดมานานจนกูลืมแล้ว Close to that. แบบเริ่มลืม It's แล้ว gonna be different. A very แรป different ก็อ eye ด tide. แรปก็อ Give ด them the ability to take a little bit of space, maybe set up some crossfires. Texture trying to go for the early ครับพลา space. สวัสดีครับสบายดีไหม Poison cloud coming through from Munchkin. โดนมาละ Go. They're all decayed, Oh, but they have to oh, ไอ้ destroy สัตว์ the ยังไม่ทัน tripwire. โดน That's แทบ the เลย key โดนยิง protection แล้ว to fire off once again. So all หนัง these มันพูด smokes แต่ on อิ the ตา side อิ of ตาอิ GENG ตา doing their พอ job, พูด just ตาม taking พ่อ down. ก็ด่าอีก Tries to clear the wingman. อันนี้คือมึงเขาเรียกว่ามึงดูหนังโป๊ะ Goes for the blastback, stays หนังนี้ alive. จะรู้คำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ But eventually he gets wrapped แต่ก็เป็น around คำที่อาจจะใช้ในชีวิตประจำได้บ่อย Comes in ประจำวันได้บ่อยเหมือนกัน Able to stabilize the name before the cyber cage comes up. Locky is here for backup. Now a เหลามีอะไร but weapons upgraded for Paper X. Spike Indian will go rap down. พูดอินเดียหน่อยพี่เอาประโยคอะไรอ่ะ พูดอินเดียให้ฟัง Get เหรอ another lease in this round 18.
Something spots the side of Munchkin on that jiggle. Munchkin as well goes for the check, but it's the Wait, you want eco, bro? What the fuck? And now the IGL of GENG all alone gets one, but nice. The second Mind Freak with another triple kill. Multi kills galore for the controller of PRX as he brings them to match point. Yeah, there's good จบไหม ideas here from GENG. มันมีอันตีอะไรปะมันมีอันตีอันเดียวเรามีมันเราไม่มีแต่เราเก็บออกได้ Good hold there from Texture and a great ลาบอกไก่ลาบอกไก่เว้ยสวัสดีภาษาอินเดียนามัสเตอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายเกินอันนี้แพ้ออกหรือแข่งยังไงอันนี้แข่งคือทีมหนึ่งจะแข่ง5 รอบแบบประมาณ4-5 รอบคือเจอ5 ทีมอ่ะแล้วก็ใครชนะเยอะสุดก็ไปต่อครับประโยคบอกรักแล้วกันประโยคบอกรักโอเคปะคือแบบผมรักคุณโอเคปะอุ้ยเย็บแม่อุ้ยซ้ำเลยซ้ำไม่ได้เหี้ยประโยคบอกรักเลยประโยคบอกรักผมรักคุณแม้ตุมเซ่ยากเกินไปคือแม้คือผมตุมเซ่ก็คือคุณยากเกินไปก็คือรักคุณเตะที่ใช่ cross group GG yeah GG chat it's over คำด่าเหรอมาเตอร์โจดเย็ดแม่มึงทำวันเราไว้เก่งแบบ RV ไวๆหน่อยอยากเชียร์ทีมชนะโอ้โหมันก็ตรงเกินเขาก็พยายามเขาไม่ใช่ไม่พยายามแต่ไม่ฝนตกเหรอไม่ใช่พอผมบอกแล้วโดนต่อยนะพูดจริงไม่โม้โหถ้าเยี่ยมมันจะเซฟตอนนี้ก็ตลกแล้วเซฟไปเล่นเกมหน้านะมึงอะผมจะเล่นโอ้ชิบเลยว่า GENG actually เหรอ Damn you fucking won GENG กลับมาแล้ววะหรือว่ากลับมาแล้ววะหรือว่าเป็นไปได้กลับมาแล้ววะอ้าวไปทำไมกูเฉยเลยแต่เราทำคอนเทนต์คุยกับคนอินเดียหน่อยเหรอน่าสนใจ Coming out of Lotus for GENG, you think going into Icebox, a map that PRX has been shying away from for a very long time, other than when they picked it last year, sort of give it a farewell as it left the map pool, but now it's back. They look pretty darn good on that map, going up against a very tough Icebox team, but Bind was really the icing on the cake for PRX, just unbelievable the way they played it, unbelievable. Absolutely recovering their own flavor, their own color. And giving all the PRX fans here, both in Korea and traveling from abroad, something to cheer for in a tough match. ไม่ถึงดาไวเฮ้ยช็อต Yeah, Jing hit his hand a little bit. Yeah, it looks like maybe some static or something as well. Mind Freak getting caught off guard there. เฮ้ยอยากดูสับอยากรู้ว่าสับจะพูดอะไรอ่ะ Not always IRL, but what a match and so much to talk about as we send it over to our desk. มันจะว่าการไต่ขึ้นแรงสูงๆเมาส์ดีๆจำเป็นไหมครับหรืออยู่ที่ฝีมือจำเป็นครับเรื่องพวกนี้เกมเกียร์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูจะซื้อแบบพวกเกมเกียร์ถูกๆมาแล้วก็เล่นเลยจะรู้ว่าเป็นยังไงสวัสดียูทูบทุกคนด้วยนะใครมาใหม่ก็อย่าฝากลืมกดซับกดไลค์กันด้วยนะสัก200 ไลค์ไปแล้วมี700 กว่าคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมในการเปิดการมองเห็นนะมันจะช่วยจันในการเปิดมองเห็นนะผมก็ช่วยกันนิดนึงนะครับถ้าได้เมื่อกี้จะทำอะไรวะอ๋อเก่งมากอินเดียหน้าโจของพี่แปลกๆครับกูหน้าโจซะแล้ว It took a damn long while for us to really start seeing Meteor heating up. Nothing was. ทำไม่ได้จริงเหมือนที่พูดนะจัดหมายความว่าไงว่าแบบเช็คเกมมิ่งเกมถูกๆใช่ไหมหรืออะไรวะถ้าเราโอกาสเขาไม่ยังมีอยู่เพราะถ้าเราแข่งไป2ชนะ1แพ้1ใช่ปะล่ะก็เหลืออีก3เกมถ้าชนะหมดเกมมีสิทธิ์สวยอะสวยป่ะแชทบอกมาดิสวยไหม
at the beginning of the map. เข้ามาตก7 สกอร์ได้นะทำไปแล้วต่อไปคู่ทีวันเดียเองน่าสนใจอยู่ใครว่างก็ดูกันต่อได้นะแล้วก็อีกทีคือ7 โมงเช้าเป็นเซนติเนลแข่ง That's really what it came down to. It was too far gone. You can see it like towards the start, after they lost like 5, 6 rounds in a row. At some point, it got up to 9 rounds in a row. แดกไม่แดกชิวเลย 2-0 Like looking at his player cams, he's really trying to pull himself back into the game. He wants to get those frags. Okay. Not like that. Sorry. เซนก็สวย Not like that. Interesting phrasing, but I know exactly what you mean. He wants to find those frags. ดูคู่ต่อไปจะดูDestiny ขอบคุณซับเทียน 1 ครับ Welcome to the Roti Gang ครับผม Thank you man You know, even in some rounds where he's doing everything. พรุ่งนี้ไม่รู้ใครแปซิฟิกไหมมีครับเธอ behind Forsaken's high tide, for example. แต่เซนการ์ดไม่ไหวจริงเหรอเซนการ์ดมันก็โปกเกินจริงเลยต้องยอม ตื่น ดูเซนติเนล 7 โมง It's all good moves, good ideas, but then you know the PRX still just has that confidence. The damage is done, and even though he's able to CSGO เอมสำคัญกี่เปอร์เซ็นต์ it's just not quite 100% Still though. เพราะว่าเป็นเกมที่ทำให้เหมือนวันโลตัวที่ว่าสเปรย์แพทเทิร์นกับสเปรย์แพทเทิร์นกับพูดเลยtrajectory พูดที่อะไรภาษาไทยความนิ่งไม่ใช่ความนิ่งความสม่ำเสมอของการยิงมันเหมือนเดิมแบบว่าวาโลสเปรย์แพทเทิร์นมันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหมตอนเรายิงแบบเหมือนเดิมวาโลคือตอนเราสเปรย์แวนดอลอะสเปรย์มันจะไม่เหมือนเดิมทุกรอบแต่ซีดโกคือเหมือนเดิมทุกรอบก็เลยสำคัญ 100% แล้วก็ใช่ซีดโกไม่มีสกิลมันมีแบบระเบิดเรสหรือว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันต้องพึ่งเอมล้วนแต่ว่าต้องพึ่งกับไลน์อัพนะไลน์อัพก็ต้อง 100% เหมือนกัน2 อย่างเนี้ยพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แรงต่ำๆอ่ะพลาดได้มันก็เหมือนวันโลแรงต่ำๆยิงรัวๆมันก็ชนะแต่ถ้าไปในระดับสูงจริงๆอ่ะไลน์อัพพลาดไม่ได้ไลน์อัพก็ 100% เพราะว่ามันไม่มีตัวสโมกทุกคนเป็นตัวสโมกทุกคนเป็นตัวจ่ายของอะไรเงี้ยประมาณนึงconnect onto every single shot that comes through จะไม่ไปสงกรานต์หรอไม่ไปครับดูหลานมาไม่ทันดีใช่พรุ่งนี้น่าจะไม่ทันครับเธอนอกจากว่ามันมีรอบดึกอะจะดูคู่ต่อไปดูมีใครดูกับจันไหมคู่ต่อไปดูไหมครับอยู่ดู DX1 ไหมfor every single round, especially in that first half, and it was undeniable. ดูได้ was this matchup between these two teams going to all 3 maps. This is why ตอนแรกน่ารักนะตอนนี้ดูน่ารักกว่าเดิมอีกได้ดูป่ะที่โซซิตมาพูดเรื่องการ์ดเซนได้ดูว่ามันตอนแรกมันจะเป็นอีกการ์ดหนึ่งอะเป็นการ์ดผู้หญิงอะมันรู้ผลอยู่แล้วไหมก็ใช่แต่ว่าเพื่อแบบมันมีพลิกไงจะลองให้ป่ะตอนดูหลังมาแต่ไม่ได้ดูเลยครับอยากดูอยู่with GENG and DRX next at some point ไม่ดูแค่ไหนดูจัดได้เปล่าแปลก first T1 and DRX ดูทำไมเอาไปเลยเธอก่อนดูเจจูสเป็นคนดีไม่พูดคำหยาบตื่นเช้าหลังดูเจจูสเป็นคนไม่ดีบ้าสกิบิดี้ฟ้าผ่าเสียงคนดังอะไรแซมมี่บ้านฝนตกก่อนคุณมูสวัสดีครับโยอยากเห็นโลโก้ทาเราไปอยู่เทียเอเดบอร์ดเนี่ยวิจารณ์มากครับวันหนึ่งเว้ยรอก่อนทำไมกรุงเทพไม่ตกบ้างวะฮักกินไหมมาร์เก็ตin between like the end of Icebox and this because again Icebox was pretty tough and I wonder if it was just because Icebox was close because they were so close to pushing that in overtime and having that not extending the map into OT ไม่กินหรอดีกูกินคนเดียวอยากกินมึงแทน if that is you need to be able to recover ไม่ต้องเชียร์บลีไม่เชียร์แต่แค่ไม่เชียร์ตอนเจอทารอนแค่นั้นแหละไม่เหลือเชียร์หมดตรงมา a lot of points looked like they were going to be able to win it. So I think things just went a little bit lopsided for him here today. Kind of lost it for a second. ทำไมวันนี้อุณหภูมิ34เย็นดังเย็นก็เฮียร้อนชิบหาย They've never seen PRX play bind before. Maybe they didn't expect something Gecko. มึงนอนมึงทำดี did play this against T1 last week. They มาสัมภาษณ์ละ
prepared at least a little something for it if they left it open. So for the map to go this way, especially that first half to go this far, ถ้าฮารอนเจอเวนก็เชียร์ฮารอน makes you wonder like what went wrong. นี่ดีอะครับแล้วเลยไม่ใครเล่นดีกว่ากันเหรอไม่หนักทั้งคู่เลยวะ At the end, so I still have hope for GENG, but right now, I mean, it's just PRX doing such a darn good job. มึงหนักแบบหนักตัดอะ PRX is looking fantastic. This is the original form that we have come to know PRX from last year. So to see them back in this dominant fashion, very convincingly, it's very different. Even in Madrid, while they did place third, there were a lot of struggles back and forth, and I can't say they were all convincing. It was a lot of Forsaken or Mindfree. มีใครเล่นลาบูบูปะมีใครซื้อปะมันตัวละเท่าไหร่วะ500ปะ This was the what do you call it, the mind meld, hive mind that we say about PRX all the time. That said, we are going to go to our MVP Mindfree with Jen on stage. Thank you guys. I'm standing Wait, here my with piece versus Mindfreak now. Massive congrats, Mindfreak. Revenge is complete at last now. Tell me how you feel. Feeling relief. I'm feeling great. It's been like we lost 2 matches against them, so finally happy that we won against them. Now we saw a lot of calls from each team, and we saw a lot of changes from your side throughout today's series. So I want to start with the Icebox pick because you guys haven't played this map for so long. You've banned it 8 times so far. So why today and why against GENG? The reason why is because like last time we don't play Icebox is because we don't have much time to practice in Icebox. So coming to this event, I mean like coming against them, we know that GENG Icebox is not that their strongest map. So we took a gamble and we show up today. Well, when it comes to gambling a little bit, GENG also had the texture on Omen on Icebox. So did that kind of catch you off guard, or what were your initial reactions? Honestly, for myself, I'm pretty surprised why he played Omen because like I thought he played good last time when he played against Jet, and yeah, I was surprised a little bit, but I don't really like bothered by it, so yeah. And also, we see you guys on Bind, kind of moving away from the Reina comp and more into solo. So is there a specific reason why, or is something trying to play more of Gecko? Honestly, I don't know the reason why. Just like Alex wanted something to play Gecko, so I don't really know why actually. I love that Gecko. Something on the Gecko, especially with the operator, deadly. Now, last but not least, you guys are facing Team Secret on Sunday. What's your mindset? They're struggling a little bit. So. We're not gonna underestimate them, even though like they look a bit off, but we won our revenge because last year we lost against them in Pacific League. So yeah, we just won another revenge, I would say. Yeah. Another revenge. Well, thank you, Mindfreak, so much, and good luck on Sunday. คำถามแรกถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงหมายพี่ก็ตอบว่าตอนนี้ก็บอกเลยว่ารู้สึกโล่งครับเราแพ้กับเขามาให้2 รอบแล้วในทัวร์ที่แล้วก็รู้สึกโล่งครับที่เราชนะเขามาได้นะครับผมในรอบนี้โอเคพูดถึงโล่งเสร็จปุ๊บก็ถามว่าทำไมรอบนี้คุณถึงเลือก Icebox คือคุณแบน Icebox ไป8 เกมติดแล้วแต่ทำไมพอกลับกันวันนี้มาเลือก Icebox ก็บอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เวลาซ้อม Icebox น้อยมากแต่ตอนนี้เรามีเวลาซ้อม Icebox แล้วเราก็รู้ว่า Icebox เป็นแผนที่ไม่ค่อยแข็งแรงของ GENG เราก็เลยลองเสี่ยงดูกับการพลิก Icebox ครับผมเขาก็เลยสวนกลับมาว่าพูดถึงความเสี่ยงแล้ว GENG ก็เสี่ยงมาเหมือนกันให้texture เนี่ยเล่นโอเมนใน Icebox ตอนคุณเห็นเขาเล่นโอเมนเนี่ยคุณรู้สึกไงแบบว่าตกใจไหมก็ตอนแรกก็ตกใจนิดๆครับแบบว่าก็งงอยู่เหมือนกันเพราะรอบก่อนที่เห็นเขาเล่นเจ็ตใน Icebox เนี่ยอะไรเงี้ยก็เล่นเก่งแต่พอมาเห็นโอเมนเนี่ยก็ตกใจนิดๆแต่ถามว่ามีผลกระทบอะไรต่อผมไหมก็ไม่ครับก็เฉยๆครับผมส่วนคำถามสุดท้ายคือถามว่าเกมต่อไปในวันอาทิตย์คุณจะเจอกับทีม Secret รู้สึกยังไงก็บอกว่าSecret ล่าสุดก็ดูแปลกๆอยู่นิดนึงนะไม่คงฟอร์มแต่เราก็จะไม่ดูถูกเขานะครับผมเพราะว่าเราก็เคยแพ้กับเขาไปแล้วเราก็อยากกลับมาเอาชนะเขาในรอบนี้ก็นั่นแหละครับไปดูน้องจริงบ้างดีกว่า
โอ้ยแทงเก่งมากดีนะที่พัฒนาก็ดีแบบว่าก็ฟังเรื่อยๆก็พัฒนาเรื่อยๆก็ดี Bro this guy copying me way too much what the fuck wait เฮ้ยเราอยากรู้ว่าก่อนที่จะแข่งขันกันน่ะที่เขาแบบว่ามีบูมกันอะไรประมาณเนี้ยโอเคมองว่า PRX เป็นหนึ่งในทีมที่น่าจับตามองใช้ทุกๆแมตช์เลยนะครับโอเคครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราได้มากูต้องแปลไหมกูต้องแปลบ้างเนี่ยจากทาง PRX นั่นเองนะครับกับน้องจริงของเราครับสวัสดีกูต้องแปลไหมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ This is from Thailand panel โอเคจริงyou how about we would like to asking how you feeling when you coming back to PRX Of course, I feel very excited and very happy because I can finally play again with my team. เมื่อกี้ก็ถามไปนะว่ารู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้กลับมาก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเลยนะครับผม By the way we would like to know this is kind of might not about the games but before you playing before the กูไม่ชอบเลยอะ first map you have like the player gathering like the meeting boom yeah like booming before goes to your PC we would like to know what you guys talking about W Thai list bro I mean, we just talk like we play this game, just have fun, blah blah blah. We don't really talk about like game plan. We just talk about like our mood. Like we need good mood in the game and just have fun. And if we win, we win. Yep, just random talk. Actually, it's like nothing really important, but we just talk to get our like mood up. Got it. And about the second map, why PRX choose to play at the Icebox on this round against GENG? Actually, I don't know. We don't really have any plan. We just want to play Icebox for fun. Wait, what the fuck? Want to play Icebox for fun? For fun? How come? Because you guys playing against GENG. Why for fun? Wow. I mean, Icebox was actually like our map that we always banned last time, but we just feel like playing it now, so we just pick it against GENG. No other reason. Wow. แต่ตลอดมานะครับแล้วก็น่าจะตลอดไปด้วยนะ จบเลยครับบ้านไฟดับจบไปแล้วครับคุณจิมมี่เป็นประเด็นชนะครับอยู่อยุธยาเนี่ยเหมือนดับจันเลยฝนตกแล้วไฟดับ He said like I think ใช่อยากเล่นคำๆก็เลยเรียก Icebox better player for race but overall he's the better duelist how you feeling about this one I mean, I don't really have any thoughts about that. I mean, people can think how they like to think, but I mean, as long as we win, I'm happy. So it doesn't really matter what you say. Okay, that's all. Thank you. Okay, thank you so much. Hope you guys can play according to your plan next match. Happy Songkran Day Festival. And happy Thai New Year too. Okay, thank you so much. ขอบคุณครับ ถ้าเคยพูดเรื่องนี้นะจ๊ะก็จะพูดต่อไปนะไหมเรื่องนี้คือจันเลยไม่ชอบดูช่องไทยเพราะเรื่องนี้ด้วยคือมันแค่ทำให้ดูรู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไประดับ international พอเห็นอะไรอย่างเงี้ยทีไรมันยังแบบทำให้จันรู้สึกว่าเรายังไประดับนานาชาติไม่ได้เพราะอย่างงี้ไหมแค่นั้นเลยคือจัดซัพพอร์ตจัดเต็มที่นะเว้ยแต่จัดก็ไม่เรื่องนี้มันคือกูไม่เข้าใจว่าเขาไม่รู้ยังไม่รู้ตัวหรือว่าอะไร bro like it doesn't make sense it doesn't seem professional มันไม่โปรอะแค่นั้นเลยคือเรื่องภาคจะไม่พูดเรื่องภาคเพราะว่าเอาจริงๆนักภาคเรามีความสามารถเยอะแต่แค่มันมีอะไรที่ปิดกั้นเขาให้ปล่อย 100% ไม่ได้จันเลยจะไม่พูดเรื่องนั้น
แต่เรื่องเนี้ยไม่ได้อ่ะมันไม่โปรเฟชชั่นอลอ่ะมันยังไงเราก็ไปไม่ถึงนานาชาติเพราะอะไรอย่างนี้แน่นอนเหมือนบุคลากรในไทยก็จะเป็นประเภทเอาคนใกล้ตัวก่อนเสมอมากกว่าเรื่องคนต่างชาติคงมองมาต่างชาติมองมาก็ไม่ดีคือมันไม่สนใจเรื่องต่างชาติมองมาด้วยนะคือถามว่ามันจะมีไหมมันมีแน่นอนแบบว่าสัมภาษณ์น้องจริงอ่ะคนที่แบบเชียร์น้องจริงหรือว่าแบบรู้ว่าเอ้ยช่องไทยสัมภาษณ์น้องจริงเนี่ยก็คงเข้ามาดูแหละแต่มันคือการสร้างมาตรฐานมากกว่าเว้ยแต่โดนดราม่าไหมดราม่าอะไรดราม่าเรื่องจัดพูดเรื่องนี้หรอหรืออะไรwhatever they lost the FM so never mind ถ้าจะดราม่าเรื่องจัดถ้ามันจะมีดราม่าเรื่องจัดเกี่ยวกับอันนี้นะกูบอกเลยว่ากูขำแน่นอนอะถ้าดราม่ากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่จริงๆอย่างเงี้ยแต่ว่าดราม่าที่อะไรวะก็พูดในสิ่งที่กูเห็นนะคือจัดไม่ได้พูดเพราะจัดอยากให้เกิดดราม่าด้วยแต่จัดก็พูดเพราะอยากให้มันปรับปรุงคือถ้ามันปรับปรุงคนที่ได้คือใครได้กูเหรอไม่ใช่กูไม่ได้ที่อะไรเลยคนที่ได้ก็คือวงการพวกพี่เขาได้ไม่ใช่กู been used to from the past. So far, here in Stage 1, Mako has been right back on it. Yeah, right there. And it's a different game, that they played as well, up against Shocking loss against EFM. But what I really did like was Foxy 9, before he's on that duelist role, maybe running amok a little bit too much. อันนี้คุยเรื่องอะไรครับคุยเรื่องล่ามครับล่ามที่ล่ามมาโลช่องไทย Play it safe, and that's how he finds these kills, these individual คือจัดพูดอันนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วว่าการสัมภาษณ์กับ them to their util on a site. But the adjustment here from Foxy has been absolutely incredible. Renaissance is the word that I keep throwing around เขา for พูด him. มันโรคขึ้นอ่ะมันดูไม่โปรเฟชชั่นอลอ่ะคือวิธีการเขาพูดภาษาอังกฤษซึ่งการทำหน้าที่ของการเป็นนักภาพของเขาหรือเป็นเรื่องของเขามันดี 100% แต่ตรงนี้คือกูก็ว่าควรเอาคนอื่นมาแทนไหมจนกว่าเขาจะแบบ I know we're all hailing จนกว่าเขาให้เขาไปซ้อมให้เขาไปฝึกมาอะไรอย่างนี้ก็เอาคนอื่นไปแทนก่อนไหมอะไรอย่างนี้คือถ้าเรารู้ว่ายังไงเราก็ต้องสัมภาษณ์พวกฝรั่ง Meanwhile for T1 they were definitely on the rise ในวันฟังมันหลุดออกมาแหละอันนี้เอาจริงว่าวันฟังกูไม่ซีเรียสเลยมันเผลอหลุดออกมามั้งมันไม่ได้อะไรอ่ะมันvery shabby at all They were the team that brought down Zeta. มันก็ไม่ได้มีทุกรอบนะ Still that team that can put up แต่ว่ามันก็ไม่ควรมีอันนี้เข้าใจมันไม่ควรมีก็เผลอหลุดออกมาเข้าใจได้เปิดแทงหน่อยครับเดี๋ยวมันเลี้ยวไปครับถ้าเปิดตอนนี้ So I do believe they still have a lot of gas in the tank. They are able to find คืออะไรที่จันรู้สึกว่ามันแก้ง่ายมันแก้ได้แบบไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันก็ควรถูกแก้ใช่ปะมันไม่ได้ยากเลยจันรู้สึกเลยเป็นความพิจารณาคือแล้วมันเป็นมานานแล้วจันก็พูดมาทุกรอบ disjointed. Yeah, it really felt like the wheels came off the cart. คือแค่แบบคนเดียวในแบบแค่นั้นมันมีแหละที่เป็นคนอื่นที่สามารถทำได้ Bad day by any metric, but they certainly were still. They need to come out here and they need to have a much better headspace. Well, that's unprofessional when you. Yeah, it is. Yeah, it is for sure. I agree with that. And we're looking at Easy and Bean right now. These are the newest players in Pacific. It should not have happened for both sides. Bane, this was actually his coming into the DRX roster for stage 1 is why a lot of us had question marks initially for DRX. อะไรที่จัดก็พูดเพราะจัดก็หวังดีเพื่อให้ e-sport มันโตในไทยไม่ได้พูดเพื่อเอากูจะได้อะไรกูก็ไม่ได้อะไรอยู่ Has he had to go out and make like incredible clutch plays? มันดีฮะนะโนบรมันมี put in the same position that Karan was in a couple of their matches. มันมีหลายอย่าง but he has been rock solid. He's just his util timings, the way that he plays around with the rest of the squad. It looks คือมันเหมือนเราเป็นคนนอกมองเข้ามามันดูไม่โปรจัดเลยใช่ใช่คือเราก็เป็นคนที่พูดแบบในเชิงของคนที่เราเจ๋ง
อันนี้ it seems like DRX เราเสพเป็นคนบ้าคลั่งเลยจัดดูแข่งแบบ Izu is เถื่ somebody อน who จะ had ชอบ some จะสนุก fantastic moments in แล้ว that จัดก็ last ชอบวง series, การนี้ด้วย especially จัดก็ Sheriff's เป็น Command. อันนี้ด้วย ก็เลยถ้าอะไรมันที่มันพัฒนาได้จัดก็ว่ามันโอเค turn tides of some of those rounds versus TFM, but I think ไม่รู้ otherwise ไม่ has รู้ been แต่อยากรู้จัง a little bit lacking in some of the เฮ้ย more อ๋อ you เรื่อง know นี้ไม่รู้ด้วยว่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง neutral play. It feels like where we แต่ were มันมี seeing หลายอย่าง incredible ที่ immense amounts of value หลัง during บ้านมันแบบ kickoff. We haven't been seeing those same peaks from him so far. Kind of quiet. You know, he had some impactful frags, กด but the numbers weren't quite there. Not enough to bring วงการอยู่ด้วย over that เป็นความผิด edge จัด up in that last แล้วก็ map นั่น against DFM. So ก็ you รอดู can ว่า really จะเป็น feel พูดอะไร the missing of that impact. So ไปวันเกิดแล้วนะ before ฝาก we เชีย go ร์ into the ดีไอ map เดอร์จัดไป picks, here is how these two teams have been playing out over the course of this year. แต่จริงๆอะไรที่แต่ว่าจะคนพูดจะก็พูดอะแบบอะไรแบบเนี้ยมันอะไรมันแก้ได้มันก็ควรแก้ไว้ You know, basically playing everything so far, and เมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่ curious to see, you know, where this ไม่ video ends up ซีเรียส going. เพราะมันไม่ได้เป็นระดับแบบนี้แต่ตอนนี้มันแบบเราเป็นระดับอย่างนี้แล้วอะมันก็ควรนะแต่ว่าShowing แล้ว those จัดพูดมาตั้งแต่ปี elbows. ที่แล้วอะ And somebody pointed it out. And ถ้าแก้ไขจะดูช่องมันถ่ายไหมจัดดูจัดพูดมาเสมออันนี้คืออาจจะดูทำไม่ตรงกับสิ่งที่จัดพูดนะ So it's been a while. จัดพูด but มา he's เสมอ known ว่า for it. อยาก It's gonna ให้ be ส Icebox ปอร์ต fan. นักพากย์ไทย And อยากให้ okay, ผลัก Lotus ดันนักพากย์ bandwagon ไท by ย DRX. I think that makes เพราะจัด absolute อยากเห็นวันหนึ่งนักพากย์ไทยเราอยู่ในสถานเวทีระดับโลกแบบนั้น Do แต่ wonder, you know, do we go จัด back ยังดู towards ช่องอังกฤษ something เพราะ like จัดรู้สึกว่า Seb? มันมีหลายอย่างที่มันยัง split. Okay. ไม่ใช่อะ DRX. เช่ I น mean, this เมื่อ was กี้แล้วก็ kind of old faithful for him. Their ยังมีอีก longest win streak. นิดนึง Everyone ที่มันไม่ was เกี่ยวกับนัก like, พากย์โดยตรง yeah, นะ exactly. แต่ก็ยังมี So I'd be ที่ fully ทำให้ anticipating จันรู้สึกว่า Bane playing that Omen Mako on the Viper again, just going for some kind of ยังไม่ crazy ใช่ lurks, but It does We're gonna make see me what else they have. wonder แต่ถ้า how แก้ไขได้ Team will ก็เต็ม perform ที่ though, because แต่ก็ดู still, although we did have Rossi consistently on the Viper, last week he started to show that การเป็นนักพากย์เป็นอะไรที่เหนื่อยมากนะนี่กูบอกไม่ใช่ว่าการเป็นนักพากย์เป็นอะไรที่เหนื่อยมาก not gelling too well ต้อง with the team พูด except non for, stop you know, certain ชั่วโม rounds ง on หนึ่ง Lotus and okay. Sunset. แต่พอไปเจออะไรที่มันแบบ Again. Yeah. หักห้ามเราหรือเป็นตัวของเราไม่ได้เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ต่างชาติไม่ Very, yeah, and this is going to be very different looks, I think, as far as the bind compositions. I know, obviously, we fully expect that doing something like the Gecko, สบาย but ดี I ไหมครับ don't ผม necessarily คือ think จัด they บอก would นะ have อันนี้ maybe ถ้า armor and ตัด whatnot around it. So ถ้า it should be ตัด a completely different compared to what we have seen in the ถ้า past. ตัด But เกี่ยวกับการ I'm very พูดแปล curious ภา to ษา get อังกฤษ into เหมือ this นเมื่อ first กี้ map. นะตัดออกไป Oh นะ yeah. ตัดไปเลย This is very, ตัดภาพว่าเรา you เก่ know, งมากเลย historically how they've พูดจริงๆพูดจริงๆนะอันนี้กูไม่ได้อวยอันนี้กู even the comps a little similar. I mean, you don't get to harbor กูบอกเลยว่านักภาพบ้านเราเก่งมาก Yoru from kickoffs was definitely something that was very fun to watch. I don't know if แต่ it's the same this time comparing to his performance from last week, but hopefully มันยังมี you know, there's a bit of บางสิ่งบางอย่าง you have ที่ yeah, I mean, up there. you have to be having that impact. If ยังทำให้พวกเขาไปสุดไม่ได้หรือทำให้มันสนุกไม่ได้ they also decide to do that, because I ก็เลย mean, มันยังไม่อันนี้ a very different setup for them. I mean, you had Different like roster, Stax, yeah. Stax was playing, you know, like the Sova and whatnot. And while I think overall he looks ว่ามึง much ไม่ดูหรอก improved, พี่ Buzz พอนัก has ภาพ never ผู้หญิง been สวย much สั of ต a ว์ Yoru player. ดู So with Bane in the roster, I actually am a little bit. คือว่า I'm กูว่าถ้ามัน a เป็น little แบบ bit เป็น curious ช่อง if ไท they ย would กูว่า shift ช่องไทยทุกคนดูด้วยกันมัน Bane ก็สนุก onto เลย Yoru and then have Buzz play. ถ้ามึงไปเซี่ยงไฮ้กูฝากซื้อถ้าเป็นไปเล่นไหนดีได้ I could see เหมือนว่า that happening. We have seen Buzz on Yoru a little bit on มีสิท Vine, ธิ์อุ๊ย like a while back, but I do believe that, you know, this could be a bit of a test for Bane. Like this will show whether or not he's up to snuff, up to task. If he's able to flex on these agents and still go back. คิดว่าใครได้นะอันนี้ดีไอกว่า You know, Foxy 9. Just hopefully it's going to be that still consistent performance because he's been doing a pretty good job as the Sentinel. ที่ SG มีเมอร์สตอร์ของวาโลไม่จุดมีนะครับบนสนามบินมั้งเธอ the laptop บน there. สนามบินปะวะน่าจะมีนะ Look it up Kind stats of cute. first. I think it's a lot safer back here because there's no paper thin to throw them around when you know teams win for the first time. And กูอยากไปน่าจะเรียนถ้า let's talk about ไปได้ predictions. ไม่ก็มึงก็นัดว่าแบบว่า This is, กูยังไม่รู้ I'm วัน not แข่ง sure เลยวะ We're evenly split. We're not. Actually, okay, we're all Oh. predicting our DRX win. Is- ต้องดูวันก่อนประกาศวันยังวะ Yeah, but William always does that. Yeah, I was so- gonna say, who could have seen it? Oh. William with a ดีไอเป็นแถบแบบ I นี่ know. เลยกัน William ได้ and อยู่ William. เหรอ That aside, did you guys change your predictions based on T1's last two matches, or Oh hell yes. okay? Absolutely. I thought that
I don't think that this is hopeless at all for T1. I think that if they are going to be coming out and they're going to be in solid form, especially if Izu is going to be able to find similar impact from kickoff on Yoru, I think that T1 absolutely can take this series. It just does that carry across all of these maps here? Because DRX right now, I think overall they look very solid. เปิดแทงกันหน่อยครับมันเปิดยังอ๋อมันเปิดแล้วได้ kind of pick things apart. Maybe something that they really need to start working on. I think there's some minor stuff, but for the most part they look very clean. Whereas T1 last couple series a hell of a lot more to point out. อยู่ใกล้แค่นี้ก็ไม่น่าพลาด Kickoffs T1 versus ไม่กล้าไม่ถึง7 โมงเช้าวันนี้เซนติโน่ครับขับรถไปโหเธอ T1, they've been looking to improve and it shows a lot of new things. ไม่น่าถึงนะ But DRX is still just that good. They know everything. They are able to set up. แล้ว Unless YouTube T1 shows that they are 160 ไลค์ละขอสัก200 ไลค์ได้ไหมนำ500 กว่าคน Well, คนละไม้คนละมือช่วยๆกันหน่อย and they're going wild because we have 2 Korean teams about to face ไปเดี๋ยวเปิด off. โพล Let's เปิด go แทง to ให้ our casters. William voting for T1 and Paper Thin. Thank you very much at the desk. And it's crazy that you think it's just because I want to make silly predictions, because what I want to do is not diminish DFM's victory, all right? I thought that was a very well-deserved victory against a very strong team. I think T1 should be able to regroup from a lot of the mistakes they made. But of course, I mean, TRX is looking better and better each match they play with Bane. No doubt, and that's kind of worrisome for T1 because you're in a state where maybe your mental isn't where it needs to be. You got beat by DFM, a team that you're not expecting necessarily to go down against, but I mean, I think they can bounce back. It's just going to be whether or not. To me, it's a mental game for T1. Absolutely, for sure. It has to be a confidence play between these two teams. Of course, a lot of ยุโรปแข่งที่ไหนยุโรปแข่งที่เบอร์ลินครับ but also here in VC. คู่นี้จะเชียร์ใครอ่ะคู่นี้ดูมันอ่ะแต่จะเชียร์ DRX เพราะจัดหมอยสแต็ก Can they do it here in stage 1 of VCT Pacific 2024? Let's find out as we welcome the players to the stage. มันเปิดขายบัตรแล้วใช่แต่ว่าจัดเว้ยยังสปอยอะไรเยอะไม่ได้นี่ รอกันยังสปอยอะไรเยอะไม่ได้เฮ้ยลืมฟังเพลงเลยไอ้เนี่ยใช่ฟังเพลงไอ้นี่ยังฟังเพลงวาโลยังทำไมอ่ะเซนเซอร์อะไรครับเซนเซอร์ใครวะลืมเลยวะเดลเลเวทานครับผมแต่ได้ดูฟันติเมื่อคืนมันไม่ได้ดูจันหลับทั้งวันเลยเมื่อวานเฮ้ยพี่อะไรเนี่ยเท่เกินดาวชื่อ Undefeated ครับผมถ้าจำไม่ผิดนะ Undefeated เพลงเนี้ยที่เล่นอยู่ You play anything bro content warning bro let's play bro คำล้อเลียนแชทช่องไทยนะครับมีคอร์สโกนะครับปล่อยเมื่อไปเฮียเพลงดีมากเพลงของ XG ครับผมคืนนี้ดู EMA ไหมคืนนี้ไม่ดูเดี๋ยวดูอีกที NA ครับดูเมกาT1 versus DRX. T1 just looking to get back into form, while DRX looking fresh with their new looks, representing their new featured on their team capsule as well. DRX 2024 Ascent. Can they continue that upward trajectory is the big question. No doubt. I mean, you got to be looking at DRX and thinking, man, it's looked really good for Bane. Only a couple days before the stage started to really integrate himself with this roster. And for T1, the hopes have been high for them coming into 2024. This is a roster they were really confident in. And so far, it hasn't panned out. Is this going to be the turning point for T1? Can they recover from this loss to DFM? Is the big question on everyone's mind. Certainly they can, but it is a difficult task. They've never beaten DRX yet, a different looking DRX. But man, oh man, a lot riding on this match already this early in the stage. Absolutely. I mean, T1, they built up so much excitement during the offseason, coming out with new looks, new comms, confident clutches, great comms, great vibes on stage. People said this was a squad to look forward to, a global squad on a Korean team.
And we take a look, and the desk was trying to theorize on what would be the roles here at DRX, but it looks like we hit it spot on. Bane will be filling in that Euro role, allows Buzz to continue to be that fixed primary duelist in the Jet, and Foxy9, of course, continuing as that sturdy sentinel. Yeah, and when you think back to this comp for T1 in particular, when they last played this map, it was against Bleed. It was a multi-overtime affair. Real thing I'm looking for DRX is to shut down Saya player if he can. That was where a lot of the damage was done for T1. Saya player went plus 15. The only person who was able to take off out of his hands was Ye on that Neon. So for T1, you know, you want to get to that op early, and you want to use that to shut DRX down. And DRX, if they get to that power weapon, how are you going to have the ability to deal with that doesn't require a Neon like running in the face of Saya player? Yeah, that's the big question. Of course, Saya's operator, the Marshal, ท่านแบงค์ไปไหนครับท่านแบงค์ดรอปแล้วครับเพราะว่ามีปัญหาทางจิตใจครับผมสภาพจิตใจไม่ดีครับ throughout this map as they start on the attacking side. Of course, this map pick coming in from T1 themselves. So on the defense, playing with that no sentinel off the top, Obscurate to see if there's any sort of push out to try to gain some more control of the map. สภาพจิตใจไม่โอเคครับมีปัญหาทางบ้านแบบที่บ้านเลย the high tide. As we take a look at DRX setting up on the A side for a bit of contact early on. Let's see if Excurate and Carpe are going to be ready. Izu now trying to work his way through so that Yoru utility, just a flash, available for him. Cleared the dart. Sheriff at the ready for Carpe, but it gets dropped immediately, and Mako kicks things off in perfect fashion for DRX. Excurate will try to stabilize with the Cascade, but he's so low on health, 15 HP. Saya player now with the Sheriff. He'll try to find a timing as the opponents on DRX have already gone through the stairs. Excurate just trying to stay alive. He just wants to buy time until his teammates arrive, but Saya player can't land a shot. A single one onto Buzz, and Foxy9 will get another. And it looks like it's all down to Rossi. Sheriff can land the shots. Still doable considering the health on Mako. He can dwindle down the numbers. But DRX, they're just not giving him an angle at all. แชทเป็นแทงเป็นต้นราวนะอย่าลืมแทงนะอย่าลืมแทง That crate. Already taking a little bit of damage to Rossi. พวกนี้จะว่าใครชนะ DI ครับเธอ 2-0 for a few hit points. Yeah, look at that reposition from Buzz as well. Just goes in between the pyramids. Doesn't want to give that long range sunlight to the Sheriff. And Bane's ready for the peek out. It's going to be 4 members left alive for DRX. Even picking up a Sheriff here on the side of Bane, and a great start for the Korean Kings. Yeah, just looked like a really good read here from DRX, kind of expecting this push out from A. Mako's just waiting with open arms. You know, they can see they get เมื่อมาแบบนี้นักลงทุนอยู่ไม่สุขแล้ว A lot of that. เป็นไปได้จนดีใครชนะเป็นไปได้ครับผม Had it come to that. 2-1 Really, Saya player not able to find his shots. Rossi in a near impossible situation. Only going to be an investment into that Marshal for Sai. You were just talking about it. He loves those scope guns. Yeah, he'll buy it as long as he's got 950 in the bank for sure. See if it finds a target though. Now scoping down to allow for his teammates to position for a push up, but that's going to be spotted by Mako. DRX, do they wait for the entire push out? The rest will be pushing into Cave. Continuing with the old FPX current Na'Vi buy with the 3 rifles, 3 Vandals in hand for DRX. That's not the typical buy for DRX either. Yeah, I mean, it kind of became meta around the world for a brief moment, and then half armor, all these other things came through. So DRX, they're trying to bring this back into Pacific. Curious to see kind of what data they were looking at to rejuvenate this. We'll see if they can make it happen as the Marshal awaits. The drone not going to spot him in time, but the TP in, and it's going to be Izu who gets the first kill. Bane trying to get another as he pushes out onto the site. Now everyone corralled on the backside of the pyramids. Buzz finds a timing as he swings back out, trying to expand their territory here for DRX in the post plant. He's been noted low on health. Mako finishes off, and it's all down to Carpe with only 10 HP. All right, let's see if he can do any more damage. You can see that they're watching. แต่บ้านด่านนี้เล่นทีไรไม่ค่อยโฟกัสเลยอ่ะแต่ชอบด่านนี้ This angle is covered. Set up มันจะเล่นไวเปอร์ด้วยมั้ง quintessential DRX crossfires where everybody's on point, knowing what their job is. Now they leave the site, expecting maybe that there's potentially one player lurking. See if they can catch it. Yeah, Buzz very low, so if they want to carry over as much as they can, maybe send someone else first, as everyone already took a lot of damage on their armor, and it is going to be Stacks who peeks out, gets a kill. 1 more point towards that Hunter's Fury. All 3 rifles kept alive. 4 members continuing on for DRX. คุ้มนะเว้ยเล่นแบบเนี้ย3 Vandal 2 looking good.
I mean, this is now you're going up against a full rifle buy essentially in the bonus against DRX. They're able to come through that relatively cleanly. Good job there by Bane, taking space early with that TP, catching Saya player in a bad spot, and able to do some good damage. DRX seeing if they can turn this map on its head. It was a pretty even affair for T1 on both sides of the coin on Breeze. 6-6 against Bleed the last time they played it. บอกจะกลับไปเป็นสตรีมเมอร์สังกัดนาวีกูไม่เคยเป็น start like they had against Bleed, where Bleed took 5 or 6 in a row to begin the map. Bane going to be farming those orbs as the orbs do on this particular I mean, we'll see. The record continues to be held by Forsaken. Yeah. Seen him out. Yeah, that was absolutely nuts in the AVL. Just absolutely insane. Never seen so many different dimensions being opened up since Dr. Strange came by, but boy, oh boy, I don't think Bane's going to get there anytime soon, but of course orb control and a pressure, good nonetheless. Kind of disrespecting the high tide as well. That's 4-6 Skura to hold a far back position. Meanwhile, on the B side, Foxy กูเป็นคนชนเผ่านาวีมึงเชื่อกูไหมถ้ามึงพูดรัสเซียได้ They have no information on the side of T1 right now. They need to push out for contact, but he's checking the wrong corner. And swing out for Buzz as well. They thought it was a further back shot, and it was, but little did they know the Jet holding close, sight broken open. And now T1 on their first buy round down to 3 members already. The discipline and the reads have been so good for DRX. It's going to be a couple players from a lot of different directions that DRX is potentially going to have to account for. It's like now, though, they're going to move away from elbow to one from the site. They'll approach the site itself. Cascade to cut off that angle, but it's going to be Bane who tags him a little bit. Forces Xcure to just stand there, wait for another peek out, and look at this, just the ping pong back and forth in the aggro. And DRX looks like they never lost a beat, even with Bane entering. As the flash comes out, Bane gets the last kill, and it's a 3-0 lead. ใช่ครับพี่ปวดแข็งมากไหม It's just good reads from DRX so far. เบลดีครับ Understanding the ideas that T1 wants to try to implement in every round that they get. Again, keeps Saya player away from that operator. The harder you make that, the better. For a little bit of a walkabout. Crossfire already set up. They're just waiting with open arms. มันนั่งอย่างนี้แหละสัตว์ยื่นคอมาข้างหน้า From Bane. And so far so good for DRX. Just really not doing anything too crazy. Just finding some of these aggressive pushes from T1 and eliminating them pretty quick. This high tide is going to maybe try to set up for Carpe. Yeah, but now it's a dimensional drift. Now he hasn't checked both sides yet. Carpe still hit it, but Buzz is ready for it as they did spot Xcure as well. So DRX well aware of the potential push out with something like that on the high tide. Sight taken over. The perfect timing of the ultimate as well for the cycle for DRX. Dimensional drift now against the eco, and then they'll have other ultimates cycling through in the next couple of rounds. Meanwhile, Foxy 9 on the lurk. I mean, using the eco round to start this type of conditioning is huge as Rossi gets 1 kill from afar. Plants ease it close, but it's still just not enough weaponry for T1 to try to make a dent against DRX. Almost impossible here. Saya with that Marshall. Yeah. Trying to get a kill. Easy gets 1, tries to land the second. Has to readjust, gets pinged, waiting for Saya to go for the trades. Spike is taken down, so at this point, just looking to do some damage on the economy of DRX, but look at their creds. They're not going to be too sad one way or another, as they will actually finish off all the kills. Mako 1 point away from the Viper's pit. Yeah, just want to run away just a bit more, just in case of that Spike explosion. That's Blade Storm online. Ultimate's getting close, full armor, rifles across the board as well. Yeah, I like the way that this is set up. It's a good ping out from the dimensional drift, setting up the rest of the team there is Bane. And then there's also the wayชอบยกแขนสูงซื้อโต๊ะพกพาใช่แต่ก่อนเป็นกล้องไอ้เหี้ยทำไมเขานั่งหน้านั้นเหมือนไม่รู้อะสรีระเขาแบบทำจนชินแล้วมั้งอะ Kind of surprises that has caught them off หรือมี guard ปัญ so หา far was ค when อ they หรือ lost แข the นหรือ player เปล่าก็ there ไม่รู้ very early on in this half, but จบคู่นี้เดี๋ยวเล่นคอนเทนต์วอร์นิ่ง as รู้จักไหม T1, you got to be thinking about those deep Mako post-plant setups with those snake bites. This is something he's so well known for. These lineups he has from that ropes area กูบอกเลยครับ outside of ขำทั้งเกมคอนเทนต์วอร์นิ่ง really tricky to deal with unless you've got flankers that are able to displace him. Because not only can he buy time, but then he's going to be able to quickly get back up there and cover that spike after his util is out. So certainly something DRX is already looking to be aware of. How can T1 find a way to break through? So that early timeout coming out to surely discuss the win conditions here, as they haven't really been able to take control of any one part of the map.
Again, something we talked about. แฟนโยรู้หลบยากนะเอาจริงว่าแฟนโยรู้เป็นแฟนที่โกงมากเลย But it all comes down to the timing where มันเล่นได้หลายแบบอะแฟนโยรู้อะ looking at the minimap. แต่แค่มันขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของเราอะ trying to take a little bit more control of mid. Smart. I'm really curious about this outlaw buy for Buzz. Is this expecting a half armor purchase from T1? In fact, they go full, so there is the Blade Storm, of course, as well, which is certainly what Buzz is, as that backup potential that he can use. Here. But looking for that pick, maybe just super confident that he can land headshots. I wouldn't be too surprised if that's also part of the equation. I mean, the Blade Storm, the confidence, and also perhaps just not wanting to risk giving over an op in case he drops it, but still using something at long range in case there are half armors. We'll see if it comes into play at all. So it's just going to be a pinch onto A from the middle door, and it's going to be Buzz high up above. Fox9 takes out one kill in the middle of the map. Xcurrent will hold strong, and Carpe swinging out as well. Sprays for a bit too long, gives Mako a chance to recover. Bane finds one, can't land the shot onto Rossi. Has to get the gate crash. Mako down. Bane catches one. Gate crash out. Spike still a little ways away, but Izu has not heard the TP. Bane's just looking for it, and he finds the target. Izu, no idea about the opponent. Yoru's jumped through the dimensions. Oh boy. This looked like it might be good for T1. They're able to obscure themselves enough. Xcurrent's able to ใส่ avoid หน้าแบบนั้นเพราะตอนเด็กมันเรียนอยู่ไทยเพื่อนคนไทยเลยชวนมาไปแว้น But then ซ้อ they น get มั a น little หมอก lost in the sauce. Bane reveals his position with some shots that whiff onto Rossi, but Rossi's expecting the aggression towards the bridge angle, not towards the pyramid. He gets ไอ้เหี้ย caught มันโหด unaware. แอบิคิวเลย Then สัตว์ Izu, like มั you กผม said, เป็นคนเอาให้ไอ้เหี้ย that Yoru utility can be so tricky to know exactly where it's going to end up. Yeah, Where that yeah, gate man, crash do actually suck. landed. You expect it to have gone back to main, potentially. That's where they have been going. But he just isn't able to track it. So now you're going to have to use this Viper's Pit to try to control some space. Global มัน Continue แข่งไปยัง push ว่า out แชท towards GE mid. อะ So แพ้ใช่ป่าวว่า T1 เกมแรกอะ carrying Global over Esport from the previous round, but they weren't able to make it work. This round, can they? And GRX, they want to try to see if they can make a pinch happen once again. But this time, T1, they pushed out much earlier in the middle of the map, putting pressure, forcing them to have to go through halls where Carpe is waiting. But it's one too many people. Going drone just to confirm. DRX, they will just go ahead and show the double peek. Force T1 to back off. They planted Izu in mid. Mako, he's aware of it, but he swings right into the crosshairs. There's a gate crash out. Still able to hold that mid angle. Meanwhile, DRX, they're trying to win out in halls, and they will. Bane eventually staying alive. Foxy9 regains control of mid, so still the option to try to break through. This Viper's Pit is up there. But T1, they're the ones who's lost all control. Look at them, spread out all across, and Izu has to go for a hero play to try to push out. This is so tricky. Yeah, right there with that trap wire as well. But he's not watching the right side. He's not aware of the arches. ทีมไหนครับ It's just a bit too late. อาเซีย He's ใคร still ครับ distracted by the กู trap หมอยสแต็ก wire. กูหมอยสแต็กมา2 ปี Stacks แล้ว will get the kill. Foxy9 กูชอบแม่ง once จัด again เลย planted, gets information about the swing around from arches. Xcurrent is going to fire the clone, and ดูมันเดิน T1, กันดิ they are just getting distracted by every single piece of utility from DRX. It's masterful. DRX has a great read on this map so far, and Bane using that fake out so well. It looks like it's part of the push. So Xcurrent goes for it. มันเห็นมันปิงเนสอะ Every step of the way. Rossi, though, sees the back end of Foxy9, tags him up for just a little bit of damage, but has to be saving this gun at this point. The economy is once again in the dumpster for T1. You can see Bane bringing the smiles to DRX once again. Definitely, we've seen a lot more laughter from them on the stage coming into this season for stage 1. But at this point, กูน้ำเชื่อกัน DRX, แปลกๆไอ้สัตว์ they're pretty much the ทำไมต้อ Batman ง to ทำเชื่อวะ T1 right now. T1's just fighting their own demons, shooting at everything but the players of DRX. I mean, they're getting distracted. I know. You're absolutely right. ตอนนี้ใจกูอยู่ที่เซนติเนลไปแล้วอะตอน7 โมงเช้าอะ Yeah. And after a timeout, too, man, it just seems like DRX is so confident right now, able to spread the map so well. Bane looking super comfortable on this Yoru. Util really good. The shots are great, too. That helps. ไอ้นี่มันก็เก่งเหมือนกันนะเว้ย Izu there. มาใหม่แต่โคตรโหดเลยสัตว์ Unfortunate timing. Finding that trap wire. Didn't มั want น to แปลก clear. เลย Didn't ว่า want ตรง to หน้ามัน reveal his presence. Didn't matter. เป็นกูหล่อน It's too late. Now เซนเจอร์ Mako เล with วิ Viper's ธาน Pit. ครับผมตอน 7 โมง Again, เช้า going to be purchased against these half armors this time. Against the eco. Right here. Certainly makes a lot of sense. You do have a few ultimates available for T1 that maybe they can find some value out of. The Hunter's Fury, if you can get a ping, you get a free kill potentially. No lockdown to worry about, so certainly something to consider. I mean, you see how confident they are. Oh, but look at this. Wow. Not checking for Saya on that jump through. Stack's just going to barely miss that. That cuts off Bane.
they will still be able to push the forces of T1 ไป back บอกกูจะเอาแล้วนะกูจะเอาแล้วนะไอ้ Backup arriving. DRX well aware of this โผล่ time. มา Waiting to see if there's a reaction, a push out, anything. โอ้แล้วตอนนี้มันมา4ตัวเลยนะเว้ย B Swarm DRX. T1, they've already cleared out A main. They're starting to push that out on the minimap. By Excurit. Jeez, Buzz. This is so aggressive. The Jet, and he gets the shot right through the poison cloud as well. Dwindles down the numbers. They still got 50 seconds. Trying to fake the rotate, cuts audio, and looking to creep in once again. Now the rifle in the hands of Buzz. This is when the entry happens. The same angle held by Izu. This could be everything. No, Mako swings out. And DRX, they fan out, but the remaining members of T1, they'll dwindle down the numbers. Carpe good for 2. And now Foxy9, he has to clean up the site. It's a 1v2, 30 seconds. Come the spike first. You're on them, but only 10 HP and all the way from mid. Excurit will finally secure the first round. Yeah, great hold here. I thought maybe DRX might be a little more patient on that exit. I thought they were waiting for the recon. Instead, Buzz just pushed up there and got a free kill. But then eventually they wait for the recon. But that allows T1 to kind of set up, get those sheriffs in place. They clear the recon quickly. Doesn't really give any info. DRX kind of works against them. Yeah, Mako's able to win that kind of difficult angle there. ใครวิ่งเมื่อกี้ไอ้เนี่ยโซวาเนี่ย Carpe, we know how good he is with that sheriff. ลูกพี่กู Seen it time and time again. All targets clear. Yeah, really good angle coverage from T1, like you mentioned. And now, T1 finding some confidence. They'll push out with the dimensional drift. There's Ultra's Fury. He gets tagged on 1, and he's continuing to try to find him. The second, the third, it's not going to miss, and he just has to back out. Mako is brought down very low, but they haven't secured the area, and they haven't secured the kill just yet for T1. I like it. It's a good attempt. Now Stax has Hunter's Fury of his own to kind of counter. Usually, you're going to see that be more of a post-plan idea for DRX. Typically, but Excurit so far out. Izu going for lurk and gets Foxy. Swings out. Foxy9 not quite ready for it. Wanted to check Nest first. So now the counter-dimensional drift. They'll take that Q to try to push in. The Cove denying that flash. And Bane, he'll take over the Cove for the time being. But they're now trapped inside. Excurit only good for 1 kill. Bane will stabilize. He flashes out the screen. Gate crashes back out. Izu, meanwhile, drops the spike away from DRX. 40 seconds on the clock. The gate crash to try to create a crossfire. But Rossi might be aware of it. He's up far. He gets 1 kill. Checks for the TP and then swings right back out. After ใช่เอามือวางบนกล่องเลยครับไนกี้ Now that ของทำกล่องเราไนกี้ potentially picked up by Rossi go over to T1 and right in the Saya player's hands. Now this is where it gets tricky แต่ for กูอยากรู้จริง DRX. นะมันคือแบบมันใหญ่ขนาดไหนวะผม The ไม่ wind ไง condition มันดูใหญ่สั่นเลย worked so well for T1 the last time on this map. Has fallen over to them. Izu here. Just Foxy was looking up. โอ้ He didn't quite expect someone to be coming under his nose that quickly. แล้วเราดูในยูทูบมาแล้วบาดนี้ลื่นด้วยใช่ไหม Nice angle held by Izu, not over aggressing on it. Interesting. พี่จ้าครับวาโลร้านไหนคุ้มสุดครับตอนนี้ไม่มีเลยครับน้องชายเพราะเขาไม่สปอน Then you drop it over to Stax. It used to be Zest, of course, but now Stax on the Sova for those post plants. Kind of funny to see how the players may change, but some of the ideas don't. กูปั่นชิวปั่นได้หมดไปไงดีไอ้ก็กินไว้2-0 ป่ะ Stax is offing. How does it fare against the likes of Buzz or Zest? But maybe we won't find out at all. Of course, now T1 will have the operator on their side. DRX. มาโกกูอย่างแบบนิ่มเลย In the jersey. The biggest change of the year. Quite ไม่เคยด่าใครไม่เคยยุบใคร changes. Yay to Pacific. Yeah, that was pretty cool for a while. But Turby ชอบเหมือนแผ่นดูสิวว่าไอ้หน้าเบยินอะ Shocking the world. แต่มันเยอะมันไปทุกที่เลยป่ะวะ I mean, it really just does feel awkward, doesn't it? It does. It feels off. It's been so long seeing him in those suits. But you know what? Hey, they're winning, so if it ain't broke, don't fix it. But now, gonna have to be a bit of a change up for DRX after their timeout. Let's get set up. Some of this more disciplined play here from T1. แผ่นกันยุงไหมกูไม่น่านะไปขนาดนั้นนะ Comfortable to seat it over. Gate crash. การอะไรขนาดนั้น Test A main. Leave Izu and out. จำไม่ได้หรอที่มันจากไหนอะ And it looks like the op set up on A main. DRX though, they might have a read on this. Oh, bro. Quick push in, Buzz right up above. Gets both trying to anchor down on the site. Izu, he's providing backup, but he might just be a little too late. He has to stay alive all alone. Goes for the flashes to buy time. Finds a third. He is able to get that kill. Now only 2 members left alive. Finds another. They still don't know how Mako's position, but Izu might be well aware. That's a triple for him. Stays alive. Spike dropped on the site. Calls for backup. Holy! T1 has arrived on the site.
Now it's all up to Foxy9. T1's rookie trying to bring home this round. Can Foxy9 answer back? ทำไมอยู่ๆเขาเล่นเล่นอยู่รู้กันครับเอามาแก้ไซเฟอร์ครับใช่ครับไม่เห็นหรอไม่เห็นหัว He finally notices it. A little bit shaky, but will secure the kill, not taking too much damage. Still just not quite sure. Did this Euro leave? Is he back? So many angles to check. And Saya will make the call if Foxy9 ever crosses over. Foxy9 finds him at long range. Saya's just not looking for it, perhaps looking around, trying to clear the other side of the pillar. And now Izu, the mind games, it's already been 20 extra seconds. Is Foxy9 well aware of the possibility? There's a cyber cage, he taps it. But Izu's just gonna wait. He's gonna start to push forward. Gate crash used. Is it going to be a fake? Is it going to be a TP? The mind games are on board. He's actually going to TP over Foxy9. He's trying to read that it's a fake. He's trying to clear all the possibilities now that he knows it's not the peak, but Izu will get the quad. This guy's insane. And the rookie shines once again for T1. As he brings over a third round, looking for the operator first. ยูรู้เขาเล่นด่านไหนบ้างเล่นด่านนี้ด่านบาย2ด่านครับ Settle down, get his dimensional drift online off of this defuse as well. พี่คิดเนี่ยดีดอที่ทีม T1L โดนครับเห็นข่าวว่าในเกมอื่นก็โดนลูกหมูใช่เหรอเกมอื่นก็โดนเหรอ Then he's able to just be there in case it is a full-on B hit. ไอ้ที่ดีดอเฟเกอร์ว่าใช่ป่ะ On top of the pillar, getting some big kills, but at the end of the day, Izu's just too much for DRX to handle. Using that gate crash so well towards the end of that round, keeping Foxy9 guessing, getting in his head just enough, able to find that all-important final kill and win. Foxy looked like he might be able to sneak one away. เพราะนั้นได้ยิมเกมโคอยู่รู้แล้วนะพี่จ๊าเมื่อคืนเปลี่ยนแล้วเริ่มเป็นคอมแล้วจะไม่ได้ดูเลยว่าชนะป่ะเมื่อคืน Operator set up on A main once again. A jump peek. He gets spotted. He dashes forward a little bit. He gets body blocked by his own teammate. But Izu will go for the trade. Tries to stabilize this round. They have to win it out. If anything but for Saya. And they will. And they should be able to recover the operator. Who am I? My goodness, I've never been more scared for a player. เป็นอะไรถึง2-1 GX ว่ะ GX ทีมที่อะไรวะเนี่ย Because that is I mean, that's a moment I think we can all relate to. Yeah, we all been there. That was a nasty shot he hit first, but then, yeah, the follow-up, well, it is what it is. Yeah, เราเชียร์ SK เราที่โรตีใครอร่อยกว่ากันจังไป SK เราที่ดีวะมาจากบ้านเกิดโดยเฉพาะโอ้โห Doesn't let go, doesn't get shaken up by the body block. Knows what the mission is to finish the round. It's a good read from T1 nonetheless. And these are these contact plays that T1 is happy to take, especially now with an op in hand. Get out of my way. Good combo there with the utility. But DRX can just push the pace. Yeah, they're just going to go for the 5-man push once again. The site with the Blazestorm already planted on the site. B gets one kill. It's going to be a jump over from Buzz. Trying to get above. He's trying to get the right click and misses Saya. Waits for the shorty, but it's going to be a quick swing around. As we see DRX open the site. Foxy9 available for the lurk if they need it. 3 rifles versus the 2 members of T1. ร้อนจริงเฮียร้อนสั่นเลย Tough situation. 4x Carpet. Carpet going to use the drone. Do have the Viper's Pit though. Will cover the spike in the back sight. The Pit really trying to deny this. DRX, they just want to continue the lead here in the first half. Want to expand it all the way up to 7. Now 1 member pinged out the Cove use to try to get at least to the half. It's not right in the pit just yet. They're right outside of it. They're not quite sure of it. They're checking for the spam, and he actually gets the defuse. DRX, a crucial mistake, trusting their utility just a bit too much. What? Oh boy, that's a heartbreaker. DRX does so many good things here. Buzz with a phenomenal entry with the Bladestorm. They're able to. It's just not quite there from Mako. A rare mistake. From the steady controller for DRX. เอาแล้ว that Viper's Pit was great too. He waited until the drone came out. อากาศร้อนแล้วไม่ควรเป็นบ้า One of the เช่น few จัด kind เอ้ย of กู good อยู่ counters มาก that you have left in the bag there for T1. Still, just the slimmest I don't know margins. how the fuck that rounds. happened. Seeing why right there. Dimensional drift for Izu. I'm like immediately looking. I'm like, is มี there หมด another มีหมด hunter มันรอเราอยู่มันรอเราอยู่เพื่อน Not อย่ามา yet. อย่ามา Not yet, but he's ไอ้นี่ตัวนึงดึกพยายามเอาแม่ง everybody here from DRX. He wants to challenge Foxy9. Shuts him down, rookie for rookie. Saya player Bladestorm out. He needs to stay alive. The dash out for Buzz. And Saya says, sit right back on the ground. As we see Bane now trying to chase forward. He's the drone for Stacks as he gets 2 kills. That's the 3rd for the round. Izu now back from mid. Needs to wait for Rossi, but he's going to try to hold on to the site.
all on his lonesome. He started before, damn. but it's 3 members. Rossi now arriving on the site. Izu, it's baited by the decoy for just a bit. Stacks 3 the reload, but it's just finishing in time. And now all 3 members of DRX will be set for the post plant in A main. Tagged already for Izu, the crowd chanting for the IGL to get his moment in the spotlight. Oh God. And oh goodness, it is the last round of the half. He'll try to find him. He knows he's TP'd. And Izu just staying alive. The round surely lost. There's the snake bite to secure it. And a 7-5 lead at the เหี้ยเวอร์ half. จริงอ่ะ Well, it looked like it was going to be all DRX, but พระเจ้าครับถ้าโยรู้มันอันตีเราสามารถยิงสุ่มโดนมันได้ไหมไม่ได้ครับ ยิงไปก็ถ้ารู้ครับผมแบบว่าเป็นร่างที่ไม่โดนดาเมจอะไรเลยครับ in some ways, like even some of these rounds feel like one team's got it and somebody has a hero play like Izu or Stacks, and it's a completely โต different เป็น pair. คนพ่อ So คนแม่สูง not the showing I want from เหี้ย Saya player. มันเล่นไงวะไอ้ He สัตว์ as มันเล่นอย่างเงี้ย impactful as I was kind of expecting, but it was so aggressive from T1. เล่นได้ไง Yes, วะ absolutely. I mean, even in that last round, you know, Izu going out for the solo kill. Saya still trying to hold on to A main. Lots of flashiness, lots of individual play. And at the end of the day, the impact's not found early enough, and that really seems to be the theme for the matches tonight. Yeah, I mean, and DRX just really confident Well, yeah, in their then executes and stuff, me- getting me theseไหว plants วะ down, which they did pretty reasonably well. Some of those post plants were ไม่ able แต่ to ตอน be นี้เขามาปรับ disrupted โตะให้แล้ว แต่ก่อนต้องแบกกล่องไป from the แต่ side ว่า of เดี๋ยวนี้ T1. เขาเหมือนเขาจะปรับโตะให้แล้ว Yoru วะ in particular, Izu looking really comfortable on it. I like the deepness we're seeing. The ใช่ gate ดูดิ crashes เขามัน were ถูก all กว่าคน over อื่น the place, and they were causing DRX some serious มันจะมี fence. เฟคโคนบอดี้ Some ไม่นาน interesting นะ choices with the dimensional drift, and I mean that in a good way. ยากมากเฟคโคนอะ You know, using เพราะ it เดี๋ยว to นี้ set มัน up มี Carpe นี่ for ไง the มันมี out ทริค security. แบบ Yeah, ว่า it doesn't work, but I like the ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ idea. มันก็มีมานานแล้ว Stuff อะ like that. คือเราต้องเปิดไว้ในแชทด้านล่างของเรา As much as things แล้วมัน change จะบอก again, แล้วว่ามันเป็นตัว they จริง stay ตัว the ปลอม same with them. They're still very good with their protocols, with their discipline. เหมือนในเมย์ไงแขกข้างหลังตั้งฉากแปลกๆไอ้เหี้ยเบียวเกิน Other than maybe one small mistake with the utility, might be สาวที่ยืน 8-4. หลังนักแข่งสวยจัด Sure, yeah, that เป็น round กรรมการ really allowed T1 to try to stay in the fight. But now on the pistol, can they take the initiative on the attack? It's going to be a sheriff for Rossi on that Viper. So just a toxic screen on a default on A to try to start some conditioning as they creep towards mid. T1 opening up the map very wide from the get-go here in the second half. Spike still waiting for them in spawn. Waiting for a reaction from TRX. But they haven't bitten just yet. Trying to use this high tide to set up maybe just a held position from Saya to cut แม่ off บอก any กูเมื่อยแล้ว rotates. กูเมื่อยแล้วเร็วหน่อยเร็วหน่อย Right now, actually, the เหี้ย spike's still all the way in spawn for มึงดูกันเมื่อย T1. เลยวะดูมึงเล่นดิ They're just going to be Ooh. holding pat, and Rossi takes a lot of damage. Yeah, that's a big one. ใช่ Rossi โปร down โน to เฟกก็ส่วนใหญ่ 20. จะเป็นตอนหนึ่ง Now ครับ has to go เขาเรียก back, ว่าโปร picks โน up เฟ the กกัน spike for his team. And while they've taken over mid, they haven't really been able to take any further position. And Carpe just barely going to miss Mako coming out. Mako, does he have a sense here of this timing? หลังรู้ Neither นะ of them quite wary of each other's position. Meanwhile, T1 still on elbow by B. มาไม่ทำเป็น Carpe เล่นเป็นไงบ้างครับ already อุ๊ย finds เห็น him, and ช now นะ both ครับ of ผ them มเป็น aware. เล็ก However, it's a pinch against Carpe. เดี๋ยวไปแล้วใคร So อยู่ he's อยู่ now เลย stuck สัต in ว์ A main. The main forces of 30 T1 วิ now ไม่ down ดี to เลย 30 seconds. They just have not been able to expand their territory here from mid. So the cut noise creep towards 30 seconds from left. tunnel. It's going to be a dash in. Checks for Bane, but they haven't cleared Foxy Knight just yet. He's only good for one. Izu, gate crash all the way into the site. He'll get a double. Opens up the site for his team. Excuret, he can't finish the kill, but stacks all the way down to 10 HP. Izu with a third as well. The rookie from T1 trying to claim his place in stage one as he gets a fourth. Can he get the ace now this time? The crowd chanting for it once again. And it's the ace for Izu, the future prospect of T1. Unbelievable. Izu showing that potential that we've been hearing about right now on Breeze. 17 and 10, keeping T1 in this match through insane plays. Able to get the better of Foxy. The follow up on a Bane. Bane had no idea where that gate crash went. I don't think many would expect it to be right back on the site like that. เล่น He's ดี right in สั your ตว์ face. So these tricky Yoru plays working a treat right now for T1. รูกี้คืออะไรครับ Give รู him กี้คือ something เด็ where ก he ใหม่ can ครับ get ผม aggressive, of course. ต่อ Used เด็ to ก be ใหม่ a duelist main หน้าใหม่ himself. Gets that confidence right back. Had a shaky start to stage one last week. ไม่มีไฟแรงครับ Back รูกี้ in แค่แปลว่าหน้าใหม่ครับ 17, 10, and 2. Helping lead T1 to try to overtake ชายที่อยากเป็นเฟกเกอ TRX. ร์ของวาโล Carpe watching out for him. He's trying to back out. Takes a couple hits. It's going to be trades back and forth. And Bane get more for his troubles. Yeah, just
I was curious if DRX was going to try some kind of forced push off the back of that tap. They waited a little bit. Look where Rossi's gotten. Oh, no. DRX is aware of this, though. They just swarm him all the way on the bridge. Bulldog picked up. Saya player, he has to defend the spot. He has to stay alive. This is the no-scope at range. Back scoped in. The Bulldog comes out, and it's going to be Saya player putting down stacks as well. Only one remaining member of DRX on this eco round. Saya so good. Those no-scopes right on point. Foxy spotted at range, takes some damage. Thinks better of it. See if he can find a better angle. Get a kill. 2-0 ให้กูเถอะดิไอ้เฮ้ย just bounce it around. เฮียอะไรวะ Just buying time for Excurit, it seems. เมื่อกี้คือเฮียอะไรวะเนี่ย Around, Excurit will get another point towards his reckoning as well. All right. Have a make or break round now. For DRX, in some ways, it feels like it's been rough. Defenders half so far. No, sure, some of that came on the back. Hero play from Izu, but ไม่แสบตาเหรอวะ no slouch. That Marshall. ฝึกเกมเซตได้ไงดีครับพี่จัดดูคนอื่นเล่นดีครับคนที่เก่งกว่าเรา How deep the T1 playbook is. See if they can get this แล้ว bonus ก็ just like DRX ฝึก did. ดู It's แม not ป saying เยอะๆครับ goodbye for sure. DRX had full rifles in this round. Time to jump. flashback หรอพันธวิท Some ย์ pretty good guns. Some ถาม bulldogs. เรื่องแฟลชแบ็กปะ Guardian as well. ทีม Damage สาย can เล่น be สี done สว่าง easy with มา an ก ultimate already. Yeah, that's the big one, right? ทีมเลยทีมอันนี้ T1 เจอ DI ครับ The ผม space that T1 needs. Once again, แฟล the ช same แบ็ก default เลิก as the แข่ง pistol, so the อยาก conditioning come into แบบว่า play. Trying to push Nest. The drone not gonna check under ดรอป from ตัวเองลง Stacks. มาเพราะว่ามีปัญ Not หา quite aware of how this high ที่บ้า tide's นครับ been แล้วก็ used มันส่งผล by กระทบต่อ T1. สภาพ Saya จิตใจ knows ค he รับ has an opening. He's got a timing. Does he see it? But it's the Damn, swing Stacks out did it, from bro. Stacks. Still suspects it. And baits Saya player right back ถ้า into นั่ง his กันแล้วไม่ปวดแขน bombs. กูว่าตายก็คงไม่แถมนั่นแหละก็จริงเฮีย Fake TP in there, I believe, by Izu as well. ไอ้ยี่นี่แม่งเกินมนุษย์ไอ้สัส Someone to come out that door trying to bait him, but Stacks too aware. Really smart stuff from the IGL from DRX. That's not easy to read, the way that T1 set that up, and he did. Yeah, all on his lonesome as well. So now ไปฝึก T1 ดู not แข่ง too ดูแมป many บ่อยๆมาดู options, จัน trying ไม่ to เก่งหรอก consider ใช่ไหม if you want to use the dimensional drift or เพราะเขา not. จัดปิดแมปไหน Get some information, but ไม่ he's ใช่ way ดู too จัน out เขา in เก่ง the ขึ้ open. น A bit of a hail แล้วช่วงนี้ Mary จำไม่ได้ there เล่นเลย with วะ the decoy. จำไม่ได้เล่นวันลงมา5 Now วันแล้วอะ everybody getting spotted. Excurit will still thin the numbers, but that Cloudburst has an opening, and Buzz and Mako will use it to perfection. Excurit trying to do just a bit more damage. If he can take down Buzz down to 35 HP, 3 bullets ปืนไม่ left. สลับด้วยรีโหลดด้วย That would ไม่ be ด้วย enough โอ้โห for some happiness on the side of T1, but DRX will stabilize with 3 Vandals carried over. Yeah, it's really just good reading of the situation by DRX. Still good damage done. บอกไฟเลยขี้เกียจไม่อยู่บ้าน Seated by ก็ DRX in the 3 early วัน part of แรก these rounds. 3 วัน See if that's 3 something วัน they're แรก going to แต่ไป address, ที่ if หัว they're หิ going น to keep letting ไปที่กับเพื่อน T1 ที่สตรีม potentially แต่หัวหินดูแข่ง overextend in those scenarios. ได้ไหม Play แล้วก็ here from Buzz. กลับมาก็เปิดในมาร์ Trying เก็ต to sneak up next to Buzz, maybe วันที่ expecting him to, after getting แล้ว pinged ก็ by ตัด some คลิปยัน damage วัน from ที่ Buzz 5 to แล้ว go วันที่ 5 back ก็หลับยาว further. แล้วก็มาวันนี้เนี่ย Instead, Buzz be holding that Little bit angle, little. high camera now. More Foxy nice. He switches sides of the map over towards A, setting up those traps and other things there. Fast push, พี่จัด but the ว่าสง pop กรารทำ flash, อะไร he's ครับ looking ส่วนผม down at ดู the โม ground, ซา and ร่าไลฟ์ Saya ดูแข่งวาโล antes it as well as he sees the animation come through. ได้อยู่ไหม The calls are coming in. They โม know ซาร่า that ก็ the site ส has ตรี been มแข่งวา opened โลครับ up, and now they're just going to go for the A site dimensional drift to make sure they อย่าหา clear ว่าผ it. มขิงเลย They นะ know ผม that เล่น they've เก่ง drawn มาก away รี the เฟรชผมหน้า positions ท็อป away ของ from โลก DRX. ผมไม่เคยโดนแฟลชเลส DRX one to แฟลช react เลส to an attack like that. The site is clear. เอ้ย Spy อะไรอะ camp ปีที่เหรอ noted. อ๋อ Trips cleared, and Spike planted for T1. Yeah, DRX does not need to save, so they can definitely go for this retake. Not much เอ in อ the way กู of รู้สึกว่า abilities. Really get คู่ it นี้มัน done. Some good เริ่มแบบเฉยชา volleys, แล้ว but วะ that's about it. So it's gonna have to be some good shooting to start breaking this open. If they decide to go for it, they're gonna back off though. They are going to just choose for the save. I mean, just too much space เฮ้ they ย would ไปเล็ก have ช to นะ regain, ครั it บ seems. ชนะ2-1 So while the economy อุ้ย okay, เยี่ยมแม่คม they weren't sure of the lurks. They will find Excurit, so that's good เบ information ง to นำมา stack แพ้ on หรือ for เปล่า future ต้องรอดู rounds. But DRX, happy to say that the time was not on our side. We will play it safe. Just let it tie up 8-8 Safe and try to ว่ะ recover in the next แปด round, แปด round 17. Yeah, again, the mid control tried to be addressed by DRX, but พี่ชายจินสันเล่นดีไหมดีแต่ว่า T1 ไม่เท่า gets น้ the อง better ว่ะ of them. น้องเล่น Saya ดี just กว่าเยอะเลย outplaying him. So, Stacks does it to him one round, the next round he's ready to just turn it right back on its head. And that's basically round over at that point. Dimensional drift into the site, and away you go for T1. So, continued to have really strong mid pushes. น้องเราโจโจ้ maybe left รอ scratching โจโจ้ their ใน heads เรี a ยน little bit. Gonna keep
เราโจโจ้ในสนาม Over on แข่ง the A site once again. Looks like maybe him and Mako going to be dueling against some of those T1 players potentially. We'll see exactly how it looks. But it looks like some kind of aggression early potentially with you could send that gate ที่อยู่ๆก็ตึงเชย crash over to the other side by Izu. ทำไมเป็นอย่างนี้ Looking to clear some wires potentially, or if there's any aggressive push, maybe catching a player out. Oh, the drone as well. A lot of investment from DRX. They would surely เจ้าทีมไหน want อ่ะ a bit แต่ more เฉลี่ย damage. ว่ะ They are fairly well aware, but there's a great That's it, angle damn. held by Isu, but it's still going to be a 1-for-1 trade. Not Yeah, quite actually, ready for Ronan the April second. historic day DRX getting a better DFM idea first of what this like default first setup win was. They're going to start to pull back. Holy They understand the possibility of a rotation back over to เอ็ก B. เกเลตถ้า Considering ไม่ the ถึงออฟ contact เฉยๆเหรอ reckoning made from the ult orb on the A side. So T1, if they want เฮ้ to ยแต่ว่ามัน make เล่น a ดี way into the site, and Buzz will have to try to get a แต่ว่า cheeky shot เจสัน before ดี he กว่า has เยอะ to เลย relocate. Yeah, gonna be tough for these two players on site. High Tide cutting Buzz off, reckoning in right on Stacks. He pushes in. He's trying to find a What? timing, and he sprays down for one. But it stops Smartly, them all but unlucky, together, huh? and they're gonna have to swarm through the poison cloud. Buzz, he's Damn. surrounded, can't quite land a kill to finish it off. And และไอ้พยายามมาเล่นบนกล่องจริงไหมจริงแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วตอนนี้เขาแค่ปรับแล้ว with ตัวให้ 1 สูงขึ้นแล้ว HP is able to swing out. Now a 3v1. Fox C9, the spike hasn't been planted just yet. Notices the jet. แต่จริงออฟเอ็กเเลต Behind น่า the กลัวจริง wall. Does he check for Excurate Check behind back. the box? He has his eyes trained on main, and check. it doesn't Nice look like try, it. bro. He's not thinking Damn. about it. Excurate finds him. That's another point back towards another reckoning. And นำแล้วว่ะ T1 will finally lead in this map 9-8. Yeah, it's just great stuff from T1. What a bounce back they're having right now on their map pick of Breeze. แปลก Like แปลก maybe DRX ไอ้ can เหี้ย find some footing. Stacks doing what he can here. And recognizes that he's in a, you know, unwinnable position. โจโจ้ใช้ Just has ตี to เล่น go for ก็ what he ยิง can, มึงเป็น get ไก่ the kill, จัด and เฮ้ย Buzz ก็ is เวอร์ stuck ไป in a bad position there. On top of that, Let's go. reckoning. Good utilization of that ult to take space. Cutting DRX players off one by one. Great utilization of that ถ้า high กูเป็น tide ตรง as นู้นนะ well. เว้ยกูจะไม่แท็กมื By อ that ใครเลย site ปะ half, ไม่ make it กูไม่ really แท็กมือกับ difficult เพื่อนกูด้วย DRX to ถ้า really สมมติ combine กู their ลั่น fire ๆอยู่ get any more than one and done. กูจะไม่ปล่อยมือจากเมาส์กับคีย์บอร์ดเลย Plan here on this attacker side looking really, really good. This time expecting a little bit more free space with the เมื่อไหร่อย่า Zico. มายุ่งกับกูตอนนี้มือกำลังมาไม่อยากปล่อย High tide shifted over. Just a quick push in. Yeah. Meanwhile, the blade storm used by Buzz on the other side. So DRX, they แต่ still มัน have กำลัง a ไป jet. ได้ดีอะไม่อยาก Trying ไม่ to อยากเป set ลี่ยนเลย up. อะ T1, they don't want to give an inch. They don't want to give timings here for the setup. Ah. They check for the Ah. decoy with the recon as well. That's 2 quick kills. กรรมการ And W T1 looking very ข้างหลัง comfy. If DRX want this round, Buzz is going to have to pull some of his off-season heroics with the Blade Storm ใช่ใช่เป็น to พี่น้องกัน try เจ to สัน tie มี things up against T1. But for the time being, พี่น้องกันทั้งหมด trying 4 to คน shut down any sort of curveball as well as Buzz dashes right into his death. ใช่ใช่เขาปล่อยแล้วเดี๋ยวจำไว้เหมือน Again, เดิ the ม last one alive, but very different circumstances. แบบฟอร์มมันกำลังมา Yeah, ไม่อยาก pretty ปิด good. อะไรทั้ I งนั้น mean, again, catching DRX โอ้ย players ซ้ำ off ซ้ำนาน guard. เกินเลย This aggressive play that they're showing, using that util towards arches, make sure that it's a little bit safer. รายการนี้มีความกระบวนการด้วย Yeah, Buzz เป็นคน got one, but now you're going to get into the operator for Buzz. This will be the round where DRX starts to turn it on its head, just like we saw with ไหล T1. เลยว่ะ Kind of a little bit later into the half than you probably like as a ซ้ำทั้ง DRX แม็ก player, but ซ้ำทั้งแม็ก definitely still opportunity to do some damage, but it probably has to start in this round. As the cash becomes pretty ฉันรู้ low. ว่าไอ้มุมเนี้ย Find เขาเรียก yourself ว่าแรด under เดอร์ ego. เพราะไอ้ Meanwhile, ไอ้ it's บันได basically นั้น full อะ buys for กูก็ T1 เพิ่งรู้ across เหมือนกัน the นะ board. Blades กูเรียก Storm เอลโบมาตลอดเขาเรียกว่าแรดเดอร์ important for a couple rounds, most likely. Boy, it's a fast hit again, right above the trap wire as well. Foxy9 just trying to stay alive. You do have the backup from main, but he's been spotted around the corner. The flashes, it's not good enough as Izu and Side player, they swarm on either side of the wall. Backside clear, sight broken open. Rossi still in the lurk in mid. And DRX, once again, they don't have a good position for his retake just yet. Stacks. แต่ตึงเฉยเลย I think to Saya there. That's a really good snake bite, but Saya able to Oh, step ล่นดีว่ะ just outside of it after the plant. Recon. See if it can be เฮ้ย cleared in time. ห็น Man, ปืน just ปะ doesn't catch anybody from that position. Yeah, it's มุม gonna แม่ง be แปลก Excurate จัดเลย still เว้ยรู้ spotted จริงไงล่ะครับ on that มีคนเล่น peak มุม from นั้นด้วย Mako. เหรอวะ Meanwhile, we're going to see Buzz. He blinds the shot on to Rossi. Now a 2v2. The op's still online. He's trying to find a kill. Stacks will dwindle the numbers. It's all up to Saya, but he's only got 41 HP. He wants to isolate the fights. He gets one. He knows that Buzz has the op. Trying to go for the dash with the classic. Doesn't want to give an opportunity to Buzz. Thinks he would have approached a lot sooner. But Buzz awaits patiently. why And it he will could just be play tired Buzz getting the defuse. Oh my.
The fuck was that Was that shot on dumb. Rossi? Not easy. Have to That was flick down actually like dumb. that. Oh, Very challenging shot. The fuck? And Rossi had an opportunity to put the aim punch in there. ทำทำไม Some damage. And Foxy stuck in a bad spot, nowhere to really run แต่รู้ to. ว่าจริงเลยเนี่ย So hard to do. Stacks opening things up, good tracking. It's a good kill for Buzz. Saya, I mean, Bro, just 3 trying to play the seconds, mind bro. games, doesn't want That to was wait weird, for I Buzz don't to know. take the initiative. But eventually it's going to แปลก be จัดเลยเนี่ย DRX catching back up to 9. The op in Saya players' hands this time, waiting for the peek out from Buzz. Neither jet มีให้เห็น just ใน yet. นานๆทีใน Test แข่ง the patience between the two Korean jets. Saya player, his nose a little itchy, but his mouse hand's still on it. Nice and calm. Carpe just looking ไม่ to คื see อ if ให้ there's เดา going to นะ be any aggression. Maybe he can find that ในสมอง off มันคิด angle, ว่า reset มันไล่ the มุม trade มา for ใกล้แล้ว Saya, เว้ย but งงปะ Buzz with tremendous discipline. แบบ Not going to be giving that over. ไล่ High มุม tide มาใกล้ towards แล้ว B. อะไม่ He's ฝั่ง gonna try to ซ้าย sell ฝั่ง fake. ขวา He แบบ uses ไล่ his มา high เรื่ tide อยๆแล้วอะ for these B executes, but แล้ว it's ก็ a แด very ช different เป้า one. ไป Just เลย cuts off Foxy's corner. แบบนั้น Doesn't really fool DRX too much. There's a gate crash sent over just in case. Oh boy, he's approaching. Both sides approaching, and they feel like it's been enough. And Saya timing off of the flash. He goes for the blind shot, takes down DRX's operator, and there's an absolutely clear updraft with the Blazestorm, trying to open it up, but still a 3v3. DRX are holding strong, executed on the lurk, will take down Mako, makes the site just a bit weaker. Izu popping out of the dimension, will take down Stacks. Foxy 9, how many times have you been here? And once again, it will be T1 shutting him down. เมื่อกี้มันจะเวิร์กถ้ามันอยู่ใกล้กว่านี้ Great งงไหม play from Saya to open this ถ้ามันอยู่ up. ใกล้แบบใกล้มากๆอะเมื่อกี้ยังไงก็ชนะ Just เว้ย ready. ไอ้ As soon ไอ้ as that แดด flash was coming, he knew it was either hit that แต่ shot ใคร or ไม่มันแปลก die. ไปหน่อยเหรอ Wow. And he hit the shot. And then he comes in with the Blade Storm right off the back of that, จะเป็น followed up by 9 the เลยว่ะ Dimensional ให้มาเลย Drift to account for Mako to set up Excurate for an easy kill in the mid. The combo play here from T1, so good. And you can see why they've opted to lean into this map again. Their coordination on this ไอ้ attacker's เหี้ยสยาม side คนเต็ม has เลย been อะแบบเต็มเกินไป tremendous. อะ Just a really impressive รับไม่ showing, ได้ว่ะ and one of the reasons that a lot of people compare T1 as this mix of PRX and DRX is because of things like that, where they're able to mimic ถ้า PRX ที่ in วัน terms ชนะ of แมต just ช์นี้คือคุณ upping รว the ยเอา tempo ดี the moment you get an opportunity, right? Saya doesn't lose a ตอนแรกนำอะไร single 7-5 มั้ง7-5 ครับ as he ตอนแรก activates ครึ่ the งแรก Blazestorm, dashes forward and opens up the site, Đấy knowing là that hắn vẫn DRX tay is in in nhiều à? disarray. Izu, it's definitely been an absolute nerve-wracking map for him. He tries to regain some focus and control, but this is going to be the timeout from DRX. มานี้สวัสดีครับสบายดีไหมไม่ต้อง Yeah, นาน I'm เลย really curious to see, if they're maybe going to try to address some of these มีตัวแนะนำอะไร ways เพิ่ง that โหลดเก็บ T1 มาเล่น keeps เหรอ getting แบ away บตัว with. ที่มัน I don't ล็อ mind ก the เหรอครับ idea หรือ for ว่าไง PRX, but maybe not with the op. I think I'd rather have a rifle there. พี่เชื่อใจเองมาเสมอเนาะ Flash. It's a little bit quicker to บาย react. กายต่างใจอะดิพี่หายไปนานเลย Peek by. Maybe เลน่ามันล็อก Marshall ปะวะ being purchased for Mako. No, he thinks ไซ better เฟอ of ร์ it. อะ There's a ไซเฟอ shorty ร์ in ล็ there. อกปะ Mostly แต่ไม่ classics and a sheriff. Yeah, Shorty will see อันนี้บาลีสวัสดีครับ for the dimensional drift as well. For now, just holding close on B, but the trap wire cleared from T1. The Cascade trying to draw เพิ่งกลับ out. มาเล่นก็ Doesn't เจอ get คนโย any นปากแซ reactions, บ and he pushes ด่า out หนู from ไม่ the พั other ก side. A ปล่อย side มัน player. ไหมช้าง He แม่งเล่น spots เกมไม่ one. เป๊ะ Looks like Stacks might have caught Probably a glimpse don't of know that. Wants to back away from Halls. หมดหน้าตัก Zach's gonna try to keep himself alive. 5% for a little bit longer. เหรอ Bane's actually gonna go for the dimensional drift here. He's gonna spot a ร couple. วยดิ Get นี่ three. ก็รวยดิ A lot of their position. Goes for the flash. Oh, Shorty and he play. picks it up. Can he get the? Oh, he Wait, can'tมันหวาปะ get the Phantom in time as Carpe swings อยากได้ back ปืนอยากได้ around. ปืน So a short-lived เย้ moment, but he does take out the Viper. So that pressure on A lot weaker now from T1 and the two members, Foxy 9 and Buzz. They can keep their focus and a สาม high ตัวลง alert สุด on มัน the พอ side ปรับ of B. ไฮทุกเกมไหมอาจารย์ไม่ทุกเกม Kind of worked. I mean, you got the kill, but Yeah. Is แต่วันลงได้ yeah. Is it going to be enough? Are we grasping at enough straws here Yeah, yet? exactly. But I mean, I don't know if I would have rather had that ult for a different round when you have guns. Maybe. That's ต้อง really เชียร์ทีมไหนครับ Oh, Foxy 9, he's got ขออ an นุญาตเอาให้ opportunity ไม่ to มี creeping อยาก in. เชี He ยร์ sees เชีย the ร์เลยครั barrel, บ but he actually misses the Ew. shot to the poison cloud. A bit mismanaged on the length of the Vandal. Wasn't able to hit the headshot. And now surely DRX perhaps reconsidering that dimensional drift. การเชียร์อะไรเอาเลยครับในจังหวะนี้คือทีวันแน่ครับพ่อมึง See what he can do with it. Is he going to go for a save? It might be, but he might not even give. Oh, เฮ้ยไทมิ่ง given that opportunity. As he finds, yeah, sees the jet.
Mako decides to wait. Does he go on the hunt for this kill? They've already saved up for the next round anyway. Sees the gun barrel. Saya trying to just peek out off of that. Mako having a little fun. Time ticking down though, so Mako will just wait to see if he can take away all the weapons on the side of T1. Another down, but Exkira finally defending the arsenal of T1. Jeez, man. Mako doing what he can to get some damage in it. เฮ้ย Pyrrhic เอาดี victory. DRX กูโดน E1 เหรอวะ One round away from dropping this breeze map after a เปเปอร์เร็ก blistering ซ์ start. ใครชนะ PRX ครับ Yeah, being able to find that one, but you know Foxy just quite able to find that. He had the opportunity. Exkira barely good for it. Actually, he got dinked in there, and he's letting Mako know. Oh man, Exkira looks like he's feeling a lot better today, that's for sure. Got the taunts coming out online, the ultimates, a lot of them online for T1. Looks like they might look to pick up the tempo. Reckoning and Undersfury available. Buzz tries to land the shot. He gets the hit through the box. Rossi still healthy for the time being. Mako will pick him off though. There's Undersfury through the side. Being now go for the trade, but Carpe with yet another with the bow and arrow. And Izu will stabilize the site. Stax gets pinged. Has to wait for his teammate. Foxy 9 has to arrive, but no! Once again, last alive. Not fast enough to keep up pace with T1. And his first opponent will be Izu, who takes him down. T1 leads 1-0 against No TRX. way, we And lost that's to the bounce fucking back you T1. need after a tough loss against DFM for T1. Smiles, some pats on the shoulders, looking a little bit more เรา in เป็นหนั it. งตั้งแต่ตอนไหน After a วะ rough go of it, looked like maybe T1 was crumbling. They were able to right the ship, keep themselves in it. เพิ่งแบบแรกเพิ่งจบแบบแรก Maybe they're scratching their heads a little bit, but I like the breeze pick here. Not only because it worked, but I think maybe kind of trying to find some weaknesses in TRX preparation. Absolutely, targeting their opponents in the right time. That's T1 leading 1-0. We'll send it to the analyst desk to break down the action. มันตั้งแต่ตอนไหน And กันครับเนี่ย T1 take the first map in this Korean showdown between T1 and DRX. Izu really stepped up, and maybe today is the day where T1 finally defeats DRX. Yeah, I mean, they haven't been able to do it yet. This is the third time they're facing off against each other in VCT, 10 Invitational, twice. But this is also the third map that they've been able to take off them. They have always just not quite had DRX's number. Right now, they are fired up and looking hot. Izu, the man on Yoru is just the truth. Like, everything else is a lie. He just comes out, everything else looks completely reinvigorated from, you know, the stumbles that he had. แต่ห้ามมวยมันมีหลายยกจ This ริงครับก็ is จริง exactly what you want to see out of T1. Oh, absolutely. It was a bit of a Yeah, slow T1 start for 5% T1. I think a couple of us 2-0 were นี่มาเลย doubting นะ a bit, ฝาก but because of performances coming from Izu, coming from Exkura, ดู they ใคร really มาให were ม่ able to climb อย่า back ลืม and กดไลค์ make กด it ซับกัน quite ด้วย a นะผม dominant win. Yeah, I mean, DRX, Just they on have their Roy own buzz. จัดไป For, ฝากกันหน่อยนะ I mean, your player Buzz, and he's trying to do certain things. They started out really strong มาเส้นสวัสดีครับ with entry, you know, with Bane and Buzz and the Jet, but towards the end of it, once T1 started to call some of these แล้วถ้า timeouts, เอา they ลูก started กร to รม figure การไป out ใส่ how to จะ play เล่น that จะเข้าอ่ะ defense ไม่ and น่า get ว่ะมาใส่ information that they ใส่ actually แม need ส to ใส่ read DRX's movements. The When comeback Jack started did. to happen, and towards the end of it, apart from Izu's heroic plays, ของกันเลยพี่จัด it's just these really slow pushes. They often Well, take wait. so much time YouTube to ฟังหน่อย scout นะ out ครั the บ เอาให้ map เหลือ to ร้อย kind of เดียว figure out, or at least แปลก cause DRX ล to งทำอะไร sweat ได้ a หมื่น little หนึ่ง bit. And เชีย it's ด the แม่ last 30 seconds that they actually push. By that point, ต่อ there's ไป only like 2 ด่า or น 3 players on a single site, and the whole team from T1 are able to take it down. I remember there was a point where Bane and Izu had the same amount of kills, and it was At looking first, really good, and then he got that ace, and things just spiraled. I mean, 323 here on this Euro, 5 first kills. This was an impeccable performance. Everything you could ever hope from a Yoru player in the lobby. Just absolutely gorgeous. But one of the other things that we've seen is not allowing for Foxy 9 to get nearly as much value. I mean, yeah, there was a couple whiffy shots as well, but they're just keeping tabs on how he was going to be playing, knowing what his setups were going to be, and piloting, you know, very much around him over and over again. But like you mentioned, a really hot start. They run up 6 rounds, are able to close at the final one in that half to make it a 7-5 scoreline. But I think that the timeout that was called by Termi after giving up 2 rounds to T1
probably regretting because yes, T1 was starting to kind of inch their way back in, but that did not help them at all. And then he had one less to try to work with to get them back into the game once they had swapped sides. อันนี้เล่นไป2 เกมชนะ 2 อันนี้เล่นไป2 เกมชนะ 2 The team couldn't really ไม่ figure ได้ out ต้องให้มันแพ้ว่ะ what จริง they ปะ needed to do, especially on the ต้อง defense ให้มันแพ้ side. ว่ะ Because T1 takes so much time. And you can see that, apart from the ace, there are these moments where Izu's really able, especially in that 1v3 situation that Foxy 9 had against him. Right, Foxy 9 managed to isolate 2 duels, and then down to the 1-on-1, he just kind of gets into an uncomfortable position, and Izu knows exactly how to play that duel at that point. The ค่ายมีกี่โมงเหรอก็ถ้านานสุดก็3 ทุ่มครับวันนี้ and this happens several ถ้า times. เร็วสุดก็2 ทุ่ม What felt very similar to me from what we saw in the first series จะเปิดตู้ไหนเดี๋ยวกด3ให้แปลกๆกด3มาเดี๋ยวกูเปิด was TRX allowing that diffuse to happen on that B site. Just not realizing that Snakebite had missed. It was just going to be sticking through. We saw how hard T1 was popping off after that win. Everybody just laughing their asses off. Because that's an embarrassing way to lose a round. And I felt like that kind of broke TRX a little bit, especially for the rest of that attack side. And then just they weren't really able to get back on the horse at all going into that second half. Well, spirits are back up for T1 now as we go into Split, which is the second map of today. And DRX, well, they've won on Split before. How are we feeling about Split? This is DRX's pick. I mean, yeah, DRX decided to show something a bit different. Not quite the what was it, the team secret iteration, because they were also going for Jesse Bash, but sticking to the double control with that Viper and Omen. And overall, I think it looked pretty good. Anytime you get the stats on the breaches, it usually means that you're in for a treat because this guy is still just absolutely goated on that pick. But right now, T1, they're fired up. They have a lot of momentum. The players are looking a hell of a lot better compared to the previous 2 series. So it seems like having just a couple days to for a bit of a mental reset. Focus on, X-Curate was talking about how he's been having some wrist difficulties and whatnot. Focus on things like that. It seems to be working a treat for T1. So I definitely think that this probably does end up going to 3, but T1 could absolutely get 2-0 here. ขอบคุณครับผมจะ3 เดือนล่วงหน้าครับ Having that much confidence to go for these plays, at the start when it was at 0-6, really quiet, and then they started to pop off. That's what we want to see. That's what we need to see. And apart from that, DRX, I don't think it's completely over for them yet. Stash did have a pretty nice. มึงว่ากูเหลี่ยมปะเห็นปะวะเฮียเล่นคุยเลยเนี่ยเกาหลีคู่ครับวันนี้เกาหลีคู่ไม่เป็นไรกูจะซับอยู่แล้วเดี๋ยวกูเดินไปห้องน้ำแล้วเดี๋ยวกูโชว์ตัวโอเคปะว่า8 ทีมมหาสงกรานต์ไม่แข่งตอนไหนอะกี่โมงวันไหน One gets the rank up. So มึงเตรียมตัวดูมึงเตรียมตัวดู if the 2 teams tie, to me, I'm fairly certain. I know which one. Yeah, I already know. Shall we just show it? So you guys, why not? 1, 2, 3, yes. T1, I think when you got both Saya player and X-Curate on T1. Yeah, you have really good op players on that team. I mean, Carpe could play it as well if he really wanted to, but you've got 2 excellent oppers and X-Curate and Side player on that. But also, you typically will just see more attempts at attack side op for Carpe, so I feel like there's just going to be way more. Split is a weird map to really try that on, but he could do it and he has done it in the past. So I think that there's going to be more opportunities for the operator to come in for T1, and Buzz today, some of those shots coming through, Side player was getting the better of him, so I feel like T1. Yeah, how about you, Quack? Same, very similar reasons. Carpe did, pick up the op just off the cuff last year on Fracture. Wow, that's been a while since we heard that map. But apart from that, also just the fact that, yeah, you got all of these players. X-Curate, I think they're able to lock down a lot of positions if they are playing that defensive side on Split. And DRX, we saw Stacks try the op. It wasn't great, so... Yeah, I mean, yeah, I could live without that. If you want exact numbers just from last week alone, X-Curate
stands at the top at 23 kills with an op. So that doesn't include him on Chamber, using Chamber ult. Polvy's next with 20 kills. Saya is next with 14 kills. That's 2 T1 players on the top 3 from last week alone. And Buzz with 6 kills. And they're just not really an op team. So, I mean, it was kind of an easy pick. Maybe they're just giving us a little rank up, a little pity rank. Yeah. They give us a good round. Viewers to Diamond. Let's go. Well, I kind of like that. We are going to go to Agent pick next. I don't foresee much changes coming from either one of these teams. I don't know if you guys feel the same way, but we're going to find out. For T1, I don't think that they're going to have too much differentiation. I'd be curious if the RX do just opt to run the same composition or if they go back to something that's a little bit more vanilla, I suppose. I mean, this is about, I guess, I tried PRX. How is it, bro? And they are going to change it. A little adjustment, no คารอนชนะแน่เพราะครูตบหน้าหมี Reach out, stacks in with the sky. 18 ทีม 19 4 ทีม 18 ทีมมันไม่เท่าไหร่วะ Yeah, this is somewhat expected and for both teams for the most part. I like it though. 3 โอ้18เลยเหรอก็ถ้าว่างก็เดี๋ยวดูแล้ว The raise, that's kind of a little bit different apart from that เฮ้ย extra. แชทฟังเพลงนี้มาป้ายยาหน่อยเฮ้ยไอ้ที่นี่มันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ยใครวะไอ้สัตว์หล่อเฉยแค่ได้ไหม it's not done yet it's still like alpha วงในบอกทางเอาจริงไม่ซ้อมแผนเจอ DFM ชนะ 2-0 ไปเจอเทต้า 2-1 เล่นเน่เอ็ดกับโอดินตอนเจอ DFM โหเฮียเล่นเน่เอ็ดกูเห็นภาพแล้วครับThat's why they call me undisputed. I'm breaking up another season. I've been up on my stats. Now would you look at that? Undefeated, locked and loaded. We about to blow. Caught 'em with that left, I leave them tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy. Watch me bank a score. Up in the boat, I'm in the zone. Yeah. Culture to fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing the threat. Just like a pebble, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Like playing chess and I don't even sweat. That's what I call it finesse. That's what I call it finesse. Ain't no rivals, ain't no rivals. They can try, but they're never ever slowing me down. On arrival, this is my show. Crossing my heart, they know we are undefeated. เชี่ยมันโคตรดีอ่ะ What PRX FPS no TPS third person shooter คอมบี้สวัสดีครับเป็นจะเสียดายว่าทำไมไม่ทำแบบเอานักแข่งเข้ามาเดินพื้นที่ของใครเพลงวาโลครับวาโลกับ XG จะใช้กินเกียร์อะไรบ้างจะใช้ซุปเปอร์ไลท์2หูฟังฟิลซิลี่คีย์บอร์ด Logitech TKL แล้วก็แผ่นรองเมาส์ลูกาเสียแล้วคือค่ายเพลงทำเกมนิดหน่อยเฮ้ยจัด1-1กูไม่เคยแพ้เทนเวอร์That's why they call me undisputed. ทะลอน I'm ranking up another season. I've been up on my stats. เพลงนางเพลงนางไปอ่ะโทษทีเพลงมึงดีอ่ะเพลงมึงโคตรดีเลยอุ้ยเลอะอุ้ย 1-0 แล้วอ้าวเหี้ยโทษ My bad โทษทีใช้ได้ลืมแทงนะแล้วปิดแล้วนะFake pressure, see if there's a reaction. They're trying to re-clear, but Mako so clever about this. There's the ping, and that's the swing out one. Oh, he's not able to get the second, but Stacks is there for the trade. Mako peeps right back up as he sees a little bit more of that fight going through. Rossi this time, the only one alive with the classic.
It's going to be a flawless 2 Spectres, 3 Bulldogs carried on forward by DRX. Yeah, I love the instincts here from DRX. Sensing some kind of mid-aggression. They're able to get stacks there just in time to connect to the flash to bail Mako out. And then he hears that Marshall shot, and instead of trying to re-challenge that angle, he wisely backs down to rope, making it a really difficult trade for Saya to get. This is Snakebite as well. Saya tries to push it and pays the price. Really nicely handled there by Mako and Stacks in particular. Good read of the situation. Now, the all-important bonus round for T1. Going to do some damage, get themselves on the board. Yeah, it's going to be early counter pressure from DRX. Doesn't want any sort of rush up mid. That allows him to set up Mako up near the boxes. Now Bane gonna have to back out for the มาไม่ทำเป็นเล็กดูย้อนหลังหนุก Trying to put some pressure into a potential push in. Now, they're assuming that this draws attention from Heaven as well, so 2 people tied up at B at minimum, giving T1 a window of opening to replay No way mid. T1 2 ODIX Memory of Mako on a very wide jump swing on that. Doesn't take too much damage, but he gets all the information he needs. Trailblazer, meanwhile, pushed out by DRX to clear out A main, so they know that all the forces were still focused on mid. They know they still have time to reposition. Trailblazer trying to push down Mako, not able to get the stun onto him. So T1, I mean, things not quite going their way just yet. Carpe doing a good job, buying a little bit of extra time here with his util, selling this push towards A, keeping 3 players planted over towards B. He's really befuddled DRX right now. Now these smokes in this dash are going to alert them to the presence. Stacks gets the spot trips. They still can't clear it. It's another kill for Stacks. They just keep running in. And Stacks all he has to do is wait and zoom in on the crosshairs. 3 kills for the IGL. And like you said, Carpe, he did everything he could to set up his teammates for a weaker site. But the traps were too much. And they will fall, giving DRX a 3-0 lead. A flawless with upgrades here on the bonus. Yeah, and even an orb grabbed at the end by Stacks after that 3K puts him 2 away from the Seekers. Really nice stuff here by him and Foxy. Foxy's utility playing the pivotal role to set Stacks himself up. Just smother that attempted execute. Absolutely brilliant. I like what T1 tries. It's just, again, these little mistakes that if you don't account for a piece of utility or utilities off, you know, as we saw with Mako Snakebite previously, it completely turns around on its head. So now T1 going to be on a weaker buy. Not about it. Just a huge spot there. Great reposition to dodge the paint shells. I love what T1 did. Just, you got to remember about the Cypher. It's tough. Yeah, after this play content, bro. เราซื้อมาจากไหนเหมือนมาจาก TSM นะ At a certain point, surely they start using the paint shells there, which on DRX's side, I mean, that's one user traded as well. If that ever comes through. Meanwhile, for now, it's a fast rush into ramps, taking over that position, putting that pressure, dashing in for a pinch from mid, but the backup cut off by Mako. So now it's just the 2 duelists stranded on the side of A. Yisu gets taken out by the Trailblazer. ที2เหรออ๋อใช่ตอนแรกเคยอยู่ TSM แล้วก็ไป Tier 2 a Stinger, a Sheriff, แล้วก็ and a Classic. Trying to walk into B site. Cloudburst, that's all they've got to try to sneak in, trying to draw the attention away. And only Carpe remains. Only 1 kill for T1. ไม่เล่นน้ำหรอไม่ครับ DRX ครับ up 4-0. Now you gotta love the way this defender side is going. If you're DRX. I mean, they only have 2 deaths total on their team 4 rounds in. It's pretty good. That's pretty good. Do you? Meanwhile, T1, 3 players no kills. Yeah, they haven't even sniffed an operator, by the way. Buzz picks up 1. So that poll is starting to look good for DRX fans. Nice. Yeah, it just, I mean, they're doing a great job of pushing and pulling in mid. You know, Mako finds 1 and immediately retreats, opens up a little bit of space. The game is complete. Winning that duel out the early on the easy there in that corner. And that just kind of kept DRX firmly planted and they have been watching for that push out. And with Mako getting some kills in some info in mid, made things a bit easier. So early timeout again for T1 as they find themselves on the backside. This is what we saw in Breeze though. Yeah, same round in fact. Yeah. So after that 4-0. We'll see DRX this time. Can they keep with the momentum all the way? Or does T1 start to claw their way back in? Now, considering, sure, even with a double those 2 are OP. So T1 not exactly losing hope just yet. But they the need dab on is the weaponry. okay. They need to win this one, especially with the op online.
พี่เคยมีวันที่มือขึ้นกับมือตกบ้างแบบนี้ปกติเลยแก้ไงพี่แก้เล่นไปเรื่อยๆ PRX trying to maintain a little bit of heaven control, put the camera. Yeah, snipe his ass. So T1 Make it down. a little bit of an awkward spot. Trap wire is a little bit แต่ deeper. จ้าเคยเกมใส่แชทโอ้ยตลอดเลยครับสวยครับสวย Tricky for T1 to navigate. The info อันไหนถ้าตรงนี้ไม่ได้ก็ He actually tags him through the cloud burst as well, and Oh, DRX is medalha, all idiot. there. Mako for the crossfire. The camp แบบนี้ never มีสิทธิ์โดน spotted. ล็อกดาวน์วะ Absolute hard read on this execute from T1. It's a common one for the double duelists, but DRX are well set up for it. And now just the two controllers from T1. The round is over before it even started at this point. Send a paranoia. They'll do whatever they can, but the snake bite to keep them at bay. The spam through as well. I mean, both of them getting chipped quite a bit. Rossi all the way down. ไม่เซฟหรอ 25 HP. One enemy remaining. ใช่ทีวันชนะแบบแรก Up and down, non-stop, switching ropes, keeping Excurid at bay, and then waiting for the peek out from Stacks. It's a perfect hold by the veterans on DRX as they go up 5-0. Yeah, and Mako just so good on this Viper for so many years. And he's just showing you why. I mean, he's so tricky. He's so smart. He never seems to over-aggress. He's always holding good angles, using that rope to perfection for himself, mostly baiting the last kill for Stacks. Nice. That's just Mako in a nutshell, man. I mean, the reaction there after Paranoia to use a snake bite right away. It's all the right things at the right time. He's 8-0 as well. Still only 2 deaths for TRX. I mean, Buzz is 5-0-0. Stacks also 7-0-3. Seekers online, so yet another tool to stop the aggression. And Mako's just ready for Nah, fam. The double duelist can't They ain't winning find this their shit, footing. The fuck? This time a staggered entry. เที่ยตัวแรกโดนตัดตลอดเลยทำไงอะ And every lane has been shut down from T1. Every round, they try to take space, and DRX is just ready to greet them. It's just an immovable object as Mako. A little bit of a jiggle peek. Gets the attention now. That's a great kill for Rossi. Okay, continues to run แบบ2เราใช้อัพเทอร์แบบ2ครับ upgrades to a Phantom. 1v3. Not impossible, but Showstopper Seeker, I mean, considering the round ถ้าไฟดับคอมเป็นไรเปล่าไม่ดีมีสิทธิ์มีอะไรแบบว่าช็อตได้นะในคอมส่วนใหญ่จะเป็น power supply ที่ชอบเหลือนไม่ power supply ก็แรม He's taking a break. Foxy 9. ถ้าพี่ชอบดูภาคอังกฤษครับก็มันช่วยทั้งฝึกอังกฤษแล้วก็ภาคอังกฤษแบบภาคมันเลยป่ะครับมันเข้าแบบอารมณ์ feeling มากกว่าแล้วมันลูกเล่นเยอะกว่าด้วย He'll just get picked off as Foxy 9 picks up the kill through his own cyber cage. Yeah, and even though you lose a couple players there, as DRX, he did all the right things. I mean, Mako doing a great มัน job เป็นวิธีที่ดีในการฝึกอังกฤษด้วยนะ for his teammates. Just Bane can't quite win that battle. Great play by Rossi individually. Make a couple big kills with that stinger, but that second one right there, so fast, so expected is Mako. But, well, couple more deaths. PRX. Yeah, just a few more. Mako ยัง finally ไง got 6-0 แล้วเว้ย 5. Oh, woe is him. And it's gonna be a แต่จะไม่ชอบแชทไทยด้วยแชทไทยมันเลื่อนเกินไปว่ะ This time encounter Showstopper trying to push through. They know that he has to back out, but the Seekers Rosa will keep them at bay. They're still pushing through. And the entry just cannot happen for T1. คือมันไม่มีตัวไหนได้เข้าถึงไซส์ไอ้สัตว์ทำไงอะเล่นไงอะ Izu getting a little เล่นมา6ราวยังไม่เห็นในไซส์เลยวะในไซส์หน้าตาเป็นยังไงอะ not able to find any value. The Seekers there setting up พรุ่งนี้ดูเซนกับเลฟกับฮันเดกับจีทูไหมเซนดูแน่นอนฮันเดไม่รู้จะตื่นไหวหรือเปล่าตี 4เลยยังไม่รับปากแล้วกันแต่เซนเจอกัน Shift over to the A site. Foxy 9 has been rather good, keeping himself very difficult to move from this area. Saya with an op. Just not giving them a single angle. Another jump peek here from Mako, just teasing Saya player. So T1 knows they've been ผมดูหนัง spotted. ญี่ปุ่นเนี่ยจะเก่งญี่ปุ่นไหม And they อ่ะ even get a พี่ลอง kill ถาม as Xerxes has no intention of ขอ showing สักคำในญี่ปุ่น themselves น้องแบบตอนนี้เลยคิดได้ This time เราคิดอะไรได้ Yeah, if the trip gets cleared as well, Mako's ready for it. 30 Just to seconds pounce left. onto him.
So T1's creeping up. They ถ้า think ถาม that it's พี่ only อ่ะ gonna พี่ be ก็ดูเยอะ Foxy9 waiting. They're trying to push him out of his แต่แค่ comfort หนังแนว spot. เดิมๆอาจจะช่วยไม่เยอะ พี่ก็รู้แค่ They'll get 2-3 คำแบบ Foxy9, the trips are อี down, ไตอีไต but Mako อะไรอย่างเงี้ย is here. แต่ถามว่าเรารู้เยอะขึ้นไหมเราก็รู้เยอะขึ้นนะเว้ย And he sprays down for the double. ถือว่าเรียนรู้เว้ย Just the ก็เหมือน opposite กัน hand to Saya player. Can he get out of the round alive with this one? Bit of a spam. He dodges some bullets. He's running away. They're on the chase. Mako. He senses it. เนี่ยมันจะกดตาไซอุนิ The จ้า cloudburst. He knows it's close. ได้อยู่เหมือนกัน Saya should be safe. Oh my goodness. เรียนรู้ครับ Lost all his armor, but he'll be อาจ happy จะ to เป็น keep การเรียนรู้ the ที่ช้าแต่ office. ก็คือการเรียน Look รู้ at เว้ the ย double duelist on T1. 0 kills. 13 deaths combined. They just have not been able to, land on Yeah, their feet bro, at all it's like within a คนเล่น second. น้อย bro No, it's because it's not officially been promoted yet the way that DRX is able to read them. until it comes out on use their own Steam I guess utility against T1 so well. Stacks is always playing great keys ไม่ทำให้เก่งขึ้นครับ แต่ทำให้เข้าใจนิดหน่อย ถ้าอยาก right now. เก่งยังไงต้องรู้ไวยากรณ์มันก็เรียนรู้จากตรงนี้แหละ ก็งงเลยเราก็ต้องไปเสิร์ชเราก็ต้องไป reading these situations so well, playing individually. เราก็ต้องไปเสิร์ช So great, setting up teammates ต่อ at เรียน times รู้ต่ออีกได้ to help him if things get a little too spicy. กูก็ไป16 ตัวแม่งไม่เล่นกับกู The paranoia, but the counter paranoia is there. Is it enough? ที่เกมมันฟ้าทีนะเว้ยเกมมันเร็วแบบหนุ่มนะ They ใช่ line up behind their own cabbages. กูชอบนะมันเร็วแบบเร็ว Stacks คนละแบบดี will buy หนุ่มดี for the teammates to arrive 3v2, but it's still the best shot. แต่เล่นเยอะไม่ได้ที่ปวดหัวเกินแม่งแบบเฮียอะไรมีขยับไปมา Saya player, too many angles for him to cover. The smoke comes back เล่น up ใส่ from ฟ้า Obscure. เล่นจบไปต่อเล่นจบไปต่อกูรู้สึกงั้นนะ Trying to recover a weapon. But the waiting Vandal time is also now long. recovered. The more you die, the more you have to The pink wait, shells come which is out. fun. They should be landing. Obscure takes a big chunk down to 50 HP. Now, just going to back out. Create a crossfire against the spike. Obscure is low. Side player would like nothing more than to get an early peek. ไอ้เหี้ยได้วางบอมสักที Wants to สัต get ว์ one หลัง7 at ราว least พ่อ to มึง dwindle it down to a fair 2v2. But the timing's not in his favor as DRX stays slow, creep into the site. He's going to be looking up into heaven. He gets one, but Foxy9 already in the site. There's the cyber cage. And Saya player's actually going to get the kill onto Foxy9 somehow. As we see the dash forward from Saya. Saves the round and finally puts T1 on the board. And all it takes is that op in Saya's hand on that post plant to make it really tricky for DRX to find the right คัม time แบ็กเปล่า to get in there and try to get เป็ rid น of ได้ it. เดี๋ยวไอ้ท่าน You ที can วัน see มันได้ that 4 as ลาว soon as it's even in their Lotus favor with the 4 2v3, they don't want to move into heaven. They don't want to push through the alley door because they know that any one of those, that's just insane. What? That's just not even fair. I was wondering how it happened because he was stuck in the cyber cage. ไอ้เหี้ยสแต็กเพิ่งตายปะตายไอ้เหี้ยสแต็กเพิ่งตาย One away to try to regain some control as Izu still not regaining that confidence, the stability just yet. นายเฟกเกอร์ไม่ลงในทีวันครับเดี๋ยวโหดเกิน Once ครับ again in the pit as well. I mean, กระสับคนละเกม T1, they're trying to force their way in, but as you said, DRX, not just Mako, the entire team, is a movable object for the time being as they are just getting What is pounced happening? upon. เกิดเฮียอะไรขึ้นอยู่กูดูไม่รู้เรื่องเลยเว้ย Oh, Buzz. This is... It's a rough game for T1. I mean, they make What the switch the from the fuck? Aster to the Omen, and seemingly they want to just push the aggression even further by capitalizing on the double duelist, things like the paranoia, the extra mobility from the Omen. But it What the started to fuck make just them happened? really tunnel into only one thing at the beginning of the round, losing all control of the map. And there's a ton of time left on the clock for this save. So the real question is DRX, do you send players to go for this? Absolutely, you can send Foxy9 and Bane. Plenty of money. Yeah, you got to get that from the shadows, man. Yeah. With the 4,300 That's credits. right, that's right, I yeah. mean, listen, if you're going to send the two guys with a lot of credits, you might as well get the Omen Ultimate for sure. Bane just having the time of his life right now, holding that angle. Buzz looking like he's in the middle of a 1v5 clutch on the camera there, but surely not as high tensions. I mean, build towards the showstopper. They got time to do anything and everything they want, and Obscure it will just กินแบงค์มาตอนไหนครับกินแบงค์น่าจะมา 10 seconds อาทิตย์หน้าครับ teammates. A bit of time left. Let's see if they're going to be able to get there. Back. Oh boy. Did you Buzz? I mean, ทำไมได้บัสไปวะไอ้เหี้ย he's left ตั้ the ง cubby because he 3,000 knows that they're going to chase all the way บ้าเปล่า through. And the round win goes over, but he's aware of it. The wide swing from Bane! It actually happens. Bane gets his ultimate. They take away all the weapons.
And T1, another broken economy in round 10. Just brilliant. I mean, the beginning of this round is just completely thwarted. แบบสามไอ้เหี้ยป้า T1 tried to make bait, pushed up early. พ่อมึงแดนแล้วเจอ bottom ทำอย่างนี้ ramp, and then he's ใคร able คิ to ดได้ bait ไว้ a bit สัตว์ for Buzz. Buzz uses that opportunity to bust out the shorty, take a player ใครจะไป down. คิดได้วะไอ้เหี้ย T1 gonna go for their second time out, their last one of แล้ว this มาเกมมา map. ได้พามคาราบิดมาจัดอีกไหมจัดเลยของดี Get the score line a little bit more respectable, but still some laughs. Xcaret's got a smile on his face. I mean, against DFM, it was all business. น้ำมันเกลือสัตว์หมา Still having a good attitude. Breeze map gave him a little bit of extra confidence to stay in this. Well, Buzz trying to make sure he keeps up his focus. As for DRX, there is no option but to go to a map 3 if they want the victory tonight. T1, if they can recover up to a 4-8 scoreline, not all is lost, considering the map we're playing on for split here in the second map. Yeah, no doubt. I mean, this is, you know, both teams seemingly looking good on their map picks, potentially. Just a big question for DRX, can they close it out this time? A much better start. ไอ้เหี้ยมันมีแต่คนเที่ยวสงกรานต์กันหมดเลย On Breeze after T1 rattled together a bunch of rounds. มันจะเกินปุยมุ้ย Towards the second quarter, Breeze. ว่าถ้ากูกดกาชาพลังบอกกูจะได้300,000 ป่ะ Hero rifle going to be on Saya player this Long. time. Izu going to try to take space with this stinger. And it looks like another fast hit. มาจริงมากแบบจริง Push through. The angle is good against the toxic screen. นี่เขาได้มาเกี่ยวกับ as well. That's a Saya player all the way into heaven. From the shadows to create backup for TRX. But Foxy9, a great one-way to mask himself as he goes for three. How do you win that? Unaware of where the shots are coming from. Another tagged as well up in heaven. And this Cypher setup, they just can't break through it. Rossi chasing down for the kill, but the boom bot will finish him off. And the backup has all arrived for DRX. 9-1 scoreline. You're just throwing everything you have in the playbook at DRX, and for the most part, DRX has no problems with it. Just looking so good on this map. Back to comfort here. That is just insane. What in the world is that, Foxy? I mean, Xcaret TP'd right in his death, but those first two are what the fuck? Bananas that he gets 2 headshots on that camera up very high. Gets spammed through the wall there. เลิกเล่นนะไอ้เหี้ย also just needs to come online. 0-10-0 right now. No impact, no value in this map too. Not something you want out of your second duelist, out of your star rookie. Another setup on to heaven. But DRX is just ready for Izu. Finally logs onto a kill. Can he find the second? Still gets shut down by Foxy9, but it's enough time bought. The site finally broken open. The first time T1 will get a taste of the A site here. Pit goes up and Xcaret is on the comeback. He's waiting for the wraparound. If Xcaret can get these kills, T1 might be on for another round in the first half. Oh, but they don't expect but he doesn't check at all. Oh my God. He's looking for a timing around ramp. No, not taking the check out at all. Sewers. And now, Carpe and Rossi both in the ไปไงไอ้ตัวมันจะคิดอยู่แต่ไม่มีบัตรอ่ะดิ on the wraparound, not sure if he would ไอ้ have เหี้ย caught อยากไปอ่ะแต่ไม่มีบัตร Well, they're going to refill the pit. The paint shells come out. There's the pop flash. Seems like he did see him as he's trying to delay the jump down, but now they're swarming on. They've all landed on the site. The tap onto the spike. They're trying to draw them out. Rossi in elbow. It's close range. He gets taken down. Carpe tries to find a timing before the pit goes down, and Buzz will finish it up. But will they have time? They will not. 0.22 seconds to get the second round. พี่ไม่เปลี่ยนปกไลน์บ้างเหรอ They had it there for DRX. ปกไลน์คือไงวะมันก็ปกไลน์แข่งมันต้องใช้พี่ก็เปลี่ยนนะข้างในอ่ะ Good attempt. เปลี่ยนไปตามคู่ของวันอ่ะข้างในอ่ะ Maybe had ไม่ใช่ finally, หรอมันไม่ได้เปลี่ยนหรอ you know, stop DRX from stopping them. Did not happen. In fact, it was just สยามก็มันนะสยามเฟสใช่ป่ะสยามสงกรานต์ป่ะมันเรียกว่าอะไรว่าสยามสงกรานต์ป่ะ unbelievably close. The thinnest of margins for T1 to keep themselves reasonably in this. You'd love to get this to 9-3 at least. เคี่ยมากกว่า15-3อ่ะ Okay, we've finally started to find our footing. We've started to find our shots. Izu continuing this early pressure. Seems to be another. กูไม่สยามมามึงไปมาตอนไหนวะมึงไปเล่นน้ำหมายเปล่า Oh no, they haven't cleared the trap yet though. They're actually going to chase Wait, the kill with the Trailblazer. All of them flooding in. So finding a bit of a switch up here from T1.
and that's enough to throw them off. The Seekers trying to chase through over by meanwhile, BM getting swarmed. Rossi's still on the lurk, he's waiting to try to capitalize against Buzz, but they hear that the operator was in B main. There's Showstopper. It's gonna land with double as Xcurin also drops down from Evan. Gives another kill, and Foxy9 has arrived. Down 1v1 Aware of Rossi's position, it seems. The Poison Cloud. Does he go for a timing? He's gonna try to get both of them. Goes for elevation, and Foxy9 brings home the 10th round win as we wrap up the first half. เอ้ยเปากูอยากไปงานวะ H2O สัมชิดวะ Rossi was thinking there. In the back of that Poison Cloud, he was ready for him to jump up on those boxes. What a half for DRX. หมาร้องไง What จัด a half. I mean, นายหรือเปล่า just never seemed comfortable in any single round. Even the ones they won, it never felt like they were really kind of getting their game sense on, getting an awareness of hold. Now, late into that half, they were starting to be able to break open that A heaven hold between Stacks and Mako. But by that point, damage done, it was too late. You still got to go through. Buzz is off that Showstopper, catching the one. You know, he saw a Saya player, and I think it was Xcurin that dropped down right next to it, right? Like, just the timing there, a little bit unfortunate for T1. However, that was a great sign. That was really cute. Yeah, that was really well drawn. Yeah. Well done. โอ้แต่2006ก็แพง See that duo continue on. Hey, ตัวเด็กช่องชุดเอาไปลดเรื่องภาษีได้ไหมได้ครับได้ Out in the audience. บอกว่า love to เป็น see การ you ทำ from บุญ BCT Pacific. Got to do a little. เปลี่ยนปกเป็นสวัสดีวันจันทร์ถึงศุกร์มาเล่นเกมกันดูแข่งกันครับตกแรก Masters Tokyo, super kind. Love that we're doing that stuff too. Yeah, she's great, man. She loves Valorant. Huge T1 fan. Yeah, as we can tell. ดูดิเอาไปลดเรื่องภาษีได้ครับผมไม่เกิน 10,000 บาทต่อปี Overall, the best of 3. เป๊ะนะกู Get to watch a little bit more, maybe for a ได้ map ป่าวะ 3. ไม่รู้กูพูดเป็นไง Yeah, นะ you're กู getting ยอ your ม points for it today, yeah. Well. DRX up 10-2 for T1. It has to start here, and I mean, Izu, they used to talk about him as kind of the crafty player, really using Pistol ลาวได้กูบอกเลยคัมแบ็คไม่ได้ก็จบโอเน็ก for now, he's had to be that kind of bull that charges forward. Has not worked out well for him. Now on the defense, a อย่า little เล bit more free. ยอย่าก็ไม่เอาแล้วไหลหลัง4 ปีไอ้เหี้ยตกใจสัตว์ You're on Split, a very different story. พี่ไอเชียร์ทีมอะไรครับพี่จะเชียร์ DI ครับผมเราเชียร์ใครครับ So challenging to play T1 against comeback เหรอ maps where they're comfortable. You can see that certainly Split. เห็นกล้อง Big reason he decided to lean into this. Is he going to be changing direction? ถ้าจัดเป็นคนจัดจะทำอะไรอย่างแรก In towards the กูเป็นอะไรเนี่ย ropes is Buzz. No contact found. So เห็นกูเป็นอะไรฮะ DRX just going to backpedal. วันนี้ไปสยามไปทำงานดีๆเอาดี That was enough to จ้าไม่เคยคนบอกอายุ30บาทไหมปกติทุกวันครับทุกวันเรื่องปกติสัตว์ It has. วันไหนมีคนบอกกูต่ำกว่า30เนี่ยวันที่น่าตกใจ So now, Carpe gonna have to back up. Calls for the toxic screen. The backup's running forward. Is it gonna arrive in time? Heaven will be filled. Mako, meanwhile, going to switch places with Saya player. T1 Carpe will be holding on to the site. But Saya player misses the shot. She's not even getting the kill. And that might be the call to rotate. Heaven now broken up. Stacks just trying to make sure that he goes down to vents, trying to rotate over to B. It's going to be a quick backup from next door. Links around. Paranoia at the ready. He just wants to lay them. He hears them running through. Paranoia, but it doesn't hit both. He gets one kill, but not the second. Stacks jumping down. 3v2 for T1. Spike not planted yet. 15 seconds. This is the timing for them. Izu. Ooh, couple of shots. Rossi, nice and clean right off the top. And T1. ซูชิสวัสดีครับสวัสดีครับผมข้าวสารอาจจะไม่ได้เป็นข้าวสารมานานแล้ว Good stuff here by Carpe. Caught in the elbow of a player. Peeking around that corner and immediately pieced out. มันเพิ่ม texture ฮะ From Rossi. And Rossi finding some crispy shots there at the end. Carpe having a couple great shots of his own. That is nasty from Rossi. The follow-up there took a few, but job done. Comeback เปล่า And Comeback เปล่า good start for T1. It's a long road though. ยังไงแชท Towards getting that map win and getting the match win. Still a lot of rounds. Buzz with the Outlaw. What? Bought over by Mako, it looks like, and then full armor as well. So really trying to punish the greedy buys that we often see on Split, where you're just trying to swarm the sites, make sure that everyone has a weapon to fight back. I mean, this is something. If it works out, could be a new paradigm as well that Buzz is bringing forward to VCT Pacific. ทำได้ Trying to force up. เสื้อป้าอยู่50บอกซื้อป้าเลยซื้อป้าเขาขายอะไรเอาจุด
ไม่เห็นถืออะไรเลย They don't have a sentinel. คอย They're นี่ trying หรื to อเป push ล่า out. แบบว่าซอยหรือเปล่า Yeah, มึงอาจจะดูไม่ But ดีๆหรือ now เปล่า They find สร้อยข้อมืออะไรอย่างเงี้ย They're well aware of the outlaw. That should change the positions they hold as well. Izu with a nice timing. Peek out as well, and the spray down for 2. Zaya for a 3rd, and it's just going to be Exkurt with the bulldog. Can they get the vandal as well? จะปืนเยอะสั้นเลยยันแม่ To recover those weapons. It kind of worked. รู้สึกวันนี้ไปเล่นน้ำคุ้มมาก It wasn't too bad, but พี่จะไปล้วงคนอื่นไหมครับน่าสนใจครับ into this ฮะ round is going to have to be a ไป little ล้วง bit. กระเป๋าตังค์เขาว่าช่วงนี้ช็อตสั้นเลย Now and up for Saya. ได้ไหม No, I mean to make matters ไปล้วง worse, ตังค์ right? เขาเลยบอกว่าเหี้ยช็อตเกิน Is scary as heck. Just unscoped at the wrong moment. Did Bane there? Kept that down. He might have been able to find Izu. A little bit โอ้ quicker. โหเยอะกว่าทั้งแม็ก Damage เอ็ก done. ซ์เล He กูไม่นิ่ง actually เล landed ย the shot. กิ You เล don't ส see it. He was at 10 HP. So เอามัน then ตี the ถังหน่อย classics เร็ว do come in, do what they got to do. So not a bad idea from DRX. You do have to go down to a Spectre or Mako. 3 clear. Waiting for it. Finds him as he's thinking about moving out. So ไอ้ไทยมัน he's สั่ gonna น dash ๆว่ะ out. The shot will not connect. But Op now found by ทักกระตุกอะดิ DRX. Ahead of the smoke for Mako. So we'll see. Trailblazer trying to clear mid. Meanwhile, Foxy9 still holding on to sewers. The trips แล้ว to ถ้ากูอยาก check ไป if เอ็น there's ทัว a จริง push วะ out เดี๋ยว of ดู A อ่ะ main. เดี๋ยวลองหาดูท่าน Spirit for now, all alone on the site on B. This Poison Cloud, they could be fanning out at any moment's notice. The paranoia is going to be a quick fill from Rossi, but Buzz is one step ahead of him. Picks up 1 kill. Saya, can he go for a peek out? Buzz still clears out the site though. เฮ้ยรอด And มา Saya เกิน player has to just run out to safety. Izu finding 1 corner around the snake bite. Smoke clears, and now everybody right around B heaven for T1. But there's still the lurk from Foxy9. คนแรกรีเทค Still พวกที่ got นี้เน่า stacks ไง over by B main as well. So Retake many น่าไง angles to clear. Izu trying to find one. He finds both. They are aware of 2 people's position. He knows it's a crossfire. Izu goes for Okay. 1, but no trade from his teammates as he gets taken out by Bane. Now the smoke perfect to cover up Carpe as he's trying to peek out. He gets stuck, and he realizes exactly what's going on. 2 members on the site, 2v2, still aware of the potential flank and the lurk around. Saya, he sees Foxy9, but the spy cam finds him. Time not on his side. No Trying time to go nice for the shot kill. bro He wants to save the operator. He wants สวั to ส get ดี a ครับสม candy ดุย dash out in time. Is he safe? Barely right at the edge. Yeah. ไม่ใช่ปะ Good round here for DRX. A phenomenal entry by Buzz. Like you said, bypassing some of that เออ utility แบบ from สาม T1. เว้ย Able to find 2 huge kills to break that side open. That turned out to be the difference maker. A really good attempt at isolating some of these crossfires as best as they could from DRX, being really patient with some of these jitter peaks. Well, นี่แต่ใช้แบบแรกได้อยู่นะ Yeah, jeez. Why not? I mean, that's just ใช้แบบแรกคมอยู่นะ expecting แบบ something 2 like คืออะไร that. เนี่ยไม่รู้อะมั่วทรงอะไร Crosshair เงี้ย and Free Fire trained onto that corner. Just disgusting, man. Incredible Nasty, stuff. And nasty. as usual, Buzz is just ไปเล่นน้ำเรา so จัดไม่ good ไป at ครับ entries. ผม Such a ไป powerful จัดไม่ค่อย force ชอบ DRX สัก for เท่า so ไหร่ many years. เราไม่ไปเล่นหรอ Pressure on him again as that op still in hand. Have to be a little bit careful of it this time. RDRX, they got away with one, frankly. In that last round with Saya, just a little bit off of Mako. So, orb going to be gathered. Now, begin the march ควร towards ซื้อบันเนอร์ mid. ทำเราดีไหม Smoke has to ค come วร out ครั to บ cover. ของดีเลย DRX. Overall, though, Ooh. the op stationed on A takes out the lurk from Foxy9. They've already พรุ่งนี้ cleared นั่ง B ดี main. บ้าง They ก็ got คงงั้น Seekers นะเธอ online. คง They ไม่น่า pressured mid ขับ as ไปนะ well. They เขา find เราไป the ไหนนะลืม reinforce แล้ว at Ramen and T1. For what it feels like the first time in ไอ้ที่ this มันเป็ entire น split, อะไร they แมง have กับ a พรุนข้าง very บนใช่ไหม good grasp of DRX's positions. But the weaponry isn't going to be good enough. 2 stingers. ต่อทีมหนึ่งผู้เล่นจากโซนอื่นได้กี่คนล่ะครับ 2 คนครับถ้าจำไม่ผิด Pop ไอ้ flash, 3 but คน Buzz is 3 คน slightly ครั out บ of it. The Seekers to keep them at bay. Realizes that they're going to be stuck here at B main. One Seeker still trying to go towards mid. So they're well จะไม่ aware เสียตังค์ of the ไม่ lurk เสีย as ตัง well. ค์หาตังค์ 1,500 ดีไหม Back ต้อง off งี้ for ดีกว่า time being. Only 30 seconds left on the clock. 30 seconds Close. left. Very, very close shots. This is great ได้แค่เป็นนักแข่ง anticipation เหมือน here ไม่เคย by ครับ Carpe, ผม recognizing that the flash last time went deep. This time decided to get ไม่ ahead คิด of ที่ it จะเป็น by putting himself into that เล่น smoke. เอาแรงสูง Saya played แล้ว a เก็บ little ไว้ดีกว่า blur. No way, Saya. That's a very risky, greedy position to be taking. He's still going to try to peek out for another. I mean, this is very close range. There's one right click. He tries to go for another operator. And he's going to drop the operator, give it over to DRX. Maybe. I mean, T1 on the pinch. They don't want this to go for free, but it's not like they have a lot of creds. So they will just be waiting. Bane securing a free operator upgrade for Buzz. Yeah, and more importantly, you keep it out of the hands. I mean, side player has the Blade Storm, yes, but
You don't want him to just keep that power weapon that he's been oh so good ปืน with. ไหนที่สุดในพรีเมียร์เอดิชั่นครับหมายความว่าไงว่าพรีเมียร์เอดิชั่น Love to have it over towards Buzz. Buzz มันมีอะไร is a พรีเมียมด้วยเหรอ showstopper, so is this? I think DRX is really considering what they want to do with this buy. They just don't have enough creds to do anything else except go for classics, half armor for Bane. Maybe saving that showstopper for another day. See if Buzz can do some damage. They did something out of the ordinary there. Gives him the right over Carpe's head. Now the up dropped as well, and the one hope that DRX had in this round, it might just give an opening for T1 to claw back. Two members still pressuring, but they will not greed for more space. They understand that they have secured this position. Ramp being taken over by Bane. The next duelist himself, can he get the up kill? He gets one. He's quick with it, but he shows his back. Mako there for the trade. And T1, what seemed like an absolutely unlosable round, starts slipping away from their grasp. I mean, it's just imagine the world where Buzz hits that showstopper. It could be a completely different round, but he missed สกินไหนสวยสุดในบันเดิล VCT 24 And the blade คารอนครับผม still แน่น there อน for Saya, only a judge for Rossi, so gonna have to concede over the plant most likely as T1. Mako though only on 24 health. Not like he's ถ้า gonna กูเคยอยากให้ลงหนังคนแน่นพอกูไปวันนี้เริ่มไม่แน่น Seekers. Look at him. เริ่มไม่ละแน่นเกิดจะไม่ชอบเลยนะลงหนังคนแน่นแอร์มันก็จะร้อนอะ Where they อุ้ย are, and Mako finds it. Saya tries to turn the corner close, and now ไม่รู้ว่ามัน Rossi ไม่ส adjusts บาย the judge. คน Has แน่น to make noise if he wants to upgrade a weapon. Finds one close, but he knows that Mako's weak. He doesn't get the kill with the judge. Are you kidding me? The one time that that weapon would fail you. What? No way. I mean, 26 was more than enough, I guess, for Mako there. I mean, that round is heartbreaking for T1. You do some good things at the beginning, but DRX is reading some of these pushes from Carpe really, really well. Kind of expecting him to be aggressive. I'm not sure if they saw a pixel out of place for Buzz to decide to pop the showstopper, but regardless, DRX there just ready again for the repeat. Now the blades in hand, Shorty in the back pocket. Izu with a rocket now of his own. Mako, Viper's Pit. Bing could TP. Who knows if there's going to be any shenanigans with that. We'll have to wait and see, but DRX playing very, very cautious, worried about some kind of aggressive push with those blades. There's that judge as well for Rossi, man. That's again, right? I mean, just don't have the ในสกิน they come into your arms, but this is a thing DRX knows that not only the tendencies of T1 to try to get aggressive in space, to try to play for contact, but also the double duelist. I mean, no sentinel, they have to push out to get information. Saya player has been activating that tailwind time and time again, multiple rounds in a row with no value, and now stuck once again in ramp. T1, how do they reclaim control of the map? They do have B main in garage. Carpe sitting there solid. ง่วงเลยเนี่ยกูนอนทั้งวันทั้งคืนแล้วกูยังง่วงอยู่เลย Buzz, are you aware of it? There's a drop, and once again the fails Rossi. มันเหมือนกูเล่น No จัดเลย justice เฮีย will be served tonight. The Saya player fights for his lives, but it's too many members. Bane clears out ramp. 3v3 for DRX to try to take us to the deciding map of Bind. Spike will get planted. Ramp control, main control in favor of DRX. Spike planted. Izu gets through, finds one, not able to turn หลาย around ทีมจะ against ชอบ Bane ไท on ม์เอาท์ that หลังเรา paranoia. อีโค Here's the from the shadows. แบบโดนอีโคแล้วค่อยไทม์เอา Finish ท์ that TP. He does, and Carpe recognizes it right away. มันจะพยายามไทม์เอาท์กันราวบายครับ Carpe, does he have an ราวที่ idea? ซื้อ They know where the cyber cage came from. He's trying to wait to try to paint Foxy 9 for a peek. Still quite a bit of time on that spike. Carpe just waiting for the peek out. Looks like he's going to go for the half. สกินต้นไม้ที่เป็นขวานคู่แบดไหมสำหรับพี่ถ้า He's เป็น going to มีด rush พี่ว่าเท forward. He เลย doesn't want the half to be done. He jumps. He's waiting to see. He hears that he's not sticking it. He hears the shot still coming through. And he's still jiggling. And he gets the kill through the wall. เจอสเปรย์เป็นใหญ่เลย Brings DRX across the finish line and takes us to yet another map 3 tonight here at VCT Pacific. Yeah, love the เชิง patience หนา there at จัด the end ยึ for ดแม่ Foxy 9, but overall, DRX so well drilled on some of these maps. We saw it with Sunset earlier. Now we're seeing it with Split as well. That some of these more stock standard maps seem to suit them. However, bro, we have it's Bind Lotus, coming no up last next. one. It's going to be an absolute banger. Let's go to the analysts to break down Split before we head over to map 3. ทำไมแบบเลยวะ
ส่วนใหญ่น้อยครับที่เจอไทม์เมาส์ตอนตัวเองตังน้อยจะเห็นน้อยมากที่ทำกันส่วนใหญ่เป็นหลักอะจะไทม์เมาส์ตอนตัวเองซื้อพวกที่ไทม์เมาส์ตอนตัวเองทีมตังน้อยๆคือไม่รู้ทำอะไรเหมือนกันโอ้ไม่รู้เหมือน This one, one word. What's the word? Mako. True. Mako. He just Mako'd all over him. That was just Wait, what? That sounds so weird. Vintage, a perfect year, nicely aged. Yeah. Just. พี่จัดทำไมจัดว่าทำไมตาเล็กต้องเฮดช็อตพี่เอ้ยแปลกๆที่คนมันน่าเนปจูนมันน่าเป็นพี่จะเลือกเล่นอันไหนอุ้ย It really was. I mean, you could see how the entire map played out, especially in that first half. Similar to what we saw, on Breeze, but then DRX really managed to hold on to their lead. 14 first kills, like that's a big number. And it all happens, most of it, I think, in their defensive half because Mako has that toxic screen that really blocks off a lot of A ramps, A main. T1 really wants to break through, but they just can't. And the way that Mako plays around the ropes, he was basically like Tarzan up on that thing, going up and down and just finding these shots. Stacks was Heaven holding all the way from back heaven. It was essentially a bit of a crossfire, and T1 only managed to figure it out towards the end when they started to use Izu's utility. It was just absolutely gorgeously done, and it felt like, for the longest time that this was just going to be one of those maps that could just end up being a 13-0. Like DRX was so firmly in control. 3 of them had 0 kills. We're multiple rounds into this game, and collectively T1 had 5 kills. And in the end, that's how many rounds they could get. It was brutal. I remember seeing Saya play at one point. He's like 0, 6, and 0. Just wasn't finding any impact. Buzz, Stacks, for the longest time, were just not getting picked off at all. But I mean, 21 and 8. This was absolutely astounding from Mako. ฉันว่าเอเจนต์วันนี้คือตัวอะไรจ๊ะขอชื่อเอเจนต์สักตัวหนึ่ง Also at like 326. Yeah, I mean, by the end of this weekend. It was just fantastic. That is ตัวอะไรดีตัวอะไรดี performance that you want to see out of him. โอเมนโอเมนก่อนไม่ใช่ผู้ชายไม่แต่เป็นเรเดียนเลิฟปล่อยใน 2020 ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่สโมเกอร์ที่มาไม่รู้ไม่ใช่ผู้ชายแชทยูรู้ไม่ได้เห็นไหมเนี่ยมันจะบอกคำใบ้ controller weekend perhaps. ไม่ใช่ผู้ชายขออีกตัวนึง Fade น่า I don't think so bro เพราะว่า Fade มาจากตุรกีใช่ไหมตอนนี้บอก unknown ว่ะตัวอะไรที่เราไม่รู้ที่มาที่ไปวะ T1 was just not allowed to entry whatsoever. Sage, Jean, Sky มาจากไหนวะ KO probably. Don't peek him, don't challenge. Just wait. He has to defuse it, and I mean, it was just absolutely done to perfection, just across the board. I mean, wait, not KO? A very one-sided affair. อ๋อไม่ใช่มี10อ๋อไม่อาจจะเป็นเศษก็ได้เศษหรือสกายก็ได้โทษทีพูดถูกต้องเป็นผู้หญิงก่อนเศษ female radiant sentinel no เป็น female ไม่ใช่ตัวเซนต้องเป็นผู้หญิง 2020 ตัวอะไรวะแอตตาปะแอตตา 2020 ปะน่า Sky bro if it's going to be a map dependent thing for his comfort on the Rays, but having seen some teams play around with what triple duelist, with PRX and whatnot, there's a lot more confusion and chaos you can add in. Or Killjoy. I'd be curious to see if they look to try to adopt that moving forward, but either way, something needs to be workshopped for them. DRX, they are a strong split team. After what we witnessed on Breeze, it feels like this should have been way closer, even with DRX's strength in the split. I mean, with the way that they're playing right now, Reina. As though we always have these. ต้องมาดูลิสต้องมาดูลิสที่เป็นผู้หญิงเลยนะ Just because they have these setups, the positions, the way they control everything. โอ้ยเฮ้ยเดาถูกอันนี้ตัวอะไร But it just didn't really work out on this map. No, it didn't, and I mean, Achilles, you're absolutely right. Yes, DRX is on split, but clearly something wasn't working for T1, so they're gonna need to go back to the lab if it's maybe throwing a Euro in. Who knows? Pathfinder, what the fuck? It could be worse than I think clearly anything would
might be better at this point. สกินนี้ชื่อ เซต We ป่ะ got our own ranks. So op kills, I don't know if you guys are keeping track. It looks like DRX was going to be in the lead. We all picked T1 because obviously, you know, they have the op team there. Saya player got 4 op kills and DRX got 4 op kills. Collectively, Buzz got 3 and Bane got 1. So that means it's a tie. And that means we all rank up as a team. Yippee! Go team! I don't think that's how, อันนี้คืออะไรอ่ะ you know, SR or anything necessarily works. สกิลตัวอะไรวะ Why not? Yeah. If I could get if I could get LP or you know Raise? whatever rank system you're talking about for รู้ draw. ได้ไงวะ I'm in support of เชี่ย that. มันเป็นอย่างนั้นหรอ The free win. Also got it. And you guys see the sound effect of the up rank? รู้ได้ไงอ่ะ No. Not a sound I'm very familiar with. Can't do it. โอเค เอเจนต์ตัวไหน That's so sensitive. Outing myself right now. คืออันนี้มันแบบปล่อยคำใบ้มาแต่ละตัว ว่าโยรู้ว่ะโยรู้ไม่ก็โซว่า Oh my god. วอลโยรู้ก่อนแล้วกัน ไม่ใช่ Just get your rank and you stagnate. ลูกบอลสีเขียว ลูกบอลสีฟ้า You always hover in the same spot. You need to get Darny up here. โซว่า The APAC rising beatboxer. Oh, right. Well, Neon? it looks like we're going to be going to a full 3 mapper again. KO Everyone in the audience is getting Sit, their money's sit. worth on those tickets right now. They are, and it felt like today was in particular destined. Gecko no I don't think Gecko bro Sage Two of the biggest Korean teams going up against each other. GENG. Gecko โอ้ย Gecko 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 This year. แย่ไอ้ลูกบอลอย่างเงี้ยลูกบอลแบบตอนใช้สกิลแล้วสกิลตายอ่ะ Because it's still very much up in the air. One of the things that you know we mentioned multiple times last season was that T1's fates often seemed like it was tied to their LCK team. Yeah. They got the win earlier today, so we'll see if Guess they're gonna be able to today's close it map. out here. Wouldn't it be nuts? Call out. Wouldn't that be nuts? Actually, anything could happen. I said the same exact words about DFM. I'm like, wouldn't it be nuts if Guess DFM won tonight, yeah. and then they won? It's crazy. But we are going to go to agent picks now for อันนี้คือที่ไหนอันนี้คือสปิดใช่ป่ะสปิดแบ็กไซด์ แบ็กบีแบ็กบี the earlier match we saw today with PRX and GENG. I'm curious what this is going to look like as Boom. any changes, but okay. Nice Still one. not going to be leaning into any sort of Gecko. It's still เฮ้ย something กูลืม that กูว่ากูลืมเลย you know, กูลืมเปิดแทง Zest playing it obviously on บายอีกแล้วเหรอแบบ They 3 have อ่ะ not opted to pick up that agent at all. So just widely sticking with a lot of standard picks, I would say here for the side of DRX. But this is a map that they เปิดแทงแล้วปะ the matches last season. อย่าลืมแทงอย่าลืมโพ Double controller setup. Meanwhile, เฮ้ย YouTube จะ250 ไลค์แล้วช่วยกันกดหน่อยได้ไหม PRX, คนละไม้คนละมือ อีกแค่ 30 คน จัดปะ PRX just completely challenged them. They did manage to push it to overtime, so still you got that harbor. You got ช่วยนะครับผมช่วยในการเปิดการมองเห็น like a match made in heaven. I think that Viper KO late KO on Bind they're on split, but the first time they played against DRX, they played decently close, picked up 10 rounds, but ultimately PRX com bro what the fuck in that semi-final matchup last year in the playoffs. มาเริ่มแล้วปะ Crush DRX. Well, today the day for T1 to finally defeat DRX. We're going to go into the final map ผมกดแล้ว between 2 ที these ครับพี่จับ Korean 3 ทีไปแล้ว powerhouses. จัด Over to ปะ our casters William and Paper ช่วย Thin. กันคนละไม้คนละมืออีกแค่ Thank you 10 very คน much. 15 คน And to be honest, if I was DRX and I also lost a semi-final map of Bind to a dizzied Charon, I would also shy away from Gecko. ใครชนะแมป3 ลูกพี่จัด That surely lives in the DI ไปเว้ย nightmares of Stacks as he realizes that, you know, the ใช่ไหม utility รา was คา there, 1-1ครับ but คุณ couldn't 1-1 bring home the win with the one time that they were able to try the Gecko. So now, just going with the trustworthy KO. ใครมาใหม่ก็ฝากกดติดตามกด follow กด subscribe กันด้วยนะผม Gives you some options. What worked well for Foot? Lotus 40,000 ซับบน a YouTube while ago, but วันที่30อ่ะรอดู against this comp because you could shut it down Absolutely. with the ult or even with the 0 point, kind of buy yourself a little bit of extra time and space, make it more uncomfortable. บินแทงพี่ต้อลาวนะพี่แชท Other side, Foxy Oh. 9 upturned in. What is that? Buzz? Right before all the แตกบ้านระ utility เบิด comes up, Buzz just swings ผมไม่เคยโดน out. เลยเหรอ Finds one on a timing. มาดูเซนไม่ดู Now with Carpe down, 7 โมง such a เช้า crucial part, แต่ especially อาจ for จะ the เริ่มก่อน pistol. นะมันอาจจะเริ่ม Trying to 6 โมง utilize นะ the fact ขึ้นอยู่กับ that แบ you บ can แรก still จบ have กี่ all โมง  5 members fighting while the spike is เกม planted. แรก T1 not going to be able to take advantage of that, and now they've slowed down. Still a minute on the clock, but they will have to re-clear every piece of the map. They find the cam, they'll get the orb, and meanwhile, we see Izu
Trying to pressure B site once again. See if he can draw out a little bit more as all the smokes from Bane's Brimstone have been used up. I feel like Xcurate taking a page out of his brother's book here, using that high tide to sneak himself into a position to look for some frags potentially, but they're going to re-aggress on the showers area. Yeah, PRX, they want to clear it out. They know that time is running low, and there's a nice cross. He draws out all the crosshairs. Saya will stabilize with another kill, but are they aware that Buzz is holding close? Saya, this side has not been cleared just yet. He tries jumping, doesn't find it, and he goes for the jiggle, and Buzz finds the kill. Now spike down in showers. Bane catching Xcurate from behind. It's just down to Izu, and he does not have enough time. มันกลับไปเล่นโยรูดิเฮียเนี่ย He เล่นโยรูแล้วอย่างค he's ม been spotted. He has to go for a pop flash, trying to eliminate everyone, but it's eventually going to pop in his face, of course. Since that change, if it runs out of the timer, it will pop. That peak doesn't last for the entire time. Yeah, no, just a little unfortunate for Izu to be stuck in that position with such little time left there. T1 hoping that they could maybe trick DRX into thinking they had gone to the other side, but not able to sell that fake at all. And Bane, as he was one of the ones on the other side of the map, coming through at the perfect time to catch Xcurate in the back. A little bit whiffy there from Foxy9, but Buzz at the ready next to this box found a great position, knowing that maybe Lamps could have a player put himself behind that box. Really smart heads up stuff. The disease is going to catch Buzz, and he's going to grab the orb and back away. But man, that's a little scary if you're Buzz. Yeah, I mean, he's just 10 more lights, let's go bro cover from Bane. I believe both of them maybe จะเล่นน้ำระวังตัวเล่นตัวระวังสูตรเฮ้ย in the smoke to disrupt the vision here from T1. So T1 โหดมากไหมครับไม่ขนาดนั้นครับ trying to condition them on the pressure here in showers, but no cam this time. They're just trusting in the long-range weaponry, the better weaponry here from Mako. เล่นสงกรานต์ที่ไหนจำไม่เล่นว่ะสงกรานต์ Because short is covered with the cam, with the tripwire. รู้จัก T1L วาโลเพิ่งเห็น T1L โหดมากโหดเพราะเฟกเกอร์อะไรเฮียซัดว่าไงซัดกิบาริเฮ้ยเห็นนะ Get a reveal. TP out there. Aussie. Now that's smart. I mean, very smart. สติลยาวเกินหรือลืมมึงเนี่ย Right in the middle of nowhere. That is going to allow the rest of T1 to try to stay ยาวเกิน as he don't have full control of showers. They're going to try to get through. ไปเล่นน้ำมาข่าวมากหมายถึงว่าแป้งขาว Spike back up. Dizzy there to buy time, but it gets taken out immediately. Fox มีคู่เป็นไปเล่นฮาร์ลอดไหมไม่มีครับผม Cascade not exactly getting too much value as they're just trying to get a reaction. Zaya's pushed up close. Can still TP here maybe. สาว Barely enough time. ไปเล่นไหนมาวะ But there's a Mosh just trying to push them out, but Mako still sprays down for two. เล่นเลยเปลี่ยนเป็นคุณจัดแต่ก่อนเล่นเดือดไม่เล่นแล้วครับ Trying to stick for it one more time, and Bane will try to swing around. Spike does go บางแส down, นเหรอ but Izu can he hold on to เฮ้ย this น่าเอาถือว่า area? ถ้าให้คุณเล่นสงกรานต์กูอยากไป He เล่น gets ต่าง another จังห kill วัด with the sheriff over We're by letting it showers. from 2v2, and Izu has wrapped all the way around. Are they aware? They're not quite sure. Bane, he still gets the kill. Half done, but now Saya. They realize enough time has passed, and they know that it has to be a flank. Woo. That's as close as it gets, though. เขาล้วงกูล้วงกลับเมื่อวานเข้าสารโว้โว้ The HP bars, but also จบนี้คอนเทนต์วอร์นิ่งรู้จักวะรู้จักเกมคอนเทนต์วอร์นิ่งไหม by DRX. So honestly, that's a pretty good round there for T1 using the smoke from Foxy9. Oh, bro, so funny. Saya. Hey, nice job to push that พี่ fragment. เชียร์ทีมอะไรพี่เชียร์ทีม Kill there. That's พี่ไอ้ครับ Jax's fragment as well. So nice little set play. เป็นข่าวลือหรือข่าวจริงที่เซนจะดึงพี่เข้าทีมเป็นเรื่องจริงเหรอครับใช่ครับ Now ผ you're ม starting to เนาะ see that this might be pretty ลู tricky กมัน for ปล่อยออกมา DRX. แล้วนะ Not เว้ย looking nearly as clean, certainly as you would like, and you know the good patience there from T1 really โด paying เนท off. ยังไงครับ Going for โด the เน check ทยังไง again. ครับที่สตรีม Got อ the ยู่ orb, ค so รับที่ Buzz, สตรี that's ม gonna อยู่ give him the ครับ showstopper. Yeah, fires back right on the tracers. Carpe ไม่โดไม่โดเนทเครื่องหมายตกเตนโดเนทครับเครื่องหมายตกเตนโดเนทครับ The thing is, ที่สตรีม T1, อยู่ I ค mean, รับ I get where ที่ Carpe's สตรีม coming อยู่ครับ from. You keep giving this orb for free. เก It's ม not ที่ good. แต่ You're ส trying ตรี to มเชื่อ pressure, พิจาร trying ใช่ to push. PRX can't พิ go จารเอา for ไม่ it. ทันพิจารซื้อมาไม่หาตัดเลย With his life, so เต้กับเพื่อน no Gecko once again. And now trying to creep through. Mako's ready จะไป for แข่ง it. เลยใช่ไหมครับ Ghost ไอ้เหี้ย as เขาจ้าง well. กูไป A huge upgrade ซั for กผ้าดิ DRX. Oh, that's brutal now. Now you've got a lot more options to play with. ปีที่แล้วเล่นสงกรานต์มาออกจากบ้านมีเงิน600กลับบ้านมามี 4,000 กับ iPhone 2 เครื่องอุ้ย Harbor utility น่าสนใจ for this hit. Flashes as well. Yeah, the fragment. เขาเล่นสงกรานต์แล้วกันแล้วกูเพิ่งตื่นไม่บ้านแต่กูเมื่อวานเลย That high tide
We'll be running out of time. Reposition around the cascade. Stacks is ready for it. Buzz just trying to hold on to main. There's the showstopper. He finds him close, and it's going to be Stacks and Buzz. The duo cleans up the kills. All down to Saya player. One Vandal left. He won't get to carry it over, and it's a flawless on the bonus for DRX. Oh boy. Now you're starting to get a bit worried for T1. That's 3 bonuses lost for them so far today. And that, well, I mean, you can't be losing these battles like that. Losing Carpe off the rip. Buzz able to track down the head. Rossi losing that lurk is absolutely devastating. Great patience by Buzz, not to send that showstopper immediately in towards the octagon. Instead, he holds it just long enough to catch Xcurit, trying to push out of his high tide. ทำไปเล่นฟังพาร์ทที่โซนนู้นได้เยอะกูไม่อยากรู้เหมือนกันนะที่เขาบอกว่าแค่ส่งอาหารก็ได้เยอะแล้วอะค่าของชีพที่นู่นมันก็สูงอะเนาะ Stingers have been pretty good for Rossi though ที today. มมันเหนื่อยมันไม่เหนื่อยง่วงเพราะอะไรก็ไม่รู้นอนตั้งเยอะ He used the snake bite to push away Garden, but that slows him down as well. The high tide not exactly covering all of Elbow. T1 has to be aware of this if they want to launch an exact set play onto the site. They're going to swarm it with all of the utility. There's a guiding light. There's the Dizzy. But the volley lands right in front, and they just cannot move forward. They've been slowed down. They're all getting burned in the feet, and Buzz enters for another double kill. Still, Carpe alive. Picks up a Vandal. Wingman will get the plant. Mosh on เรียกว่าโรดีไลหัวล้อทุกรอบต้องหนีไปเอพิก Never been a better อย่าง time เดียวเลยตอน for นี้ Clutch เรียกว่า to โร bring ดีไล them แต่ไป back กันนู่น onto the stage to keep their morale up. เห็นผ่านๆนี่กูจะมึงหาจัดอะกูจะได้เกมนั้นตอนมี4 คนแล้วว่า One snake พอ bite ดี in เล the ย cyber cage. Could it be enough utility? They're gonna try to cut it off with both smokes, force out the mosh. So now they know that he's out in main. Location identified. Snake bite to keep him at bay. Carpe just going to give him the half. He's trying to go for a swing, but they're still sticking it. He thinks it's just going to be a fake off of the snake bite in the cyber cage. Not going to find the shot. Still gets taken out at the end. มาทันไหมมาทันเสมอกับน้องชาย Lead for DRX. I wonder if Saya player got body blocked by his own team there. He did. Yeah, I thought so. I believe so. I think that's about the only thing I could think of. พี่ that เค would ย stop ดู them ส there. กิปปี้ดิเย็นๆเหรอครับน้อง Yeah, that might be another round 4 timeout for T1. มีมอนเล่นได้128 คนเหรอเอาดี Great timing there from Buzz to มอนคอนเทนต์วอร์นิ่งอะนะ fully committed to the site to fly around the elbow, come in and pick up 2 big kills. 128 คนไปทำเชี่ยเลยวะมันเป็นกล้องตัวเดียวนี่ I think Foxy, you know, with the Cypher. นักแข่งเขา True Stretch หรือแค่ Stretch Shot But Split was phenomenal. วาโลมันไม่เป็น True Stretch อยู่แล้วปะวาโล is like right back big stretch into a comfortable role as that Sentinel. Now that Bane's come onto the team, he's switching over, doing a nice job. So far these timeouts have been okay. ใช่เป็นไปได้ชนะจริงๆครับผม I mean, not really, right? Yeah, I mean, necessary. He started all 3 maps down 4-0. เพราะตัวในวาโลปรับสเตจก็ไม่ได้อ้วนขึ้นไม่ได้ใหญ่ขึ้นเท่าเดิมมันไม่เหมือนเจดอะในแข่งใช้ไม่ได้ครับในแข่งใช้ไม่ได้ในแข่งห้ามใช้โปรแกรมอื่นครับผม Otherwise, sure, they won with a victory on Breeze, but 2-1 ครับเป็นไปได้ชนะ they 2-1 want to return to. Trying to set those trap wires up right outside of that poison cloud. So after they have to walk through, I assume Mako put it up on top of that box to set up the one-way, but that's going to be a tricky one to get through if you want to try short A. Mako's so sturdy. Going to be the one to lock down at A. วันนี้มี2 คู่ครับวันนี้คู่2แล้วคู่2แบบสุดท้าย Mako does win that battle. Yeah, it clears out showers as well. Meanwhile, I mean, T1, they're trying to pressure out across the entire map. They pressure hookah, they pressure A short, and then try to take over showers as they've drawn away the attention. But like you said, Mako, he trusts Foxy9 Cypher setups, regains control of showers. And now the Gecko down once again. Carpe getting caught out on these solo missions several rounds in a row. And that's brutal because the Gecko is such a big piece of getting these Gecko executes. ตาย Obviously, the Wingman to get the plant down as well, but the Dizzy's in particular. Moshes to give you a little bit of extra breathing room with space clearage. In fact, it's going to be actually the Bane smoke. It's going to be used to set up that one-way. Mako's just too good. Yeah, just the timer as well as he's jiggling back and forth. Showers down held on. And T1, they're just going for a send.
They will have to try to fake things out if they can draw out some of the utility. But look at the minimap buzz, blast back and forth for the flank. They want to keep T1 trapped. They don't want to give them an opportunity to try to take the TP. And T1's not going to get it as Buzz has arrived. They have to push the site. They have to clear out all the members of PRX. But Bane finds one. Mako a second, a third in the round. And Yet another flawless here for DRX. And they're coming at you from every angle there at the end. หมายมีทรงเลยครับเธอ You pointed out, Will, just works against T1 here. พี่ชายเจสันชื่อ Accurate ครับ Opening duels. เล่นฮาร์เบอร์ครับผม DRX the space they need to just push every angle of the map. I mean, from all four corners of A, DRX is swarming at you. There is not much to be done for T1 in this situation. Everybody's so patient. Stacks doing a great job keeping everybody in the right places. I mean, it helps when you have Mako. โอ้เลยเฮียฮารอนกลุ่มนี้ไอ้สัตว์เอ้ยหนักเกินนี่ชนะทุกตัวเลยก็ย่างเลย Now he has a Viper Spit. Yeah, what an anchor. กูว่างมาทำอะไรจัดดูกู little เอง shaky during kickoff compared to his usual self, but now right back in form. And helps. I mean, look at the B site. This time they can trust Foxy9 to just hold on to it on his own, even set up for a retake with that cam. And the KO already arriving. Stacks here to help his teammates. They'll have to give up lamps, but not the most crucial of areas. But the flash is good, and it's going to be the transfer over with the Stinger. Saya good for 2. But it's going to be reclaiming the backside. The crash, he lets it pass. He's pushing forward. Stacks, he finds one. He finds the game. He's good for What? Quad, and he's up Oh for the my ace. God. The IGL of DRX. Spike has been planted. DRX has to remember the mission still ongoing. Out in the open. Just a stinger for Excurance Harbor. The 0 point will find it. Lamps secured. They know the objective. And Stacks checking for the box. Cyber Cage comes out. Stacks not watching the ace. Wants to secure the round. And even will give over the defuse to Foxy9. I was just about to say, we hadn't seen Thrash. We were 5 rounds in, and that's pretty rare for a Gecko. Yep. To not be able to get a Thrash going by round 4. ทำไมไม่ใช่เฟอร์ดิฟิวไปวะ Finally gets it and stacks the absolute disrespect. The pop flash around the smoke, and then he just sides. ใช่ชื่อเควินครับผม Never sees him, and yeah, he got flashed even too. จริงไอ้เหี้ยเอาอีซูไปโยรูดิไอ้สัตว์ But that God. kill right there, woo, that is nasty from Stacks. Just brilliant play. Shoot the pro. One of those classic พี่ครับ multi-kill สนใจ Stacks เสือกด้วยไหม rounds. ครับข้างบ้านทะเลาะกัน So สนใจครับ used to seeing. เขาทะเลาะอะไรกันวะน้องชาย Absolutely. And it's just going to be another ไอ้ early หน้าเหมือน double บ่อย timeout. เลยมีใครคิดเหมือนกูปะ Spin. บ่อยในทัน Don't รัน want to let it get past 6. บ่อยหัวทอง That hasn't looked good for him in the second map. This is crazier. Yeah. I mean, this is some Paper Rex style timeout calling, that's for sure. ใครโค้ดหลักใครโค้ดรองว่าทีวันอ่ะไอ้เหี้ย Hell, I ไอ้ที่นี่หลักเหรอวะนั่งข้างในเลย too if I were T1. Maybe now's the time to dial up. จะมา7 โมงอะมาชัวร์แต่ตี 4ไม่ยังไม่ชัวร์ with those ว่า smokes จะไหว and ห the รือเปล่า toxic screen and the high tide, gonna do some of that leapfrogging with the Gecko และอาจารย์ utility. โค้ดให้ทีมอะไรเหรอ Solo play. It's time to โค้ use ด this excellent initiator utility you have. ทีมวัด Your หนองจอก advantage. The problem is DRX has so many ultimates. ตอกตลอดไม่สนใครฮะ The orbital strike, the neural theft. ถ้าเราให้ดีวันไหนบนจันทร์นะครับบนจันทร์ So tricky here. พลอยสวัสดีครับสบายดีไหม Clear some space, but ทุกวันนี้จันทร์นอนกี่โมงครับโอ้ even if you get that, doesn't matter. พยายามนอนเยอะๆนะแต่ก็แข่งแล้วมันนอนน้อยทุกวันเลยครับแล้วจะเป็นคนที่ชอบนอนดึกด้วยแบบนอนตี 2 ตี 3อย่างเงี้ย Going for a fast clear of showers this time around. That way they can help reinforce the Cypher setup. แต่พยายามนอนเร็วครับจะได้นอนเยอะๆหน่อย Entry point. The trips all across right before the spike plant zone. 0 point to pressure them away as well. I mean, DRX has full control of the map so far. ไม่ไหวจะตายเอา Giving up just a bit as Buzz backs off. นอนน้อย Caught unawares, all out on his lonesome. Love this change from DRX with the Cypher ทำงาน utility ตัดคลิป now over on to B, expecting that this is going to be the point of pressure from T1. พี่จ้าใช้ DPI เท่าไหร่1,600ครับผม Really now Pardon, be very tricky, and now Stacks is waiting with his null command for this execute. This is going to ข้า be มาไม่ยอมให้ลูกไปเที่ยว
ตอนดึกลูกโวยวายเอามีดจะไปแทงแม่แต่แม่โทรหาพ่อให้พ่อมาก็เลยพาเพื่อนแปลกๆไอ้สัตว์ผมนอนเช้าเข้าไปชาพอดีรักชานะเราอะเมื่อไหร่เงินดิจิตอล10,000 บาทจะได้ครับจัดเห็นกูเป็นใครเนี่ยเห็นกูเป็นเซธาเหรอ3 ตัวปะdoes wonders. T1 still answering back 2-1 in numbers. It's going to be Excurred and Rossi, the new members, the global members here for the Korean squad of T1. เราจะได้เข้าเพลย์ออฟไหมดูทรงยากอยู่ครับ Trying to tap the defense. เพราะเฮียกลุ่มโอเมก้าไม่มีแต่ตัวตึงโอ้โหล็อกที่พ่อมึงเลยนะ from the toxic screen. It's going to be the kill actually going over to Excurred. ใครแตกคง puts one on the board. Yeah, so พี่คิดว่าใครชนะ DI ครับผม T1 the timeout comes through. PRX gives the round over. It's just Foxy just not expecting, well, he was expecting the wide swing, but that many players there, even if you gotten one, probably going to be a quick trade on the back of it. ไม่ฮึดเลยชนะเราฮึดหน่อยดีใจมันจะได้มาแล้วจัดตื่นได้ไง7 โมงผมเผลอหลับเที่ยงกับจัดก็สัญญาไว้ก็ต้องตื่นครับถ้าวันไหนจัดไม่สัญญาจัดก็จะหลับยาวเลยแฟนแบ็กไปไหนแฟนแบ็กโดนดรอปยอมดรอปออกมาเพราะว่ามีเขาเรียกว่าอะไรวะสภาพจิตใจไม่ดีทะเลาะกันที่บ้านใช่วันนี้ EME ก็แข่งแต่จัดไม่ดูไม่ไกลเลยSo you are protected from the flank on the A side. วันนี้ถ้าไลฟ์ถึง400พี่จัดทำอะไรกดก่อนนะตอนนี้เราเท่าไหร่ละเอาดิคนละไม้คนละมือ250ก่อนเร็วแชทอีกแค่6 คนช่วยๆกดไลค์กันหน่อย There's a ton of utility try to barricade this push from T1, so they've stalled it out enough. Foxy starting to slide over a bit towards Spawn. เพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงมันมีแฟนชื่อจัดเพื่อมันหล่อปะมันหล่อสัตว์โอ้แล้วถ้าแต่คนลั่น right up against Hookah just creeps out forward around all the chaos. Spike has been dropped. เพื่อใครชนะ DI ครับผมน้องหล่อมเลย 30 seconds left. T1 choosing to go for the save. I guess you don't need the ult if you're stacks. You're just killing them anyway, so just go for it. I mean, just absolutely incredible. The way that they dump mollies to make sure that T1 can't get comfortable in this execute. Bro, it's over, bro. So well thought out by DRX. Mark my words. And keeping Bane over there as well. TL T1 คือถ้า 3L คือวิกฤตแหละและ DIX เนี่ยก็หลายวินแล้วเหมือนกันยากเหมือนกันวิกฤตเหมือนกันนะใครอยู่โอเมก้าคือวิกฤตจัดอะpick members off from behind too. แม่งทีมโคตรตึงเลยเหี้ย Probably as well. People are looking for where the heck Buzz went up in the air, but you ults invested that round. You used the Viper's Pit to force them over to B right into the waiting arms of the rest of the players. Well thought out once again. You can see that in these rounds where they're comfortable, where they have the time to off. I mean, he has been quick here on buy. Just absolute. ถ้าแพ้ตกรอบเลยไหมไม่ครับยังไม่ตกรอบครับ the timing on these ults. ขอพี่เราแบบนี้หน่อยต้องหล่อในใจมันแล้วจัดโหดไหมบนเตียงยังโหด To secure before trying to move on for some extra. แต่ถ้าบนหน้าเตาเนี่ยทำโรตียิ่งโหดเลย What are they going to deal with this? I mean, use the sky utility or something to try to keep Buzz a little uncomfortable, but I don't know if it's going to come in time. It seems T1 a little bit afraid of any extra aggression across the map, so they really want to play these widespread defaults. But as you อันนี้แข่งชิงอะไรครับอันนี้แข่งเอาตัวแทนจาก Pacific ไปมาเตอร์ครับ That B main control, it's never been in favor of T1. A single time so far. And you've got the long range utility to contest that space, and they just aren't. พี่ชายเล่นน้ำหนุ่มไหมพี่ชาย The game plan seems to be more of a execute heavy style. สวัสดีปีใหม่ไทยครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่วันนี้สวัสดีปีใหม่ไทยครับขอบคุณนะครับผมแฮปปี้สงกรานต์ครับทุกคน But it's still a 4v3 in favor of GRX. Carpe trying to fade out a little. ใครไปเที่ยวใครไปไหนก็ดูแลตัวเองนะทากันแดดไม่ได้ร้อน Backside filled up. ยังครับยังเล่นตัวใหม่ไม่ได้ครับถ้าเราแข่งวันจันทร์ครับวันจันทร์
Once they hear the spike, ขอบคุณนะมังคีบลี approach. There's the dizzy, but they're ready for it. It's going to be Foxy 9 Cyber Keys that keeps them ไอ้สแต็กโคตรลั่นเลย allowing เย็ด Stacks to แม่ get another double in this round, and Buzz will get the finisher. ดูเจอเซน7 โมง TRX. Yeah, every time. ถ้าลอนเจอ global ครับ those open A plants have been global attempted. TRX วัน is ที่ using วัน their วันจันท smokes ร์ to cover themselves while they spray the wingman สมมุติเจน down. ได้แชมป์โอกาส Make sure ไป that ไม่ it's ได้ even more difficult, and then they all just set up these crossfires. สมมุติเจนได้แชมป์โอกาสไม่ได้ไปแต่ที่2ได้ไปแข่งแทนไหมได้ข่าวว่าก็มีสิทธิ์นะไม่รู้ว่ะ Worth its weight in gold for DRX, and they're trying to play off a quick top flash from พี่ the เติมมาโล Dizzy. เป็นเท่าไหร่ล่ะพี่จำไม่ได้ Taken care of, ใช่ dealt with. The reaction so strong. ไม่รู้ว่าไอ้เรื่องกฎเนี่ย They are ถ้าสมมติ fully prepared จินจีแบบ for this T1 ได้ที่1ที่2ที่ Echo 3 comp อะ on bind. ได้สักที่หนึ่งอะ I actually believe DRX might have been the จะไปได้หรือเปล่าอ่ะที่ taken จีน down last year as well when T1 started to first introduce it and got some ก็มี maps เรื่อง with it. ว่า But now obviously a bit of a ไป different พูดว่า tempo. มันก็พูดในสิ่ง Monster on ที่ both ที่ sides. ถูกเลยว่า DRX ไต้หวัน is เป็นประเทศของ trying มัน to hold on to backside. จีน It's ไม่มี going สิท to ธิ์ be มา the นี่ no ไง command that destroys the showstopper, so keeps Mako safe. What a way to hold on to backside. แล้วก็นั่นแหละ Carpe 8 noted and Lamb. Saya player still hidden, trying to bait for the raise. Carpe โดนแบน just trying to draw out the attention. Mako, is he aware of it? He is. Oh my You just God. cannot fake out this guy. He's been through so many different rounds, and now a 5v4. Not the best weaponry for T1. Buzz down to 6 HP, but his job now just to draw ไม่แปม aggro วะ from Xcure, keep him tied up as the members on T1 start to dwindle down one by one. Carpe putting down the Mosh early, wanting to make sure that the utility is there. Yeah. He gets one kill against Foxy 9. Now they try to swarm in against the safe fight, and they all get sprayed down. ไปได้ครับ by the Stinger. จนจี Finally, a ที่ second 1เกาหลี round ก็ได้ไป for ไม่ได้ T1. ถ้าไปได้ That's a โอ good เค setup. I like แต่ this นี่มัน next ได้ไป round. Poison หลัง Cloud พูดหรือก่อน inside พูด of that Viper's Pit. It cuts off one of the angles, and the angle that หนึ่ง DRX กำลังแข่ง is อยู่ forced to take there. So that's really smart planning for the side of T1. Good holds on the flanks as well. ผมไปดูซีวิววอลเมื่อวาน Huge moral สนุกดี victory อ่ะ now for T1, ผู้ใหญ่รุ่นหลานมากกว่าอย่างแร shut ก out of this half. อ๋อยังแข่งไม่จบ Nice อ๋อโอ setup เคก็ for คือแข่ง Rossi. อยู่ I really like the way that he put all of his pieces in the right places to make that retake impossible for DRX. So now operator for Buzz able to buy RT1 off the win of that eco. Oh, they're walking right into it. There's ที่หยด Trailers, and he doesn't จัดดูไปแล้ว fight. He waits for the extra มัน members. He คือ goes for a ที่หยดหรือ second. ที่หยด And ใช่ไหม Buzz shuts down the entire approach from Showers. He's still aiming for a third. Foxy 9 will pick up that โอ้ kill. ตายเถอะ As ยืนแบบเนี้ย he gets tagged พ่อ by the มึง Cypher Util. Mako peeks out amongst the chaos. แต่ไม่ได้ making ดู sure หนังเลย to ไม่ cover ชัด his teammates' backs. ก็ซิล่าไม่ได้ดู And in a blink of an eye, it's เชื่อ only ไม่ส่งพิง Rossi. มายากมากครับ 35 HP and a dream. All 5 members of อ๋อยังไม่ได้ไป TRX แข่ง left alive. Allow Stacks to still ยังไม่แข่งไม่จบ แต่ stay เจ on น the จี B-side ได้ just ตั๋ว in การันตีไปแล้ว case. Get over. ไม่ใช่ว่าจังหวะไปไม่ได้ไปอะหายนะ Afraid of the swarm coming in. Bane just drawing the attention. This is ถ้าวันหนึ่ง all มี to จัดสอง Buzz. คนแชทจะรู้ได้ไงว่า Trying to get ตัวไหนเป็น what จัดตัว seems จริง like another showstopper. But Mako says, this is gonna take too มึง long. กันพวกมึงก็น่าจะรู้ Cleans นะ up the kill. Well, a valiant attempt from Rossi, but too Well, littleมึง too ก็น่า late จะ here รู้แหละ for T1. Buzz so ready ไม่น่า for มีอะไรยาก that situation there. Had it all planned out in his head. Saw that จัดตัวจริง utility, ต้อง thought การ I'm gonna stick ถูกต้อง around for the first and then immediately blast back out before they could even react. To make matters worse, it's Saya, one of the players who could maybe try to quickly challenge Buzz's op angle with some blast backs of his own, who's taken out. The follow-up just shut down. Izu no comfort. เฮียหล่อด้วยไอ้ที่หล่อด้วย And yeah, just 200 แปด Showstopper there. But hey, you've been เฮ้ย getting ต้อ these งตู free ด orbs. ตัวจริงต้องเล็ก Oh, เล่น T1 น้ำไหน finally เดียว wants พี่ to พี่ push ไม่ได้ it, ออก but ไป it ไหน might เลยว่ะ just be a little น้องชายไป too เล่นไหน late. มาเมื่อวาน Disappointed. Trying to go for that pop flash. The fragment. Now the showstopper. เฮ้ยไม่เห็น Does เหร he อ see him? Not quite. Just has to wait. ยิงไปดิ Just really wants to get the skill. He wants to see. Oh, you're in the โอ้โห corner. เล่นดีว่ะ Welcome เล่น over ดี back to ว่ะ the B site. I mean, this is just Buzz having a read on Saya. นายมัก This กิ is นคือ straight ตัว up จริง duel between the two raises, and Buzz comes out ahead once more. T1, they just วันนี้ won. ไปเล่นน้ำห้องจ้ามาผมไปนิดนึงแปลก They're just ๆ outplayed ไม่ at ใช่ละ every มั้ง step. I mean, on split and right over here to bind. These maps, DRX super comfortable with some players having to shift their agents. I mean, Mako has been a Viper for
so long and he's been so dark 93 หรือ 12 คำถามเหมือนเดิมหรือเปล่า got a couple เฮ้ย players เห็น coming โด at น him, but วะ they get The the spot. timing! Are you kidding? I mean, you just imagine because the screen's up for so long and you see nothing on B. Is this truly a push? How does he get the tag? But it's all enough to keep Mako alive. 30 HP. He'll now back up. Bane has arrived. And ซัก so อา is ยุ Foxy 21 Nine. ขวบครับ Goes for the spray. Carpe down to 3 HP. Carpe trying to plant Hey. one wingman. Rossi's going to spray as the dizzy tags. Rossi trying to open up the site. ตัดตัว Trying to จริง make ชอบด่าน almost นี้ one more ไม่ round. เคย And Carpe and ช่วงนี้เล่น Astro บาส will เลย both ไม่ได้เล่นเลยค get รับช่วงนี้ another buzz. ไม่ได้ Well, จับ all ลูกบาสเลย down to him. He already took แต่ down คิดดูว่า Side อยากกลับไป player. เล่นอยู่ But there's 4 more members. ปิดเทอมทั้งที Trying to recreate the magic of the 10-2 in the first half, but these snake bites. มีโอกาสไหม 93 เอาจริงมากูว่า Just a little too ไม่ early. เพราะว่าไม่มีเลสเอ้ยไม่มี That's ไม่ going มี to ไซ be เฟอร์ Carpe taken down first. But the swing out. All right, Buzz gets 3. And Rossi will Yeah, answer right back. maybe For a Cypher, yeah, 9-3 score. And this is one of the few rounds that T1 is able to get Showers control. จัดได้ really สักไหม quick จัก to ไม่ได้ get สัก used. ครับผม Most of the time, DRX has been challenging it and really just making it an untenable position. But the control of it is seated this time. เนี่ยมันแปะอะไรเต็มหน้าเลยวะไอ้ Use the เบ dizzy นน่ะ to Cool set lot. him up to knock 2 down. That gives T-Round a แล้วแต่ crucial, การนี้ก็ crucial นำ third กิโล round แล้วจ win. ริง So defender side on Vine, sure. Generally a defender side in map these days. Is it going to be enough though? Is 3 rounds เฮ้ย enough แล้ว for น้องกี่โม T1? ง I don't know. I don't know. 2 was not enough สัก for Gen อุ้ย G. โอ้ We'll see if โห 3 is enough for เอ้า T1. เฮียมาพูดเหรอ Oh, well, their boyfriend can't really watch 3D games because they get dizzy, and they still dragged him out here to watch this banger. It's a good choice. จะต้องรอ I สัก mean, if 4 you're ทุ่ม gonna watch a match, although I don't know, the night with the likes of Saya player and Buzz flying around, and Paper Race earlier in the night, maybe really doubling down. ตี 4 ไม่ชัวร์ตี 4 ไม่ชัวร์นะตี 4 ไม่รับปากแต่ 7 โมงรับปาก Throwing คู่เซน literal รับปาก dizzies at you. คู่ทันเดอร์ทีไม่รับปาก Maybe not the best first impression of มันจะรู้ยังไงล่ะครับว่าด้านไหนด่าน Hopefully เล่น you warm ได้ up to it. เล่นไม่ได้ I mean, at หมาย least ความ you ว่าไง got ครับ a ดั banger สติ้ง day. That's true. It's been Drafting exciting, หมายความว่าไง that's ครับ for sure. นอนที่นอนแบบโป๊ะ That's what it's all about. And ซันเชสสโมกตัวไหนดีครับโอเมนครับผม both of our การเล่น respective เกม Korean อะไรบ้าง teams ครับ from ช่วง the นี้เล่นแต่วา crowd โลเลยครับ still แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เล่นเกมอื่นคอนเทนต์วอร์นิ่งเดี๋ยวเล่นลงสตรีม in coax. เกมมันฮาจัดเลยเกมของเพื่อนอะถ่ายคอนเทนต์ในเกม And the T1 fans desperately hoping that it gets extended just a bit ถ้าโด longer. นเด็กมาว่า TRX 500 now รับปาก on ไหม the รับ attack. ปาก As the countdown comes through, ถ้า it มา looks 500 like เดี๋ยวกู it's ตื่นให้ going เลย to be a hit onto the B side. เล่นเดี๋ยว Foxy เล่น Nine เดี๋ยว just จบเกมนี้ waiting เดี๋ยว to จบคู่ see นี้เล่นเลย to make sure that if สตรี they ม need สตรีม to, they can TP and จะ rotate เล่นจบยังไง over ครับ with จะ that เหลือ shower ปี cam เดียว control. ครับตอนนี้ปี 4 แล้ว 17 ก็อีก kills ปี in เดียว that half for Buzz. Just absolutely incredible what เอ he's able เจ to นต์ไหน do. เก่งด่านไหนกลางด่านไหนเหรอ But this TRX has ทำ already เป็น read คิด through ให้ไหม right? ล่ะ This โอ้ default ตอนนี้ that ก็น่า T1's คิ been ด bringing ยาก out. They kind of jiggle back and forth around the high tide. Spirit waiting for it. He's good for 1. He expects another, but it's going to be 3. And he's not able to clean up the rest of the kills. Stacks and Buzz. They won't push their luck any further, and they re-peak, but a quick TP in from side player Rossi. Now a quick 2v2. Foxy, is he going to go for the teleport play alongside his teammate? he's got to wait for พอให้ Mako to ที่วัน slide ช up นะ on the ไอ้ door. ยากละตอนนี้ยากละไอ้เฮียกูบอกเลย Instead, Mako ยากเลย try a different angle. See if they can crunch from sight. Spikes down. So T1 playing it a little bit close to the vest, but now they're starting to push out. I mean, this is just a timing read on both sides. DRX trying to check if they push Oh, through, and Mako hey, will turn he had around a in timing time. there, And that's TP Saya with a frenzy. It's just in range, and a triple ส่งการจะทำอะไร for the ส่งการมัน duelists เริ่ม as เมื่อวาน they ใช่ get ปะกู 4 รอ on the ทั้งวัน board เลย for เมื่อวาน T1. It's so วัน funny นี้ that ก็สตรีม on พรุ่ง every นี้ก็ส single ตรีม map, DRX สตรีม wins ทุ their กวัน first ไม่ทำอะไร pistol, Yep. and then T1 wins the Yep. next one. Come on. Just really great stuff from both Team, teams. You team. see how deep they're gonna dig. Certainly no give up in T1 at all. That frenzy works a treat. D1 tries to get into hookah. They try to reaggress those angles, but then that phenomenal TP ปกติ timing ตัดไม่เล่นชาหมายความว่าไงวะไม่เล่นปกติ shuts any hope of that working down. So a little bit unexpected there for DRX. They pay the price. Over to the Marshall, some 5 โมงไป Bulldogs, เล่นไหนมา and a สนุกไหม Spectre for Izu. So Saya always so crisp, so clean. What can DRX do on this attacker's side?
Very aggressive high-low setup right on each side of the toxic screen. Waits for the counter peek, and it's going to be Carpet side player good for one. Side player now continue on with two. He still stays alive with 6 HP. Tries to check for showers as they get pushed, but it's going to be just Foxy 9 left alive, and Secure will clean it up. It's going to be a fairly easy round here on the anti-eco for T1. And it's the perfect start that they need to this second half. They're able to keep 3 of their guns over. That's about what you're looking for. At worst on those anti-ecos, you're able to upgrade to a couple Vandals, Spectre as well. Now DRX with their full purchase. See if they can start working the map. แต่ล่าสุดปีที่แล้วไปงานแบบงานเฟสมาแล้วสนุกงานเฟสชอบมากกว่างานเฟสติวัลไป S2O มาแต่สุดท้ายก็ไม่ชอบตอนกลับบ้านตอนกลับบ้านมันเหนื่อยเกินคนเยอะแห่ออกมาพร้อมกัน1,000 คนจะเรียกรถโอ้เฮียรถก็ไม่มี He's got the trap wire there though to cover his back. So เล่นวันโลกับเล่นพี่ไหนสนุกกว่ากันครับ Meanwhile, Foxy 9 still has showers control. So if things go south, they could still pinch right back onto the side. I mean, this is one heck of a people here from DRX to counter out potential pushes out of T1. เราไม่เหมือนกันนะ TP if แต่ละวัน that control is maintained, but now you've got players starting to slide back towards the A จัง side. เลยไอ้เหี้ยกูขี้เกียจแล้วกูไม่ชอบตอนแบบคนมันแบบเยอะแล้วก็แหกกลับบ้านแล้วตัวก็เปียกกว่าจะได้กลับโอ้เป็นชาติมันดูแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ 93 come right through from DRX, and Buzz finds Rossi right above the high tide. He's trying to look for more, just being the scout for his teammates. ติดตามมาตั้งแต่เที่ยงแล้ว Keep them at bay, but Bane still gets one. Execute it, trying to stay desperately alive. Eventually goes down. And now just Saya player and Carpe. Saya player holding on to Hookah. กูไม่ชอบสุดคือตอนกลับบ้าน Doesn't have as much คือแบบ time ว่า as he มึง thinks he เล่น does. น้ำแบบ Needs to 2 find ชั่วโม his ง first 3 ชั่วโมง kill. ติดแล้วอยู่ดีมึงก็ต้องเลิกเล่นแล้วตัวมึงเปียกแล้วมึงต้องกลับบ้านชั่วโมงนึงแบบนั้น But there, that's just enough time ทำไม่ as ได้ he ว่ะ backs out for the Dizzy. มันอึดอัด picks up เกิ the น kill, and Saya will say, was our bonus round not ต enough อน to เล่นอย่าง rescue หนุกตอน myself? กลับยังหมา Trying to keep the Vandal, maybe one extra exit frag. พี่จะด่าคนชื่อลังหน่อยเหรอไอ้ลังไอ้หน้าหี Bane ชื่อใคร seemingly ไม่ได้สัก aware, but now ตัวใหม่ให้กี่คะแนนให้ pedaling 10 off คะแน the นครับ site, and he's just going to use the TP to get to safety. Spike explosion will come through, and DRX able to come right ไม่ใช่ back. แอร์ Felt like it might be a little bit dicey, but that early position from Buzz on top of that shed is just never accounted for by T1. Nobody's even looking up there, and he has complete overview of the back end of that site, and he cleans out a player. That gives them a lot more comfort getting through. Nobody hiding in any smokes close to deal with him. So Buzz doing tremendous work on the entries. Follow up. ก็ให้ตอนไปตัวเปียกตอนกลับตัวแห้งแทนไงก็นั่นแหละกูมันไม่แห้งทันทีกว่าจะแห้งตอนกลับ Just nobody even. Yeah. No idea. I mean, perhaps just assuming that their high tide was covering it, right? Because this has become a มา very ละมึงไหลมาเยอะอยู่นี่ดัดดิเฮียแล้วกูยิงไม่ได้เล่นด้วยเนี่ยแล้วถ้ากูเล่นตอนนี้กูยิงไหลเยอะมึงคิดดู Buzz once again left hanging on that fist bump. See if he eventually gets it. อ๋อด่าคนเลิกหน่อยเหรออ๋อด่าคนเลิก Indeed. ไอ้พวกเฮียนะอีกทั้งหลายที่ชอบเลิก In that last match. A lot of fans were กูก็หนึ่ concerned. งในนั้นว่าชิบหายแล้วทำไม Man, he's just ready to play. พอเขาชนะแฟลงเพิ่งหนึ่งย่องมาตัวบีมาเอมาด่าผมให้ผมด้วย At the top of the เปิดในมาร์เก็ตดิ้งไหมครับไม่เปิดแล้วผม And now not squandering this opportunity. It's going to be an early orb for T1. ต้องมาเล่นพิจารณ์แล้วรู้สึกคุ้มค่าเป็นดีแปลก And they will ไอ้ทำไม่เล่นมาคอนเทนต์น่ะ It's enough just to buy time. No, it's not. ผู้หญิงต้องระวังจริงพอไปเล่นไหนเปล่าสงกรานต์หรือไม่ได้เล่นครับ That's the all of them. And Buzz, he's now in the flow state. Gets a triple kill. Trying to open up the site all on his own. ด่าคนชื่อจันนะไอ้จันรูปหล่อ Meanwhile, Mako คิดว่าแชมเปี้ยนปีนี้จะดีไหมน่าดีเลยด่าคนชื่อเจเจหน่อยที่เขากำลังดูแข่งไอ้เจแจสุดหล่อครับโต kills across the map. At 11-5 for DRX. Unbelievable read พี่ there ลุง by คนมา Buzz. นำมาดูจีดูแลตัวเองด้วยนะเอาไปเล่นนะ By the blast pack from Saya. ดูแลตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย Feels like I probably have enough time to do อย่า this. ลืม They're ถ้า trying เป็น to แดด cover him. ร้อนก็ร้อน Just didn't work. Buzz able to find both, and then immediately just says, ใช่ไม่ใช่ครับคนละ I'm คน gonna ครับ try อันนี้ some คือคนที่ flashbacks of โหด my จ own ริงๆ here. ครับ And อันนั้นคือคนที่ชอบ Carpe เลิก trying to ค do รับ what he can, but just not quite ready for that angle. Mako catches Rossi บาย right บายแล้ว as เอ้ย he's ไม่บอก going ทิด for the ดาวเหรอ TP. Unbelievable timing. I mean, DRX is dialed in, and now
Just trying to pressure เล่นน้ำไหนจะไปดักจะดักกูแล้วหนึ่ง You've still got that กู showstopper ไม่เล่นแบบ already นี้ online from กู Buzz. เล่นน้ำในห้อง Next that last ฮะ round. The high tide default being respected by DRX, but nothing off of it for T1. They're holding close and 34เยี่ยมแบบแรกอย่างคมแบบ2แบบ3ยังงง This is going to be enough here for Izu. The pop flash comes through Izu, but it's only a guardian. ตามมาปรับแป้งหน่อยเซนสารยาเฮ้ยขี้เกียจขับแป้ง Equalize things now a 4-3. เพื่อนไม่ละคืออย่างคือเพื่อนจักก็ไม่ค่อยมีใครเล่นน้ำไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีใครเล่นน้ำเลย Shutting down some of this early aggression, taking the เพื่อน showstopper จักก็ไม่มีใครเล่นน้ำจักก็เป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเหมือนกันมันก็เลยแบบสวยเลย if necessary, if DRX แต่ว่ามีเพื่อน gets คน the หนึ่ง win, ที่ it's ชอบ gonna be งานเฟสจะพาไปงาน potentially เฟสแล้ว pretty ก็แบบ tricky with Xgarret เยี่ยมันก็มัน sitting ก็ behind จะ the แบบ tube. You got the ชอบ elbow angle. แต่ปีนี้ Now ก็ไม่ได้ held นั by ดกันไป Carpe, who can throw a thrash in there as well. If DRX even gets anywhere close to this, not even going to tap the orb. Don't want to อยู่ give เบา over the ว่าโด info. นปรับ Trying แอ to ด keep ทำ it ดี quiet. We'll see if they can get through. การเนี่ยไม่ Spotted เบิ่ม them เลย already in the entrance. Carpe senses something, perhaps a jump peek. กูไปสืบมาเขาว่ามึงเล่นน้ำทุกวันไม่ไหว To keep them tied up. บางวันเดี๋ยวเหลือแต่ลม Foxy 9 hiding in and out of the cyber cage, but that's going to be enough. The orb now picked up by Mako, recognizing that the round is already เพราะ lost. น้ำมันหมดถัง Wants to ไง get closer to the Viper's pit. พอเปิด Look เปิ at ด the กรอบปุ๊ creds. บมีแต่ Well ลมออ enough ก for มา GRX, so Mako just looking to see if he can get a kill, and he does, and that's the Viper's pit now online for Mako. That's the best he could hope for. And any economic damage he can do there is อาจารย์ great. เต้นให้ดูหน่อย They're in the ต้องเต้น gutter. ให้ดูอีกแปลกๆแล้วต้องใช้ Certainly, you would love to get any of those extra kills. Not sure what Carpe is going to be able to buy there, but a great flash timing from Izu to set him and Carpe up for those kills to make this essential execute ดิเซล untenable ดีครับ for ชิโน่ DRX. ดีครับสบายดีไหม Over. Get those crossfires set up. Great patience from Carpe to wait things out. Good jiggle peeking there. Uses the dizzy, uses the thrash. Make มัน sure ตอนจบ there's นะแข่งเขาอยู่ no นิ่งๆกันไอ้เหี้ยมัน stabilization ชนหมัด found ไง at all. สัตว์ Now this round, ชนหมัดไม่ได้จับ big เขาจะ ultimates for DRX to play around with. Couldn't get the รีบชน showstopper to go previously, and now look at DRX. บอกไม่ชอบเล่นน้ำแต่ตอนอยู่กับสาวอยากเล่นคือเลยจับไม่เคยไม่มี Being contested this time. Yeah, he really always was able to kind of push all the way into the site on a timing if he so chose. But this time, it looks like DRX, they actually want to eventually pivot to A, so no need to rush it, they'll just go for a pinch on a timing. เปิดไอดีผมได้ไหมครับผมไม่เปิดตอนนี้ยังไม่รับเปิดแล้วนะครับผม Rossi wants เดี๋ยว to ถ้า check จะ for รับ it. เปิ The ด trade's ที going ก็ to ต้อง be ติ there. ดตามไอ Saya จี thinks ไว้ it's the นะ main force, but it's not. เครื่องหมาย And ตก now ใจ it's ไอ just จี going ไว้ to ค be รับ the showstopper เพื่อจะ straight ได้ in ไม่พ for ลาด each นะ other. Actually sent against Buzz. He stays alive with 16 สวัสดีครับจัด HP กินแล้ว shells ดู YouTube to สวัส make ดีครับ sure บู that ม the site is secured. Now DRX, จัดกิน what นั is ก the เก็ตไป post-plan เรียบร้อย position? แล้วบูมกิน They เลยครับผม don't have showers, so it's just the pit around ต่อ Lamps. ดิสเพย์พอยให้ดีไหมมันต่างกันเยอะไหม Push ต่าง them out. กัน That should give ถ้า Izu เกิน an opportunity to pinch in for A ก็จ short ริ as งๆอ่ะ well. ถ้า DRX 144ขึ้นไปอ่ะก็แนะนำว่าดิสเพย์ดีกว่ามันลื่นกว่าครับ Izu มัน couldn't รองรับ find the ดีกว่า kill onto Mako, มัน but now it's all ประสิทธิ coming ภาพ from one เต็ side. มที่ก DRX ว่า well aware of this possibility. The spray's coming through, but it's just about keeping อย่าออก the คลิป Viper พี่ทำไง alive. ต้องโชว์ Carpe หับ stuck ฮะ in Lamps. He gets spotted in the last second as Buzz พี่จัด secures the kill. พี่ทำคลิปจากอันดับสกิลวาโลแรนต์เนี่ยเดี๋ยว DRX ทำ all เดี๋ยว of ทำให้ DRX coming เคย through. ทำไป They แล้ว take นาน down แต่ลืม Saya ทำเป็นคลิป player, and it's just one member of พี่คอนโดหรือ Xgarret พี่อยู่บ้านครับ could not find an opening in. จริงไอ้เหี้ยไอ้สู้ไม่กดอยู่รู้คือแปลกสัตว์ And that will give match point over to DRX. Just โอ้ tremendous ขึ้นใน work นี่แห here ละ by DRX. แต่พอยต์แล้ว Moxie gets traded. That kind of สง causes กรานต์ไปเล่นไหนครับ Saya บูม to think that he can get away with a พี่ showstopper. ใช้ตอน there. กี่พี่ใช้ Because 144 DRX a little flat-footed. Does not come through, and that's a พี่ไอ้พี่ว่าเก่งไหม huge เก่งจริงสัตว์ overcommit พี่ไอ้อะ on that powerful ultimate. ผมมี That gives เรื่อง DRX ราว the space they need มา to เริ่ม get in ตอน and get this พบ Viper's เครื่องมือ pit เอเลี่ยน down ประกาศ over ประหลา on ด the other side of แล้ว A. 5,000 And then DRX เลย working ใช้ it 144 แทน perfection in and around it. ไม่รู้ Never เข็ม even ได้ not เปล่า reckoning the ability to do much. I didn't catch what Mako said there. Yeah, but- not สอน quite. คลิปเวลาลงแรงได้ไหมจัดไปครับเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวแต่ว่ายังท็อป3อยู่ไหมจะว่ายังท็อป It's 3อยู่ just going to be DRX at match point now. น้องซีบอสสวัสดีครับผมดีครับ T1, 6 rounds to go if they want to drag this out เดี๋ยว into เอ็ก a เหลือ late ๆแล้ว night of overtime. ทั้งแผนทั้งการยิง Taking อ่ะไม่ดี aggressive ว่ะ showers control, but แต่ Foxy กู not ไม่รู้ว่า well มันเพ aware ราะ of เจ็ด this. กี่วันด้วยเปล่าหรือดี Looking เหรอ for the peaks. He's just trying to draw them out แรก one มา by ก one. He will catch one. บรีซ That's the raise down, but Showers still in control by Rossi. This time the fast flank coming in from แล้ว the นัก rest แข่ง of เล่น T1. จบได้แรงกันไหม Hold through A short and look at มันเป็น DRX's position. They've chosen to push all the way into the backside. They know that มันได้ Showers has มัน been ได้ given up. สาวๆ They อ่ะดิ know the flanks have been coming
going in. The hard push is out of B, and the post plant is good from TRX. Trailblazer finds nothing. Stacks just looking to buy time and lamps. The rest of his teammates setting up in heaven.
ผมอยากพี่ทำคอนเทนต์เวลาเจอพวกน้องสิ่งแรงครับส่วนใหญ่จะไม่มีครับถ้าเจอพี่จะสวนกลับหมดเลยแต่มันก็ไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้เจอน้อยเลยท็อกซิกจีเลยพี่เจบอกอยากได้แล้วแต่พี่ทำไงอ่ะอันนี้ทางไหนก็ให้เองพี่เล่นมาไวหรือช้าไวแต่ไม่ไวมากเฮ้ยมันบอกเลยนะซิดดาวซิดดาว I mean, just tremendous stuff. เฮียบัตไม่เวอร์ว่ะ from PRX. Yeah, Breeze was a little shaky. บอเพื่อนบอ This is still his stage. ฝากมองกัน Immaculate reads, phenomenal stuff from the coaching staff. ปาเล่นคอนเทนต์วันนี้ for these two maps. ไอ้เปาอยู่วะ Twist and turn in that last round, a microcosm of this entire series where DRX แต่เล่นคอนเทนต์วันนี้บอกเลยว่าเกมมันใครที่ไม่เคยดูบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยเกมนี้ฮา in that post plant, insanely good stuff. Just a hard read as the แต่ไม่เล่นสงกรานต์หรอไม่เล่นครับไม่เล่น DRX and Stacks getting to โอ้ hear กูเอาจริงว่าตอนนี้กูเริ่มไม่ชอบอันนี้แล้ววะ in front of the home crowd. It's been a rough year as they finally fell to PRX last year. Couldn't make it to Masters Madrid, but they now return rejuvenated. And now Danos is standing by to break down TRX's rise as they continue the victory. คือตอนนี้ก็ต้องหวังเทต้าอีกเดียวอะหวัง3ทีนี้ให้เล่นหมา looking fresh this 2024 and they take it home today มึงลองไปเล่นหรอใช่ลองไปเล่นละ precious championship point this time against T1. What a game, guys. I mean, this was just dominant. I mean, absolutely insane once again here from the side of DRX. They come out swinging. ถ้าอยากแบบทำแบบนักแข่งมันต้องมีคอมกี่เครื่องครับถ้าเป็นคอมนักแข่ง10เครื่องแล้วถ้าทีมต้องใช้กี่เครื่องครับอ๋อก็ต้องมี10เครื่องใช่ไหม5ไว้แข่งแล้วก็มีสัก2เครื่องเอาไว้ observe แล้วก็สตรีมครับผม not being able to go to Madrid was that seeing GENG there, seeing GENG make it to that grand final. พี่เรียนสายไหนนะพี่เล่น UX UI แล้วก็ coding ครับถ้าเราแข่งวันจันทร์แชทแข่งวันจันทร์ And it's another one of those things where they start out on the defense side. เกมแนวอะไรใช่ไหมเดี๋ยวถามเพื่อนกับเพื่อนอยู่ป่ะ Actually, all 3 maps today have been 6-0 at the start, and it's all DRX cutting these first kills, getting a lot of these plays. I really love you. ไอ้เปาอยู่ไหม content warning อยู่โอเค His cyber camera placement, it's that spy camera placement actually. It's actually able to snuff out some of the เกมแนวนักข่าวเป็นเกมแบบว่าถ่ายคอนเทนต์ไหม They want to creep into lamps. He's able to spot all of it and some เล่น4 คนมีซัมมี่ด้วยวันนี้วาโลไหมวันนี้เปลี่ยนแนวเว้ยวันนี้เกมมันกว่าวาโลนิดนึงลง YouTube ไหมก็ถ้ามันหาก็น่าจะลงอยู่ Content Warning เกมนี้ตลกเกมเสียตังค์ไหมตอนนี้เสีย180 บาทตอนนี้แต่มันแจกฟรีไปวันนึงอ๋อแจกแต้มก่อนใช่ไหมได้ลืมก็แจกไปแล้วนี่ใช่ป่าววะโอเคแซมมี่แจกแล้วมาแซมมามันอีไว้คนยังไงวะแม่เกมมันรั่วจัดเลยอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อสวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮ้ยทำหน้าตัวเองครับนี่อันนี้หน้ากูเฮ้ยดันจังอ่ะเฮ้ยเอาไปดีเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยทำไมไมค์มึงดูดคีย์บอร์ดจากไม้ไกลวันนี้ใช่ไมค์กูเหรอไม่ใช่ไมค์กูไมค์มึงไมค์แซมมี่ด้วยไมค์กูเฮียอะไรกูยังไม่ได้จับคีย์บอร์ดเลย
อ้าวไอ้ซัมมี่ยังไม่ได้กดเลยเนี่ยอเมริกายาฮัลโหลwhat is PP bro my name yeah it's so dumb bro where เฮ้ยกูไม่มีท่าเต้นแล้วเหรอไม่ก็เริ่มใหม่ไงมันเริ่มใหม่โอ้มันตีลังกาก ะว่าถ้าเกิดเจอมาสเตอร์อูเวกูจะไปเต้นใส่หน้าเขาหน่อยไม่รู้ว่าเห็นเทนมันตีลังกา what มันเป็นอีโมดหรือเปล่าชักไอ้เล่นไปแบบหนึ่งเฮ้ยใครทำอะไรตกเฮ้ยไอ้กายล้มหมอยกายขวดน้ำตกไอ้กายขวดน้ำตกพอดีเฮ้ยทำเป็นคุกกิ้งเหรอเฮ้ยwhat the fuck wow what is happening bro โอ้ยเป็นไรซัมมี่เสียเพื่อนดาวคีย์บอร์ดพังแล้วได้พี่รถเดี๋ยวไอ้จัดเล่นอะไรจัดเล่นเกมเขาเรียกว่า content warning ครับใครเป็นตากล้องไอ้เปาไปดิไปไฟฉายกูเอามาด้านหนึ่งไอ้เปลืองแบตไหนเคียนะนี่มันมีที่ชาร์จอยู่ตรงเนี้ยชาร์จเนี่ยตรงไหนวะนี่ไงเนี่ยตรงโซลาร์เซลล์ตรงนี้มันเป็นที่ชาร์จแบตโอ้อะไรแค่ยืนเหรอวะมึงยืนเปิดไฟอ่ะถ้าแบตมันลดมันจะชาร์จเองอ่ะโอ้ what the fuck โอเค let's go ไปเปิดคลิปได้เหรอมึงเอาไปถ่ายแบบเปิดคลิปมากดนี่โอเคมา3 2 1 What's up YouTube วันนี้เราจะไปล่าท้าผีกันในโรงงานปริศนาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไปโอ้ยโคตรดังว่ามึงอย่าลืมปรับเสียงกันนะเว้ยกูไม่รู้เป็นไรดังไอ้เปาที่ไปอะไรวะมือไหนวะนี่ผมไม่ก็เฉยไม่เราต้องเป็นยูทูบเบอร์ไงเราต้องเป็นยูทูบเบอร์ดิวะเฮ้ยเขาเรียกว่าสปู๊กทูบก็ต้องสปู๊ทูเบอร์แล้วมึงอ๋อสปู๊ทูเบอร์โทษทีไอ้เหี้ยมึงถ่ายเปิดตัวเหี้ยอะไรเหลือ 87%เจ็ดเฟไอ้เหี้ยโคตรเปลืองเบ็ดไอ้เหี้ยมันต้องใช้แป๊บนึงดิมันต้องใช้นิดนึงเฮ้ยตัวอะไรอ่ะไหนเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะไหนโอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยขาวมาแล้วโอ้ไอ้เหี้ยเสียกายดังจัดเลยยึดแม่What the fuck สวัสดีครับคุณจิตติวันนี้เราอยู่กับข่าวช่วงค่ำคืนนี้วันนี้เราเจอตึกเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงแทงให้กูหน่อยมันมีเสียงมันเป็นตัวรับเสียงเป็นตัวรับเสียงเว้ยใช่มันเป็นหูบ้างมันเป็นหูเดี๋ยวว่าวันนี้เราเจอกับเฮ้ยมันว่ายจงกรมว้าวจะตายเพื่อนกูจะตายเฮ้ยจัดไม่ใช่ไอ้จัดใครดูกล้องมาดูดิดูเลยอ่ะมันโยนอะไรมาวะเฮ้ยอะไรอ่ะทำไรพ่อทำไรพ่อเฮ้ยมันเป็นที่อะไรอ่ะไอ้เหี้ยน่าจะด่าพ่อด่าแม่ไว้สักใหญ่ไอ้เหี้ยเฮ้ยแล้วทำไงแล้วคืออะไรเราลอกไปจากตัวนี้ไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยพ่อมึงมาตามกูทำพี่อะไรอ่ะตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับผมแล้วก็อยู่สิ่งแปลกปลอมขวาอูกวยไหนอ่ะอุ้ยท่านอูกวยท่านอูไอ้แซมมี่
ควยอะไรแบตกูหมดแล้วไอ้ แบตกูหมด เปรตนั่นน่ะ งั้นก็กลับบ้าน ไปเลย ปิดประตู เว้ยเฮ้ยมันเข้ามาไอ้ยังมันเข้ามาไอ้ยิบแม่ไอ้เหี้ยไม่น่ารอดไว้สัตว์มันปรับเสียงคนในเกมได้ป่าววะกด ESC ได้หรอวะไอ้ที่เสียงโคตรดังเลยกด ESC มันจะปรับได้อยู่อันไหนอะอ๋อกดเลื่อนไปแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยดังชิบหาย ไม่มีอะไรเลยแล้วแค่เสียงกรี๊ดไอ้เหี้ยมันทิ้งโครงกระดูกของมันน่ะแล้วกูปาเล่นอะไรมึงเอาไม่ได้เอากลับมาหรอไอ้กายเมื่อกี้ค้างป่ะไอ้กายไม่เอากลับมาว่าไงครับจัดมึงไม่ได้เอาโครงกระดูกกลับมาหรอกูปาใส่มันไงแล้วมันก็เลยถอยไปล่าท้าผีกันเลยโรงงานปริศนาถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไอ้พี่ชาย also at friend ไอ้เหี้ยเด็กกายดังจันเลยยิ้มแม่เฮ้ยพวกมึงไปถ่ายคอนเทนต์นี่ What the fuck สวัสดีครับคุณกิตติวันนี้เราอยู่กับข่าวช่วงค่ำคืนนี้วันนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงแข่งให้กูหน่อยมันมีเสียงมันเป็นตัวรับเสียงตัวเป็นตัวรับเสียงเว้ย อ้าวเหรอมันไม่เหมือนหูอ่ะมันไม่เหมือนหรอมันเป็นหูป่ะมันเป็นหูที่แซมบี้เสียงมันลีเราเจอกับเฮ้ยมันว่ายจงกรมเหรอไอ้เย้ยเฮ้ยอันแรกเราได้พันวิวเลยเหรอคนที่ขาดแน่นอนตากล้องที่คิดว่าชาติที่แล้วเขาน่าจะทำร้ายพ่อทำร้ายว่าเราอะไรแม่ที่ยังก็ยาวอันนี้อ่ะไอ้เหี้ยที่ดูทรงไอ้เหี้ยน่าจะด่าอ๋อแต่ว่าเรามีเราถ่ายเยอะด้วยป่ะวะใช่แล้วไอ้พ่อมึงมาตามกูทำเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ย1,195 วิวตอนนี้นะครับตอนนี้ครับผมแล้วก็อยู่สิ่งตัดจบเลยตัดจบกูเฉยเลยสัตว์เกมอะไรครับเกมคอนเทนต์วอร์นิ่งครับแชทตากล้องมือโปรคืนแรก1,000 วิวไปคืนที่2เฮ้ยแล้วใครมันอยู่บนหัวกูเนี่ยไอ้เคียจัดมันกระโดดเฮ้ยกูว่าไม่ต้องถ่ายไอ้ถ่ายหนังโป๊ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหวันนี้เรายังไม่ได้ลงไปด้านล่างเลยลงไปด้านล่างได้เจอของอ่ะดีอ่ะยังไม่ได้ลงไปไหนเลยอ่ะไปตากล้องมือฉมังเฮ้ยไอ้เหี้ยกล้องลมเฮ้ยซื้อของซื้อที่อะไรมีอยู่100 กว่าบาทกูซื้อป๊อปปี้มาแล้วซื้อไป2 อันสักให้3 4 อันไปให้คนละอันเรามีตังค์เท่าไหร่วะ159ถือไปคนละอันทุกคนเปิดคลิปไอ้เปาจันไม่เอาเหรออยู่ที่แป๊บนึงถือซื้อใหม่ดีป่าววะไม้50ไว้ก็ดีนะเชือกมาโดดดีป่าววะเอาเวอร์เกาเหรอเอาดิหรือว่ามาซื้อเก็บตังค์ซื้อแบ็คฟิปดีป่าววะเฮีย300ซื้อแบ็คฟิปไอ้เก็บตายอะไรเอามาซื้อยี่อีโมดป๊อปปั้นดีกว่ามาเก็บป๊อปปี้ไอ้ป๊อปเปอร์ผิดนายบอทมันคุยคนเดียวตั้งนานไม่ใครคิดจะคุยกับมันหน่อยครับแชทคุยกับมันหน่อยสงสารมันกล้องมาไปเนี่ยกล้องอ่ะเฮ้ยไอเวนไอ้เหี้ยเกมถ่ายไม่เอากล้องมาไอ้สัตว์อยู่ด้านขวาใครถ่ายไหมจัดถ่ายไหมจัดกูถ่ายแล้วเปิดดีเฮียดาวโดนบีบกูถือกล้องไอ้จัดมีไฟฉายไปเนี่ยไม่กูไม่มีกูดรอปให้เปล่าแล้วนี่ไงไปเดี๋ยวเก็บที่พื้นกูเก็บได้เหรอกูมี2 อันเลยเก็บไว้2 อันมึงอ่ะ
บ้าไม่ไปเล่นน้ำหรอไม่ได้ไปฮับบิทเกนเล่นเกมดีกว่า What's up YouTube วันนี้เราก็อยู่กันในโรงงานล้าง EP 2นะผมวันนี้ผมมาเพื่อนผมทั้ง3คนก็มาดูกันว่าเราจะเจออะไรในนี้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับอ๋อกูพูดว่าซับ YouTube อีกแล้วอะว่ะต้องสปู๊กทูบดิวะลืมเฮียโดนสปูคูไล่ออกกูกาคำไม่ให้หมดเฮ้ยตามบันไดมันเป็นของเลยใช่ป่าวะเฮ้ยโอ้ยเฮียตกใจกันสัตว์เคลียร์ยังมือชิบหายไปไหนอ่ะไปหน้าเฮ้ยแซมมี่มึงมีข้างบนวะเสียงกายดังชิบหายมึงไม่มีอะไรอ่ะเบาเสียงหูยังเบาแล้วมันหนุนอัปเดตเสียงมาใหม่เดี๋ยวตอนแรกเสียงโคตรกลางเฮ้ยเสียงมันกล้องขึ้นอ่ะเมื่อก่อนมันไม่ขนาดเนี้ยก็เห็นเพิ่งมีอัปเดตไปเฮ้ยมึงก็เปิดจะปิดไอ้เหี้ยเลือกเอาเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยของเปิงแปดไหนวะอย่าหยิบคืออะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันควายเฮ้ยไอ้เหี้ยกายเฮ้ยมันคือหมูเหรอหมูโอ้ยเจ้าบ้าเฮ้ยตอนนี้นะผมเราก็เจอหมูอะไรไม่รู้เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจเลยมีของอีกเห็นอยู่ที่พื้นเฮ้ยมึงเก็บไปดิมึงเก็บหมูไปดิหมูหล่นไม่หมูหายไหนของอีกวะนี่มีวันนี้ส่งลิฟเคสอ่ะเฮ้ยกูไม่รู้ว่าเสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรอ่ะเห็นแวบๆหน้าในประตูไหนวะWhat the fuck เฮ้ยมันดุมใส่กูมันเอากูเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้มันช่างน่ากลัวเหลือเกินช่วยผมด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยคืออะไรก็ไม่รู้ว่าก้อนหินเหรอไปไหนกันหมดไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์กูมีคนตายไปไอ้หลอดวิ่งหมดมันมาไอ้เด็กเหี้ยมันตามช่วยด้วยครับมันหายไปแล้วใช่เหรอหายแล้วเฮ้ยไอ้ใครมีป๊อปเปอร์ป่ะไม่มีแล้วอ่ะเฮ้ยเอาไปดิเอาไปโยนใส่แม่งดิถือหมูอยู่ไอ้เปาไปเวงอยู่ไหนอ่ะใครก็ได้ไปแล้วดิโยนหมูไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวโยนหมูล่อไปก่อนมันตกเมื่อวานไอ้สัตว์แม่งโยนคนใส่กูเนี่ยพ่อมึงและกายอ่ะตายแล้วไม่เห็นศพเมื่อกี้เหรอเห็นไอ้ยี่เจ็บคอเลยเฮ้ยแบตเหลือ38นะเว้ยปรับไบเน็ตเยอะๆมันไม่ต้องเปิดไปจ่ายก็ได้ในจริงเฮ้ยเรามาจากทางนี้ปะวะไม่ใช่เราไปจากทางขวาดิทางขวามีทางออกไหลตรงกลับไปแล้วออกซ้ายอ่ะทำไมกูนำไอ้เหี้ยใครก็ได้นำดิโอเคทางไหนอ่ะใครกลับตรงไปเนี่ยแล้วก็ซ้ายมือข้างหน้านู่นน่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะซ้ายแรกใครเอาไปกูเองเล่นนานไหมไม่สักพักนึงครับซ้ายเนี่ยเฮ้ยกระโหลกไอ้กายเปล่าเฮียใช่เจอเหรอ
ทางไหนต่อวะ มันอยู่ตรงนี้เลยไอ้เหี้ย โอ้นี่ส่งไปไกล เฮ้ยนี่นะครับผมเพื่อนของเราหนึ่งในอดีตเพื่อนของเราดีใจด้วยนะผมไปเจอแดดดี้ด้านล่างแล้ว เฮ้ยเก็บไฟฉายก่อนโอ้ยกายไฟฉายแบต100ไอ้สัตว์ไม่ได้ใจอ่ะ พี่แกมันจะมีคุยอะไรโผล่มาอีกไหมเนี่ยเฮ้ยบนอีกกับตรงทางกลับอ่ะเฮ้ยอะไรตกใจก็ไปไหนต่อจำทางกลับได้ไหม โมซัวไปเดี๋ยวก็เจอเองแต่นี้เฮ้ยเก็บหลอดวิ่งไม่ดีตัวข้างบนด้วยนะมันจะมีข้างบนดักมันมีเหรอมึงรู้ได้ไงมีปกติกูเล่นแล้วมันชอบเจออ่ะมันจะมีตัวดักการพวกนี้แทงก่อนแล้วกันจ๊าดมาเร็วไอ้จ๊าดเคลียร์ทางโล่งไปกูตามอยู่มีเสียงอะไรด้วยเมื่อกี้ไหนแซมมี่มั่วแล้วเฮียมันไม่มีไม่รู้ทางขวาเมื่อกี้ไปแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วจ้าตอนนี้นะผมเรากำลังกลับบ้านของเราแล้วผมเราเสียเพื่อนเราไปแล้ว1 คนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดสปู๊ทูบกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปเจอกันจ้าป่าเฮียอะไรเข้ามานะกระโดดไปไหนแล้วล่ะ What the fuck ถือดิอยู่ไหนวะนี่คือกระโหลกเพื่อนเรานี่ก็คือกระโหลกของกายนะผมที่ตายไปที่เรียบร้อยก็เราเสียใจมากเลยวะเฮ้ยไอ้เหี้ยมันกดถ่ายอยู่หรือมันอยู่มาได้เลยเหรอวะเฮ้ยตกใจไอ้เหี้ยเอาของกลับมาไม่ได้อะไรปะวะไอ้กาย Hospital Bill for ไอ้กายไม่เสียไปตั้ง$16นี่เฮ้ยเสียตังค์กายเพื่อนรักไอ้เหี้ยบอกที่นี่เขาดีมากเลยเขาต่อหัวกูให้อ่ะไอ้เหี้ยแม่งทุ่มไอ้กายใส่กูพ่อมึงกูงงเลยไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งชนใครไม่รู้แม่งทุ่มกูเลยหนีไปคนละที่คนละวันนี้เราก็อยู่กันในโรงงานล้าง EP 2นะผมJJaz โฟร์จูรี่วันนี้ลาววันเดอร์ฟัก3 คนก็มาดูกันว่าเราจะเจออะไรในนี้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับตอนนี้นะผมเราก็เจอหมูอะไรไม่รู้ดูพ่อมึงมันดุมใส่กูไอ้เหี้ยไม่ดูเป็นการใส่กูเพื่อนคนหนังผีมึงตัดขี้อะไรเนี่ยไอ้สัตว์เสียงโคตรดังไอ้เหี้ยมันช่างน่ากลัวเหลือเกินช่วยผมด้วยหลอดวิ่งหมดมันมาไอ้เหี้ยมันตามหูจะแตกด้วยครับ มันหายไปแล้วนี่นะครับผมเพื่อนของเราในอดีตเพื่อนของเราโอเคดีใจด้วยนะผมไปเจอนี่คือซากกะโหลกด้านล่างแล้วเฮ้ยเก็บไฟฉายก่อนตอนนี้นะผมเรากำลังกลับบ้านของเรานะผมเราเสียเพื่อนเราสรุปใครชนะDIXหรือทีวันDIXครับก็อย่าลืมกดไลค์กดสปู๊ทูบกันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปเจอกันจ้านี่คือกระโหลกเพื่อนเรานี่ก็คือกระโหลกของกายนะผมที่ตายไปที่เรียบร้อยก็เราเสียใจมากเลยวะ1,600ไอ้เหี้ย1,600เลยว่ะอ๋อคือถ้าเราเจออะไรอย่างงี้เราต้องถ่ายเว้ยไอ้เหี้ยแสดงการเสียสละของกูมันเจอแบบไอ้เหี้ยมันมีอะไรวะมันมีกระโหลกแล้วมันก็มีพอเรากรีดหรือเปล่าริบเคชแล้วก็ตุ๊กตาหมูใครมันทำอะไรอยู่ในไม้วะใครดูดนมไว้เหี้ยใครกินอะไรอ่ะเฮ้ยเพื่อนมี393แล้วเพื่อน300แล้วซื้อไม้เฮ้ยซื้อท่าดิคือมึงกลับไปซื้อไม้ก่อนเปล่าซื้อไม้อะไม้ถืออะไม้เอาเป็นรีพอร์เตอร์ไม้ละกันอะไรไว้เปล่าแล้วก็
ชาร์จแบตอีโมดเอาเป็นอะไรดีวะที่พวกเราใช้ได้ทุกคนน่ะมันใช้ได้ทุกคนไม่ได้ป่ะมันใช้ได้คนเดียวดิก็คือซื้อ4 อันไงเฮียมึงมีตังค์300อีโมดหนึ่งมันเท่าไหร่สัตว์350เนี่ยแคริ่งเนี่ยมันมีนี่ด้วยนะไอ้ซาวเอฟเฟกต์อะซาวเอฟเฟกต์อยู่นะว้าวแต่บางอย่างมันเจอฟรีนะเว้ยเหมือนวันนั้นพวกเราเจอซาวเอฟเฟกต์ฟรีอะทำเลยวะงั้นเอาป๊อปเปอร์มาอีกก่อนแล้วกัน4 อัน3 อันพอแค่นี้แหละ3 อันเหรอ3 อันลบยังไงวะกองไม่ได้ใช้ไงเคลียร์นี่มันมีที่เปิดคลิปอยู่นะเห็นแล้วแม่มึงซื้อท่ามาดิสักอันอะเอาให้ใครก็ได้อุ้ยเฮียเสียงอะไรวะเดี๋ยวกูวาโลแปลกเฮ้ยไอเปาซื้อก่อนมาได้ปะวะกูอยากไปก่อนอูเกวว่ะกูเอาอันนี้แล้วกันก่อนอูเกวพ่อใครซื้อเยอะก็ซื้อเดี๋ยวเท่าไหร่วะเรือ200ไอ้กูซื้อเต้นหน้าอูเกวดีกว่าว่ะWhat the fuck อย่าลืมหยิบไม้นะมันมีฮิวกับชุบชีวิตด้วยมีชุบชีวิตด้วยเหรอที่ฮิวคือที่กอดอ่ะใช่มันมีที่ชุบอยู่ไอ้เหี้ยไอ้เปาอะไรวะไอ้กอดอันนั้นคือฮิวเว้ยโอ้ยงั้นซื้อมาก่อนฮักเกอร์เนี่ยไอ้เหี้ยกูไปกอดแต่ผีไอ้สัตว์กูต้องกดใช้ป่ะมันใช้ได้เรื่อยๆเลยมันกอดเพื่อนเรื่อยๆอ่ะแล้วมันเลือดจะเพิ่มมึงกดดิเกย์แล้วชื่อนิ้วโป้งเนี่ยอย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยกูเกาะปะวะเหมือนกูเกาะปะวะไอ้กายกอดตัวNo do not touch me เฮ้ยใครถือไมค์ถือดิเฮียมาเปิดคลิปนี่มันมีที่ยืนเปิดคลิปอยู่อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยได้เลยแล้วใช้ได้ถ่ายวะใช้กล้องนั้นปะใช้กล้องใหญ่เนี่ยกล้องใหญ่เหรอไปเลยคนถือไมค์อันนี้มันเอาไว้เปลี่ยนฉากเดี๋ยวเปลี่ยนฉากลองพูดว่าอ๋อแบบนี้เปลี่ยนฉากเอาฉากเลยดีวะเชื่อมันเยอะจังอ่ะอันนี้ไปจะเป็นทีมเอฟเฟกต์นะครับพร้อมแล้วบอกไอ้เหี้ยนี่คืออะไรเนี่ยเครื่องบินไงใช่หรอเร็วพร้อมแล้วบอกไม่แน่ใจโอเคมา3 2 1ไปสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับรายการสัมภาษณ์คนนะครับตอนนี้เรากำลังจะสัมภาษณ์เครื่องบินคุณเครื่องบินครับไปเลยเฮียเพื่อเป็นชิบหายไอ้เด็กขี้เฮ้ยเอาไปใช้ก่อนปะล่ะชาร์จไม่ได้กล้องชาร์จไม่ได้กล้องชาร์จไม่ได้ชาร์จแค่200 วิวเองโอ้ยยังไงก็ต้องได้ปะวะได้อยู่แล้วถ้ามึงได้กล้องกลับมาไม่ต้องเป็นประตูเปิดอยู่แล้วประตูหายไปไหนว่ะประตูยานหายนี่มันมีทางเข้าลับด้วยตรงเนี้ยอุ้ยขาจะหักโอ้ยเดินติดกับมันยวงมึงเปิดสักคนได้ไหมไอ้สัตว์เปิดปิดทำคุยเลยนะอ๋อไอ้เหี้ยวันนั้นที่เราโดนเฮ้ยอะไรใครโดนที่อะไรเจอกระดูกเฮ้ยเจอกระดูกไหนดูดิฮัลโหลไปไปทางไหนมันทางเยอะมากเลยไม่รู้นำดีเขี้ยนำดีเฮ้ยคนมีไม้ต้องนำครับคนมีไม้กูเหรอไอ้เหี้ยทำไมต่อ
ไป เคยตามกูมาแล้วกัน แล้วไอ้ปะไอ้ ตามมาเลยรายการล่าเปิดไฟดิเอ้ยเนี่ยมึงต้องให้คนเปิดไฟนะไม่ใช่คนถือไฟนะโอเคไอโก้กูต้องอยู่กับตากล้องดีกว่าให้ดูกูไปแซมมี่น้องเสียงมันโคตรกล้องเลยจริงไอ้เหี้ยแบตกูเร็วสิกะโลเฮ้ยว้าดเฮ้ยไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนปีเตอร์พาร์เกอร์สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครับคุณอะไรนะครับโอเคกูโยนของแต่มันโลว่าเรื่องโลว่ากูกอดได้ไม่ได้ถ่ายเต็มแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายกูถ่ายเฮ้ยเอ้า what the fuck ไอ้เหี้ยแค่อยากเก็บกระโหลกอ่ะปีเตอร์พาร์เกอร์ช่วยด้วยพูดอะไรต้องโยนของแต่มันต้องโยนของใช่เหรอเอ้าเกี่ยวกับไม่ใช่แล้วมันจะมีเส้นอยู่เฮ้ยหลังเข้าตัวอะไรอะหลังครับเปิดไฟดิอ๋อสลามไม่ทำอะไรเว้ยมันไม่มีดาเมจตัวนี้ไม่มีดาเมจมันแค่พามึงมึงลองไปโดนดิไอ้จัดมึงลองไปโดนดิไม่เอาไม่ลองไปโดนมันมีกล้องมันขวางอยู่อ่ะเปิดไฟนี่ไอ้สัตว์เสียงอะไรอ่ะระวังโดนเส้นข้างหลังแล้วเราจะไปไหนอ่ะใครโดนวะไอ้เหี้ยกูโดนมาแล้วช่วยแล้วไปเถอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้เลยสัตว์ไม่เอาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยเราอยู่ตรงนี้มานานจนแบตกูเหลือ 9% แล้วนี่ไอ้เหี้ยไปทางนี้ต่อเลยอ้อมไปแบตกูเหลือ 9% แล้วนะเพื่อนกูเปิดไฟฉายแค่ตอนเห็นปีศาจไอ้จัดไม่ได้ใช้นี่ไฟฉายอ่ะกูไม่ได้เอามากูเอาให้กาย2 อันนี่หรือว่าเรากูตายไปเหลืออันเดียวมีเหลือ70อยู่เกินนั่งไม่ได้กูเหลือ 30% น่ะมึงอยากถ่ายคนโดนไอ้ฟันเฟืองปัดปะล่ะเพื่อเอาผีดิเสียงขี้อะไรวะเฮ้ยผีอยู่ด้านหลังเฮ้ยช่วยกู ตัวยี่อะไรไม่รู้ช่วยกู What the fuck เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนกันหมดอะโอ้ยตอนนี้เราก็ตายเป็น1 ศพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมช่วยผมด้วยตายหมดก็ได้ตายเอาดีตายหมดเหรอพ่อมึงไอ้เหี้ยจะสาบมันอยู่แล้วไอ้เหี้ยจะพาดูดีๆเจ็บคอฟรีรอคุยเลยอ๋อปลอมแท็กด้วยลืม เย็บแม่ปีศาจ2 ตัวทำทุกอย่างจบเลยไอ้ตัวทีเดียวเลยบอกแล้วไปเล่นกับสลามไอ้เหี้ยเมื่อกี้คนกลับได้แหละไอ้สัตว์ได้ทั้ง2 อย่างครบเลยใครได้เป็นตากล้องดีไอ้เหี้ยมันเป็นเละก่อนไม่ได้ด้วยมีแบบถ้าเรากดไปเลยมันจะไปเลยบอกว่ามันชิบหายเราก็ไป2 คนไงกล้องก็อยู่นี่ไงก็ไปดิเนี่ยไปเลยบ้างเปล่าวะมาเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้ครับไปครับมายืนเรียงกันเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ครับโอ้ส่วนครับทุกคนวันนี้พวกเรายังอย่างโถ่จบแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยงอน
นะครับ3 2 1 action วันนี้เราก็อยู่กันในโรงงานล้างนะผมก็มาดูกันว่าเราจะเจอไมเมดเนสในนี้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับเปล่าเฮ้ยตามมาที่เคี้ยแล้วมึงช็อกมันต้องหาป่าวะตรงบันไดอ่ะเฮ้ยไอ้เคี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์งงเลยเย็ดแม่มันไม่ล้นเฮ้ยอะไรเลเซอร์เฮ้ยใครคืออะไรขวามือเฮ้ยกระดูกมีกระดูกตรงนี้ด้วยหนูนั่งซึมไปแล้วอย่าเพิ่งซึมดูพี่จันเล่นไงหายซึมไม่แน่ใจว่าที่ใช่กระดูกเขาหรือว่าเขากินเพื่อนร่วมอยู่เข้าไปเราติดตามกันต่อไปครับผม What the fuck เฮ้ยถ้าเกิดกูถือกระดูกไว้กูถือแฟลชไลท์ไม่ได้หรอให้กูถือไม่ต้องถือมึงถ่ายไปแล้วก็พอไม่กระดูกอะไม่มีอันเชี่ยเลเซอร์เยอะจังวะโอ้นี่คือกระดูกไขสันหลังผมยังไม่แน่ใจว่านี่คือของไมเมดเดนหรือเปล่าหรือเป็นของไมเมดเดนติดตามต่อไปครับผมไอ้เย้ของไมเมดเดนหรือเปล่าเฮ้ยมีอันนึงมีอันอะซี่โครงไปถ่าย3 2 1มึงจะไม่พูดอะไรเลยโอเคไอ้เหี้ยตามนั้นไม่พูดอะไรเลยเหรอไม่มีไม่ผีอยู่ไหนจิมมี่วอสบูเล่นเกมอะไรครับทำไมสว่างจังมันเป็นเกมผีถ่ายคอนเทนต์ครับกูเจอหมูนั่นหรือเปล่ามันเป็นเดสนี่คือตุ๊กโวยไก่นะตุ๊กตาประจำใจของไมเมดเนสผมไม่แน่ใจว่ามันมีอยู่ตรงนี้แต่ผมว่าเราเข้าใกล้ถึงจุดจบแล้วติดตามต่อครับผมแบตกูหมดแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยแบตกูหมดแล้วแบตเหลือบอกแล้วอย่าเปิดเพราะมันเพื่อไอ้เหี้ยมีปะกูไม่ได้ใช้เอาไปไหนแล้ววะมันไม่ต้องมองก็ได้นะปรับไว้เน็ตเลยอ๋อเหรอทำไงวะสว่างมากเลยไว้เน็ตในเซตติ้งกูปรับแดกข่าวเซตติ้งกูปรับแล้วเฮียมันก็ไม่มันดิวะของมือไม่โคตรมืดอ่ะไอ้ที่กูดูอ่ะอ๋อเหรอโอเคอุ้ยเฮียไฟลอยได้เหรอไอสัตว์คืออะไรอ่ะว่าไม่รู้ไฟประกอบไม่ได้ด้วยบั๊กในเกมไอ้เฮียมันมีทั่วเลยอ่ะนี่คือซี่โครงของคนที่กินขนมไมสแน็คของมันเฮียอุ้ยเอาอีกแล้วอ่ะจำทางกลับได้ไหมเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยกระดูกสันหลังอีกแล้วอะปล่อยมึงไปถ่ายไปแล้วไปไหนไอ้นู่นไหนใครไม่กระโดดจัดเฮ้ยเพื่อนเสียงอะไรอะเฮ้ยมานั่นแหละแมงมุมยังไม่เห็นแมงมุมโหดอย่าไปยุ่งกับแมงมุมถ่ายยังไม่เห็นมองไม่เห็นอยู่ไหนไอ้แซมมี่แดงมันมองไม่เห็นมันไกลเกินมองไม่เห็นอยู่ไหนข้างหน้าไอ้สัตว์ข้างหน้าตรงประตูอ่ะเฮ้ยโดนของปลาของเฮ้ยเร็วเฮ้ยเฮียปลาไม่ถึงไอ้เพื่อนข้างล่างเฮ้ยไอ้เฮียแฟลชไลท์กูหายเพื่อนกูโยนทุกอย่างไปแล้ววะเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยปลาของไม่มีของไม่มีของไม่มีคนเฮ้ยแมงมุมติดเฮ้ยเอากล้องไปเก็บกล้องไปเอาไป
วิ่งเบาไปฉายก็หมดแล้วเพื่อน นั่นคือสีหน้าของคนที่กำลังตายครับเฮ้ยเปามาไปเลยเฮียตอนนี้ครับแค่เหลือผมกับเปาแล้วผมเนี่ยตัวเนี้ยเฮ้ยมันมาไอ้เปามันมาไอ้เปามันมาไอ้สัตว์ตันไอ้เหี้ยตันไอ้สัตว์เรากลับทางไหนใช่ทางนี้หรอทางนี้มันห้องไม่ใช่หรอโอ้ตันอันนี้ก็ตันเฮียไปฉายแบตไอ้เหี้ยเรคคอร์ดหมดแล้ววะใช่ป่าวะไอ้ทางนี้มันออกไหนวะไม่ใช่แต่มันออกได้ดิไม่ใช่หรอนี่ออกทางนี้หรอไม่แต่มันออกได้ปะเฮ้ยเปาหลังมาอูเกมาไอ้สัตว์ไอ้เปาเนี่ยยึดมาอยู่กับกูไอ้จานมาอยู่กับกูอุ้ยออกซิเจนไอ้เฮียสตามิน่ากูไม่เหลือแล้วอะทางนี้ออกได้ปะกูเท่าที่กูจำได้อะใช่หรอมันไม่ได้แบบปิดตันขวางตาไม่น่าปะออกซิเจนกูจะหมดแล้ววะนี่ไงโอ้นี่ไงพอดีเลยเฮ้ยไอ้เปาสายไอ้เปาแล้วรู้แล้วช่วยกูด้วยกันหมดแล้วเพื่อนไปเลยเหี้ยไปเร็วมาขึ้นเลยโอ้วัดปักไม่มีเสียงเหี้ยหลอนๆกูเลยรู้ได้ไงโอ้ผ่านด่านสักวันหนึ่งได้ไหมแบบผ่านโอ้โห0 บาทโอ้ไม่มีตังค์โอเคฮัลโหลพวกมึงทำไมไม่มีใครปาช่วยผมเลยครับกูปาท็อตไป2 อันในสัตว์ผมตายท็อตตัวเองกูปาของตัวเองไป2 อันจนกูไม่มีปาให้มึงมาแล้วครับมาแล้วใครยังไม่มาครับเนี่ยแซมมี่ใครเปล่าวะนั่งเก้าอี้ดูแล้วครับวันนี้เราอยู่กันในโรงงานล้างนะผมก็มาดูกันว่าเราจะเจอไมเมเต้ในนี้หรือเปล่าพร้อมแล้วไปดูกันครับเจอกระดูกของไมเมเต้ไม่แน่ใจว่านี่ใช่กระดูกของเขาหรือว่าเขากินเพื่อนร่วมทีมของเขาไปเราติดตามกันต่อไปครับผมกระดูกไขสันหลังผมยังไม่แน่ใจว่านี่คือของไมเมเต้หรือเปล่าหรือเป็นของคนที่จะกินคนมันยาวอันไหนอ่ะคนนี้ไม่พูดเลยครับนี่คือตึงโป้ยไก่นะฮะตุ๊กตาประจำใจของไมเมเต้ผมไม่แน่ใจว่ามันมาอยู่ตรงนี้แต่ผมว่าเราเข้าใกล้ถึงจุดจบแล้วครับติดตามต่อยังไงจะไม่แดงไปปลาของไปเร็วกูมานอนเป็นต่อกันไอ้เด็กเหี้ยตายโอ้ยไหนวะไอ้เหี้ยอุกเวขอใส่หน่อยเร็วหมดแล้วเพื่อนไม่เฮียนั่นคือสีหน้าเราคนที่กำลังตายครับเฮ้ยมาไปเลยเฮียเหมือนใครดูดน้ำเลยเฮ้ย1,400เลยเหรอใครเหลือผมกระเป๋าแล้วผมตัวเนี้ยไอเสียงดูดน้ำมาไอ้สัตว์ตันไอ้เหี้ยตันไอ้สัตว์จัดไอ้เหี้ย1,500เว้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องไปซื้อแฟลชไลท์เพิ่มเลยตอนนี้ใครมีแฟลชไลท์เหลือบ้างวะที่กูไม่เหลืออะไรเหี้ยกูหมดแหละโยนทิ้งเมื่อกี้หมดแล้วกูโยนช่วยจัดแล้วมันหายไปอันนึงกูโยนไป2 อันนะของกูอ่ะเดี๋ยวซื้อแฟลชไลท์ก่อนเลย Otherwise you're not out drinking or something today bro I don't want to go out it's gonna be packed it's gonna be like crazy packed that's why แข่งไปยังครับแข่งไปแล้วครับผมวันนี้จบไปแล้ว
มีกันหมดยังวะกูซื้อป๊อปเปอร์มาเอาไว้ปานะเว้ยอย่าเล่นนะปลาเล่นมันก็ปลาได้นี่ปาเลือกให้อีกที7 โมงเช้าครับพัสกรพี่จันจะอยู่ถึง7 โมงเช้าเลยเหรอครับเนี่ยก็เฮียแล้วสัตว์มาต่อถ่ายคลิปEP 2หามันเน็ตขายไอ้สัตว์กูไม่ได้ชาร์จแบตมาเอากูมีบาถ่ายใครเปิดไอ้แซมมี่เปิดเอาคนที่พูดเยอะๆครับผมพูดไม่เป็นครับนี่แหละครับมิเตอร์มีโนเฟกครับผมมีโนเฟกกันไหนวะไปหามันเน็ต EP 2นะ3 2 1ไปสวัสดีครับบุ๊กทูบทุกท่านวันนี้พวกเราจะมาตามหา My Minute EP 2 กันอีกแล้วครั้งก่อนพวกเราเจอแค่ตึกโวยไก่และผมก็ตายลงไปวันนี้เราไปต่อครับผมไปพูดเปิดก็12%เลยยังการพูดอย่างเยอะเลยขอโทษได้ไหมล่ะไปทางหลักก็ได้ไปทางหลักเราไลค์กี่โมงครับขอจบเควสนี้ครับผม 3,000 วิวแล้วนะจะจบแล้วสำหรับวันนี้เอาแค่นั้นเองหรอพักก่อนเฮียไอ้สัตว์กูสตรีมาไม่รู้จะกี่ชั่วโมงแล้วอันต่อไปมัน 45,000 อันต่อไป 45,000 หรือเปล่า 4,500 หรือเปล่า4,500อ๋อไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่รู้แต่เยอะอ่ะไม่ใช่ 4,500 แต่เยอะโอ้ยเฮียสึ่งเราไม่เจอของอะไรเลยวะพี่เข้าถึง Signature Layer Custom Soft Power on the Lock Hilty ยังครับพี่คือขี้เหรอน้องนะ The fuck ก็ปกติดูด้านซ้ายเฮ้ยมันมีทางไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยคงกระโดดอยู่แล้วถึงมาไป3 2 1ไอ้เหี้ยมีจริงๆด้วยเฮ้ยมันนิ่งอ่ะไหนอ่ะเฮ้ยฮัลโหลเราต้องมองอย่าดังกูกล้องมันพังกล้องมันไอ้นี่ก็เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันมีลูกกระตาด้วยเฮ้ยใครปลาคุยเลยปลาใส่หน้าแม่งเลยถ้าเราไม่มองมันจะขยับป๊อปเปอร์ดีเฮ้ยไอ้ตาโดนกูตันอย่ามากูสวัสดีครับโอ้ยพี่สาวเฮ้ยมันหนีมันหนีเลยวะฮัลโหลก็หนีก็เหี้ยพ่อเหมือนโลแล้วไม่เอาตายกลับแล้วตัดกลับแล้วกลับไปทางตันหนีเป็นพี่อะไรอ่ะเฮ้ยมาจากทางไหนอ่ะหาทางออกดิเหี้ยทางออกจากไหนอ่ะแซมมี่มึงพามาพ่อมึงเหรอไอ้แซมเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อนใครตายอ่ะไม่มีเฮ้ยไปเถอะไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยโลเละนี่ทางนี้เฮ้ยเรายังไปไม่สุดเลยไปซ้ายไปทางนี้ป่ะเราโลแล้วนะกูเหลือ 22%อ่ะประมาณ 60%อ่ะเหลือ 30อ่ะตอนเนี้ยกูเหลือรีคอร์ด 20%เฮ้ยตึกโปรยไก่3 2แป๊บนึง3 2 1โอ้เราเจอตึกโปรยไก่แล้วครับผมว่าไม้มินิจะอยู่แถวๆนี้แหละครับไปนี่มันห้องเดิมเปล่าถ้า3ไม่ใช่ไปเจอแม่งอีกเหรอเว้ยเฮียมันห้องเดิมว่ากลับเฮียมันมีทางเรากลับไหมมันเวทเราผ่านแล้วเรากลับไปปะไปเถอะ
ทางกลับก็เจออีกแทนพร้อมไอ้เย้ฮัลโหลเฮ้ยอยากเจอผีว่ะไอ้เหี้ยโผล่ดิอย่าเลยไปแล้วจู้ไปครับตอนนี้เราก็รอดจากสมุนของไมเมเนสมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็มาดูกันว่า EP หน้าเราจะเจอไมเมเนสกันหรือเปล่าเฮ้ยช็อตมาไอ้ยามาประตูอีกเดินมาดิไอ้เย็นมามันติดบอลเปิดเปียวกล้องเฮ้ยแต่พี่ตื่นมาก่อนแต่พี่ไอ้สัตว์เอ้ยตายวะกูตายหมดเลยเหี้ยกายปิดประตูใครปิดประตูไม่รู้ไม่ได้ขี้อ่ะกูไม่ได้ปิดกูเพิ่งเข้ามาเห็นกล้องไว้ส้นตีนกูจะทิ้งเลยไอ้ยังปิดประตูโดนปิดประตูใส่เฉยเลยเอาละครับมันเอาเหี้ยแบตหมดกูจะถ่ายก็ถ่ายไม่ได้เหี้ยลีลาตอนจบไอ้สัตว์เฮ้ยกูถ่ายหน้าผีทันป่าวะเมื่อกี้คนปิดประตูรอดครับกูงงมากเลยครับอ้าวแล้วไอ้แซมมี่ไม่ตายเหรอตายดิทำไมมันไม่คิดฆ่าตายมึงวะไอ้เหี้ยเพราะว่ากูเอามึงขึ้นยามาป่ะหรือเพราะขึ้นยาเฮ้ยต้องลงมอดตัวละครไอ้เหี้ยแล้วใครอยู่กับกูเนี่ยโอ้ยกูโดนประตูกูโดนฮะออกไม่ได้เก้าไอ้เหี้ยกูหยิบไฟฉายมาไม่ได้เพื่อนตอนกูที่ตายกูหยิบกล้องมาได้กำ1,500ไปสวัสดีครับสปุกทูบทุกท่านวันนี้พวกเราจะมาตามหา My Minute EP 2 กันอีกแล้วครั้งก่อนพวกเราเจอแค่ตัวโวยไก่และผมก็ตายลงไปวันนี้เราไปต่อครับผมตัวอะไรเดินตามหลังอะไรวะเนี่ยหลังเนี่ยไอ้เหี้ยมีจริงๆด้วยเฮ้ยฮัลโหลเราต้องมองมันหรือเปล่าไม่เดินอะไรกล้องมันพังกล้องมันไอ้นี่โอ้ยตัวอะไรอ่ะมาถือไม้ด้วย2 อันเฮ้ยแค่ปลาคุยเลยปลาใส่หน้าแม่งเลยถ้าเราไม่มองมันจะขยับปะป๊อปเปอร์ดีอุ้ยไอ้ตาโดนกูโดนตากูมีอะไรกันสวัสดีครับโอ้ยพี่ตามิมันหนีมันหนีเลยวะฮัลโหลเฮ้ยทางออกอยู่ไหนอะแซมมี่อยู่ข้างหลังมึงพามาพ่อมึงเหรอเฮ้ย1,400แล้วไอ้แซมมาได้แล้ววะเจอตัวไก่แล้วครับผมว่าไม้เมนิดจะอยู่แถวๆนี้แหละครับไปครับตอนนี้เราก็รอดจากสมุนของไม้เมเนสมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมก็มาดูกันว่าอีกหน้าเราจะเจอไม้เมเนสกันหรือเปล่าไม่เอากูจับมันเฮียพ่อมึงก็สั่นไอ้เฮียโคตรดีอะไรจัดตัดจบไอ้เวนที่แน่ๆกูไม่ใช่คนปิดประตูไอ้เหี้ยกายไม่ปิดประตูไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันขึ้นยามมาได้ทำไงพ่อมึงนี่นอนยังเนี่ยนี่ยังไม่นอนนี่พี่แซมมี่ค้างวันท้ายแล้วแต่โควต้าเราครบแล้วนี่เราถึงโค้ดป่ะเราต้องทำไปเราซื้อปืนช็อคเปล่าเราซื้อปืนช็อคต้องทำเหรอไปหากล้องเลยซื้อปืนช็อคเปล่ามีอะไรตลกป่าวะเนี่ยมันมีช็อคสติ๊กอะช็อคเปล่าตีลังกาแล้วไปบนเคนอะ
ตีลังกาลงมาโอ้ย what the fuck อีโมดไหนวะตีลังกาแบ็คฟิปเหรอใครเสียเอาดิเดี๋ยวกูตายก้อยไปดิได้เลยเพื่อนเอาละผมจะดูคนตีลังการะวังตกแบบนะมันทำไงกดอะไรแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกดทีโอ้โคตรมันยาวอันไหนเหี้ยไอ้ที่นี่คือ300 บาทเหรอไอ้เปาซื้อฮักเกอร์ไว้ดิซื้อแล้วไม่ได้มีคนมีแล้วเหรอฮักเกอร์มันตายไปแล้วปะกูยังมีอยู่เลยเกมที่แล้วไม่ใช่หรอเนี่ยกูยังมีชูนิ้วโป้งอยู่เลย What the fuck หรือมันซื้อแล้วได้ถาวรเลยกลายเป็นฮักเกอร์วะได้ถาวรไอ้กายมีฮักเกอร์แต่ว่ามันใช้อีโมดอันเดียวมันได้ยาทับฮักเกอร์มาแล้วไอ้กายพร้อมแล้วบอกเอาเนยกูขึ้นไปให้สุดเลยระวังตกแมปมันตกแมปไอ้กายไม่ได้ยินไว้What the fuck เอาไอ้ยี่ปัญญาอ่อนดิไอ้กายมีฮักเกอร์อยู่ป่าวะเอ้ยใครฮักกูเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีตอนนั้นตายก็คือจบเลยยังมีอยู่เลยกายไปเติมแบตไลท์เติมแบตเตอรี่ให้ก่อนมีแฟลชไลท์ครบป่าวะไม่มีอะไรเลยไม่ต่อไอ้เหี้ยกูปรับสว่างจนไม่ต้องมีแล้วมั้งกูมีอันเดียวใช้แค่ตอนถ่ายพอไอ้กายว่าไงครับใช้แค่ตอนถ่ายนะเว้ยได้เลยเพื่อนเฮ้ยทำไมมันมืดขึ้นป่าวะเนี่ยมันมีข้างบนอะไปข้างบนดูไหมมันไม่มีอะไรอะข้างบนเคยลองไปแล้วเยี่ยมปรับไปเนี่ยมันมืดขึ้นว่ะเหี้ยมองไม่เห็นคุยเลยตรงนี้มันอะไรเนี่ยเพื่อนอะไรแต่เป็นตัวไลท์เซเบอร์ได้ป่าวะผียิงปืนใช่มันคือปืนยิงปืนเว้ยไปเอาเว้ยดิรออะไรอะเรายอดวิวเราครบแล้วไกลๆนะเว้ยคุณถือกล้องยิงไกลๆนะเว้ยยอดวิวเราครบแล้วเราไม่ต้องตีหรอกไปเดี๋ยวกูตีลังกาหลบไม่เอากล้องกลับไปจะได้เอาตังค์ไงได้แป๊บนึงเดี๋ยวเป็นทีมยืนฮิวมึงถ่ายไว้เดี๋ยวกูตีลังกาหลบเป็น1 นาทีไอ้แซมมี่ยืนฮิวนะเว้ยพวกมึงไป2 คนไปแทงมึงเอาไฟฉายไปเยอะการมึงก็ไปตีลังกาไอ้เหี้ยได้จะได้ถ่ายเห็นถ้าโลแล้วเดินกลับมานะเดี๋ยวฮิวให้โอ้โหถ้าเกิดกูตีลังกาไม่ได้กลับมาโลอุ้ยพ่อมึงยิงเร็วเกินเฮ้ยตามกูมันตามกูช่วยกูด้วยมันยิงกูมันมี2 ทางไอ้จ้าตายฮะใครตายไอ้จ้ามึงไม่กลับสักทีวะมันกลับไม่ได้มันดักกูบอกเขาว่าเขากลับไม่ได้กูดูมึงอยู่ตลอด24 ชั่วโมงมึงกลับได้ทุกที่เลยเพื่อนไอ้เฮียมันมี2 ตัวแล้วดักกูอ่ะเหลือเซมี่ต้องเอากล้องกลับเฮีย2 ตัวเหลือแซมมี่คนเดียววะ
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยแต่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลอดวิ่งหมดหลอดวิ่งหมดหลอดวิ่งหมด แอบไว้ แอบก็ไว้เนี่ยไม่ชอบวนเว้ย เนี่ยเห็นไหมมึงวิ่งวนได้เลยแต่มีทำเป็นเลยไปเลยจ้า ปุ๊บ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  ไอ้เหี้ยกูว่าแม่งเจออีกตัวที่หยาดช่วย สวัสดีครับทุกคน ครับเพื่อนเราก็ตายไปหมดแล้วนะครับผมด้วย PM16 ครับผม มาปั๊บตอนนั้นที่หายได้เหี้ยคือมันตามเสียงเว้ยหรือคุยอะไรไม่รู้วะ พ่อมึงไงยังมาตามปั๊บไอ้เหี้ยนี่ห้าวไอ้เหี้ยห้าว กูยังไม่ทันได้ทำไอ้เฮียแม็กฟิกเลสอ่ะ เหี้ยจริงจังเลยวันโลยเหี้ยจุบคอเลยสัตว์$1จะเป็นอะไรวะแซมมี่เหลือ33เมมเหลือเอาไปถ่ายเล่นนะถ่ายเหี้ยอะไรเล่นวะNo, do not touch. What the fuck? Hell no, bro. Fuck me, daddy. แบตเหลือบ้านเลย เฮ้ยเหี้ยเอาไปดิเฮ้ยโดนหนีบไอ้ตาโดนหนีบโอ้ยเฮ้ยใครหยิบมาเร็วจังวะไอ้เหี้ย ตะกล้องมันไม่ถอยแบบว่าเมื่อกี้ ไอ้คุยถอยไม่ได้ กูก็บอกแล้ว What the fuck เอา And apple once fell on my head มันไม่ได้หันตอนแรก มันหายไปได้ไอ้เหี้ยมันยิงเร็วเกินไอ้เหี้ยแล้วพวกมึงก็วิ่งไปเลยอ่ะ กูล่อให้มึง ไอตัวที่สองมันมาตอนไหนเนี่ยตอนนี้มึงวิ่งหนีได้เลยเว้ย มึงดูมันวันดีอ่ะ สวัสดีครับทุกคนขนาดนี้ครับเพื่อนเราก็ เฮ้ยมันไม่ได้เว้ย PM16 ครับผมฮัลโหล ไกลลุกเดท what the fuck No ทำไมไม่ได้อ่ะฮัลโหล Hell no bro หูจะแตก Fuck me daddy เย้ดี อะไรอะถ่ายนี้คนดูเป็นพันเลย เหี้ยเขาไม่ดูแล้วไอ้เหี้ยการเจริญกาแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยคนเยอะแล้วแม่งเสร็จคนง่ายเลยแล้วกูเป็นอะไรอ่ะช่วยกูด้วยเพื่อน ไอ้เบาจมดินไอ้เบาจมดินไอ้หลุดเดียววะไอ้เบากด E ไอ้เบากด E เอ้ยกูกระโดดได้ด้วยดิกูกระโดดได้ มึงก็หันไปกด E ดิหันไปกด E ดิ กด E มันเตียงอ่ะ ไปกูกลับมาแล้ว กระโดดขึ้นไปดิเหี้ยเออ นี่ไง30,000 วิว ไอ้เฮีย 39,000 วิว What แปลเล่น3วันนี้ให้จบแล้วเราก็จบไป พักก่อนได้ไหมเฮียไม่ไหวแล้ววะ ก็เล่น3วันนี้ให้จบแล้ว ไม่ไหวแล้ว
พักก่อนทีเซฟได้ปะวะ มันเซฟได้เซฟได้เซฟได้ เซฟไงอ่ะกดออกอะมันก็เซฟเลยอะอ๋อมันเซฟเองฮะถ้ามึงเลือกเซฟไว้ตอนแรกเลือกเซฟไว้ตอนแรกคือคุยวะไม่มันออกเดี๋ยวมันจะอยู่เซฟอันแรกอะอ๋อโอเคงั้นก็พอแล้วสัตว์พักก่อนปวดหัวเลยเยียที่นี่ประเทศไรที่นี่บราซิลไปแล้วครับแชทเจอกันตอนกี่โมงวะประมาณ6 โมง 7 โมงเช้าโอเคปะเราจะมาดูคู่มันเซนติโนกันใครว่างๆก็สามารถมาดูด้วยกันได้นะจ๊ะ6 โมง 7 โมงเช้าคู่นี้โอ้ไม่ไหวแล้วยี่กินข้าวไปกินข้าวก่อนเจ็บคอเลยยี่จริงไปแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในฟิล์มนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบิตทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะผมใครไปเที่ยวไหนใครไปเล่นสงกรานต์ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะผมอย่าลืมทาครีมกันแดดแล้วก็เก็บหำเก็บนมมาให้ดีๆระวังโดนล้วงนะครับผมแล้วเจอกันตอน7 โมงเช้าบ๊ายบายโนบิด